Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur og tekið fyrir fyrsta mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata og Vinstri grænna deilisamgöngur. Og til máls tekur Pavel Bartošek. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, það var gaman að vera hér á þessum falladegi að ræða samgöngumál. Ég mæli hér fyrir tillögu okkar í meirihlutanum deilisamgöngur sem tillögur í 3 röðum, en ég ætla að reyna að taka okkur á í smá svona ferðalag og við skulum ímynda okkur við séum að uppgötva rafmótorinn í fyrsta skipti og það einhver verkfræðingur sem gengur á fund dæmigerðs neytanda, við skulum kalla þröst, og verkfræðingur spyr þröst: nú þarft þú ekki lengur að ferðast á hesti eða labbandi, þú getur notað vélknúin tæki til að fara og hvaða hugmyndir hefur þú það hvernig þú ætlar að leysa úr því? Hvernig tæki það sem við getum boðið þér, Þröstur? Og hann segir, já, ég vil náttúrulega geta einhvern veginn sest niður í eitthvað tæki og ferðast og komist á leiðarenda og farið þar út, og þetta verður mjög þægilegt. Og verkfræðingur spyr, já, viltu kannski taka einhvern farþega með þér í þetta ferðalag? Og Þröstur segir, já, ég vil farþega. Eitt farþega? Nei, ég vil 4 farþega að lágmarki. Það verða að lágmarki vera 4 farþega sem komast með mér í þetta. Ok, gott og vel, viltu geta tekið farangum með þér? Já, hver þessum farþegum þarf að geta tekið ferðardösku með sér? Og verkfræðingur sagði, ok, þetta svona gerir þetta svolítið stærri sniðum en ég hafði hugsað mér. Hvernig með veður? Viltu hafa eitthvað svona skýli yfir þessu tæki? Já, þetta verður að vera algjörlega fókelt. Algjörlega fókelt. Ég vil bara geta sest inn eins og þessi lítið hús á hjólum. Og verkfræðingur spyr áfram, og ok, þetta svona komnar ákveðnar kröfur. Hvað viltu geta að ferðast hratt á þessu tæki? Og þá segir Þröstur, 200 km/klukkustund. 200 km/klukkustund. Og verkfræðingurinn spyr, ætlar að fara á þessum hraða? Nei, sko, jafnað mun ég fara á svona 40 km/klukkustund, en ég hafa möguleikann á því að geta að ferðast 200 km/klukkustund. Það verður einhvern veginn að vera, mér líður betur með það, hámarkshraðinn verður örugglega 100, en ég vil geta haft möguleikann á því að fara 200 km/klukkustund. Þannig að verkfræðingurinn svona tekur þetta, og þannig búið að búa til kröfum lítið hús á hjólum sem getur farið með heila fjölskyldu á 200 km/klukkustund og verið fullkomlega öruggt þegar það lendir í árekstri. Ég ekki viss að þetta sé endilega svo niðurstaða sem við höfum komist að ef við höfum hugsað hvernig ætlum að gera þetta sem hagkvæmast. En í gegnum tíðina þá höfum við oftast ekki metið land neitt voðalega dýrmætt. Við höfum hugsað að við ættum nóg af eldsneyti til þess að geta knúið öll þessi tæki áfram. En síðan komumst við að í smá saman að það ekki auðveldlega hægt að vinna sig út úr umferðarvanda með því að byggja meira og meira, og að bílar menga, og það eitthvað sem skiptir máli. Þessi tillaga, ólíkt mörgum öðrum tillögum sem hér sagt að við borum fram, fjallar ekki það að banna fólki að nota bíl, að neyða fólk í almenningssamgöngur, að þröngva menn í strætó. Þessi tillaga snýst einmitt einstaklingsbundna faramáta. Við viljum endilega líka auka við fjölbreytni í samgöngumátum almennt. Við viljum styðja það að fólk geti deilt farartækjum og viljum stuðla því að þessi farartæki verði hagkvæmari og umhverfisvænni. Þannig aðeins tillöguna. Í fyrsta lagi þá tökum við af skarið með það að Reykjavíkurborg á að máta sér þá stefnu að það ekki vera hámark á fjölda leigubíla í Reykjavík, hámark umhverfisvænna leigubíla. Og hér þetta eitthvað sem við þurfum líklegast að berast við vegna þess að fyrir 2 árum síðan þá sendi Eftirlitsstofnun EFTA bréf á Norska ríki þar sem var að því, eða sagt beinlis, að reglur normanna leigubíla séu brot á Evrópulöggjöf, þessi hámörk sem þar eru sett, krafan aðgang á leigubílastöð og annað í löggjöfinni gerir það að verkum að þetta sé óeðlileg hindrun fyrir nýja aðila að koma inn á markaðinn. Það ekki þar með sagt að það sé ekkert að setja neina reglur það hverju mega aka í leigubíla og hvaða réttindi þau þurfa að hafa eða þurfa að sækja námskeið, þetta allt saman allt í lagi, en að setja sérstök hámörk þótt ekki samlænast Evrópureglugerðum. Og ég held að við þurfum að hafa eitthvað leið til að bregðast við þessu. Nýlega var hámarkið hækkað upp í 580, en það okkar afstaða að þetta hámark ætti ekki að vera neitt. Og ég held að sé sóknarfæri í þessu í leiðinni að stuðla því að leigubílaflotinn verði umhverfisvænni, og ein hugmyndin til að mista þetta hámark gildi ekki þegar ræða umhverfisvæna leigubíla. Í öðru lagi þá tillaga eitthvað sem kallast micromobility,
Og þetta safnhugtak yfir þá samgöngumáta sem sem eru smærri sniðum, alltaf 500 kílóum, ýmis rafknúnir eða knúnir áfram af bara handafli eða fótafli. Þetta geta verið vespur, skutlur, rafhjól, jafnvel litlir bílar fyrir fáa farþega og svo framvegis. Sum þessara lausna eru þannig að þeim fylgja ákveðnar stöðvar, það segir, svo hjólaleigur, þar sem taka hjóla einni stöð og skilja annarri stöð, og önnur eru þannig að maður skilja þeim bara þar sem maður hættir að nota viðkomandi tæki. Hvort tveggja þessum lausnum hefur sína kosti og ókosti. Kosturinn náttúrulega við það að hafa enga stöðvar það ákveð meiri sveigjanleiki í því og það meiri möguleiki á samkeppni. Ókostirnir eins og stundum hefur verið bent á að það getur verið svona meiri sóðaskapur og glundroði sem fylgir slíkum lausnum. En það má auðvitað segja að ef við komumst einhvern tíma á þann stað að Reykjavík verði stútfullt af litlum tækjum, litlum rafhjólum sem fólk að nota og skilja eftir einhver staðar, þá það bara brú sem við þurfum að brenna þegar þangað kemur, ef maður tekur svo ófellt orða. Að því að í dag eru götur alltaf fullar af bílum hvað sem og einhvern veginn allir búin að gera ráð fyrir því að það sé bara venjuleg staða. Þannig að ef við komumst að því að þessi stefnuyfirlýsing verði þannig að hér flykkist menn og vilji bjóða upp á þessa þjónustu, þá þurfum við kannski að grípa einhvern veginn í taumana og setja einhverjar reglur, en hér við fyrst og fremst að gefa út stefnuyfirlýsingu sem ég held að skipti miklu máli það að þeir aðilar sem vilja bjóða upp á slíka þjónustu séu velkomin til Reykjavíkur. Þannig að hvort sem það myndi vera þar til fyrirtæki á heimsvísu, svo Lime eða Bird eða Citybike eða fleiri, að ef að þessi aðilar koma til borgarinnar, að því að ég held í dag þá ekkert því í lögurum sem kemur í veg fyrir að slíkir aðilar opni stafstöð á Íslandi, að það verði ekki bannað við fyrsta tækifæri. Þannig að þetta eins og segir fyrst og fremst svona stefnuyfirlýsing og síðan áhrifum við það að við munum auðvitað vinna og fylgjast með þróuninni og áskrifningur rétt að setja reglur eins og margar borgir hafa gert það hvernig maður gengur frá hjólunum, hvað þau meira mörg, hvort það sé eðlilegt að taka gjald fyrir hvert einasta litla tæki og svo framvegis. Nú í þriðja lagi þá erum við að leggja til í hendur samgöngu- og skipulagsráðs að finna leiðir til að styðja við notkun deilibíla. Það sem betur fer þegar komin allavega einn aðili í Reykjavíkurborg sem býður upp á deilibílaþjónustu, en okkur þykir sem það mætti gera miklu meira því. Stærð þess flota ekki með þeim hætti að hún hefur kannski mikil áhrif en sem komið á magn bíla í umferð í Reykjavík, einkabíla. Þannig að við myndum einfaldlega vilja sjá til þess að það sé ítt við þennan samgöngumáta þannig að hann verði meira ráðandi partur af heildarumferðarflæði Reykjavíkurborgar og einlegin til þess að líta til fríðinda það kemur að bílastæðum. Það auðvitað þannig í dag nú þegar að vistvænir bílar njóta ákveðna fríðanda, visthæfir bílar njóta ákveðna fríðanda það kemur að bílastæðamálum. Það mun auðvitað ekki geta varið að eilífu. Það mun ekki geta verið þannig að þegar 70% bílaflotans rafmagnsvætur að þá verði hægt að gefa öllum rafmagnsbílum frítt í stæði, en það hugsanlega þá hægt að skilja það eftir þegar kemur að deilibílum eða þannig tækjum sem deila, því að bíl sem þú borgar fyrir hverja mínútu eða hvert klukkutíma, hann eðlilega mun alltaf standa styttra í stæði heldur en aðrir bílar. Þannig að þetta í fljótu bragði þessi tillaga sem við börum upp og ég vonast eftir fróðlegri og skemmtilegri umræðu hana. Og ég legg að sjálfsagt til hún verið samþykkt og ætla hér að lesa upp bókun meiri hlutans með leyfi forseta. Reykjavíkurborg á að vera opin fyrir nýjungum í samgöngum með tillögur lagt til að afnum verið þak á fjölda visthæfa leigubíla, að farið verði í aðgerð til að styðja við notkun deilibíla og að borgin lýsi því yfir án taki þeim sem hyggjast leigja út hjól eða lítil rafknúin farartæki fagnandi. Allt þetta aðgerð til að styðja við fjölbreyttar ferðavenjur og búa til valkosti fyrir þá sem vilja oftar fara ferða sinna öðruvísi en á eigin bíl. Takk fyrir. Það hefur Páll Bartósek lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, borgarstjórn. Framtíðin felst í því að deila. Við erum hér að ræða tillögu fjölbreytta ferðamáta í borginni. Við höfum þann ósið í þessu landi að setjast ávallt upp í bíl og keyra þangað sem við ætlum okkur. Hvort sem ferðinni heitið í næstu götu eða næsta landshluta. En við þurfum ekki alltaf að nota þessa sömu einu aðferð til þess að komast á milli staða. Sjálfbæra samgöngulausnir virka ekki eins og skyttunar þrjár. Það að segja einn fyrir alla og allir fyrir einn.
Þess í stað eiga lausninar að vera fjölbreyttar. Þær eiga að vera ólíkar og þær eiga að geta gengið fyrir ólíkum orkugjöfum. Það hægt að ganga í næstu götu. Það líka hægt að fara á hjóli og nýta eigin orku til þess að ýta niður pedalunum. Ein hreyfing á eftir annari. Þannig fáum við líka ferskt loft og hraustar í líkama. En það hendar ekki öllum að hjóla. Sérstaklega ekki lengri vegalengdir. Upp brekkur og við konur, við virðumst síður vilja hjóla. Það að segja, þannig að áreynslan verði það mikil að sá sem hjólar þarf mögulega að skipta föt. Þá koma rafmagnshjólin sterk inn og hefur verkefni sem Reykjavíkurborg gerði á síðasta ári gefið vonum að þar sé mögulega stór faramáti í framtíðinni fyrir íbúa Reykjavíkur. 100 hjól voru í boði en umsækjendur voru fleiri en 1000. Það skýrt dæmi hversu mikla eftirspurn þessi ferðamáti hefur. Helstu niðurstöðu þessa verkefni sína að konur voru talsvert líklegri til að sækja en karlar. Umsækjendur voru úr öllum borgarhlutum og rafmagnshjólin voru notuð mikið til og frá vinnu. Það að segja 90% þáttakanda sögðust nota það 2 daga eða fleiri og rúmlega 90% sögðust nota rafhjólið í staðinn fyrir einkabílinn. Þáttakendur sögðust einnig finna fyrir jákvæðum áhrifum á heilsu og stress. Niðurstöðu þessa verkefnis lýsa líkt og viti í myrkri þar sem við sjáumst teiknast upp skýra mynd á nýjungagerðni þjóð sem reiðubúin að skipta út einkabíl fyrir rafmagnshjól. Þarna stórt sóknartækifæri. Það skiptir ekki síður máli að langflestar ferðir innan borgarinnar eru mjög stuttar. Að meirihluti bílferða styttri en 10 kilometrar og að nærri 90% bílferða eru með einum farþega. Hluti af því að breyta þessum ferðum eru lausnir líkt og rafhjól en margar borgir hafa einnig verið að styðjast við rafknúnar vespur og hlaupahjól sem væri frábær viðbót við önnur samgöngutæki hér á höfuðborgarsvæðinu. En þjónustan þarf líka að vera notendavæn. Hún þarf að virka fyrir einstaklingin, fyrir eldri pappan sem horfir ennþá á Friends, fyrir ungu konuna sem skipuleggur hvert korter í lífi sínu og fyrir unglinginn sem nýbúinn að uppgöta Friends. Þannig eru borgir og fyrirtæki langt komin með að þróa farsíma upp, kerfi sem virka fyrir alla aldurshópa og tengja saman ólíka ferðamáta. Þannig að þú getur með símanum þínum skipulagt ferðalagið þitt og þannig náð fljótlegust og skilvirkustu leiðinni, hvort sem hún með strætó, deilihjóli eða deilibíl, eða sittlítið að hverju. Því deilibílar eru einnig komnir til að vera. Ein slík þjónusta hefur opnað í Reykjavík líkt og borgarfulltrúinn Páll Bartósek kom hér inn á og eru þeir aðilar nú þegar komnir í samstarf með strætó. Við erum markvisst að vinna með deilibíla í skipulagi. Að hafa stæði fyrir deilibíla gefur uppbyggingaraðilum samkvæmt nýrri bílastæðastefnu borgarinnar möguleika á því að fækka bílastæðum hjá sér. Einnig erum við að vinna með stæði fyrir deilibíla í eldri byggð með hverfiskipulaginu. Því slíkir bílar gefa fólki möguleika á að fækka bílum á eigin heimili, hvort sem verið að fækka úr 2 í 1 eða úr 1 í ekki neitt. En betur má ef duga skal og við þurfum fleiri deilibíla, við þurfum betra aðgengi og þeir þurfa að vera rafvættir. En umfram allt þá ber okkur að hafa í okkar neyslufreka huga að auðlindir jarðar eru takmarkaðar og framtíðin felst í því að deila. Þá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, fyrirgefðu. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég vil bara byrja að taka fram að ég er mjög hlynnt deilisamgöngum og það eru margir góðir þættir sem að geta fylgt í, til dæmis minni mengun og að draga úr umferð. Og mér finnst til dæmis að við mættum svona almennt vera kannski duglegri að deila bílferðum og hvetja svona til þess, svona ef við förum út í það og hér virðist vera almennt mikið það að þetta sé dálítið einn í hverjum bíl og það er óþarfi að hafa alltaf marga bíla ef að allir eru að fara á sama stað. Og þannig svona hugsa ég helst deilisamgöngur að nýta það sem til og nýta það vel. Og við hugsum einmitt svo oft
einstaklingsmiðað, þannig að ég velti fyrir mér hvort við getum ekki einmitt komið upp einhverju kerfi á vinnustöðum og hvatt til þess á fleiri stöðum þar sem við svona skipuleggjum bílferðirnar okkar út frá einum bíl þar sem að slíkt möguleiki. Og það eru svona mínar hugleiðingar varðandi deilisamgöngur almennt, en svona svo ég kom mér að þessum tillögum að þá auðvitað fagnar maður öllu því sem að leiðir til þess að bílar verði vistvænni en nú hef ég ekki tekið eftir því að það sé mikil eftirspurn eftir fleiri leigubílum og svona velti fyrir mér hvað afnám á hámarksfjölda leigubifreiða gæti þá gert fyrir þá sem að nú starfa sem leigubílstjórar og að það að fella úr gildi kvóta þegar það virðist ekki vera kannski mikil eftirspurn eftir fleiri leigubílum gæti það kannski leitt til þess að þá sé of mikið af leigubílstjórum sem fái færri ferðir og jafnvel enga ferðir og svona ég sé fyrir mér að samkeppnin yrði sennilega meira en eftirspurnin og svona með því að gera fleiri leigubílstjórum kleift að starfa við slíkt gætu við kannski þar með sett lífsviðurværi fólks í uppnám og þannig að mér finnst þetta eitthvað sem við þurfum að fá svör við áður en við ráðumst í þessar aðgerðir og finnst að þanga til að við ættum frekar að einblína okkar á það að aðstoða þessa tæplega 600 sem nú eru með leyfi í átt að því að verða vistvænni, umhverfisvænni og hjálpa þeim til við orkuskiptin í þeim bílum og mér finnst aldrei svona illa grunda að fara að fjölga leigubílum þegar ég get ekki beint séð að liggi ástæða fyrir því núna og þess vegna svona kalla ég eftir því að eftir því hvort að raunverulega þörf sé á fleiri leigubílum áður en við ráðumst í þessar framkvæmdir og svona svo ég vísi í frétt sem birtist á Vísi á síðasta ári stendur meðal annars með leyfi forseta það engin skortur á leigubílum en þetta sagði hann Ásgeir Þorsteinsson formaður Bandalags íslenskra leigubílstjóra og í samhengi tillögu að afnema hámarksfjölda leigubifreiða leyfa. Þannig að já, mér finnst við þurfum að skoða þetta svona heildrænt og einblína þá kannski frekar á að stjórnvöld hjálpi þessum sem eru nú starfandi við að verða vistvænni í staðinn fyrir að kannski opna á eitthvað sem mögulega gæti sett starfsvettvang og innkomi þeirra sem starfa nú sem leigubílstjórar í uppnám og þetta þurfum við að skoða og þannig að svo með því að afnema hámarksfjölda og fjölda leigubíla sem eiga að vera starfandi að þá hefur maður áhyggjur að því að það sé verið að taka dálítið í burtu þessa vernd sem að leigubílstjórar hafa haft sem svona hafa leyft þeim að hafa þolanlega innkomu og þannig að væri ekki frekar hægt að skora ríki að hjálpa þessum tæplega 600 að bara fara í þessa vegferð að gera bílana sína umhverfisvænni og þarf þá ekki ríki og borg að vinna því að aðstoða starfandi leigubílstjóra við að ná þessu markmiði. Þannig að ég get ekki séð að þessi liður afnám á hámarksfjölda sé tímabær núna eða gott skref þegar við höfum ekki alla heildarmyndina og svona hvað varðar lið númer 2 í tillögunum hjólaleigur og leigur á minni rafknúnum fararmátum þá get ég tekið undir það en svo framalega sem að það sé þá almenningssamgöngur sem eru í félagslegum rekstri en ekki þar sem það kannski verið að hleypa fyrirtækjum sem eru með gróðasjónarmið að þessu vettvangi og að þessum rekstri og ég velti fyrir mér hvort að borgin get ekki séð beint þetta og gæti þá leigt út hjólin og önnur minni rafknúin faratæki að þá væri það náttúrulega bara frábært og nú voru til dæmis leiguhjóli frá VR einu sinni og svona ég skil ekki alveg af hverju við ættum að vera að úthluta almannarýminu til ákveðna aðila sem eru öllum líkandum að leitast við að græða á þeim rekstri þannig að ég sé þetta dálítið sem svona markaðsvæðingu almenningssamgangna og finnst mikilvægt að við séum alltaf að skoða hvort þetta þjóni hag þeirra sem að koma til með að nota þessar almenningssamgöngur en annars bara frábært að auka á fjölbreytnina og auðvitað styðjum við allt sem að eflir fjölgun visthæfra bíla en maður svona veltir fyrir sér hvort að bíla staðfríðindi séu besta leiðin í þessu, hvort það þurfi kannski að skoða hvaða leiðir það sé hægt að fara til að hjálpa aðilum að komast á umhverfisvænni bíla og svona
út frá þessum forsendum að einn liður tillögunnar gæti mögulega haft slæm áhrif á starfandi leigubílstjóra og að borgin verðist hér svona að vera opin fyrir því eða vilja bjóða fyrirtækjum velkomin til þess að reka hluta almenningssamgöngum, að þá get ég ekki tekið undir þessa tillögu og er með bókun, að lesa með leyfi forseta. Fulltrúi Sósíalistaflokksins fagnar deilisamgöngum sem geta reynst jákvæð leið til að koma í veg fyrir mengun og umferð. Þessi tillaga gengur þó meðal annars út á það að fella burt takmarkanir hámarksfjölda leigubifreiða á höfuðborgarsvæðinu. Að meðan það liggur ekki fyrir hvort þörf sé á því hefur fulltrúi Sósíalistaflokksins áhyggjur að því að slíkt geti haft slæm áhrif á lífsviðurværi þeirra sem nú starfa sem leigubílstjórar áður en farið í slíkar viðamiklar breytingar, en mikilvægt að kalla eftir upplýsingum hvort það sé þörf á fjölgun leigubíla og hvernig slíkt muni hafa áhrif á starfandi leigubílstjóra. Í staðinn telur fulltrúi Sósíalistaflokksins að það eigi að aðstoða núverandi leigubifreiðastjóra við að komast á vistvæna bíla. Það mat fulltrúa Sósíalistaflokksins að stjórnvöld ætti að vinna því að flýta fyrir slíkum orkuskiptum í bifreiðum. Tillagan felur einnig í sér að Reykjavíkurborg styðji og vinni með fyrirtækjum og frumkvöðlum sem hafa áhuga á að bjóða upp á leigu á reiðhjólum og léttum og rafknúnum farartækjum. Fulltrúi Sósíalistaflokksins styður slíkar almenningssamgöngur og finnst mikilvægt að reksturinn verði félagslegur en verði ekki komið í hendur þeirra sem eru með hagnaðarsjónarmið að markmiði. Reykjavíkurborg geti til dæmis sé beint utan haldið og út leiguna og svo bara ef að þessar umræður þróast í einhverja aðra átt eða eitthvað breytist þá myndi ég gæta vilja fá að endurskoða þessa bókun ef það er í lagi. Takk. Sanna Magdalena Martudóttir hefur lokið máli sínu, þá hefur Pavel Bartoszek óskað að veita andsvar við ræðu Sönnu. Já, virðulegi forseti, það er nú gaman að heyra hugmyndafræðilega réttrúnaðinn. Það skiptir samt ekki öllu máli hvort að tilvönd þessi líkar muni leiða til þess að færi ferðustum á bíl eða hvort að það leiði til þess að umhverfið muni njóta góðs af, heldur að skiptir máli hvernig formið á rekstrinum verður. Það er aðalmálið í augum fulltrúa Sósíalistaflokksins sem veldur mér ákveðnum vonbrigðum verði ég að segja. Til að svara þættinum hvað varðar leigubílar, þá er þetta þannig að ef það er engin þörf á því að fjölga leigubílum í Reykjavík, þá mun þeim náttúrulega ekkert fjölga þó svo að hámarkið verði afnumið. Þá mun þeim ekkert fjölga þó svo að hámarkið verði afnumið. Hér er reyndar, svo ég árétti það enn og aftur, ekki lagt til að málið sé gefið frjálst með þeim hætti að hver sem er, ef honum að henni sýnist svo getur keyrt bíl bara næsta dag. Það er nú þegar þannig að til þess að geta keyrt leigubíl þá þurfum menn nokkuð þétt leyfi, til dæmis meira prófa með minnir, að sækja síðan námskeið sem er nú með dýrari námskeiðum sem menn taka. Ég held að sé eitt að fáum dæmi námskeið sem er ekki niðurgreitt á neinum hætti, að hinu opinbera heldur einungis greitt af þeim sem taka þátt í námskeiðinu. Þannig að þröskuldur þess að komast á markaðinn er töluverður og það er ýmsar leiðir fyrir hið opinbera að tryggja ákveðin gæði þjónustar án þess að beita til þess takmörkunum og hámörkum. Vegna þess að hverjum þjóna þessi hámörk á ofan, þeir þjóna þetta þeim sem eru þetta nú þegar og hafa verið þetta í mörg ár. Og en ekki nýjum aðilum sem koma ýmislegt annarkvort frá Íslandi erlendis frá og vilja leggja fyrir sig þennan starfsvettvang. Þannig að ég undrast álítið á þessar áherslur fulltrúa Sósíalistaflokksins. Þá hefur Pavel Bartoszek lokið andsvari. Þá hefur Sanna Magdalena Martudóttir óskað að svara andsvari. Já, forseti, borgarstjórn, áheyrendur, við viljum auðvitað gera allt einmitt til fyrir umhverfið og til að auka vegvistvænna bíla, en ég er svona veltið dálítið fyrir mér með þetta hámark, í rauninni af hverju það er sett fram að afnema þetta, hvernig það er í rauninni þjóni þessu markmið sem þessi tillaga er að leitast við að bjóða upp á, því ég hugsa svona allavega þegar ég er enn í gegnum þetta að náttúrulega með deilisamgöngum að þá séum við dálítið að reyna náttúrulega að setja okkar innlegg í betri loftgæði og svona betri umhverfi og fleiri valmöguleika líka til þess að geta svona ferðast. Þannig ég svona velti mig fyrir mér í rauninni hvað svona lokamarkmið með þessari tillögu er og mér fannst aldrei svona erfitt að átta mig á því nákvæmlega þarna, en mér finnst rosalega mikilvægt að við séum með þetta heildar samhengi á hreinu eins og hefur komið fram að þá
virðast þarna vera einhverjar áhyggjur yfir þá mögulegri fjölgun sem gæti þá mögulega átt sér stað ef að fleiri mega sækja þetta. Þannig mér finnst rosalega mikilvægt að við séum alla þessa þætti á hreinu áður en við förum í framkvæmdirnar. Takk. Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Það hefur Páll Bartósek óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, að fordæmið nú þannig að það í langflestum ríkjum heims og Evrópu sem ekki sérstök hámörk á fjölda leigubíla. Noregur dæmi hið gagnstæða og ég held ekki fleiri en víða beita með einhver öðrum takmörkum, gæðatakmörkunum. En það má þetta því að svara að ákveðnum tímum dags staðan þannig að það meiri þörf á þjónustu leigubíla heldur en þeir leigubíla sem standa til boða, sem því að það verkum þá myndist biðraðir og ef að það væru fleiri bílar í boði þann hluta dagsins, þá myndi sá kostur að geta farið ferða sinna án þess að eiga bíl vera vænni kostur heldur að fara ferða sinna á bíl. Þannig að það á þann hátt sem afnáma á þaki gefur það verkum að það auðveldara að gera þeim kosti háur hærumtöfði að vera bílaus. Svo skýrt það. Páll Bartósek hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Það hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir óskað eftir að svara andsvari. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúum Páll Bartósek fyrir svarið, eins og ég vísi í þetta viðtal sem birtist á síðasta ári, svo ég vitna aftur í það og þá minnir mig að umræddur maður hafi verið að tala að biðtími eftir leigubíl væri 5 mínútur. Þannig að ég bara að veltaði fyrir mér hvaðan þessi eftirspurn kemur. 5 mínútur kannski langur tími fyrir suma, en mér finnst það ekki langur tími. Það hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að veita andsvar. Næsta mælendaskrá Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, borgarstjórn. Við erum hér að ræða heildarsamhengi hlutanna í dag og heildarsamhengi þessarar tillögu einmitt aðalskipulagið og loftslagsáætlun Reykjavíkurborgar. Við getum auðvitað ekki, og mér langaði aðeins að bregðast við umræðin sem voru hér rétt í þessu, milli 2 borgarfulltrúa einkaframtakið, vegna þess að ég held að við getum ekki náð þessum markmiðum okkar nema með aðstoð einkaframtaksins. Og hvort það óhagnaðardrifið eða hagnaðardrifið, það verður síðan verðum við að meta hverju sinni. Við viljum auðvitað ekki stjórnlausan kapitalisma, það sem að hagnast á öllu og ekkert virt. Og ég held að flest fyrirtæki séu farin að verða mjög meðvituð einmitt það umhverfi sem við búum í dag og það áskoranir sem við stöndum frammi fyrir sem samfélag. En að því sögðu að þá það þannig í dag að við viljum komast í þéttri byggð, hratt og örugglega á milli staða og fljótt og ódýrt. Og við viljum eðlilega, vonandi flest, ekki skilja eftir okkur stórt sótspor þegar við gerum það. Hversu margar af ferðum ykkar eru stuttar? Hversu oft farið þið á bílnum ykkar á dag? Hvert farið þið? Keyrið þið til og frá vinnu? Og hafið þið velt því fyrir ykkur hvort þið geti farið með öðrum leiðum, gangandi, hjólandi, á rafknúnum, 2 hjóla ökutækjum. Hvað hentar okkur? Við verðum að hafa þetta val við einkabílinn. Einkabílinn, hann tekur of mikið pláss, einkabílinn hann mengar og þá ég líka að hugsa rafbíla. Það eru líka faratæki sem að taka pláss og eru framleiddir og valda mengunum. Þannig að markmið okkar að fækka bílum á höfuðborgarsvæðinu, á landinu öllu. Það heildarmarkmið. En að við getum jafnframt komist leiðar okkar og það skerði ekki ferðafrelsi okkar. Þetta skiptir máli. Og ég vona sem flestir komi á sveifum á okkur í því að fækka bílum og tryggja almenningssamgöngur og styrkja þær.
árið 2025 þá verður bílafloti Reykjavíkurborgar þannig settur að hann losar ekki út gróðurhúsalofttegundir. Þetta markmið í loftslagsstefnunni okkar. Og þetta verkefni þegar í vinnslu. Við getum þetta sem borg, og það það sem skiptir máli í þessu hérna samhengi, stuðlað að því að fjölga þessum fjölbreyttu ferðamátum. Og það eftirspurn eftir því. Ég var í Oslo bara í fyrradag, algjörlega frábært að vera þar. Það var sól, 9 stiga hiti og allir voru á stuttermabólum. Já, ok, ég að ljúga því. Það var enginn á stuttermabólum, það var allir bara svona léttum jökkum. Og þar var fólk á öllum aldri á svona rafknúnum hlaupahjólum. Og það voru bara svona leiguhjól. Og þetta getur við séð, vonandi innan fárra mánaða hér í borginni. Og það það sem að Reykjavíkurborg gerir líka best. Það líka að vera í samvinnu við aðra markmiðin. Þannig að þessi tillaga, hún styður bæði við þá aðalskipulagið og líka eins og ég sagði áðan, loftslagsáætlunum okkar. Og hún eiginlega góð viðbót inn í þá vinnu sem þegar hafin á vettvangi borgarinnar. Þróun á meðaltali fjölda ferða hefur samt nánast ekkert breyst frá febrúar 2002 til október 2017. Og það hefur enda komið oft upp í umræðinni og þá hafa ýmsir tekið það því til varnar og sagt, já við erum bara bílaþjóð. Íslandingar eru bara bílaþjóð. Við getum ekkert komist ferða okkar nema á einkabílnum. En ég vil ekki horfa á þetta þannig vegna þess að þegar okkur tíðrætt verður ræðum ferðavenjukönnuna sem sýnir að viðhorf fólks hefur breyst allt og lítið að mínu mati og fólk hefur ekki breytt ferðavenjum sínum, að þá segi ég, já, heyrðu, nei, nú þurfum við að hefjast handa sem stjórnvald. Hún sýnir okkur hvað við þurfum að gera vegna þess að miðað við óbreytt ástand. Við getum ekki unað við það. Við getum ekki unað við óbreytt ástand. Og með þessari tillögu erum við í rauninni að stíga inn í það og breyta þessari bílaþjóð í eitthvað annað og betra, það sem val og það sem við erum ekki að menga. Þess vegna ég kát með þessa tillögu þrátt fyrir það að hún kunna fela í sér samstarfið einkaaðila. Þannig að ég ekki á móti einkaframtakinu, síður en svo. En það auðvitað þannig að yfirdrifin kapitalismi þar sem að allt skal arrænt, hann auðvitað slæmur og við styðjum það ekki. Þannig að það að hlutdeild bílaumferðar verði 58% árið 2030, almenningssamgöngur 12% og gangandi og hjólandi 30%. Þessi tillaga styður það og vonandi næst sá árangur svo við getum vel við unað sem samfélag og fólk sem vil ekki skilja eftir þessi stór sótspor. Þá hefur Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu, næstur mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilreyndur. Þetta jákvæð tillaga. Við viljum jafnvel ganga lengra en við teljum að það sé margt jákvætt í þessari tillögu. Við erum að stíga stór skref í áttina því að fara úr kolefnisdrifnum akstursmáta og þurfum að gera það bæði sem heild og líka hvert og eitt. Og ég allavega ánægður með það að ég hef ekki keypt dropa í 5 ár og 3 mánuði og eingöngu keypt búst á bensinstöðum síðan þá. Byrjaði nú síðan að kaupa bara rúðupiss eins og það kalla, afsaka það orð, en bara í verslunum og líkar þetta bara mjög vel. Og rafbílar þeir henta líka vel í vetrarakstri og út í það sem að menn halda því að drifið miklu beinna. Það mikilvægt því að margir eru hræddir við bæði drægni og drif í rafbílum en þeir virka betur, þeir spóla síður af því það ekki
millistykki, til dæmis í fjórhjóladrifnum rafbílum eins og í fjórhjóladrifnum bensín- og dísilbílum. Það ekki driftskaft. Það einfaldlega 2 mótorar beintengdir við dekkinu. Og af hverju ég segja þetta? Vegna þess að ein af ástæðunum sem maður heyrir oftast eða afsökunum fyrir að fara ekki í rafmagnið, íslenska rafmagnið, og úr kolefniseldsneytinu að þetta virki ekki vel fyrir íslenskar aðstæður. Batterín verði köld, bílarnir virki ekki í snjó og svo framvegis. En það akkurat öfugt. Og ég hef orðið rafmagnslaus á bíl, ég get upplýst það. Ég hef verið rafmagnslaus, ég hef verið batteríslaus, en það hefur ekki verið rafbíl. Það var á bensínbíl. Þegar batterín þar, þegar þau fara, þá kemst maður ekki að stað. En ég hef aldrei verið batteríslaus eða rafmagnslaus á rafmagnsbíl. Nú ef við horfum aðeins eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur var að koma inn á aðra borgir, þá sjáum við Oslo náttúrulega og Norðmenn í farabrotti þarna. Í síðasta mánuði voru 60% bílar sem voru seldir í Oslo rafbílar. Þetta gríðarlega stórt stökk frá öðrum þjóðum og kolefnisfótspor bílar sem voru seldir á síðasta ári, það 3/4 minna heldur en fyrir ári síðan. Þess að hver bíl losar 3/4 minna heldur en fyrir 12 mánuði síðan af nýjum bílum. Nú í leigubílum þau líka fremstir, þó að Amsterdam hafi kannski verið fremstir fyrst. Amsterdam fór á stað með rafbílavæðingu leigubílaflotans hans snemma. Þeir eru með 2400 hleðslustöðvar og 50 hver leigubíl rafdrifinn í Amsterdam. En Oslo núna að stíga mjög spennandi skref. Þeir eru annars vegar að stefna því að 2023 verði allir bílar lausir við jarðefna eldsneyti 2023, en þeir líka komið þráðlausa hleðslu. Því það var kannski það sem var mesta vandamál í Amsterdam, að leigubílar keyra svo mikið að það tók á langa tíma að hlaða, þannig að núna byrjar tilraunaverkefni í Oslo, þannig að leigubílar geta þá hlaðið á meðan þeir bíða eftir næsta fari. Þetta held ég eftir að virka mjög vel ef að þetta gengur vel í Oslo, og þá var þetta eftir að reðast í rúms, og við að skoða þennan möguleika líka hérna í Reykjavík. Nú þetta nú fyrsti liður tillögunnar. Annar liðurinn jákvæður tónn, en ég sé ekki neitt í spilunum sem að fara að gerast varðandi hjólinn. Ég óttast að Vá sem var svolítið öflugt í þessu, sem núna farið sem fyrirtæki, mun ekki njóta lengur við, og ég veit ekki hver tekur við þá í staðinn. Þannig að það svona spurning sem væri gott að vita hvort einhver aðilar ætla að stíga inn og gera jafnvel eða betur. Og síðasti liður tillögunnar varðandi deilibíla mjög jákvæður, að gefa jákvæða hvata fyrir þá sem eru með deilibíla, og þar höfum við talað fyrir líka því að þeir sem eru með samflot, þar segja 3 í bíli eða eitthvað slíkt, þeir fá líka einhverjir ívilnanir, að við hvetjum fólk, hvort sem eru námsmenn í háskóla eða starfsmenn í sjúkrahúsum og annað, að fá einhverja hvata, til dæmis með bílastæðasjóð eða öðru, til þess að fara í samflot. Því að deilihagkerfið ekki bara deilifyrirtæki, deilihagkerfið líka það að deila saman bílum eða öðru. Þó svo að deilibílar sem fyrirtæki geti gert talsvert, þá getum við held ég gert ennþá meira ef við bara förum saman í bíl. Það nú ekki flóknara. Og við gerðum þetta mikið í kosningabaráttunni, þá vorum við alltaf í samfloti. Það virkaði vel. Þá náttúrulega slóum við 2 flugur í einu höggi. Við vorum bæði að fara betur með, en vorum líka að tala saman á leiðinni. Og það alveg rétt, við erum flest ein í bíl, og með því að vera saman á leiðinni þá bara aukast tengslin, og þetta bara jákvætt. Þannig að ég myndi vilja sjá einhvern hvata líka til samflots, og kannski það eitthvað sem við getum gert í framhaldinu af þessari tillögu. En það góður hugur í tillögunni, og mér varst bæði borgarfulltrúi Páll Bartušek og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir tala jákvætt þann raunveruleika sem við erum í, og það mjög mikilvægt að við séum á þeim stað. Bara við fögnum þessu og við viljum styðja þetta, og kannski vilja gera enn betur, meira í samfloti, meira í rafbílavæðingu, auðvelda fólki frekar að hlaða og svo framvegis. En við styðjum þetta og munum bóka sérstaklega eftir. Takk. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnars lokið máli sínu og bókun mun koma síðar. Næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Ég komin hér til að lesa bókun. Miðflokkurinn í fararbroddi í
Miðflokkurinn í fararbroddi umhverfis- og auðlindamála en borgarfulltrúi flokksins leggst alfarið gegn þessum tillögum. Hér gerir meirihlutinn enn á ný aðför á fjölskyldubílnum. Sú stefna er meira í ætt við þráhyggju og forræðishyggju og á ekkert skylt við deilisamgöngur. Fram kemur í markmiðum tillagnanna að þær eigi að ýta undir ýmsa fjölbreytta ferðamáta sem allir eigi það sameiginlegt að vera einstaklingsmiðaðir en leið auðvelda fólki að komast leiðar sinnar öðruvísi en á eigin bíl. Þetta er lélegur grímubúningur andstöðunar við fjölskyldubílinn. Fólk verður að hafa frelsi til að nota þann samgöngumáta sem það vill og það er afturför til síðustu aldar að setja sér íþyngjandi reglur fyrir borgarana. Borgarfulltrúa Miðflokksins er það til efs að ferða- og atvinnufrelsi megi skerða á þann hátt sem hér er lagt til. Markaðurinn leysir þessar tillögur sem hér liggja fyrir sjálfur, án valdboðs, meiri hlutans í Reykjavík og er komin langleiðina með það. Bókun lýkur, virðulegi forseti, og ég segi nei við þessari tillögum. Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og kynnt bókun. Þá hefur Pavel Bartótsek óskað eftir að veita ansvar við ræðu Vigdísar. Virðulegi forseti, ég er mikið að velta því fyrir mér hvaða nákvæmlega íþyngjandi reglur það eru sem tillögurnar hafa í för með sér. Ég sé ekki betur en verið sé í tillögu 1 að slaka á íþyngjandi reglum sem fyrir eru. Ég sé ekki betur en tillögu 3 sé vera boða fríðindi sem alla getur stæli íþyngjandi og ég sé ekki betur en tillaga 2 boði það einmitt að það verði ekki settar íþyngjandi reglur til að sporna við þeirri starfsemi að fólk getur boðið upp á deili samgöngur á smærri skala. Þannig ég bara bið borgarfulltrúann koma hér upp og skýra fyrir mér hvað í þessum tillögum hún telur vera íþyngjandi. Þá hefur Pavel Bartótsek lokið að veita ansvar, þá mun Vigdís Hauksdóttir svara ansvari. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir ansvarið. Það er leiðilegt að meirihlutinn skuli ekki skilja sínar eigin tillögur sjálfur vegna þess að hér er lagt til í markmiðsgrein þessara tillagna að það eigi að finna upp aðra leiðir heldur en að fólk komist ferða sinnar á fjölskyldubílnum. Fólk verður að hafa val. Það er íþyngjandi fyrir mig ef að það er verið að gefa út stjórnvaldsboð frá sveitarstjórnum það að ég að ferðast á annan hátt heldur en á mínum fjölskyldubíl, einkabíl. Þannig að ég er að tala um það. Allt þetta hér sem að leggur til í þessari tillögugerð, þetta er nefnilega svo mikið sjónarspil allt saman. Fór ég yfir í bókun minni, markaðurinn leysir þetta sjálfur. Valdboð getur aldrei komið frá sveitarfélagi að fólk eigi að fara að taka upp á því hjá sjálfu sér að fara að deila bílum. Fólk er nú þegar farið að gera það. Fólk er nú þegar farið að hjóla í vinnuna. Hér var verið að tala um almenningshjól sem að var hér með á ýmsum stöðum hér í Reykjavík í fyrrasumar og eitthvað aftur í tíman. Þetta er allt til staðar. Það er það sem ég er að tala um. Markaðurinn leysir þetta sjálfur og er komin lang leiðina með það, en það þvingar mig enginn, síst af öllu meirihlutinn í Reykjavík að leggja mínum bíl. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir svarað ansvari og þá veitir ansvar öðru sinni Pavel Bartótsek. Já, virðulegur forseti, ég er hér komið með nýja skilgreiningu á orðið íþyngjandi sem ég kannast ekki við áður. Það er að segja ef að verði fleiri leigubílar í umferð, þannig að vera auðveldara fyrir fólk að taka leigubíl, þá er það orðið íþyngjandi fyrir Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa því að það er auðveldara fyrir hann að ferðast ekki á einn bíl. Nú ef það er auðveldara fyrir fólk að leigja sér rafskutlu vegna þess að borgin setur ekki reglur að banna þær, þá er það íþyngjandi fyrir Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa vegna þess að hún á þá auðveldara með að ferðast ekki á einn bíl. Og ef það er gerðin bílastæðafríðindi fyrir deilibíla, þá er það íþyngjandi fyrir borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttir vegna þess að það er einhvern veginn auðveldara fyrir aðra að nota leigubíla. Deilibíla ég held að við séum kannski á staða sem er erfitt að brúa bil milli þessar ólíka
þessar ólíka notkunar á hugtakinu íþyngjandi. Vegna þess að ég held að hér höfum við fyrst og fremst sett reglur og stefnuyfirlýsingu að við munum einmitt reyna að beita leyfa frjálsari að njóta sín og hvetja til þess að markaðurinn eða aðrir komin með sínar lausnir en að sé ekkert íþyngjandi gegn þessum efnum. Þá hefur Pavel Bartóček lokið að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já það ekki nema von að borgarfulltrúum fari nokkurt uppnám yfir þessu því að enn virðist meirihlutin ekki skilja þessa tillögu sem ég búin að fara hér yfir. Hér ennþá verið að ráðast að fjölskyldubílnum. Hér verið að leggja til einhverja gervitillögur sem nú þegar eru flestar allar komnar til framkvæmda ef út í það farið, kannski mínus tillaga númer 1 sem snýr að því að afnema þak á umhverfisvænum leigubílum. Bara, sko, það þannig andrúmsloft í samfélaginu og það eru allir hvort sem að leggjast á eitt sem sagt að fá sér umhverfisvænum bíla. Það vita það allir. Það vita það allir. Þannig að markaðurinn og samtíminn og stemmingin í samfélaginu nú þegar búið að leysa þetta mest megnis. En það frelsi tekur enginn af mér sem að meirihlutin hér að leggja til að ég fá að eiga minn bíl og keyra minn bíl. Það íþyngjandi í þessum tillögum hér að leggja til að einkabílnum verði fórnað á kostnað þessara tillagna. Forseti, ég veit ekki hvaða draumaveröld þetta fólk sem stjórnar hér borginni vegna þess að svo sagt, já, svo skulum við líka bara fóra til borgarlínu því þá meira pláss fyrir einkabílinn á götunum. Hverjir eiga að keyra þá einkabíla? Hverjir eiga að keyra þá fjölskyldubíla? Þetta enn ein aðförin sem íþyngjandi fyrir alla borgarbúa, náttúrulega landsbyggðin alla. Reykjavík höfuðborg allra landsmanna, við skulum ekki gleyma því. Enn ein aðförin íþyngjandi að útrýma fjölskyldubílnum og þeir aðilar sem búa fyrir utan 101 Reykjavík verða geta komið hingað á sínum bílum án þess að þurfa að skjóta sér upp á hjóli eða rafskutlu þegar verið að sinna erindi hér í höfuðborginni, sér í lagi vegna þess að öll stjórnsýsla ríkisins hér í 101 og fólk verður að hafa greiðan aðgang að stjórnsýslu ríkisins og það á sínum einkabílum. Þá Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næsta mælendaskrá Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, það tilheyrendur. Ég ætlaði bara rétt að koma upp til þess að kynna nýyrðið fjölmáta sem aðeins byrjuð að ryðja sér til rúms og einhver lausleg þýðing á multimódal. Það nefnilega þannig að framtíðin fjölmáta. Framtíðin multimódal. Líklega þeir einu sem ferðast á einum ferðamáta þeir sem ferðast einkabíl. Þeir sem kjósa ekki einkabílinn flestir þannig að þeir nýta sér hjól, almenningssamgöngur, labba, deilibíla, leigubíla og allt í bland. Þetta ekki eins og þegar að við vorum með slaginn VAFHS eða beta. Það engin ein lausn sem taka við einkabílnum. Einkabílinn mun líklega minnka notkun hans og það sem tekur við raunin það sem alls konar. Framtíðin fjölmáta. Mér langaði að deila með ykkur að ég rakst nýverið á skýrslu sölu á rafbílum í heiminum. Það komur mjög óvart að Ísland í öðru sæti á eftir Noregi. Og rúmlega 19% allra seldra bíla á árinu 2018 voru rafbílar. Þetta bara vissi ég ekki. Það var svolítið rætt hvata í samfloti og ég algjörlega sammála því og ég held að skilvirkasta leiðin sé í gegnum bílastæðagjöld. Það alveg rétt að við getum ekki ráðið því hvar fólk leggur og hvernig eða á hve mörgum bílum en við ráðum sjálf hvað við rukkum fyrir það og ég held að það sé sterkasta stýringatæki sem við höfum. Ég styð þessar tillögur heilshugar verandi nokkuð góður leigubílanotandi þá held ég að sé algjörlega mjög jákvætt að afnema þetta þak og hvetja til fleiri leigubíla til þess að vera vistvæna. Takk fyrir. Soffía Jónsdóttir lokið máli sínu
og þá hefur Líf Magnúsdóttir óskað að veita andsvar úr ræðu Kristínar. Já, forseti ágæta borgarstjórn, að því að Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi kom hérna inn á Noreg. Það langar mig einmitt að segja það að jú, Noregur fremstur í rafbílavæðingunni, en það vegna þess að ríkisstjórnin þar ákvað að hafa það með þeim hætti. Hún ívilnaði fólki sem átti rafbíla og kom upp innviðum. Og þar með talið langar mig aðeins að halda því til haga, því ég glemdi því í rauninni í ræðunum minni hérna áðan. Og það eitthvað sem við þurfum að hafa í huga sem hér að næst og eftir mennta- og velferðamálum þá notar Oslo kommune, Oslo og borg, mesta fjármuni í samgöngur og umhverfismál. Skulum hafa það í huga. Og það sem við getum gert, stjórnvöld, við getum auðvitað ekki neitt fólk til þess að fara úr einkabílnum sínum og í borgarlínuna eða á hjól. En við getum hins vegar upplýst og hvatt til betri og fjölþættari ferðamáta en nú eru, og það einmitt það sem við erum að gera með þessari tillögu í dag, og þeir sem að kjósa á móti því eru afturhald. Þá hefur Líf Magnúsdóttir lokið ansvar við ræðu Kristínar. Næsta mælendaskrá Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að ávarpa fyrsta lið tillögunnar afnám fjöldatakmarkana á umhverfisvæna leigubíla. Það jákvætt skref, enda löngu tímabært að afnema samkeppnishömlur á leigubílamarkaði. Ég trúi því að auki frelsi á leigubílamarkaði muni leiða af sér aukinn sveigjanleika í þjónustuframboði, verðmyndun og nýsköpun. Síðari tveir liðir tillögunnar snúa báðir að vistvænum samgöngumátum, sem einnig mjög jákvætt. Það mikilvægt að Reykjavíkurborg sé leiðandi á landsvísu við nýtingu vistvænna orkugjafa. Og mjög æskilegt og það ætti að vera svona, markmið okkar allra hér inni að Reykjavík verði leiðandi borg á heimsvísu hvað varðar orkuskipti í samgöngum. Það mjög mikilvægt fyrir framtíðar samgöngumynstur að tryggja betri og tryggari starfsgrundvöll fyrir deilihagkerfi í samgöngum, svo bílastæðafriðindi fyrir vistvæna deilibíla verða því vafalaust jákvætt skref í þá átt. Allt það sem að framan rakið, frelsi á leigubílamarkaði, stuðningur við vistvæna samgöngumáta og tryggari starfsgrundvöllur fyrir deilihagkerfi í samgöngum skýr stefna Sjálfstæðisflokksins. Öll þessi atriði eru staðfest í landsfundarályktun flokksins. Tillögurnar sem hér voru fluttar eru því fullu samræmi við stefnu okkar og það verður okkur bæði ljúft og skylt að styðja þær. Og lesi þá upp bókun Sjálfstæðisflokks við þessa tillögu. Líkt og fram kemur með skýrum hætti í landsfundarályktun Sjálfstæðisflokks leggja fulltrúar flokksins áherslu á tryggan starfsgrundvöll og betri nýtingu deilihagkerfis í samgöngum, líkt og fyrri tillögur flokksins hafa undirstrikað. Á þessum nótum megi einnig ýta enn frekar undir betri nýtingu bíla með auknu samfloti. Eins kemur fram í landsfundarályktun að nýta skuli vistvæna orkugjafa enn frekar í samgöngum og fylgjast vel með tækniframförum og þróun á sviði samgangna. Þá sé tímabært að afnema samkeppnishömlur á leigubílamarkaði svo aukinn sveigjanleiki fáist í þjónustuframboði, verðmyndun og nýsköpun. Samtímis með vel tryggja hóflega kröfur gæði og öryggi þjónustu. Þá Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og kynnt bókun Sjálfstæðisflokks. Næstur á mælendaskrá Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þessi tillaga, þetta bara ágætt. Það undanfarið búin að vera mikil breyting á ferðamáta okkar og hann vistvænni og sem gott og við erum að hjóla og ganga og hlaupa og ýmislegt og það komið rafhjól og þetta allt saman og allt orðið göngustígar orðnir betri og hjólastígar orðnir fleiri, þannig að þetta allt saman hið ágætasta mál og þannig að ég eins og kom fram hjá borgarfulltrúa Eyþóri Arnalds að þá styðjum við nú þessa tillögu. En það sem ég vil nú koma helst að það eru almenningssamgöngur sem ég hef nú svona alltaf haft svona mátulega miklar áhyggjur af. Það gengur hægt að fjölga í farþegum þar. Og ég kenni þínum dálítið bara nánast frá því að held að 2005 þegar við breyttum leiðakerfinu og þetta var nú allt saman þessu öllu breytt og ég held að í gamla dag þá voru Reykvíkingar mjög ánægðir með almenningssamgöngur en þær voru slæmar á höfuðborgarsvæðinu eða á bæjunum kring eins og Hafnarfirði og Kópavogi og Garðabæ en
En þessi breyting var til þess að það náttúrulega snar batnaði allt hérna fyrir utan Reykjavík og hérna almenningssamgöngur í Reykjavík fannst mörgum, já, þeim hrakaði og tíðnin var alls ekki nógu góð og ég vil nú meina það að hérna, og það má kannski til sanns við að færa þessi vinstri meiri hluti sem þá var og breytti þessu öllu saman, hann rak bókstaflega Reykvíinga út á bílasölunar að kaupa sér bíla því það skildi enginn hvorki upp og niður í þessu liðakerfi sem var breytt á einni nóttu sem var sagt af öllum svona sérfræðingum að ætti alls ekki að gera. Það tæki fólk langan tíma að skilja liðakerfi og ná því. Og ég held að það sem við þurfum að gera, við þurfum að auka þetta net almenningssamgangna fyrst og fremst til þess að hérna það stór hluti að minnka mengun á þessu svæði okkar hérna í Reykjavík og ég held ég hafi nú ekkert fleiri orð það en það þetta held ég stóra málið. Það er að bæta tíðni almenningssamgangna. Takk. Þá hefur Björn Gíslason lokið máli sínu og þá hefur Hjálmar Sveinsson óskað veitt ansvar við ræðu Björns. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér langaði aðeins að koma upp út af þessu sem að borgarfulltrúinn Björn Gíslason nefndi samt almenningssamgöngur og ef að svona tölur skoða langt aftur í tímana þá fór ferðum að fækka með almenningssamgöngum strax upp úr 1970-80 og þetta hefur verið svona svolítið á niðurleið síðan og það gerist auðvitað með því að það fleiri sem að kaupa sér einkabíl til að ferðast borgina. Varðandi tíðni á strætóferðum, það er alveg rétt, hún skiptir miklu máli en hún hefur verið aukin talsvert. Nú fara 2 leiðir á 10 mínútna fresti sem er örugglega mesta tíðni sem að nokkrir strætóar fara á landinu, Ásinn og 6. Það stendur til að hafa auka tíðnina ennþá meira, þannig að hún verið 7,5 mínútur og það gildir þá sama þristinn. Nú, það var aukin tíðni líka, eftir að strætó fór að keyra á nóttinni á nokkrum leiðum sem mikil framför og síðan var tekið mjög stórt skref að fella niður sumartíma því að ferðir á sumartíma voru miklu strjálli heldur en ferðir við vetratíman. Með þessu ég ekki að halda því fram að það megi ekki vera tíðri ferðir heldur aðeins að árétta það að það hefur verið gert nokkuð stórt átak undanfarin ár í því að auka tíðni strætó. Svo það ekki rétt sem mér fannst borgarfulltrúinn láta skína þess í að það hefði ekkert gerst í þessu mál. Og þá má minna á það að stjórn strætó skipuð fulltrúum öllum sveitarfélögum, allmargir fulltrúar stjórn strætó úr flokki borgarfulltrúans og það mikil samstaða þau skref sem hafa verið tekin og eins og allir vita stendur til að taka miklu mun stærri skref með svokallri borgarlínu og það mikið tilhlökkunarefni. Þá hefur Hjálmar Sveinsson lokið að veita ansvar og þá mun Björn Gíslason svara ansvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég þakka borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni fyrir svarið, en hérna þetta var nú þannig að 2005 þegar liðakerfisbreytingin verður, þá var ansi bratt farið í hana og það var mikil óánægja sem myndaðist strax tíðnina og það, allt saman, allar. Og ég var nú í hverfisáði þarna á sínum tíma og á þessum tíma og meðal annars vorum við náttúrulega allir fundur það að ræða leiðakerfi strætisvagna. Óánægjan var það mikil. En ég vildi bara benda á, þetta nauðsynlegt að hafa þetta net mjög gott. Og við þekkjum dæmi þess að það var að hætta að fara með ákveðnar leiðir, strætisvagna leiðir, til dæmis fyrir hádegi á sunnudögum. Sennilega því að það var eitthvað lítið notað, en netið þarf að vera gott. Og það þarf bara alltaf að vera svoleiðis ef við ætlum að láta þetta ganga og fjölga farþegum með strætó. Þá hefur Björn Gíslason svarað ansvari. Næsta á mælendaskrá Þór Elís Pálsson.
Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, aðeins að bæta hérna við þessa umræðu. Við hjá Flokki fólksins erum ekki á móti því að auka möguleika fólks í borginni, semst ferðamöguleika. Og þá sérstaklega með tilliti til fatlaðra og eldri borgara. Og við vitum það til dæmis eins og eldri borgara eiga oft erfitt með að ferðast bara og geta ekki missa bílprófið og annað. En það hefur verið möguleika fyrir þá að geta ferðast borgina, kannski erfitt með að nýta sér almenningssamgöngur sem eru því miður ekki nógu góðar. Og það þarf að taka það verulega í gegn. En það er einn möguleiki hérna sem ekki hefur verið nefndur og okkur langar til þess bara að minnast á hann og það sé líka við höfum það í huga þegar við erum að ræða að breyta samgöngum, gera það vistvænni og auka möguleikana. Og það er sjálfkeyrandi bílar. Það er í þróun, en það er ekki, og það er kannski jafn utopotist eins og til dæmis þetta með borgarlínuna eða setja alla Miklubraut í stokk. Þegar verður komið að því að búið að klára það dæmi með Miklubrautina, að þá verða þessi sjálfkeyrandi bílar til. Við sjáum það bara hvernig það var með rafvæðingu bíla í heiminum. Þetta hefur hraðinn í breytingum af þessu hefur verið það mikill að mann óraði ekki fyrir það þegar þetta var talað þetta fyrir nokkrum árum síðan. Ég hef séð tillögur að sjálfkeyrandi bílum sem eru bara alveg ótrúlegt fyrirbæri og þetta er möguleiki sem gerir allt miklu þægilegra og í þessu sambandi þá setjum við þetta inn í bókun og ég ætla að lesa núna bókun frá Flokki fólksins. Flokkur fólksins telur það vera af hinu góða að auka fjölbreytni í ferðamöguleika fólks í borginni samfara því að ná niður kostnaði við slíkar ferðir. Það sem Flokkur fólksins er jafnframt mjög umhugað að samgöngur og ferðamáti almennt sé ekki síst í þágu fatlaðs fólk og aldraðra. Fjölbreyttur ferðamáti er af hinu góða en ein tegund útilokar ekki aðra. Bíllinn er það farartæki sem mun áfram verða notaður af fjölmörgum sem ferðast borgina og ef eitthvað munum bílum fara fjölgandi. Sú leið er vænlegri til að hafa tilætluð áhrif á fækkun bílaflota borgarinnar en það að fylgjast grannt með þróun sjálfkeyrandi bíla. Það er samfélagslega hagkvæmt, fækkar slysum umtalsvert og útilokar að hver fjölskylda þurfi að eiga bíl en hefur ávallt aðgang að farartæki. Vistvænt ferðamáti hvernig svo sem hann þar með vistvænir bílar eru vissulega framtíðin. Þá hefur Þór Elís Pálsson lokið máli sínu og þá hefur óskað að veita andsvar 2 borgarfulltrúar, fyrst Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst í rauninni ótrúlegt þetta viðhorf að sjálfkeyrandi bílar eigi eftir að leysa nokkurn vanda. Sjálfkeyrandi bílar taka bara alveg mikið pláss og venjulegir bílar, jarðefnaeldsneytisknúnir einkabílar. Í rauninni væri næsta róttæka skref það væri að losa okkur alfarið við einkabílinn. Að lifa einkabílalausum lífstíl, alfarið. Það væri sannarlega gott frelsi. Það væri frelsi fyrir allan. Mér finnst þetta viðhorf sem hér birtist í ræðustól fjölgun bíla mér finnst það uppgjöf. Þá hefur Líf Magnúðardóttir lokið að veita andsvar, þá mun Þór Elís Pálsson svara andsvari. Hann Pálsson. Það er greinilegt að borgarfulltrúi fylgist ekki með tækniþróun í heiminum. Sjálfkeyrandi bílar eru oft talsvert minni heldur en venjulegi bílar. Og ég bara að velta fyrir mig, ef að við þurrkum út alla bíla, hvernig eiga sumir að komast á milli staða? Hvernig á fólk sem býr ekki í miðjunni, heldur í útkvörnum borgarinnar þau eru til, ekki rífum við þau niður og jöfnum við jörðu og byggjum og þéttum byggðina með þeim hætti og byggjum þá upp í loftið.
Fólk þarf að komast borgina og það þarf að vera ýmsir ferðamöguleikar til þess að allir, líka áttrætt og nýrætt fólk geti ferðast. Það gengur ekki á næstu stoppustuð alltaf. Hvað þá fatlaðir? Og það eins og borgarfulltrúi gerir sér enga grein fyrir og hafi enga samúð með fólki sem óhraust og hefur ekki tipptopp aðstöðu til að bæði hjóla og ganga sem spræk manneskja. Það eru margir sem hafa ekki þann möguleika. Þá hefur Þór Elís Pálsson lokið við að veita andsvar við ræðu Líf Magnúsdóttur. Þá hefur Hjálmar Sveinsson óskað að veita andsvar við ræðu Þórs Elís. Já, það með nokkuð hikandi að ég kem upp í andsvara því að þessi umræður komin einhvern veginn svona út svo víðan völl. Við erum að tala tillögu sem mjög konkrét, áþreifanleg í 3 þáttum, skynsamleg, hefur í sér ákveðin sveigjanleika og ég styð þannig heils hugar. Varðandi sjálfkeyrandi bíla þá finnst mér að borgarfulltrúinn Þór Elís Pálsson að kynna sér mikla rannsóknir sem hafa verið gerðar á framtíðarsýni samtíð sjálfkeyrandi bíla. Mikil rannsókn í Lissabon sýndi það að það mun eingöngu ganga upp ef á sama tíma í gangi mjög öflugar almenningssamgöngur sem að keyra að háanna tíma. Og það hefur líka sýnt sig og því líka spáð að sjálfkeyrandi bílar muni auka umferð í borgunum því að ferðir hvers bíls verða mjög margar. Og það má lesa þetta í fjölmörgum skýrslum, auðvelt að googla þetta. Þannig að ég tek undir það sem borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir sagði að við skulum ekki leggja hendur í skaut og halda að tæknin muni leysa allt fyrir okkur. Það ekki þannig og mun ekki vera þannig. Þá hefur Hjálmar Sveinsson lokið að veita andsvar og þá mun Þór Elís Pálsson svara andsvari. Borgarfulltrúi Hjálmar Stefánsson, þakkaði fyrir að benda á þetta. Mér bara láðist að minnast á það að auðvitað erum við fylgjandi almenningssamgöngum. En þróunin orðin svo hröð í þessu og það eru alls konar rannsóknir í gangi, það alveg rétt. En það ekki hægt við að þróa þessa bíla. Og þeir verða örugglega framtíð, það verða þá engir aðrir sem aka götur borgarinnar nema þessir bílar og svo kannski líka sjálfkeyrandi almenningssamgöngur. Þetta framtíðin sem við kannski ekki svo langt frá okkur. Og á málþinginu á föstudaginn í síðustu viku þá var einmitt mjög stór og öflug framtíðarsýn hjá borgarmeirihlutanum sem að stundum var talsvert svona út úr kortinu manni fannst. Og þannig að við skulum ekki útiloka eitt og hallast af öðru og halda stíft í það vegna þess að það það sem þið haldið að sé best. Þá hefur Þór Elís Pálsson lokið að veita ansvar og rétt að vekja athygli á því að bjóða Þór Elís Pálsson velkominn í borgarstjórn, þetta var hans jómfrúaræða. Og næsta mældagskrá Jórunn Pála Jónasdóttir. Virðulegi forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Þetta eru fínar tillögur sem liggja fyrir fundinum eins og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds Laxdal nefndi áðan hefði ég viljað sjá þær ganga lengra og kannski vinna betur með það sem við erum með fyrir framan okkur í dag. Það að nýta samfloti betur og horfa á þá ferðamáta sem að fólk að nýta sér í Reykjavík í dag. Mér langar aðeins að koma nánar inn á fyrstu tillöguna og veltaði upp hvort að það sé hægt að taka þessu umræði á þess að minnast einu orðið á hópin skuttlarar á Facebook. Þar inni eru 44.482 meðlimir og póstarnir þar inni benda til þess að drauma leigubíllinn bjóði upp á ískaldan bjór og í pósti nr. 3 þar inni á varað við ræningja sem að greiði ekki fyrir þjónustuna. Hver stefna Reykjavíkurborgar varðandi þetta? Sem býður upp á óöruggar aðstæður fyrir bæði ökumann og farþega virðist vera. Í framhaldinu velti ég því fyrir mér
má kannski opna þetta enn frekar þannig að við sköpum tryggt regluverk utanum það sem raunverulega gerast. Þannig að neytendur geti að samanskapi valið sér bíla sem eru bara umhverfisvænir. Þetta eitt dæmi þjónustu sem myndi koma fram sem nýsköpunarverkefni í kjölfar þess að þessi markaður yrði opnaður frekar. Sem dæmi má nefna að Hreyfill hvatti eitt sinn farþega sína til þess að velja sér bíla með bleik skilti þannig að hluti ágóðans myndi renna til góðgerða. Ég held að svona hugmyndir myndi koma oftar fram ef við myndum opna þetta kerfi enn frekar. Takk. Jórunn Ála Jónasdóttir lokið máli sínu og næstur á málaskrá Örn Þórðarson. Forseti, ágæti borgarfulltrúar. Ég fagna þessari tillögu, mér líst vel á hana og mér finnst mjög gott að það skuli vera að reyna að finna leiðir til þess að leysa umferðarvandann á höfuðborgarsvæðinu og þessi lausn sem hér er boðuð að þessar hugmyndir. Ég tel að vera mikils virði því þær eru afturkræfar og það sem kannski skiptir mestu máli þessu, það útiloka ekki að tækniframfarir í samgöngumálum náið fram að ganga. Nú það þannig að ég fylgir svo sem ekkert betur með heldur en margir aðrir í samgöngumálum og tækniþróun þar. En ég að horfa nokkur ár fram í tíman, ekki lengur en það, ég ekkert að horfa neitt áratugi eða neitt slíkt. Ég held að breytingar sem þetta að verða mjög fljótlega eigi þetta að ná fram að ganga á næstu örfá árum. Mér finnst ákveðin skammsýni að hlusta á marga borgarfulltrúa að tala ástandið eins og í dag að halda það verði til lengri tíma. Það verður ekki þannig. Við getum alveg verið viss það. Því að við vitum það að færustu sérfræðingar í samgöngumálum í heiminum er að fást við þetta vandamál að leysa það. Því að þetta er nákvæmlega sama vandamál sem blasir við alls staðar. Og lausnirnar að ganga upp með eldsneyti, þeir að ganga upp með nýtingu bílana, skipulag í umferðinni, upplýsingar sem verið að senda til bílana, þannig að þetta minnka álagið á gatnakerfið. Við erum ekkert öðruvísi hér heldur en nokkuð staðar annars staðar. Og ég hef miklu frekar treyst á það og segi það leið að ég fagna öllum svona góðum hugmyndum sem eru þó afturkræfar og útiloka ekki tækniframfarir að það gott að líta til þess að færustu sérfræðingar að finna lausn. Það eru tæknimenn en ekki stjórnmálamenn og allra síst þeir sem hafa lítinn þekkingu á þessum málum. Ég fyrir mitt leyti nokkuð bara ánægður með þessa tillögu. Mér finnst samt mætti ganga talsvert lengra og við ættum að taka fleiri svona skref í þessa átt og þannig að ég tek undir með flutningsmönnum og kem til með að styðja þessa tillögu. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson lokið máli sínu og síðastur á mælendaskrá í þessu máli skráð hér í dag hjá forseta Pavel Bartušek. Virðulegi forseti, ég kem hingað upp fyrst og fremst til þess að þakka fyrir umræðuna og nefna kannski 2 punkta sem hafa komið hér upp en mér hefur ekki gefist færi á að ávarpa sérstaklega sem ég var að öðru leyti búið með mín andsvör. Fyrsta kannski afturvarðandi leigubíla og svo að þessi áreiti að þá hefur borgin ein og sér ekki laga heimild til þess að kveða á hámarksfjölda leigubíla á höfuðborgarsvæðinu. Það ráðherra sem það gerir, samgöngu og sveitarstjórnarráðherra sem myndi taka slíka ákvörðun að taka ákvörðun hámark eða að hafa ekki slíkt hámark. Bara svo það sé sagt, þá ekki hér að taka ákvörðun það, heldur ákvörðun það ég var að stefna borgarinnar að mælast með því og leið í ljósi þess að ég segi svo hugur að það verði Evrópuregluverk muni innan gæsalappa þinga okkur eins og margt annað sem þann kemur til þess að gera góða hluti og afnema þetta hámark að þá viljum við kannski nýta tæki yfir leiðin og leggja áherslu á það að með einhverju hætti áfang að skipta það ferli þannig að vistvæðin samgöngu verið að gera hæl undir höfði. Öðru leyti ég sammála þeim anda sem kom fram í ræðu Jórunnar Pálu Jónasdóttur borgarfulltrúa að síður auðvitað svo skuttlara hvað ræna auðvitað bara ákveðin birtingarmynd þess að
það ekki rétt sem að segja að það sé nóg á leigubílum, það sannarlega eftirspurn eftir meiri þjónustu, en ef að takmörk eru sett á ofan þá finnur markaðurinn sér einhverja löglega, ekki löglega leið til þess að veita slíka þjónustu, og ég held að sé miklu betra að það gildi hana bara lög og reglur og þær eru til staðar og fjalla einfaldlega lögum leigubíla akstur. Síðan það varðandi sjálfkeyrandi og ekki sjálfkeyrandi, og það þetta þannig að það hefur verið mikil þróun í sjálfkeyrandi almenningssamgöngum í langan tíma. Fyrsta sjálfkeyrandi almenningssamgöngulínan Victoria-línan í London sem opnaði 1967 ef að Wikipedia lýgur ekki, og það hálf öld síðan. Þannig að það mjög ánægjulegt að einkabílarnir sé núna ná þeirri tækniþróun og komast að það stað að geta líka keyrt, en bara svo þetta sé sagt. Í Japan þá var fyrst að fullu sjálfkeyrandi línan, það sem engin bílstjóri var í lestinni, opnuð 1981. Þannig að tæknin hefur náðst í almenningssamgöngum komin dálítið langt á undan, en ég auðvitað, held ég, eins og margir aðrir, rosalega spenntur fyrir því að geta dag eitt sest upp í bíl sem muni keyra mig án þess að ég þurfa að stýra stýrinu sjálfur. Ég held að ég fer ekki leynt með það, mér finnst það að mörgu leyti spennandi framtíðarsýn, en hún ein og sér ræður ekki því hvort að það bara formið á bílnum og tæknin sem þar á bakvið. En það hvort að svo tækni getur nýst í almenningssamgöngum, svo tækni getur nýst einungis í einkabílum, þannig að það svolítið spennandi umræða, en kannski ekki alveg tengt því við munum alltaf þurfa taka ákvörðun almenningssamgöngur, ekki almenningssamgöngur, deilisamgöngur, ekki deilisamgöngur, óháð því hvað tækni til staðar. Þannig að þetta svona bara tvennt sem ég langaði að koma á. Öðru leyti þakka ég fyrir umræðina, það auðvitað ánægjulegt að sjá að stærsti flokkurinn hér í minnihluta fylgjandi þessu, og þá komum við að framfæri að það allt skipulags- og samgönguráð sem getur samræðast það að vinna þessum tillögum brautargengi. Þannig að það bara mjög ánægjulegt og ég þakka aftur fyrir umræðina. Þá hefur Pavel Bartótsek lokið máli sínu. Þá verða greidd atkvæði, eru allir í salnum. Vantar ykkur þetta? Þá greidd atkvæði tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata og Vinstri grænna deilisamgöngur. Þeir sem að það samþykkja, gerðu svo rétt upp hönd. Tillagan samþykkt. Já, og ég vil leita mótatkvæða. Mótatkvæði 1, 1 hjáseta. Þá tillagan samþykkt. 21 atkvæði og 1 hjáseti og 1 mótatkvæði. Þá tekið fyrir annað mál að dagskrá, sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að styðja íþróttafélög í Reykjavík að koma á fót rafíþróttadeildum, og til máls tekur Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að byrja á því að lesa tillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að styðja við íþróttafélög Reykjavík að koma á fót rafíþróttadeildum innan félagana. Hún hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir að styðja við íþróttafélögin í Reykjavík að koma á fót rafíþróttadeildum innan félagana. Þannig lagt til að borgin styðji við og styrki þau félög sem hafa hug á að koma á fót rafíþróttadeildum. Þá jafnframt lagt til að iðkendur geti nýtt sér frístundakort Reykjavíkur líkt og með aðrar íþróttagreinar í samræmi við reglur frístundakortið. Menningar, íþrótta- og tómstundaráði Reykjavíkurborgar verði falið nánari útfærsla á stuðningi borgarinnar við íþróttafélögin. Og svo hér greinargerð sem hljóðar svo: Þátttaka barna og ungmenna í íþróttastarfi getur haft mjög jákvæð áhrif á félagsfærni barna, ekki síst til framtíðar litið. Rannsóknir hafa sýnt fram á þessi jákvæðu tengsl,
en nauðsynlegt að börn fái þjálfun í félagsfærni, enda getur slík færni hjálpa þeim á öllum stigum lífsins, bæði í leik og starfi. Frásagnir af börnum sem einangra sig félagslega eru heima í tölvunu og geta jafnvel ekki slitið sig frá henni og eru orðnar algengari en áður var. Ástæða til að ætla að tíðari fregnir af slíkum tilfellum muni berast samfélagið, enda fleygir tækninni fram á ógnarhraða og tölvutæknin orðin órjúfanlegur hluti af lífi fólks nú til dags. Byltingarkennd og hröð tækniþróun þarf ekki endilega að vera neikvæð, hún getur verið mjög jákvæð og einfalda okkur lífið til muna. Í dag þykir til dæmis ekkert tiltökumál að hringja myndsímtali í börnin og barnabörnin sem búsett eru utan landsteinanna, jafnvel í annarri heimsálfu, í gegnum Skype eða FaceTime. Þá þykir okkur ekkert tiltökumál að vinna hvað sem er í heiminum, enda eru mörg störf nú unnin eingöngu í gegnum tölvu. En auðvitað á tækni líka sína myrku hliðar og er ein birtingarmyndin sú að börn og ungmenni jafnvel fullorðnir fara ekki út úr húsi, stundi enga skipulaða hreyfingu og eiga nánast í engum mannlegum eða félagslegum samskiptum sem leiðir til einangrunar. Þetta hefur eins og gefur að skilja alls konar fylgikvilla í för með sér, svo sem vanlíðan, kvíða, þunglindi og offitu sem getur aukið líkurnar á annarri áhættuhegðun. En nýtum tæknina til góðs. Reykjavíkurborg og íþróttafélögin í borginni geta lagt sitt af mörkum í að snúa þessari þróun við og nýta tæknina til góðs. Nú hafa rafíþróttir verið að ryðja sér til rúms víða á Norðurlöndunum. Rafíþróttir ganga út á að börn og unglingar mæli sér mót og æfi sig saman sem lið og einstaklingar í alls konar tölvuleikjum. Rafíþróttir eru þannig eins og hefðbundnar íþróttir í þeim skilningi að iðkendur hittast á æfingum og keppa svo sín á milli á mótum, samskonar mótum og íþróttamótum. Þetta eitt og sér fær ungmenni til þess að fara út úr húsi, hitta aðra einstaklinga og mynda nauðsynleg félagsleg tengsl. Þá hefur þáttaka í skipulögu hópastarfi jákvæðar afleiðingar almennt og læra umgengni þar meðal annars markmiðasetningu, sjálfsaga, ábyrgð og tilfinningastjórnun svo fátt eitt sé nefnt. Þetta rímar við það sem sést hefur í skipulögu rafíþróttastarfi á Norðurlöndum þar sem iðkendur merkja aukna færni í félagslegum samskiptum, auki líkamlegt hreysti og státa sig af betri árangri í leik og starfi. Á síðustu árum hefur rannsóknum fjölgað til muna sem skoða jákvæð áhrif tölvuleikjaspilunar. Þannig hafa þessar rannsóknir sýnt fram á jákvæð áhrif á viðbragðstíma, rökhugsun og lausn vandamála meðal þeirra hópa sem spila tölvuleiki. Rafíþróttir sem almennar íþróttagreinar. Í haust var haldin ráðstefna rafíþróttir hérlendis sem margir sérfræðingar á sviði tölvutækni sóttu. Á ráðstefnu kom meðal annars fram að víða á Norðurlöndum séu rafíþróttadeildir innan íþróttafélaga orðnar mjög umsvifamiklar í starfsemi félagana. Í Danmörku njóta starfræktar rafíþróttadeildir mikilla vinsælda meðal iðkenda. Raunar hafa þær vaxið mjög hratt á síðustu árum enda njóta tölvuleikir sívaxandi vinsælda. Þar eru líkamlegar æfingar hluti af rafíþróttastarfinu. Þarlendis hefur þáttaka foreldra jafnframt verið mikil svo sem eins og gerist og gengur í hefðbundnu sjálfboðastarfi innan íþróttahreyfingarinnar. Í menningar, íþrótta- og tómstúðaráði Reykjavíkurborgar hefur tillöguflytjandi viðrað þá hugmynd að innleiða rafíþróttir inn í starf allra íþróttafélagana í Reykjavík. Ekki síst með það að leiðarljósi að koma í veg fyrir félagslega einangrun og auka félagsfærni barna og unglinga. Þessar hugmyndir hafa hlotið jákvæðar undirtektir í ráðinu enda allra hagur að snúa aðstíðandi vandamálum í lausnir. Það er að snúa vörn í sókn. Þá gefst þessum hópi auk þess tækifæri á að kynnast öðrum íþróttagreinum innan félagana. Lagt er til að borgarstjórn samþykkja íþróttafélögin í Reykjavík fái aðstoð við að innleiða í rafíþróttir. Þannig gætu íþróttafélögin í Reykjavík óskað eftir samstarfi við borgina og borgin aðstoða við að byggja upp deildir innan íþróttafélagana í Reykjavík. Þar með lög greinargerðinni. En það sem ég vil nú bæta þess við, þar sem ég veit nú að það er mikill áhugi hjá mörgum íþróttafélögum í Reykjavík að koma fót íþróttadeildum. Þetta hefur verið rætt töluvert þeirra á meðal, sem ég þekki ágætlega.
Nú þau hafa yfirleitt aðstöðu fyrir þessar deildir. Það þarf ekkert ofboðslega mikla aðstöðu, svona í húsnæði eins og maður segir, en þau hafa flest hver aðstöðu fyrir þetta. Nú, startkostnaður á þessu sennilega svona það bil 10 milljónir hjá félagi og það náttúrulega fyrst og fremst felst í búnaði, tölvum og þvíum líku. Nú, ég nefndi það að þær eru orðnar ansi umsvifamiklar þessar deildir hjá íþróttafélögum á Norðurlöndunum og eins og sérstaklega í Danmörku og það svona hugmyndin og gaman til þess að vita að þar sem sagt hreyfitími hjá þessum krökkum sem eru í rafíþróttum, það skilyrði. Þau mæta og þau fara í æfingagalla og stunda eins og ég segi, hreyfitíma, hvort sem það hlaup eða einhverjir boltaíþróttir eða hvað það En það alveg nauðsynlegt í þessum rafíþróttum, það að hafa gott úthald því að í keppni sem á sér stað, hún oft löng og þá þarf að vera í góðu úthaldi og svo eins og komið fram á þessari ráðstefnu, það þarf að kenna að sitja rétt við tölvuna líka, það mikið atriði. En það náttúrulega aðalatriði hjá okkur að ná til barna sem einangruð heima í tölvunni, það lykilatriði. Þetta annar hópur heldur en hjá íþróttafélögum í dag og við þurfum endilega að ná þessum börnum, gera það að meðlum eða félögum í þessum íþróttarhreyfingum og svo náttúrulega alveg nauðsynlegt fyrir íþróttafélögin að vera í samstarfi við eins og frístundamiðstöðvar. Þar þetta byrjað, þar töluvert rafíþróttastarf og það alveg nauðsynlegt held ég í hverfum borgarinnar að íþróttafélögin séu í samstarfi við, eins og ég segi, frístundamiðstöðvar. Takk. Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og næstur mælendaskrá Pavel Bartusek. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Birni Gíslasyni fyrir prýðilega framsöguræðu. Þetta auðvitað, eins og hann sagði, mál sem hefur verið til umræðu og það gaman fyrir okkur eldri hesta að fylgjast aðeins hvernig þróun að verða. Ég horfði til dæmis á fótbolta knattspyrnuleik daginn og þar var sýnt upp í stúku þar sem sat Neymar nokkur við hliðina á manni með aflitað hár og ungum maður sem horfði á leikinn með mig sagði, sjáðu, þetta Ninja. Og þá var það einn frægasti Fortnite-spilari heims og það var hann sem vakti athygli unga mannsins en ekki Neymar nokkuð sem satt þarna við hliðina á þessum fræga Fortnite-spilara. Þannig að þessir íþróttamenn eru auðvitað margir orðnir þekktir í ákveðnum kreðsum þó að við sem eldri erum kannast ekki alltaf við þá. Ég var þess heiðurs aðnæmandi á Reykjavíkurleikjunum að fylgjast bæði með keppni í rafíþróttum sem var þá sýningagrein þar í fyrsta skipti og veit einnig verðlaun fyrir í einu flokki sem var tölvöld með League of Legends. Það var þetta mjög gaman að fylgjast með því. Ég fór einnig til Poznan nýlega sem gamall heimabær og fór þá inn á stóra leikjaráðstefnu og fylgdist þar með yfir 1000 manns að horfa á aðra spila tölvuleik sem mér þótti dálítið sérstakt að sjá. Ég játa það, ég ekki, þó ég hafi gaman að tölvuleikum sjálfur, þá hafði ég ekki séð þennan þátt, en þetta örlítið, þetta mjög vaxandi iðnaður og mjög vaxandi heimur. Það svona talið að 500 milljarðar manna fylgist með öðru fólki spila tölvuleiki með einhver hætti á netinu. Þetta stefnir í að verða sýningagrein á Ólympíuleikum 2024 og verður keppnisgrein á Asíuleikum 2020. Að mörgu leyti mæta þessar íþróttagreinar, ég veit ekki hvort ég að setja innan gæsalappa en þá eða hvort ég byrja að sleppa því, einhvers konar fordómum, svipuðum fordómum og margar aðrar nýjar íþróttagreinar mæta þegar að keppt í fyrsta skipti. Ég geti nefnilega sagt að mörgu leyti minni staðan svolítið á það þegar að snjóbrettin byrjuð á vetrarólympíuleikum fyrst. Fólki þótt þetta, þó maður trúði vall í dag, svolítið svona svipað, þarna væri bara að vera að íta einhverjum súbkúltúr inn á ólympíuleikana sem átti ekkert skilt við alvöru íþróttir, en í dag þetta orðin langvinnstasta íþrótt á vetrarólympíuleikum, svo íþrótt sem nýtur mest áhorf. Hvað myndum við græða á því að færa þetta svona meira inn í þennan farveg, að hafa þetta eins og keppnisíþróttir? Þetta myndi gera það verkum að
þeir einstaklingar sem sitja í dag og spila tölvuleiki oft lengi myndu horfa fram á allt annan heim og allt annan framtíðarsýn. Þeir væru þá ekki lengur að horfa fram á það að vera bara einhvers staðar inni hjá sér að lokast í meiri og meiri einangrun. Heldur það, gætu þá átt möguleika á því, einhverju þeirra að verða keppnismenn, jafnvel atvinnumenn, síðan setjast í helgan stein og hjálpa öðrum verða betri í rafíþróttum. Þannig að við erum að búa til allt annað umhverfi heldur en það að margir þessar krakkar horfa upp á í dag. Og þá er þetta eðlilegt að spyrja sig með hvað það hætti við ef maður rætti okkar nær umhverfi til þess að vera nærandi fyrir þessa einstaklinga. Þegar ég var í Poznan nýlega þá fylgdist ég einmitt með nokkrum keppnisleikjum í rafíþróttum og það sem vakti einmitt athygli mína er að það voru auðvitað ennþá svona lið sem hétu einhver svona töff netnöfnum með stórum bókstofum í miðju orði og setum á furðulegum stöðum. En það voru líka heilmörg lið sem voru einfaldlega bara íþróttalið sem maður þekkti fyrir úr efstu deildinni í knattspyrnu eða öðrum keppnisleikum. Það var samt fyrir að færast mjög í aukana að hefðbundin íþróttalið sem þekkt eru fyrir afreksíþróttir á öðrum sviðum, í öðrum hópgreinum, voru byrjað að senda lið í rafíþróttakeppnir. Og ég veit að þetta er að gerast mjög víða heim, þannig að við þó okkur myndum gjarnan vilja þykja eins og við værum hér að stíga mjög mikið og framsækja skref, þá er það ekki lengur svo. Við myndum kannski líklegast frekar bara að vera svona fyrir miðju þegar kemur að því að vera nútímaleg í þessum efnum. Svona aðeins að tillögunni sem ég er, eins og segi, mjög þakkláttur fyrir og þetta hefur verið mikið til umræðu hjá okkur innan á vettvangi menningar og íþróttaráðs og þeirra sviða sem þar heyra undir, sérstaklega íþrótta- og tómstundaráðs og þeirra fulltrúa sem þar sitja. Þá er hér að ræða prýðilega tillögu og það eru þetta enga síður svona ýmsis atriði sem þarf kannski að ræða aðeins. Það er þetta til sú leið sem er lögð til hér að þetta gerist á vettvangi íþróttafélagana og ég held að það séu mjög sniðug nálgun. En auðvitað eru til aðra leiðir, það er auðvitað hægt að hugsa sér að það séu bara einstaklingar sem stofni sín eigin félög. Ég meina, golfklúbbar eru mjög margir í tengslum við einhver svona sjálfstæða golfklúbba en ekki í tengslum við íþróttafélög sem sinna öðrum hlutum líka. Þannig að það er svona aðeins ólíkar hefðir í íþróttum og ég er svona allavega ekki á því að við eigum algjörlega að útiloka það að menn vilji bara stofna sín félög og reka þau með einhverjum öðrum hætti. Mér finnst mjög jákvætt að leggja hér til og árétta að frístundakort Reykjavíkur eigi að gilda þessa starfsemi. Ég held að það sé bara farið vel á því að senda þau skilaboð inn í kerfið að ef að það er rétt staðið faglega af kennslu og þjálfun í rafíþróttum þá er sjálfsögðu gilda sömu reglur fjármögnun þeirra með frístundakorti og annað. Svo er þetta kannski spurning með hvað hætti við eigum að útfæra þennan stuðning og hvað geist við eigum að fara í það að setja opinbera fjármuni í það að leggja þetta til. Myndum við vera tilbúin að setja rafíþróttir í öll félög strax næsta ári, myndum við vilja fara í einhver ákveðin tilraunaverkefni og skoða þetta í aðeins hægari skrefum. Þannig að ég legg til að þessu máli verði vísað í menningar, íþrótta- og tómstundaráð þar sem við tökum þetta strax á næsta fundi og reynum að setja þetta í einhvern góðan í ákveðinn farveg og ég ætla hér að lesa upp bókun sem ég hef komist að samkvæmlega við tillögu flytjendur að flytja, bókun þessum hættir með Sjálfstæðisflokknum og vonandi fleiri sem væru til í að standa þessari bókun með okkur. Helst að öll borgarstjórn geti samanast hana og ég les hana þá hér upp með leyfi forseta. Vinsældir rafíþrótta hafa vaxið mikið allan heim. Hér á ferðinni heilmikið sóknar fyrir hendi til að draga úr félagslegri einangrun sumra barna og ungmenna, finna ástríðu og áhugamál þeirra farveg undir leiðsögn og tengja þau betur í annað íþrótta- og tómstundastarf í borginni. Fulltrúar í borgarstjórn eru sammála að eðlilegt sé að börn geti nýtt frístundakort í rafíþróttum rétt eins og öðru skipulögðu íþróttastarfi. Fulltrúar í borgarstjórn eru sammála að styðja við viðleitni íþróttafélaga eða annar sem hyggjast bjóða upp á rafíþróttir í tengslum við starf sitt. Tillögur Sjálfstæðisflokksins eru vísað til nýt til frekari úrvinnslu og þessi bókun er þetta með fyrirvara það að sannvæðist allir fulltrúar í borgarstjórn hana, að öðru leyti þá verður þarna upptalning á þeim flokkum sem að henni standa. Takk fyrir. Þá er Pavel Bartótsek lokið máli sínu, þá er óskað að veita andsvar ræðu hans Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka Pavel Bartótsek borgarfulltrúa fyrir
Nú það alveg rétt sem hann segir, þetta þarf ekkert endilega að vera svona, þessar rafíþróttir, þetta getur verið eins og hann nefndi golfið, þetta þarf ekki að vera tengt einhverju íþróttafélagi, en það sem maður veit að það er svona keppnir þá, að því maður lesi þetta erlendis frá, þar þarf þetta að vera einhverju íþróttafélagi og hvað þá þetta verður svona ólympíumót sem er nú stemt að þetta fara inn á ólympíuleika. 2024 þá þarf þetta að vera undir merkjum íþróttahreyfingarinnar. En ég bara tek undir og við erum sammála þessari bókun og við styðjum það og þetta er bara mjög gott mál. Þá Björn Gíslason lokið við að veita andsvar og einnig var lögð fram bókun sem við sjáum hverju verða aðilar að síðar á fundinum. Næsta mælendaskrá Katrín Atladóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mjög ánægð með þessa tillögu og mjög glöðlega með að meirihlutinn skal taka svona vel í hana. Málum mér nú kannski svolítið skilta því að fram til að ég settist hér þá hafði ég leifibréf mitt af fólki sem mitt spila tölvuleiki og bara hið algjörlega besta fólk. En mér langaði bara að koma með nokkra svona staðreyndir rafíþróttir því ég veit að það eru alveg margir sem hafa kannski ekkert mikið að fylgjast með eða mikið kynnt sér þar. Mér finnst gaman að koma með svona staðreyndir sem ég fannst allan að merkilegar varðandi þetta. En fyrsta stóra rafíþróttamótið í sögunni var heimsmeistaramótið í Space Invaders og það var haldið árið 1980 og tóku meira en 10.000 manns þátt þvert yfir Bandaríkin. Og rafíþróttir hafa laðað sér mikið af fjárfestum undanfarin ár og sérstaklega hreyft við íþróttamönnum sem sjá mikla möguleika á þessum vettvangi. En meðal stjarnanna sem eiga rafíþróttalið eða fjárfesta í rafíþróttum eru til dæmis Michael Jordan og Drake. Hæsta verðlaunafé á einstökum móti fram til 2019 voru 2,6 milljarðar króna á Dota 2 International mótinu. Framleiðandi Fortnite, Epic Games, hefur aftur á móti tilkynnt að verðlaunafé á heimsmeistaramóti sína árið 2019 verði 6 milljarðar króna. Hæsta áhorf á rafíþróttaviðburð var á heimsmeistaramótið árið 2018 í League of Legends en þá horfði yfir 200 milljónir manns á úrslitin á sama tíma. Það töluvert fleiri en horfði til dæmis á Super Bowl. Reykjavík International Games var með yfir 8.000 manns sem horfði á útsendinguna yfir helgina og var með 270 þáttakendur í mótinu. Núna helgina í FIFA-mót hluti af meistaradögum RÚV og verður í fyrsta sinn sem rafíþróttir verði í beinni sjónvarpsútsendingu á Íslandi. Það voru 70 spilarar sem kepptu og eftir standa 4 sem kljást sigurinn í beinni. Mæli með því að allir horfi á þetta á laugardaginn. Og svo kannski önnur sturlu staðreynd, hjá flestum rafíþróttaliðum út í heimi í fullu starfi einkaþjálfarar, næringafræðingar, sjúkraþjálfarar og fleiri sem hjálpa spilarum að lifa sem heilbrigðasta lífi og það er samningsbundið hjá flestum að stunda líkamsrækt og hitta íþróttasálfræðing. Og þess að bara rafíþróttir að gerast og eru undir bara sama hatti og venjulegar íþróttir og við getum ekki stoppað þetta út í heimi og við þurfum bara að ákveða hvort að við ætlum ekki að vera með hér á Íslandi. Við getum átt einhverja heimsmeistara í tölvuleikjum, alveg svo í crossfit eða eitthvað frábært fótboltalið eða handboltalið, sko. Og einnig þetta líka frábært fyrir þessa krakka sem eru kannski lítið að eiga í persónulegum samskipti núna og meira svona bara í gegnum tölvu. Og ef við lítum á bara tölvuleikaspilin sem hverja aðra íþrótt, þá getur það hjálpa þessum krökkum. Þannig að þau færu bara að mæta til æfinga og hitta aðra krakka og æfa sig að vera betri undir handleiðslu þjálfara eins og í öðrum íþróttum. Þannig myndu örvast félagslega, læra rétta beitingu og bæta sig í leiknum og eignast vini með svipuð áhugamál. Þannig eru líka flesti leikir í dag spilaðir sín lið og þannig þjálfast þessi krakkar auki í samvinnu og eiga góð samskipti. Ég er mjög spennt fyrir framtíðinni og held að Reykjavíkurborg ásamt okkur góðu íþróttafélögum geti gert frábæra hluti á þessum vettvangi. Þá Katrín Atladóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Egill Þór Jónsson. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil byrja á því að þakka Birni Gíslasyni fyrir flotta tillögu. Hann okkar yngsti borgarfulltrúi, allavega í anda og orðið svolítið skemmtilegt að hann sé orðið svona talsmaður rafíþrótta á Íslandi svona síðustu daga og ég held að það hlutverk fari honum bara
rosalega vel. Ég hef byrjað á því að skora á hann formlega í FIFA-leik í gegnum Facebook síðu hans, bara svo því sé haldið til haga og á filmu hérna. En varðandi þetta með rafíþróttirnar, að þá erum við með því að samþykkja þessa tillögu og koma inn í farveg. Þá erum við svolítið að viðurkenna þessa tölvuleikjaspilun sem hefur talist af mörgum eiginlega svona jaðarhegðun og það kannski lýsir sér í því að þessir einstaklingar eru þeir einangra sig og með öllum þeim fylgifiskum sem nefndir voru, hvað varðar kvíða, félagslega einangrun annað. Við erum svolítið að snúa þessum áskorunum og ógnunum sem að tæknin og samfélagsbreytingar hafa í för með sér yfir í tækifæri og bara fara úr því að taka dæmi eins og félagslega einangrun fer yfir í aukin félagsfærni, hreyfingarleysi yfir í hreysti, og þar fram eftir götunum. Og ég held að íþróttafélögin séu ágætt svettvangur til að koma á fót þessum rafíþróttadeildum og ef maður skoðar internetið í dag og síðustu daga þá hefur þessi tillaga verið að fá alveg rosalega góðar undirtektir og bara nú í rétt í þessu var ég að lesa frétt það að formenn Fjölnis, Víkings og KR voru að lýsa yfir stuðningi við þessa tillögu sem að segir okkur það að það er gríðarlega vel tekið í þetta og það er eitt sem vekur hurð mína. Í tillögunni stendur að menningar, íþrótta og tómstundaráð Reykjavíkurborg verði falin nánari útfærsla á stuðningi borgarinnar við íþróttafélögum, þannig að hún yrði í rauninni útfærð nánar þar, þannig ég sé ekki af hverju við þurfum að vísa henni þangað í stað þess að samþykkja hana bara beint. Það er kannski eitt sem að ég er að velta fyrir mér varðandi þetta. En annars bara frábær tillaga og takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Björn Gíslason. Þá er Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er stórkostleg tillögu og ég þakka tillöguflytjanda Birni Gíslasyni kærlega fyrir að koma með hana hér fram. Ég verð að viðurkenna það í fyrsta skipti að í þessu máli var ég mjög gamaldags því ég hefði ekki hugmynd það hvað maðurinn var að tala þegar hann var að tala að leggja fram tillögu rafíþróttir. Það sýnir kannski hvað ég er lítið í sportinu. En ég þakka borgarfulltrúanum Katrínu Atladóttur kærlega fyrir að fara hér yfir sögu þessarar íþróttagreinar eins og má segja. Það er alltaf verið að finna upp nýjar íþróttur og nú eru þetta rafíþróttir. Það sem að ég er mest hrifin við þessa tillögu það er forvarnagildi sem hún hefur og akkurat líka út af þessum vandamálum sem við stöndum frammi fyrir sem þjóð og bara við Vesturlandabúar að börnin okkur og unga fólkið er æ meira að loka sig inn í sínum eigin heimi og í þessum tölvuleikjum og annað og náttúrulega eins og hér á landi eru geðsjúkdómar mjög vaxandi. Þannig að þetta er náttúrulega algjörlega snilldar hugmynd og borgarfulltrúinn Björn Gíslason mjög framúrstefnulegur að koma hér fram með þetta, enda mjög tengdur íþróttarhreyfingunni sem að ég er kannski ekki. Háttvirtur borgarfulltrúi Björn Gíslason, ég kannski einhver aðra hæfileika, en þetta er mjög góð tillaga. Ég styð bókunina sem að var lögð hér fram af heilum hug og það sem að mér finnst eiginlega mest spennandi í þeirri bókun, ekki bara það að við verðum sammælust að þetta verði með þessum hætti, að þá finnst mér mesta snilldin í þessu sú að það verði hægt að nota frístundakortið inn í þessa íþróttagrein sem minnir okkur á það, forseti, að við þurfum absolutt að taka upp tillögu mína sem var felld hér í haust hækkun frístundakortsins úr 50.000 í 100.000 per barn, þannig að bara svona í framhjálplaupi með það. Ég er sammála borgarfulltrúanum Agli Þór Jónssyni með það að ég sé því ekkert til vandbúnaðar að borgarstjórn samþykki þessa tillögu beint hér í dag í atkvæðagreiðslu í stað þess að vísa henni hér út úr borgarstjórn og inn í
ráð því að eins og allir vita þá borgarstjórn fjölskipað stjórnvald, hérna fer atkvæðagreiðslan fram, hérna eru fulltrúar allra flokka en það eru ekki fulltrúar allra flokka inn í íþrótta- og tómstundaráði. Þannig að mér finnst þetta svona pínu skemma stemminguna hér með þessa tillögu að meirihlutin ætla að taka upp vísunarkerfi sitt og vísa þess inn í lægra sett stjórnvald sem nefnd eða ráð borgarinnar. Mér finnst það svolítið svona partíkiller át alls saman því að við erum öll sammála að þessi tillaga afar brýn og afar þörf og forseti. Ég óska borgarfulltrúanum Birni Gíslasyni til hamingju með þessa tillögu. Þetta algjör snilldar hugmynd. Nú búið að opna fyrir mér nýjan heim hvað þetta varðar. Maður lærir svo lengi sem maður lifir, það ekki? Þá hefur Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Var Marta við? Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég bara fagna fjölbreytileikanum og í svona íþróttum sem verið að fara að bjóða upp á og kannski eina sem ég vildi svona spyrja varðandi þessa tillögu hvort að þessa deildir muni þá ekki pottþétt að njóta sambærileg stuðnings og aðrar íþróttadeildir fá. Það svona helsta sem ég að velta fyrir mér í þessu samhengi. Takk. Það hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Það hefur óskað að veita andsvar við ræðu hennar Björn Gíslason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Varðandi þessa spurningu hennar, þá það svoleiðis. Ég held að hugsun svoleiðis svo. Það sem ég þekki til þannig upp í Íþróttafélaginu Árbæ, þá þetta alveg samsvarandi. Þetta fær alveg sömu vikt og aðra deildir í félaginu. Og ég held að það að vera allstaðar þannig hugsuðum bak við þetta. Þá hefur Björn Gíslason lokið við að veita ansvar. Næsta mælendaskrá Líf Magnúsdóttir. Já, ágæta borgarstjórn og forseti. Ég ætla að styðja þessa málsmeðferðartillögu að vísa þessu inn til mítsins. Það ger ég vegna þess að mér finnst ekki vera nægilega skýrt að hvaða leyti og ég held einmitt að fagráðið sé best til þess fallið að ræða það að hvaða leyti hvernig umgjörðin eigi að vera. Þetta snýst líka fjármuni borgarbúa og hvernig við ætlum að verja þeim. En að því sögðu þá finnst mér þetta vera alveg jafnfætis öllum þeim íþróttagreinum sem við þá styðjum núna á vettvangi borgarinnar. Og ég held að við séum að gera hárrétt með því að skapa utan þetta þá umgjörð sem hefur sárlega vandað. Sonur minn sem núna verða 19 ára í ár, hann búinn að spila League of Legends í rúm 5 ár og ég veit ekki hvort að hafi orðið til þess, hann ekki sjálfstæðisflokkina því að Sjálfstæðisflokkurinn í Valhöll hélt eins konar lanamót eða hvort hann, að því að hann var í tannréttingum í Valhöll, hvort hann hefði skráð sig á leiðinu upp á tannlæknastofuna, ég veit það ekki. En að minnsta kosti hann hefur verið að spila þessa leiki í fjöldan allan af árum. Og ég held að sé mikilvægt eins og hefur komið fram og kom fram hérna í samtali að mikilvægt að færa þessa færniða grein og Katrín Atladóttir borgarfulltrúi fór mjög vel yfir það, færa þetta einhvern veginn upp á yfirborðið úr myrkvuðum herbergjunum sem að lykta af pítsakössum og í einhvers konar form. Ég held að sé mjög mikilvægt að vera með fræðslu og forvarnir og styrkja einmitt félagsfærni þessara krakka. Vegna þess að ég veit sjálf til þess að þeim samtölu sem ég hef átt við son minn að þetta það eru samskipti, hann á vini, þeir eru bara ekki físiskir. Og það finnst mér vera gríðarlega mikilvægt að líka einmitt eins og með EVE Online að spilarar sem hafa verið að spila kannski í 10 ár í ólíku löndum að þeir hittast loksins og því vil ekki fagnaði fundir. Vegna þess að vinátta ekki bara, ég man sjálf þegar ég átti pennavinkonur
sem að ég kynntist í gegnum æskuna að sem ég hef aldrei hitt en eru jafnframt bara vinkonur mínar. Þannig að bara félagsfærni skiptir unga fólki okkar miklu máli og félagsfærni, við búum bara í sífellt breytilegum heimi. Ég veit til þess og það kannski býður til annarar umræðu, Suður Kórea til að mynda, við erum bara rétt að stíga okkar fyrstu skref hér á Íslandi, þetta pínu lítið á Íslandi, en þetta gríðarlega stórt á umfangi, til dæmis eins og í Asíu. Og ég veit til þess að Suður Kórea hefur sett lög beinlínis það að það refsivert að svindla þegar það eru svona mót og keppnir. Og það bara lögreglan getur handtekið þegar þú færð eitthvað spilara fyrir þig til þess að sem færri en þú og svindlar þar með í leiknum. Þannig að við erum aðeins eftirbátar kannski Asíu í þessu, en við erum þó að hefja það að búa til eitthvað svona umgjörð hér á vettvangi borgaranna og mér finnst mjög mikilvægt að fagráðið velti við öllum steinum í því og þess vegna styðji þá málsmeðferð og ég veit að það er ekki sátt það hjá tillöguflytjanda og Sjálfstæðisflokknum það að vísa þessu inn til ráðsins. Mjög gott mál. Þá hefur Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu, þá er Egill Þór Jónsson og að veita ansvar við ræðu hennar. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætlaði bara að koma upp til þess að skerpa á því að í tillögunni stendur menningar, íþrótt og tómstundar og Reykjavíkurborgar verði falin nánari útfærsla á stuðningi borgarinnar við íþróttafélögin. Þannig að það er alveg hægt að samþykkja tillöguna í þeirri mynd sem hún er núna, í stað þess að vísa henni og samþykkja svo að vísa þessu. Ég fatt ekki alveg, bara ég held að það veri betri vinnubrögð að samþykkja hana strax og hefja svo bara strax vinnu við útfærsluna af henni í samráði við menningar, íþrótt og tómstundar á Reykjavíkurborgar. En þetta bara svona kannski tæknilegs atriði að það er alveg hægt að samþykkja tillögur frá minnihlutanum. Þetta er ekki, þeir ekki að gera ykkur neitt óleik, ég held að þið séu bara, getur gert það stolt. Þannig að það er bara svona það sem að ég velti fyrir mér. Þetta er svo rosalega skýrt í tillögunni að henni verði vísað þangað. Þannig að það er spurning hvort að þið endurskoðið ekki þessa málsmeðferðartillögu og samþykkið hana bara í óbreyttri mynd. Þá hefur Egill Þór Jónsson lokið að veita ansvar og nú mun Líf Magnúsdóttir svara ansvari. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er þá væntanlega að meina lausu líka vísunni inn til fagráðsins sem að getur þá tekið dýpri umræðu og eins og ég sagði áðan hérna í ræðu minni, ég held að þetta sé framandi fyrir mjög marga og það hefur líka komið fram hérna í ræðum, þetta er framandi fyrir mjög marga borgarfulltrúa og væntanlega þá borgarbúa, þannig að ég held að sé bara ágætt að taka dýpra samtal á vettvangi fagráðsins og meta og velta við öllum steinum, þannig að það kannski þá kemur eitthvað annað í ljós sem að væri hægt að bæta við tillöguna, þannig að meinalausa að samþykkja hér, meinalausa að vísa þessu inn í mýti, ég stil þá málsmeðferð sem að var samið fyrir fundin í einmitt samtali við Sjálfstæðisflokkinn og fulltrúa hans og ég held að við ættum bara að halda okkur við það. Þá hefur Líf Magnúsdóttir svarað ansvari. Næsta á mælendaskrá er Sabína Lefskov. Já, forseti og borgarfulltrúar. Hér liggur sem sagt fyrir tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem að styðja við íþróttafélagi Reykjavík að koma á fót af íþróttadeildum innan félagana. Mörgum efasemdum þetta mál í heild sinni er mjög einfalt að svara og hefur verið svarað hér. Þetta nú að vera íþrótt sem var líka spurst einu sinni skák. Ég tel að það sé alveg ástæða fyrir að skoða þetta mjög opnum hug án þess að horfa fram hjá gagnrýnishugsunna efasemdum.
Rafíþróttir eru viðurkennd sem íþróttir af hálfu Ólympíunefndar og vera á Asíuleikurum 2020 eins og við höfum heyrt þó að það sé ekki komin inn á dagskrá hérna í París 2024 Ólympíuleikunum. En það keppnisgrein sem til dæmis, það eru hérna mörg félag Premier League, UEFA, Formula 1 eru komni með rafíþróttadeildir og fleiri 100 milljónir sem taka þátt á keppnislevel. Ég styð það að koma rafíþróttum inn í íþróttahreyfingunni. En ég ekki blind fyrir þeim áhyggjuefnum sem tengjast þessari íþróttu í hugum margra, ekki síst fagmanna. Eins og voru nefnt hér félagslega einangrun til dæmis og líka stoðkerfisvandamál. En það einmitt þess vegna að það mun vera mjög jákvætt að koma þessu inn í skipulagt íþróttastarfsemi. Ég kynnti mér rannsókn sem að Íþróttaháskólinn í Köln kláraði bara nýlega, heiti eSports 2019, sem var könnun með að keppenda í rafíþróttum, sem bendir einmitt á hluta það sem íþróttahreyfingin gæti gert virkilega góða hluti til að vinna gegn. Til dæmis mikið meiri hluti iðkenda eru strákar, 91% svarenda voru karlkyns, þannig að það getum við unnið markvisst í. 84% svarenda voru líka í klassiskum íþróttagreiningum sem sagt ekki, en einungis helmingurinn náði lágmarks viðmið sem var 2,5 tími á viku. Og svo voru 25% yfir kjörþyngd. Þannig að það var mjög lítið skipulag þjálfun í íþróttinni, einungis þriðjungur þátttakenda æfði sem sagt á skipulagan hátt sem sagt ákveðin hæfni. Þannig að þetta allt eitthvað sem ég held að íþróttahreyfingin getur unnið með og bætt úr. Og þetta að gerast og þess vegna svo mikilvægt að nýta íþróttafélögin til að bjóða upp á góðan ramma, vinna gegn félagslega einangrun, vinna í forvarnastarfi gegn afleiðingar kyrrsetu sem margir hafa nú haldið fram að séu hina nýja reykingar. Ég styð sérstaklega þessi starfsemi fer inn í íþróttafélag sem fyrsta skref án þess að útiloka aðra aðila. Hér verður hægt að halda upp öflugt forvarnastarf, bjóða upp á möguleika öðru íþróttaiðkun, draga úr félagslega einangrun og til dæmis, ég styð einnig að vinna áfram með þetta í menningar íþrótta tómstundaráð, þar sem Björn Gíslason, borgarfulltrúi á nú sæti og getur tekið virkan þátt í að skapa þetta, að leggja línurnar fyrir öflugt rafíþróttastarf og forvarnastarf, af því að þetta nýr vettvangur sem þarf að kynna sér að leggja línu fyrir. Ég vil líka benda á að vinna við íþróttastefnu borgarinnar hafin og ég gerir ráð fyrir við sjáum líka skýrar línur fyrir framtíðina þar. Þetta þróun sem við verðum að taka virkan þátt í, annars töpum við allir. Þá hefur Sabrín Lepskop lokið máli sínu, næstur mældaskráir Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þessi tillaga hefur vakið mikla athygli og verðskuldaða því að þetta bæði framsækin tillaga og líka tímanna tákn því að það gríðarlegur fjöldi sem virkur í þessum rafíþróttum eins og borgarfulltrúi Katrín Atladóttir kom inn á og svona til viðbóta við þær staðreyndir sem hún kom með að þá geti nefnt sem dæmi að 250 milljón manns hafa verið skráðir notendur á Fortnite og á sama tíma hafa 11 milljónir manns verið að spila leikinn. Þannig að við sjáum hvers konar risa mál þetta Nú margar íþróttir hafa nú vakið furðu og einhverjum fannst nú skrítið þegar menn voru elta golfbolta grasbletti, öðrum fannst skrítið að setja skák sem íþrótt. Það væri nú ekki mikið kraftur í því. Nú enn öðrum fannst undarlegt að setja kraftlyftingar sem íþrótt.
en hún náttúrulega þekkt og ólympískar lyftingar þar á undan. Formúla 1, þar sem að menn sitja í bíl við ákveðna hættu, íþrótt og svo má lengi telja. Þannig að það mjög eðlilegt að við finnum þessum íþróttum farvegina íþróttafélagana, því að þau hafa innviðina, félagslega innviði og líka aðkomu að alþjóðastarfi. Nú sjónvarpsstöðvarnar sína líka aukin áhuga á að sína frá þessum mótum og keppnum. Þannig að það mjög ánægjulegt að í dag sendu formenn nokkra stærstu íþróttafélaga borgarinnar frá sér stuðningsyfirlýsingu sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Hún svona: Í dag verður lögð fram tillaga í borgarstjórn að Reykjavíkurborg styðji íþróttafélaginu Reykjavík við að koma á fót rafíþróttadeildum innan félagana. Markmiðið að koma í veg fyrir félagslega einangrun og auka félagsfærni barna og ungmenna. Þátttaka barna og ungmenna í íþróttastarfi hefur mikið forvarnagildi og hefur mjög jákvæð áhrif á félagsfærni barna, ekki síst til framtíðar litið. Rannsóknir hafa ítrekað sýnt fram á þessi jákvæðu tengsl. Það nauðsynlegt að börn og ungmenni fái þjálfun í félagsfærni en það getur slík færni hjálpa þeim á öllum stigum lífsins, bæði í leik og starfi. Við undirritaðir viljum styðja þessa tillögu og teljum að þetta geti bæði aukið fjölbreytni íþróttastarfs en einnig leitt til þess að börn og ungmenni sem ekki taka þátt í starfi íþróttafélagana sjái tækifæri til að sinna sínum hugðarefnum innan þeirra raða. Tilvitnun lýkur og undir þetta skrifa formenn Víkings, KR, Fjölnis og svo náttúrulega formaður Fylkis flutningsmaður tillögunnar. Þannig að hér eru fjórir formenn sem að strax á degi framlagningar tillögunnar að styðja þetta mál. Nú eins og við komum inn á áður þá eykur það félagsfærni og virkni að fá þá sem eru annars ekki þáttakendur í íþróttastarfi að koma. Nú síðan annar þáttur að kynna aðrar íþróttagreinar fyrir þeim sem ekki eru þáttakendur í íþróttaiðkun í dag og það getur einmitt kveikt áhuga þeirra á öðrum íþróttagreinum. Og þannig vex þetta eins og epli af eplum eða kartöflur af kartöflum og við vitum það líka að þróun í tölvuleikjum mikil og það í framtíðinni verður meira sýndarveruleika eða viðbótarveruleika, AR og VR og eitthvað slíkt þar sem fólk sameinar hreyfingu og tölvuleikir. Þannig að rafíþróttir eru bara að þróast og byrja og með þessari tillögu þá Reykjavík að taka skref inn í framtíðina en líka inn í nútíðina en við erum líka að horfa til þess að þetta mál í þróun og verður bara meira spennandi. Nú sumir segja rafíþróttir, þarna situr bara fólk og í tölvu og nú horfum við hér á 23 borgarfulltrúa inn í þessum sal. Það eru 8 lið sem keppa hér og náðu að komast inn í borgarstjórn. 8 lið sem að mynda borgarstjórn 23 borgarfulltrúa og hér keppt, við sjáum atkvæðagreiðslur sem að falla stundum saman og stundum sundur og hér við stundum í 12 klukkutíma í einum leik, ef við getum kallað það, og starfi við tölvur og mér datt í hug því að horfðu í salina. Þetta ekkit ósvipað og rafíþróttamót sem við erum að horfa á hér og sumir horfa á okkur í beinni líka og þá erum að gera við hegðum okkur vel og stöndum saman til dæmis með þessa tillögu. Takk. Þá Eyþór Larsdal Arnars lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Þór Elís Pálsson. Forseti, borgarfulltrúar. Já, ég verð að segja eins og að píndu hugsi fyrst þegar að þessi tillaga kom en ég hef nú verið að kenna í síðastliðin 10 ár í framhaldsskóla. Þar LAN alltaf á hverjum misseri, eitthvað sem ég áttaði mig ekkert á hérna í upphafi. Allir í svarta myrkrina, skólinn undirlagði, sofið nóttina en svo fór ég að kynna mér þetta aðeins betur og þetta auðvitað eins og við vitum, þetta bara það sem í dag og margt af þessu mjög spennandi því miður
hef ég aldrei sett mig inn í leiki og kann ekki að spila tölvuleiki. Reyndi einu sinni og það hét Elite og það svona leikur EVE Online og það dálítið langt síðan. En ég kíkti á þetta nánar, talaði við mína nemendur og fyrrverandi nemendur og fekk góðar upplýsingar þetta og þetta skiptir máli í dag. Það alveg greinilegt. Að horfa stundum upp á það að nemendur í framhaldsskóla hætta að mæta, eru sem sagt vita það, þeir eru á kafi ofan í þessum leikjum, hreyfa sig lítið, koma að mæta í skólan, jafnvel sofa meira og minni í allan skólanum að þeir eru búin að vaka allan nóttina kannski. En þetta átak sýnist mér og þetta virðist bara vera gangi yfir heimsbyggðina að að gera góða hluti, mjög góða hluti. Ég tala við Ólaf Hrafn Steinsson sem formaður þessara samtaka og mér langar að taka það fram að stúlkur eru líka í þessu og varaformaðurinn heitir Melína Kolka og það kvenkyns formaður og það margar stelpur, veit ég, sem á kafi í þessu og hún sem búin að vera forsprakki upp skóla hjá mér sá sem búin að vera forsprakki þar kvenmaður. Og það vonast bara að þú fer að jafnast þar en við hjá Flokki fólksins styðjum þetta eindregið og sérstaklega eftir ég fekk þar upplýsingar hjá Ólafi að það hreyfiprógram í þessu og hann sagði mér sögur af einstaklingum sem hafa komið í námskeið hjá þeim og það bara hefur breytt þeim. Og þetta oft sem ég að upplifa líka í skólanum. Þegar nemendur fara að takast á við eitthvað spennandi, þá má til dæmis nefna að suma ekki kannski, sumir nemendur eiga erfitt með nám, en svo fara þeir í forritun og þá bara lifna þeir allir við. Þannig að þetta dálítið merkilegt hvernig hægt að nota tölvutæknina líka til þess að hafa áhrif í ákvað átt. En við erum með bókun og ég ætla að fá að lesa hann með leyfi forseta. Bókun Flokk fólksins vegna tillögu það ok, ég þarf ekki að lesa það. Borgarfulltrúi Flokk fólksins gerir sig grein fyrir að rafíþróttir eru komnar til að vera og hafa án efa fjölmarga kosti. Engu að síður eru nokkrar áhyggjur af börnum sem eru í áhættu fyrir tölvufíkn og eða glíma við hreyfingarleysi. Börn og unglingar sem eiga erfitt með að víkja frá tölvunum til að fara til dæmis í skólan eða til að stunda hreyfingu sem öllum börnum og unglingum mikilvægt. Rafíþróttir eru jú setuíþrótt. Flokkur fólksins metur það að ætlunin að styrkja keppendur í íþróttinni með líkamlegum æfingum og svo áætlun þegar í framkvæmd. Verði úr að rafíþróttir fá fastan sess í íþróttafélögum í Reykjavík, leggur Flokkur fólksins til að þeir sem þessa íþróttastunda geti nýtt sér frístundakortið. Takk fyrir. Þá Þór Elís Pálsson, Lúk Málisson og kynnt bókun. Næstur mælendaskrá Örn Þórðarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það kannski rétt að ég upplýsi það bara strax að ég þekki ekkert inn í þessi mál. Ég kann ekki á þessa leiki og enginn í kringum mig heima að mér þekkir til þessara leikja. Þetta mér algjörlega óþekktur heimur og ég aldrei sé þessa leiki, hvað þá spilað á. En hins vegar hafa ekki margar tillögur vakið marga til þess að hafa samband við mig. Eins og þessi. Gríðarlega mikill fjöldi fólks hefur haft samband við mig og lýst yfir ánægju sinni með þessa tillögu og hún að mörguleyti alveg frábær. En mér langar aðeins til þess að nefna fleiri þætti á þessari tillögu og þessari íþróttaiðkun sem við höfum ekki verið að ræða hingað til. Við höfum verið að tala aðkomu MIT eða menningar og íþrótta- og tómstundaráðs
að tillögunni og það er auðvitað hið besta mál. En það má ekki gleyma því að í raun ættu að vera fleiri sviðborgarinnar sem að tækja þessu máli. Þessi tillaga geta komið í gegnum annar ráð eins og til dæmis skóla- og frístundaráð eða velferðarráð. Af því að við þekkjum það alveg sem við höfum fylgst með þessari tegund íþrótta í gegnum fjölmiðla að það hefur verið dregin upp frekar neikvæð mynd að þeim að einhverju leyti. Hún hefur verið dregin upp hér í þessari umræðu að þarna sé oft fólk eða ungir menn sem að einangra sig frá umheiminum og stunda sína spilamennsku í bak við luktardyr og þessi tillaga er einmitt til þess að draga úr áhættu þessara jaðarhópa, þessara jaðarsóttu hópa að þeir einangrist og ílengist bak við þessar luktu dyr. Þess vegna fagna ég þessari tillögu út frá sjónarhorni velferðarsviðs og velferðarmála að þarna erum við að taka á þeim sem hugsanlega hefðu geta orðið skjólstæðingar velferðarsviðsinn í framtíðina. Þannig að það er ávinningur fyrir velferðarsvið að þessi tillaga skulle liggja þarna fyrir og fá brautargengi og ekki síður er þetta mikilvægt sitjandi í skóla- og frístundaráði að átta sig á því hvaða áhrif þessi tillaga hefur gagnvart ungu fólki að kenna þeim ábyrga notkun tölva og setja þessa tölvunotkun þeirra í algjörlega nýjan farveg. Nú, þeir sem hafa haft sambandum eru íþróttafélög sem hafa talað það hvernig þeir hafa verið að ná til nýrra iðkenda og aðila sem ekki hafa áður komið inn í þeirra húsnæði, eru orðnir fastakestir þar og finna sig mitt í sinni íþróttaiðkun þar innan þeirra, þannig að það er mjög gott að fá þetta þar inn. Fyrir félagsmiðstöðvarnar, þar sem að forsvarsmenn hafa verið að tala að þetta sé akkurat það sem að félagsmiðstöðvarnar er að kalla eftir, ábyrga notkun, tölvunotkun hjá ungu fólki og kenna þeim að njóta þess besta án þess að hverfa inn í einhverju óreglu eða eiga fara inn á leiðir sem að geta síðan enda með ósköpum ef ekki er haldið utan um þetta. Það hefur verið rætt hvernig hreyfing og annað er þáttur að þessari tillögu, þessari íþróttaiðkun eins og hún er stundu erlendis og þegar þessum fyrirmynd kemur og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að það sé með þessum hætti. Þess vegna styð ég þessa tillögu og mér finnst þetta að vera risaskref sem var að taka með þessu að hún sé orðin viðurkennd og hún sé ekki orðin bara viðurkennd heldur líka farin að vera þáttur eða liður í notkun á frístundakorti. Við náum til ennþá fleiri aðila í gegnum það ef við erum að nota frístundakorti til þess að gefa fleirum kost á að taka þátt í svona íþróttastarfi eða svona tölvu rafíþrótta iðkun af því að þar eru oft á tíðum jaðarsettir hópar sem ekki hafa verið að hinga til að nota þessa frístundastyrki. Þannig að það er hægt að fagna þessu úr fleiri áttum heldur en bara út frá sjónarhorni menningar, íþrótta og tómstundaráðs. Það er hægt að fagna þessu frá sjónarhorni velferðarráðs og það er hægt að fagna þessu frá sjónarhorni skóla- og frístundaráðs. Þess vegna styð þessa tillögu þó að hún sé mér algjörlega hulin út á hvað gengur orðin á þeim aldri að ég kem sennilega aldrei til með að stunda þessa íþrótt en ég gerir mig alveg grein fyrir því að þeir sem að það stunda og það eru stærstu hetjurnar í þessum heimi að þeir eiga sér meiri og fleiri fylgjendur heldur en stærstu íþróttastjörnu sem að ég þekki. Takk. Það er Örn Þórðarson lokið máli sínu. Óskar að veita ansvar. Veita ansvar ræða hans. Já. Og þá er Örn Þór Elís Pálsson óskar að veita ansvar við ræðu Arnar Guðjónssonar. Ég var að skilja borgarfulltrúa Örn og fleiri sem hafa verið að tala frístundakortið, að nota það í þetta
að þá þarf að gera einhverja lagfæringar og breytingar á því vegna þess að það ekki hægt að nota það. Það ekki eins og hægt að nota það í sund. Þannig að það þarf að athuga það mál sýnist mér sérstaklega hvað varðar frístundakortið. Ef ekki vera meira sem ég ætla að segja í bili. Þá hefur Þór Elís Pálsson lokið veitt ansvar og næsta mælendaskrá Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn. Ég vil þakka fyrir þessa fínu tillögu. Við Píratar fögnum góðum hugmyndum saman hvaðan þær koma. Þessi tillaga aldeilis í takt við okkar áherslur og því styðjum við það eindrið að hún verði send til frekari meðferðar hjá viðeigandi fagráði. Með því að formgera betur umgjörðina í kringum rafíþróttir erum við í takt við tíðarandan að koma til móts við ákveðin hóp sem hefur kannski ekki tekið sérlega virkan þátt í frístundastarfi hingað til, eða þar að segja skipulögðu frístundastarfi. Það hefur ákveðið forvarnagildi, styður við félagsauð og félagsþroska og gerir það á forsendum barnanna og ungmennina sjálfra. Þau sem stunda rafíþróttir af alvöru vita að kröftug samkeppni krefst ekki einungis einbeitingar, snerpu, greindar og færni, heldur einnig úthalds og heilbrigðs líkama. Það er mikilvægt að þeir sem vilja leggja stund á þessar íþróttir hafi aðgang að leiðsögn, stuðningi og samstarfi og læri af reynslu þeirra sem til kunna í geiranum. Ég veit ekki hvort en þessi útfærsla á viðfangsefninu sem hér er lögð til sé sú besta, en ég treysti fagráðinu til að meta það og vinna málið áfram. Það er mikilvægt að passa upp á valddreifinguna og að við treystum okkar fólki í fagráðunum í fagvinnu sem gengur á dýptina. Og því tel ég því vel á farið að senda þetta áfram til fagráðsins. Þakka henni aftur fyrir þessa tillögu og mun veita henni meðbyr með mínu atkvæði. Takk. Þá Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég fagna þessari tillögu eins og aðri borgarfulltrúar hafa gert hér í dag, enda þetta tillaga Björns Gíslasonar tillöguflytjanda sem mjög nýstárleg. Þetta ný grein þá innan íþróttahreyfingarinnar sem verður komið á, taki íþróttafélögin þetta upp og bjóði upp á þennan kost. Eins og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds kom réttilega hér inn á áðan að þá hafa 3 íþróttafélög lagt til og sýnt áhuga á því að starfrækja svona deildir og bjóða upp á þennan valkost. Við vitum að þeir sem eru í tölvuleikjum og stunda rafíþróttir eins og þetta heitir, eiga á hættu að einangrast félagslega. Og þess vegna tillagan góð vegna þess að hún markmið með henni meðal annars að draga úr svona félagslegri einangrun og í leiðinni að efla félagshæfni ungmenna, sem mjög mikilvægt. Við vitum það að það eru meiri líkur á að börn sem skortir félagsfærni sé ýtt til hliðar og að þau verði einmana, sem ekki gott fyrir þeirra sjálfsmynd og mjög slæmt að þau myndi ekki félagsleg tengsl og eigi vini. Mér finnst að hafa verið sérstaklega ánægjulegt, eins og ég sagði hér í upphafi, hversu vel hefur verið tekið í þessa tillögu hér í borgarstjórnarsalnum, en á sama tíma hefur verið mjög vel tekið undir þessa tillögu út í samfélaginu. Það hefum við séð á samfélagsmiðlum og í fjölmiðlum og heyrt í umræðum manna á meðal. Og ég vona svo sannarlega að þegar þessi tillaga kemur til meðferðar í menningar- og íþróttaráði, að hún fái góða umfjöllun þar og góða útfærslu og ég legg til hér að það verði líka haft gott samráð við íþróttafélögin
vegna þess að þau vita best hvernig á að starfrækja svona íþróttagreinar og hvernig best að fá börn og unglinga til liðs við sig. Og ég held að það geti líka verið vel til þess fallið að endurskoða í leiðinni frístundakortið þannig að hægt verði að nýta frístundakortið í þessa íþróttagrein en ekki bara í þessa íþróttagrein. Það kom hér fram áðan að það mætti jafnvel nota frístundakortið í fleiri greinum eins og til dæmis í sundi. Þannig að unglingar sem ekki hafa áhuga á stunda boltagreinar eða hefðbundagreinar sem íþróttafélögum bjóða upp á en vilja kannski fá að stunda sund eða fara daglega í sund. Hér til dæmis einn borgarfulltrúi sem ég langar til þess að nefna sem ég hef oft séð sund og ég held að fari daglega í sund og það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Þannig að ég held að hann ætti að hafa mjög góðan skilning á því sem ég að leggja hér til vegna þess að hann veit sem að það mjög hollt og gott að stunda sund án þess að tilheyra einhverju sundíþróttadeild eða einhverju íþróttafélagi. Sjálf stunda ég mikið sund og ef ég hugsa tilbaka að þegar ég var unglingur þá fór ég eiginlega daglega í sund og ég hefði gjarnan viljað á þeim tíma eiga þess kost að geta nýtt frístundakortið í það. Nú síðan hafði ég börn og annað barnið var mikið fyrir tölvuleiki og ég hafði áhyggjur af því tíma að sonurinn myndi einangrast við tölvuna og mér voru seldar alls konar hugmyndir það hvað þetta væri gott fyrir heilan og hvað þetta ég ekki mikið rökvísi að vera við tölvuna í tölvuleikjum sem ég keypti ekki alveg en að einhverju leyti og ég sé það núna að það hefur skilað sér. En ég hefði kannski á þeim tíma viljað eiga þess kost sem foreldri að geta komið syni mínum í einhvers konar rafíþróttadeild og þar sem að hann væri þá með félögum sínum. Reyndar stofnuðu þeir sjálfir svona hóp sem að ég held að starfi ennþá þó að þeir séu komnir á fullorðinsaldur. Þar sem þeir hittast reglulega og spila tölvuleiki. Þannig að þeir sáu þessi félagslegu tengsl sjálfir, þannig að sennilega hef ég ekki þurft að hafa áhyggjur af því. En það ekki allir sem eiga þess kost og við vitum ungmenni sem að einangrast félagslega sem að ekki gott og við viljum draga úr því og við vitum það að börn sem að eru félagslega sterk að þau eiga líka betur með að fóta sig í lífinu og koma sér áfram og þeim gengur jafnvel líka betur í námi. Þannig að það allt til þess að vinna. Og ég tek enn og aftur undir þakkir til tillöguflytjanda og kemur ekki óvart að tillagan kom frá Birni Gíslasyni því að hann hefur sjálfur stundað íþróttir og lengi starfað innan íþróttahreyfingarinnar og verið formaður íþróttafélags. Svo ég vona bara svo sannarlega að okkur gangi vel að koma á rafíþróttadeildum á vegum íþróttafélagana hér í borginni. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu, tveir af óska eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur veitir andsvar Pavel Bartótsek. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúa Marta Guðjónsdóttur fyrir hennar ræðu. Það tvennt sem ég vil koma hér að. Í fyrsta lagi þá nefndu það væri gott að hafa samráð við íþróttafélagin og það má taka undir það en þá skal líka þetta bent til dæmis á það sem mjög heppilegt að Íþróttabandalag Reykjavíkur með áheyrnarfulltrúa í menningar íþrótt tómstundaráði þannig að það sem sagt sú samtalsýna getur verið nokkuð bein þar og það þetta kannski ánægt að nefna það að það voru einmitt Reykjavíkurleikarnir sem eru framkvæmdir af Íþróttabandalag Reykjavíkur sem höfðu þá rafáþróttir til sýnist núna í fyrsta skipti þannig að það svo sannarlega jákvæðinu áhugi fyrir á þeim bæ. Hitt sem langar að koma að, sem kom bæði fram einhver leyti í ræðu borgarfulltrúans en líka í ræðu borgarfulltrúans Elísar Þórs Pálssonar, það ekki rétt mér,
Þórsælisbásar að varandi frístundakortið, hvort það þyrfti breytingar á reglunum. Ég tel svo ekki vera reglurnar á frístundakortið í dag eru nokkuð skýrar. Það er fyrir allavega í sig að það þurfi að vera ákveðið faglegt starf, að það þurfi að vera félag sem er bak við starfsemina og að starfsemin þurfi að standa yfir 10 vikur samfleytt, minni mig að það sé viðmið. Þannig að það er ekkert sem bannar eða varnar því að aðalar sem bjóða upp á rafíþróttir geti í dag nota frístundakort, en hins vegar er ákveðið ferli í gangi við að fá viðkomandi félagskap viðurkenndan. Þannig að mér finnst bara fara mjög vel á því að borgarstjórn sendi bara þau skilaboð í gegnum bókun sem mér virðist sem þorri borgarstjórnar fulltrúa ætli að standa að. Það er stundum og kannski ákveðin fyrirstaða svona í upphafi þegar algjörlega nýja tegund starfsemi er að ræða, heldur en þegar til dæmis viðbætist enn eitt félagi sem býður upp á knattspyrnu eða eitthvað annað sem hefur þegar verið hefð fyrir. Þannig að mér langar bara, ég vil ekki að sé hangi eftir ósvarað í kerfinu, að það sé eitthvað í reglum sem hindri það í dag, að maður getur notast reglu, en það er gott að við áréttum það. Það er Pavel Bartoszek lokið að veita ansvar fyrir ræðu Mörtu. Þá er Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita ansvar. Forseti, ágæta bæjarstjórn, ég ætla nú kannski að segja fyrst að þetta er ágætast tillaga, þó mér finnst ekki endilega stórkostlegasta tillaga í heimi en í stiðana. Og svo ætla ég að segja að þegar mitt nafn var nefnt, að þá er það kannski ekki alveg heppilegt að því leyti að, jú, ég fór oft í sund, en ég var talsvert að reyna að stunda skriðsund, en fekk svo mikið vatn upp í mig að ég hætti því, og síðan þá hangi bara í heitapottunum. Og það er það sem að, ég veit ekki alveg hvernig frístundakort í sund, þetta kom í veg fyrir hvernig þú stjórnar því, hvernig krakkarnir hæða sér í sundi. Ég er á móti því, þau mega vera í heitapottunum eins lengi þau sýnist, og þau eru það svo sannarlega nýja flotta heitapottunum í Vesturbæjarlauginni. Það er svona henga át á kvöldin æðislegt, en að þau ætla að fara að synda, eða eiga þau að fá frístundakort fyrir að hanga í pottunum, ég veit það ekki, efast það. Og svo minn ég líka það að þetta er mjög mikið niðurgreitt af skattborgurum. Þetta er ókeypis fyrir börn fyrir upp að 6 ára, börn fá árskort fyrir minni með 8.000 krónur á ári sem er ekki neitt sko. Og þar að auki er almennt sund á Íslandi í þessara frábæri stofnanir að það er sundlegur það sem gengur best ná kannski upp í 70% af kostnaði við reksturinn. Þannig að skattborgarar eru núna þegar að greiða þetta mjög mikið niður, gera það með glöðu geði. En frístundakortin eru frábæri, en ég held að við þurfum að hugsa alveg nákvæmlega við hvað ætlum við að, fyrir hvað færðu frístundakort, eða verður fyrir skíði, sund, og getur talið upp mjög marga hluti, og einhvers staðar þurfum við að setja mörk. Hjálmar Sveinsson hefur lokið að veita ansvar, þá er Marta Guðjónsdóttir óskað að svara ansvari. Forseti, góðu borgarfulltrúar, því er til svara varðandi niðurgreiðslu á sundi að þá erum við líka niðurgreiða og styrkja ýmislegt hjá íþróttafélögunum. Og við erum líka, Reykjavíkurborg er líka greiða heilmikið til skíðasvæðanna. Þannig að þessi rök standast eiginlega ekki, en það að hanga í heitapottunum, það getur einmitt elt félagstengsl og þar geta börnin eignast vini. Ég man til dæmis eftir því að hér voru undirskriftalistar upp í Breiðholti fyrir einhverjum árum þegar að sundlaugunum var lokað klukkan 8 á kvöldin og þess óskað að þær voru opnað lengur vegna þess að unglingarnir höfðu færst úr sjoppunni og yfir í sundlaugina. Og ef þau hafa nú setið í heitapottunum þar og verið að efla jákvæð félagsleg tengsl og líka njóta slökunar, þá er það þess virði. Og þá tel ég það þess virði að við skoðum það að þau geti nýtt frístundakortið til þess. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir svarað ansvari. Þá er síðastur á mælendaskrá undir þessum lið frummælandi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er nú eiginlega bara að koma upp að þakka fyrir umræðu. Hún er bara búin að vera mjög góð og uppbyggileg og það er bara gaman að sjá það. Það eru margir sem að fylgjast með okkur hérna í dag og
eftir sem maður heyrir og hérna sem að fá þarna einhverja stuðningsyfirlýsingu sem ágætt. Nú hérna ég skil alveg kannski áhyggjur sumra með tölvufikt barna en ég held að kostinu séu meiri að við þetta reyna hérna fá krakkana til þess að koma í félögin og taka þátt þar og hérna og eins og ég nefni nú aftur hérna upp í Fylki, þar þessi innlegging, hún komin bara nokkuð vel á veg og ég nú kann segja frá því að þar formaður RAF íþróttasamtaka Íslands, hann Ólafur Hrafn, hann hefur verið innan handar þar frá við að koma þessu fót og þetta náttúrulega það er mikill áhugi og menn eru á fullu að vinna í þessu og koma þessu eitthvað áfram og hafa mikinn áhuga. Nú hérna, það er rétt sem að borgarfulltrúi Pavel Bartóksson sagði varðandi frístundakortið, svar við spurningu hans Þórs Elíassonar, borgarfulltrúa. Þetta sem sagt, það þarf ekki að breyta þetta í frístundakortinu. Þetta er samfellt 10 vikna námskeið og eða félag bak við þetta þá er þetta allt saman í orðan, í góðu lagi. En hérna, ég vil bara nú í boltin hjá menningar, íþrótta og tónlistarráði og tökum þetta þar og hvernig sem að við vinnum svo úr því þar, það kemur bara í ljós en hvort að þetta verður einhvern veginn unni áfengum eða hvað við gerum, það er bara, það leiðir framtíðin sér í ljós og hérna, ég vil bara þakka aftur fyrir umræðina, takk. Þá hefur Björn Gíslason lokið máli sínu og fram hefur komið málsmeðferðartillaga. Og allir eru í salnum. Það hefur komið málsmeðferðartillaga á það veg að tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að styðja íþróttafélög í Reykjavík sem koma á fót RAF íþróttadeildum að vísa því í menningar, íþrótt og dómstundaráð. Þeir sem að það samþykkja að gera svo rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti, enginn. Tillagan er samþykkt samhljóða. Og síðan mun þá koma bókanir eftir sem að álíður. En þær eru flestar komna fram. Þá er tekið fyrir þriðjulegu dagskrá sem er umræða auglýsingar og kynningarkostnaðar Reykjavíkurborgar síðastliðin 10 ár samanber 33. lið fundargerðar borgarráðs frá 21. febrúar að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Til máls tekur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Ég stend hér fyrir umræðu auglýsinga- og kynningarkostnað Reykjavíkurborgar. Ég ákvað að gera það eftir fréttir sem birtust í síðustu viku varðandi það að nú er Reykjavíkurborg farin að kaupa sér áhrifavalda til að fjalla og birta skjáskot og Instagram-myndir af jákvæðri umfjöllun Reykjavíkurborg og þá myndi ég skyndilega eftir því að það er búið að fjalla ansi lítið svar við fyrirspurn minni sem að ég fékk 18. febrúar síðastliðinn sem að sýndi fram á það að Reykjavíkurborg hefur eytt yfir 1 milljarð í auglýsingakostnað á árabilinu 2010 til 2018 á 9 ára tímabili. Rúmlega 1.000 milljónir. Það sem kannski stendur upp úr því sem að við höfum hér á þessu fylgiblaði sem ég vil biðja fólk að athuga, það er hægt að nálgast þetta inn á fundinum, fylgiskjal, þetta svar sem mér barst, ég setti það með sem svona nokkur skona greinagerð með umræðupunktum þessum, að það stendur upp úr það er langmesti kostnaðurinn sem hefur verið eytt í auglýsing- og kynningarkostnað á kosningaárunum 2014 og 2018. Úr hófi keyrir þó í fyrra, árið 2018, þá er auglýsinga- og kynningarkostnaður hjá borginni rúmar 150 milljónir. Við vitum öll hvernig
Kosningabaráttan síðastliðið vor var, hún var mjög auglýsingadrifin hjá meirihlutanum og þá sérstaklega var borgarstjóra sjálfum hampað. Það var til dæmis verið að kaupa upp strætóskýli og það voru hér kynningafundir eftir kynningafundir hér í Ráðhúsinu, nokkurs konar raðfundir þar sem farið var yfir raunverulega alla málaflokkana sem skiptu máli í þeim kosningum, allt frá húsnæðismálum, borgarlínu, velferðamálum og hvaðeina. Og þar var veitt veglega og hljóðkerfi til dæmis keypt, það nú nýlega búið að berast svar við því hvað það voru dýrir fundir og athygli vakti að þeir steinhættu eftir kosningar þá og einungis eitt svona kynningafundur þegar svarið barst við því var haldinn í október eða nóvember og svo var núna eitt svona nýr fundur með svipuðu sniði, svona glansmynda sniði núna síðastliðinn föstudag. En þetta mjög sláandi og þegar rýnt í þetta svar hér sem að barst þá það athyglisvert að það þarna kannski einn miðill sem stendur upp úr. Þarna í þessu svari kýs fjármálaskrifstofan að flokka alla byrgja með þó að fyrirspurnin mín hafi verið einungis út á það hvað var mjög tæmandi fyrirspurnin því ég spurði þennan kostnað eftir dagblöðum, útvarpi, sjónvarpi, hverfablöðum og öðrum þeim miðlum sem auglýst hefur verið í. En þá kýs fjármálaskrifstofan að kalla þarna inn alla byrgja og þarna inni eru til dæmis auglýsingastofur og í svarinu kemur fram að það hefur verið mjög erfitt að greina þarna á milli því að þetta þyrfti þá að kljúfa raunverulega svari niður enn frekar sem kannski þörfir á bara þannig að við vitum í hvað útsvarstekjur Reykvíkinga að fara. Í það minnsta finnst mér þetta afar hár kostnaður fyrir stjórnvald, fyrir sveitafélag, fyrir opinbert sveitafélag sem á að vera raunverulega vinna störf sín og þjónustu í hljóði. Það á ekki að reka borgina eins og skemmtistað, það á ekki að vera reka borgina eins og hvert annað fyrirtæki á markaði. Raunverulega þyrfti borgin ekkert að vera að kynna sig. Ég veit að þarna inn í þessu kostnaði eru ýmsar lögbundnar auglýsingar eins og útboðsauglýsingar og auglýsingar skipulagsmál og svo framvegis. Þess vegna hefði verið mjög gagnlegt fyrir okkur til þess að glöggva okkur ennþá betur á þessari miklu peningaeyðslu að sjá hvað hefði verið lögbundið af þessum auglýsingakostnaði og hvað hafi verið í hinn svo kölluðu gæluverkefni, hip-hop-verkefni og annað, svona þar sem að raunverulega kannski bara verið að lýsa borginni sem skemmtilegri. Eins og til dæmis þessi nýjasta herferð gengur út og þetta gengur allt út á einhverja skemmtun og þetta að vera, sem sagt hérna, það verið að kaupa sér jákvæða umfjöllun, hugsið ykkur, sveitafélag að kaupa sér jákvæða umfjöllun þó að sé eitthvað verkefni í gangi sem að snýra því að íbúar borgarinnar komi tillögur hvað þeim langar til að gera í hverfinu sínu. Það leiðir líka hugun að því hvort að aðilar hafi jafnvel keypt sér neikvæða umfjöllun kannski flokkaða persónur. Ég meina fyrst það hægt að orðið að stjórnvald geti orðið keypt jákvæða umfjöllun sjálfa sig, þá fer maður að spyrja, jú ok, það allt til sölu. Það allt til sölu hér í þessum heim fyrir peninga. Það allt til sölu. Þannig að ég tel að Reykjavíkurborg sé komin út á afar grátt svæði. Afar grátt svæði að vera að fara með málin í þessa átt. Og ég hef nú þegar lagt fram fyrirspurn í þá veru hvort það séu fleiri svona átaksverkefni í gangi þar sem að verið að kaupa sér jákvæða kynningu og einhvern annan hátt verið að poppa borgin upp með þessum hætti. Því náttúrulega eins og allir vita þá þetta ná síður en svo lögbundið hlutverk Reykjavíkurborgar. Sveitafélag á fyrst og fremst að forgangsraða fjármagni á þann hátt að það fari í lögbundan þjónustu og grunnþjónustu. Svo það annað sem ég mjög hugsa yfir. Það það að þetta fjármagn út af sviðunum sjálfum.
þannig að þetta kannski færist ekki á réttan lykil þegar upp staðið því að þetta kallað eitthvað kynningakostnaður, ég man ekki hvað var talað á síðasta borgarráðsfundi en þetta ágætt að ég munið ekki því það nú allt í trúnaði á borgarráðsfundum eins og þið vitið, en það var svona ekki alveg á hreinu hvernig þetta væri komið til, en þetta var samþykkt inn í ykkur ráðinu að fara akkurat í þessa áhrifavaldskynningu, kaupa sér jákvæða umfjöllun. Nú þar fyrir utan, þá á síðasta borgarráðsfundi var nú borgarráð að samþykkja þar að auki styrki til dæmis hverfisblaða. Þannig að það líka verið að stóla á borginni því að borgin leggi til eitthvað fjármagn til þessi hægt að halda þeim blöðu gangandi. Ég tek það fram að ég hef ekkert á móti hverfisblöðum og ég mjög hlynnt þeim því þau gefa lífin í hverfið og í þeim fjallað hverfin sjálf og hvað efst á baugi hverju hverfið. Þetta bara eins og blöð sem gefin út á landi í sveitafélögum, þá málefni hverfis rakið fyrir sig. En þegar upphæðirnar orðnar svona miklar, og það hérna til dæmis og ég bara rýni hér í þetta svar sem ég fekk, þegar einn miðill komið hátt í 20% af þessu fjármagni, af þessum upphæðum sem verið að borga út, að þá fer maður að spyrja sig líka hlutleysi. Hvenær eru auglýsingarnar til viðkomandi miðils, eða miðla, við skulum hafa þetta í fleirtölu, til viðkomandi miðla, orðnar það miklar að það gæti orðið hætta á að það komi hlutlausa fréttir þar út. Við erum hér í heimi falsfrétta, við lifum hér í heimi þar sem að það mjög gagnrýnt, það verið að dreifa röngum upplýsingum, það verið að búa til falsfréttir á hverjum degi. Þetta vandamál hér eins og til dæmis út í Bandaríkjunum og mikið gagnrýnt og þetta vandamál hér í ríkjum Evrópusambandsins líka. Það verið að dreifa röngum upplýsingum, þannig að þá maður farin að ótta svo ranga upplýsingagjöf til almennings. Þannig þetta, þegar það opinbert stjórnvald, fjölmiðlar og peningar í sama hattinum, þá kannski ekkert alveg víst að það sé hægt endilega að treysta á nákvæmlega hlutlausa fréttir. Því það nú eins og einhvern tíma var sagt, þú býtur ekki höndun á þeim sem að fæði þig. Ég nú fyrst og fremst að færa fram hér þessi varnarorð vegna þess að mér hugnast illa þessi leið sem borgin á. Það væri mjög gagnlegt að fá þetta sundurliðað hvaða þessum kostnaði væri vegna lögbundinna auglýsinga áskilnaðar, lögbundis auglýsingar áskilnaðs. Nú borginni ber til dæmis að auglýsa öll störf ef við komum að því, en við höfum séð það að það ekki alveg öll störf auglýst hjá borginni, það verið að færa fólk inn á milli sviða og annað og það ekki verið að auglýsa kannski öll störf þó að sé kveðið á það að það eigi að gera. Þannig að ég held að borgin þurfi nú að taka sig aðeins saman í andlitinu hvað þetta varðar og ég bara neita að trúa því að þetta sé allt lögbundið hér sem að búið að auglýsa hér á síðustu 9 árum upp rúma milljarð. Þannig að raunverulega má segja að þetta svar sem að mér barst hafi á engan hátt verið fullnægjandi. Á engan hátt fullnægjandi. Það skautað hér yfir helstu aðalatriðin. Það hér birt 2 kökurit, annars vegar auglýsingakostnaðar á þessu áratímabili og hins vegar byrgjarnir á árabilinu 2010 og 2019. Og ef að til dæmis auglýsingastofunar þurrkaðar þarna út og þau ekki með, heldur bara því svarað sem að ég spurði hvað væri búið að eyða í auglýsingar í dagblöðum, útvarpi, sjónvarpi, hverfablöðum og þeim miðlum sem teljast til fjölmiðla, þá myndi þetta líta öðruvís út. Ég sé til dæmis hér að því flugið mjög til umræðu þessa dagana. Icelandair til dæmis þarna með inni sem byrgi, þarna kvikmyndahúsið EHF inni sem byrgir sem yfir 1%, það birt hér tabla á blaðsíðu 3 í svarinu yfir alla þá sem fóru yfir 1% í kostnaði. Það þarna, já, mjög skrýtnar
skrítin heiti, það til með, það hérna JáHF, ég held það sé upplýsingaveita, kannski borgin auglýsa þar, kannski sviðin sín, ég veit það ekki. Ég vildi nú benda á þetta, forseti, og þetta óskum þess umræðu kviknaði og eftir að þetta komst upp að borgin var búin að kaupa sér þess áhrifavalda, eins og ég sagði áðan, sem að hafa líka jafnframt verið gagnrýndir því að það hefur nú verið mikil umræða akkurat áhrifavaldan alveg eins og falsfréttirnar að áhrifavaldarnir eru nú þannig að þeir kannski segja ekki frá því að þeir séu að kynna eða auglýsa fyrir ákveðin aðila. Kemur til dæmis fram í þessu skilaboðum sem þessir áhrifavaldar eru að senda frá sér að þeir séu að fá greiðslu frá Reykjavíkurborg. Ég hef ekki séð neitt af þessum auglýsingum. Getur verið að koma sér í mjúki hjá yngri kynslóðinni sem mest inn á þessum miðlum að gera borgina hipp og kúl og verið að leggja inn í bankan fyrir framtíðina varðandi stuðningu kosningum. Ég veit það ekki. Þetta mjög einkennilegt að stjórnvald eins og Reykjavíkurborg skuli standa í slíkum málum. Mjög einkennilegt. Ég kem til með að halda þessu máli áfram, forseti, spurjast betur fyrir þetta, spurjast meir það hvort það séu ykkur önnur verkefni sem hafa verið fengin eða falið að fara með í svona auglýsingaherferð sem að raunverulega enginn viss af fyrir en blaðamaður á vísi.is komst á snoður þessi mál. Ég hef ekki hugmynd þetta sem kjörufulltrúa væri verið að nota áhrifavalda með þessum hætti til þess að kynna sveitarfélagið. Ég ítreka það aftur, sveitarfélag, opinberir aðilar, þeir að vinna þöglir og í hljóði í þjónustu sinni sem lögbundin og sem tilheyrir grunnþjónustunni en ekki vera reknir eins og diskotek eða fyrirtæki á almenna markaðunum sem þarf að keppa athygli kúnnana, að keppa að ná í sem flesta kúnna til að ná sem bestum hagnaði. Þetta mjög einkennilegt, forseti, og ég kem til að halda þessu máli áfram og til streitu, sérstaklega í ljósi þess þegar við erum að hugsa og sjá fram á hvað borgin komin inn á hrikalega grátt svæði hvað varðar hagsmuni, falsfréttir og það eru upplýsingar sem jafnvel eru ekki rangar og það jafnvel verið að blekkja oft á tíðum þegar áhrifavaldar eru keyptir til þess að fjalla ákveðna vörutegund sem dæmi að þá raunverulega verið að blekkja neytendur og Neytendastofa, Samkeppniseftirlitið og skatturinn hefur varað við þessu en hvaða leið fyrir Reykjavíkurborg þá? Jú, hún tekur þessa aðila í sína þjónustu. Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu, næsti og segður óska eftir að taka þetta mál, Stóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti. Mér finnst mikilvægt að réttar upplýsingar komist til skila. Mér finnst mikilvægt að fólk viti af þeirri þjónustu sem býðst og viti af þeirra tækifærum til að hafa áhrif. Við komum ekki í veg fyrir falsfréttir með því að auglýsa ekki. Þvert á móti gæti það að veita fjármunum til fjölmiðla sem fylgja siðareglum blaðamanna verið til þess fallið að vinna gegn falsfréttum. Borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir spurði það hvort að auglýsingar sem eru keyptar í gegnum áhrifavalda væru merktar og svarið já, þær eru merktar. Engin blekking. Að sjálfsögðu myndi Reykjavíkurborg ekki sætta sig við neina blekkingu og höfum við ekki séð neina blekkingu í þessu máli. En tungumál, upplýsingar, samskipti, auglýsingar. Gottlob Frege og Bertrand Russell eru helstu forsprakkar heimspeki tungumálsins sem skoðar tengsl tungumáls við notendur tungumálsins og heiminn sjálfan. Á margan hátt hægt að segja að heimspeki tungumálsins skoði tungumálið og hvernig það endurspeglar raunveruleikann. George Orwell var framan af fylgjandi einfaldra
einfaldaðrar útgáfu af ensku en varð síðar afhuga því þegar hann uppgötaði að einfaldara tungumál takmarkaði getu fólks til að hugsa og tjá flóknar hugsanir. Og út frá því var bókin 1984 meðal annars til. Eitt mikilvægt viðfangsefni þessara heimspekigreinar aukinn skilningur af því hvernig sendandi og móttakandi upplýsinga nota tungumálið í samskiptum sínum. Túlkun og þýðingar hluti af þessum pælingum. Það ekki einfalt mál að koma skilaboðum á framfæri þannig að viðtakandi skilji þau á þann hátt sem sendandi að meina þau. Það ansi flókið. Við gerum öll mistök þegar kemur að samskiptum. Ein megin ástæða rifrildis og ósættis ætla ég að leyfa mér að segja að felist í misskilningi. Hvað misskilningur? Misskilningur það þegar það mistekst að koma skilaboðum á framfæri á réttan hátt frá sendanda skilaboðana til móttakanda. Við verðum að leggja okkur fram við upplýsingagjöf svo hún takist vel. Við verðum að skilja að raunveruleiki fólks getur verið ólíkur. Upplýsingaveitur okkar ólíkar. Góð upplýsingagjöf verður að vera á forsendum þess sem sendir upplýsingarnar en enn fremur á forsendum þess sem tekur við. Mér finnst mikilvægt að ungt fólk fái réttar og góðar upplýsingar. Að það viti af tækifærum sínum til þess að hafa áhrif. Ég ætla ekki að segja þeim að lesa Morgunblaðið ellegar sé að þeim að kenna að það hafi mist af sínum tækifærum. Við verðum að aðlaga okkur að nýjum veruleika til þess að verða ekki risaeðlur. Sem stofnun, sem einstaklingar. Risaeðlur voru alveg ótrúlega flottar. En það neikvæða við þær að þær útdauðar. Það glatað. Og það verður við líka að endingu ef við náum ekki að aðlagast. Úr sér gengin, útdauð, gleymd, grafin. Nei, komum í veg fyrir þetta. Því fagna ég því að það sé verið að koma til móts við yngri kjósendahóp í hverfinu mínu með því að koma upplýsingum á framfæri á þeirra eigin vettvangi, á þeirra eigin forsendum. Því það skiptir mig máli að þetta unga fólk fái þessar upplýsingar. Í fyrra fengu 15 ára ungmenni í fyrsta sinn tækifæri til að taka þátt í lýðræðisverkefninu hverfið mitt. Það gott, mjög gott meira að segja, að við hleypum yngra fólki að ákvarðanatöku og lýðræðisþátttöku. Ég myndi líka vilja leyfa 16 ára og 17 ára ungmennum að kjósa í sveitarstjórnarkosningum. Þjóðin að eldast og þar af leiðandi getur sífellt fleira eldra fólk kosið og þá bara eðlilegt að gera líka fleira ungu fólki kleift að kjósa. Til að koma í veg fyrir mögulegan lýðræðishalla. Því fyrr sem við temjum okkur að láta okkur samfélagsmálefnin varða og taka þátt í lýðræðinu, þeim mun sennilegra að það verði hluti af okkar hegðunarmynstri á fullorðins aldri. En það ekki nóg að leyfa fólki að kjósa. Forsenda upplýstrar ákvarðanatöku og þátttöku einmitt upplýsingar. Þú þarft að vita að þú getur tekið þátt og að þátttöku þinnar sé óskað. Það þó mikilvæg umræða að ræða ábyrgð stjórnvalda við kaup á auglýsingum. Mér finnst kjarni þeirrar umræðu vera að upplýsingarnar auglýsingakaup séu aðgengilegar og gagnsæjar og kaupin byggð á gögnum. Það verður að gæta jafnræðis. Í einhverjum tilvikum væri siðferðislega erfitt að verja það að kaupa þjónustu á borði þjónustu áhrifavalda. Í öðrum gæti það talist vera eðlilegt. Það fer eftir málefninu. Það fer eftir í þágu hvers málefnið og það ætti rökræðan að snúast í hvert skipti. Við að reyna að ná til ákveðina aðila. Ef það eitthvað sem fólk almennt sér sammála að við ætlum að fara í auglýsingaherferð til að ná til ákveðins markhóps, við komið grundvöllin að þeirri framkvæmd. Þá verðum við að spyrja okkur, hvernig náum við til þeirra aðila sem við viljum ná til? Frelsi fjölmiðla eitt af grunnstoðum lýðræðisins. Fjölbreyttir, frjálsir og óháðir fjölmiðlar skipta öllu máli. Verum meðvituð markmiðið með upplýsingagjöfinni en munum að gæta jafnræðis. Augljóslega væri illa farið með peninga auglýsa í viðskiptablaði til að ná til ungmenna. Það bara þannig. Þetta segja gögnin. Við verðum að gæta jafnræðis við auglýsingakaup en það á að vera ráðandi hver markhópurinn hverju sinni.
Innan þess ramma verður svo að gæta þess að dreifing auglýsinga sé sanngjörn. Það er eðlilegt að verið að kynna verkefni sem snúa ákveðnum hópum, þegar breyting á því snertir einn hóp sérstaklega, að fara að ráðgjöf þeirra sem tilþekkja hvernig best að koma upplýsingum til þess hóps. Ég fagna því að Reykjavíkurborg auglýsi. Það skiptir máli. Það er ekki nóg að gera góða hluti ef enginn veit það. Borgarbúar geta ekki nýtt sér þjónustu sem þeir vita ekki Svo það auglýsa snýst aðgengi að upplýsingum og aðgengið að upplýsingum á að vera gott. Þá borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Fyrst er að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka kærlega fyrir þessa ræðu. Gaman að heyra hvað Píratar eru ekki samstiga því að þingmaður Pírata Björn Leví Gunnarsson, hann hefur lagt fram fyrirspurn í þinginu þar sem að velti fyrir sér hvers vegna ríkisstjórnin og hvort hún sé að auglýsa á samfélagsmiðlum og hvort að samræmist stefnu stjórnvalda að efla íslenska fjölmiðla. En það er nú annað mál, það er nú oft tvíhöfða þurs. Þessi Pírataflokkur, hvort sem að það er í borg eða ríki og það er nú kannski ekkert við því að gera. En forseti, hins vegar komu hér fram mjög alvarlegar ábendingar hér í ræðu borgarfulltrúans. Hér fór hún fögrum orðum yfir það og það að hvernig þetta væri langbesta leiðin til þess að snerta ungmenni, snerta ungt fólk. Þetta væri markaðsherferð beintað ungu fólki. Er borgarfulltrúinn alveg búin að gleyma áliti persónuverndar sem að benti á í áliti sínu að borgin hefði þverbrotið lög persónuvernd í síðustu sveitarstjórnarkosningum? Það erind er nú á leið til dómsmálaráðuneytisins frá minni hálfu. Þetta eru grafalvarlegar upplýsingar. Hér er viðurkennt, forseti, úr þessum ræðustól að þetta er markvisst beintað ungu fólki og hvernig er fólkið snert? Hverjir fá þessar upplýsingar? Má snerta fólk með þessum keyptu skilaboðum frá stjórnvaldinu Reykjavíkurborg? Spyr sá sem ekki veit. En ég held, forseti, að persónuvernd verði nú að skoða þessi mál enn frekar, gera enn frekari rannsókn á borginni hvað þetta varðar. Hér var það bara viðurkennt til hvers þessi herferð væri. Hún væri til þess að hvetja ungt fólk til þátttöku í stjórnmálum og þá er það komið sem að ég hélt hér fram í ræðu minni og staðfest. Þá voru borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég vil bara minna borgarfulltrúann Vigdísi Hauksdóttur á eigin orð að hverfið mitt er ekki lögbundið verkefni. Það er því ekki þannig að það gildir sömu lög og reglur hverfið mitt og sveitarstjórnarkosningar sem vissulega er lögbundið verkefni. Að auki vil ég bara minna á það að þó að það er ekki verið að greina persónulegar upplýsingar þó að sé verið að ákveða að innblýna á ákveðin markhóp og það var ekki endilega það sem að persónuvernd gerði athugasemdir við í sínu áliti, heldur var það meira umgjörðin við verkefni, ekki verkefni sjálf. Og auki vil ég nefna það að ég og Björn Leví Gunnarsson þingmaður erum algjörlega samstiga. Ég talaði nú reynda bara við hann fyrir í dag og hann talaði nú einmitt að mikilvægt er að byggja ákvarðanir auglýsingar á gögnum og hann er að falast eftir gögnum svo að gögnin liggi fyrir. Þannig að það er óþarfi að segja mér neitt það hver okkar afstæð er í þessu máli. Við erum bara mjög sammála þetta allt saman. Þá er borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þetta er nú meiri steypan.
Hverfið okkar ekki lögbundið verkefni út af því að Reykjavíkurborg snerta við ungmennum og dreifa og sturta yfir þá auglýsinga áróðri frá Reykjavíkurborg. Hvurslags eiginlega rök eru þetta? Það er Reykjavíkurborg sem stjórnvaldið. Reykjavíkurborg fer á að fara og ber að fara eftir sveitarstjórnarlögum þó að hafa nú komist upp mörg lögbrot frá síðustu kosningum. Þá er það Reykjavíkurborg sem stjórnvaldið. Ekki hvort að verkefni sé lögbundið eða ekki lögbundið. Og það er ágætt líka bara það á þessi minnst að hér er verið að eyða peningum frá borginni til áhrifavalda til að auglýsa upp ólögbundið verkefni. Takk kærlega fyrir að minna á það. Ég var nú bara hreinlega búin að gleyma því að minnast á það að hverfið mitt er síður svo lögbundið verkefni. En Píratar á þingi og Píratar í borgarstjórn er sitthvor flokkurinn, það er margoft komið fram. Ég ítreka það aftur, þetta er á afar gráu svæði. Borgarfulltrúin er komin í hreint rökþrot með ræðu sína, talar hér fram og tilbaka, veit ekki hvort fóturinn á að stíga, veit ekki einu sinni hvað er lögbundið hlutverk sveitarfélagsins og að sveitarfélaginu ber að fara eftir sveitarstjórnarlögum. Svo við tölum nú ekki eins og kom fram í álitu persónuverndar, lögum persónuvernd. Afar einkennileg orði úr munni Píratans sem að vill allt upp á borð, allt gegnsætt, allt skýrt, ekkert svindl, ekki neitt með þeim hætti. Það er algjörlega þessi stefna Pírata hér í borginni, hún er algjörlega á skjön við það sem að þeir allavega selja sig fyrir að standa fyrir kosningar, svo mikið er víst. Þá er borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, mér finnst það ekki sæmandi fyrir borgarfulltrúa og hvað þá forseta borgarstjórnar að tala hér með niðrandi hætti einstaka fjölmiðla. Kalla hér einn fjölmiðlinn risaeðlu sem að fáir lesa. Hún er að tala dagblað sem hefur verið starfrækt í 105 ár. Dagblað sem að hefur staðist tímans tönn, sem að tekur á öllu því sem gerist í samfélaginu og hefur líka þróað sína starfsemi og svarað kalli tímans með því að vera með vinsælasta samfélagsmiðil mbl.is. Þar sem er góð snerting við unga fólki. Borgarfulltrúinn sagði hér áðan að það var ekki nóg að gera góða hluti ef að enginn veit af þeim. Ef við viljum koma á framfæri góðum hlutum, þá var til dæmis hægt að gera það gegnum mbl.is. Ég ætla ekki að gera hér upp á milli fjölmiðla og ég ætla heldur ekki að tala niðrandi eða illa einstaka fjölmiðla. Það er ekki hlutverk okkar. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari Þorbjörg Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég veit að sjálfstæðisfólki þykir ofsalega vænt Morgunblaðið og ætla ég nú ekki að snerta viðkvæm með taug og biðst velvirðingar á því ef hafi ég gert það. Ég kallaði ekki Morgunblaðið risaeðlu, ég sagði að við ættum að passa okkur á að verða ekki risaeðla og að við yrðum að fylgja þróuninni hvað varðar upplýsingagjöf og biðst ég velvirðingar á því ef að það kom ekki skýrt fram. Ég kallaði ekki Morgunblaðið risaeðlu. Heldur sagði ég eftirfarandi að það ætti sem sé, já, ég ætla ekki að segja þeim að lesa Morgunblaðið, ellegar sé það þeim að kenna að það hafi mist af sínum tækifærum til að hafa áhrif, það var það sem ég sagði. En já, afsakið þetta. Þá er borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni, eða ekki rétt yfir, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, hér slítur borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir sitt mál úr samhengi og tekur aðeins part af því sem hún sagði hér áðan og mist af sínu tækifærum, hvort að Morgunblaðið mist af sínu tækifærum, ég held ekki. Þeir eru með vinsælasta vefmiðil landsins, þannig að
það er erfitt að geta rökstutt það að þeir hafa mist af tækifærum að koma skilaboðum og upplýsingum til borgarana áleiðis. Hitt annað mál að mér leiðist það að vera að fara í eitthvað svona karpu það að hér sé tilfinningar sjálfstæðismanna að ræða. Ég ger ekkert upp á milli fjölmiðla. Ég les alla fjölmiðla en ég undanskil ekki Morgunblaðið þó að vinstri menn gera það. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni, Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Þessi orðaskipti sýna það greinilega það sem ég var að benda á áðan hvað samskipti geta verið flókin og hvað misskilningur eru auðveldur vegna þess að hér var annar misskilningur. Ég sagði ekki að það væri þannig að Morgunblaðið mista tækifærum á einhvern hátt, heldur var ég einmitt að segja það að það væri vont ef að unga fólki misti af tækifærum til að hafa áhrifa ef það myndi ekki lesa Morgunblaðið, því eins og við vitum er Morgunblaðið grundvöllur allra tækifæri til áhrifa í þessu samfélagi. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvar öðru sinni. Næst óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrnarfulltrúar. Í þessu skjali sem fylgja með gögnum í þessari umræðu þá fjallaði heildarkostnað við birtingu auglýsinga og þar kemur meðal annars fram að auglýsingar geti verið með leyfi forseta útboðsauglýsingar, auglýsingar skipulagsmál, atvinnuauglýsingar, auglýsingar vegna grunnskóla, leikskóla, markaðs- og kynningamál vegna borgarinnar og margt fleira. Og ég veit að þetta er sannlega ekki tæmandi listi en það er svona gott að sjá einhverja sundurgreiningu og það er líklega margt sem að fellur undir þetta og ég hef bara svona helst áhuga að vita hvað sé verið að auglýsa og hvort að þetta sem var upptalið sé þá það helsta sem er verið að kynna og ég hef með skil að margar auglýsingar snúa nauðsynlegum þáttum sem þarf að auglýsa eins og deiliskipulag og störf og en ég er svona einmitt forvitin bara hvað auglýsingar standa baki þessara upphæða og mér finnst að sjálfsögðu mikilvægt að upplýsingar séu aðgengilegar en já, það bara ég er svona forvitin að vita einmitt hvort það sé að nálga sundurliðin einhvers staðar hvað sé verið að auglýsa og það er náttúrulega þetta skjal sem við fengum með sem svona segir aðeins einmitt helstu byrgja en já, ég vona að ég geti fundið þetta einhvers staðar, einhver geti bent mér á hvar það er hægt að fá nánari upplýsingar þetta og svo hefur kostnaðurinn verið að aukast á milli ára þannig að ég hef áhuga að vita hver ástæðan fyrir því er þetta því að borgin hefur núna meira fjallum og vekja athygli á eða er kannski orðið dýrar að auglýsa, erum við kannski komin á fleiri miðla, ég veit að miðlarnir eru margir í dag en ég er svona dálítið bara forvitin þetta allt saman og hvað sé í rauninni miðað við að borgin sé að nota á ári fjármagni í þetta og hvort það sé hafa alltaf verið innan áætlana eða hvort að þær áætlanir hafi breyst þannig að já, það eru bara svona forvitni spurningar sem að koma út frá þessu. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu. Næst óskað eftir að taka til máls Þórdís Lára Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Kaupa sér jákvæða umfjöllun er óbúrganleg túlkun á auglýsingum. Auglýsingar eru skilaboð eða upplýsingar, oftast með vísan í einhverja framkvæmdi að hegðun. Kauptu þetta, gerðu hitt, sundlugurnar eru að opna frá 9 til 9. Auglýsingar. Þetta er auglýsingakostnaður. Og það er grafalvarlegt ef að borgarfulltrúi Miðflokksins, Vigdís Hauksdóttir, leiki sér að því að túlka og misskilja þetta. 1 milljarður. Ég er bara nokkuð góð í stærðfræði eins og þið vitið, ég er svo hógvær, þið munið það. Það eru það bil 8,5 milljón á mánuði, þessi 10 ár. Í fyrirtæki með 9.000 manns, örugglega nokkur 100 starfsstöðvar út alla borg, í fyrirtæki sem veltir 100 milljörðum,
eru 8 á ári, 100 milljörðum á ári, eru 8,4 milljónir í auglýsingakostnað að meðaltali. Hvað er verið að auglýsa? Af hverju þurfum við að auglýsa? Við erum stjórnvald, segir borgarfulltrúinn. Við eigum ekki að gera neitt. Við erum líka fyrirtæki. Við erum að reka leikskóla, frístundaheimili, skóla. Við erum að reka sundlaugar, við erum að reka menningarstofnanir. Við erum að reka þjónustu út alla borg. Á ég að halda áfram? Heimaþjónustu, heimahjúkrun, búsetuúrræði fyrir fatlaða. Við erum að reka hjúkrunarheimili. 9.000 manns í vinnu á hverjum einasta degi hjá borginni. Hvernig náum við þetta fólk? Við auglýsum eftir því, við auglýsum. Erum við þá bara að kaupa okkur jákvæða umfjöllun? Velferðarsvið auglýsir. Stuðningsþjónusta fyrir fatlaða. Guð minn almáttugur, jákvæð umfjöllunum. Verð ekki ákvöpag, það er bara augljóst, það er bara laust starf. Já, hérna. Erum við ekki komin út fyrir andskotan leyfi fundastjóra í því að misskilja og leyfa okkur túlkun? Mér langar að tala miðlana. Það ánefnilega engu mál að skipta hvaða miðla við notum. Af því að af hverju notum við einhverja ákveðna miðla? Af því að þar liggja til grundvallar rannsóknir, vísindalega rannsóknir af því hverjir eru að hlusta og skilja og lesa á hverju einustu mínútu, hvað við erum gömul, hvar við búum, hvað við gerum, nákvæmlega hvenær og hvers vegna. Þetta eru rannsóknir sem allar liggja til grundvallar. Þess vegna ná einhverju snappauglýsingar ekki til mín. Af því að ég nánast kann ekki að snappa og er meðaldra kettling. Ef það ætla að ná til mín, þá bara gerið þið sem svipa fyrir mig og sem er borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir. Ég les Moggann og Fréttablaðið og þið náðu til mín þar. Þið myndu aldrei ná til mín á einhverju snappi. Þið myndu heldur ekki ná til mín á einhverju Instagrami því ég er aldrei þar heldur. En þegar þá að tala við mig, þá vita miðlarnir nákvæmlega hvernig á að tala við mig. Af því að þeir eru búin að rannsaka það. Og þetta kaupum við sem erum að kaupa auglýsingar, við kaupum þessa þjónustu. Við kaupum dekkun á fjölda, við kaupum tíðni og mjög gjarnan fræðilega séð þá er til dæmis tíðni ekkert endilega betri heldur en dekkun. Það er ekkert endilega betri að vera stanslaust að pönkast á Rás 2 eða Rás 1 eða hvað er heita nú allar svo útastöðar bara þess að allir fái í kroppina og hlusta. Það sem skiptir máli er að ná ákveðinni dekkun. Við erum að tala kannski að ná til 70% allra sem eru á aldrinum 45 til 55 staðsettir nákvæmlega á höfuðborgarsvæðinu. Ef við ætlum að gera það, þá kaupum við þessar rannsóknir, þá kaupum við þetta á auglýsingaskrifstofunum, að birtingahúsunum og það eru þau sem segja okkur nákvæmlega hvað við að kaupa og hvað við að gera. Og ég veit ég trúi því ekki en lang vinsælustu auglýsingarnar í dag fyrir miðaldra kettlinguna eins og mig, það eru auglýsingar á internetinu, því að ég er bara að fara á einhverja alþjóðlega síður og það poppa bara endalaust upp einhverja auglýsingar. Haldið þetta gerist bara fyrir einhverja tilviljun? Alls ekki. Það er bara búið að rannsaka þetta mjög vel, það er búið að ákveða, það er búið að sýna fram á að til þess að ná til þessa markhófs þá þarftu að auglýsa þarna. Og þetta kallast alveg sama hvað mér finnst snappara eða alveg sama hvað mér finnst Morgunblaðið eða Rás 1 eða bara K100. Alveg sama hvað mér finnst þetta kallast að fara vel með fjármagnið. Því það er það sem þetta snýst skilaboð, auglýsingar er ákveðin skilaboð út í kosmóið. Við ætlum að tala við einhvern ákveðin, undir einhverjum ákveðinu kringumstæðum og við viljum að hann eða hún skilji, heyri og átti sig á og mögulega framkvæmi eitthvað líka. Kaupa þetta, fara þarna, sækjum hérna, eitthvað skipulagsmál. Þetta er það sem auglýsingabransinn snýst Hann snýst ekki það nákvæmlega hver á hvaða miðilega, hvað mér finnst hvað. Þetta snýst birtingaráætlanir, þetta snýst rannsóknir, þetta snýst vísindi, þetta snýst að fara vel með peningana. Og ég yrði mjög reið og mjög ósátt sem formaður borgarráðs ef við gerðum eitthvað annað en að fara vel með peninga borgarinnar. Ef að ég sæi inn á þessu kökuruti sem hér liggur til grundvallar að einhver einn miðill væri að fá eitthvað óeðlilega mikið sem væri algjörlega í andstöðu við þær sem rannsóknir sína á því hvað miðillinn ætti að fá miðað við þá dekkun og þá tíðni sem þessi miðill hefur í auglýsingum, þá værum við að fara illa með peningana. Þannig að förum vel með peningana, hættum að bulla hérna í borgarstjórn hvað okkur finnst einhverja einstaka auglýsingar, er það ekki í lagi? Eigum við ekki að vera að tala stóru málina? Eigum við ekki að vera að tala það sem við erum að gera gott? Eigum við ekki að vera að tala deilihagkerfabíl eins og við vorum að gera hérna áðan? En að vera þusa hérna eins og einhverjar miðaldra kettlingar hérna það hvað er gott og hvað er ekki, er algjörlega galið. Takk fyrir.
Fulltrúinn Þórdís Svavar Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Það er óskað eftir að veita andsvar Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa. Forseti, ágætt borgarstjórn og tilheyrendur. Ég skal alveg játa það að ég sé miðaldra kettling eins og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sagði, en ég er ekki þusandi hérna. Ég fer hér með staðreyndir. Þetta eru ekki mínar skoðanir. Þetta eru ekki mínar skoðanir. Bæði skattyfirvöld og Neytendastofa hafa gert mjög ríkar athugasemdir við þessa aðferð. Þetta eru duldar auglýsingar. Ég er ekki að fara fram hér með mína skoðun. En eitthvað snertir þessi umræða borgarfulltrúan hart og illa. Slíkur var æsingurinn. Ég er ekki þusandi miðaldra kettling, en ég viðurkenni þess að ég sagði upp að ég er líklega orðið miðaldra, þó ég haldi þessi alltaf 25. Fyrr má nú vera æsingur yfir umræðinu sem hér ræðir. Borgarfulltrúinn talar það að borgin fari vel með fjármagn. Því miður. Eigum við að tala braggan, eigum við að tala Matad og Hlemmi, eigum við að tala hálfvitann sem var að rísa í dag hér niður Höfða. Því miður borgin því merki brennd að fara illa með hverja einustu krónu. Raðar ekki fjármunum í grunnþjónustu og lögbundna þjónustu, hún leikur sér með peningan og notar þau í gæluverkefni, nákvæmlega svo þetta eina verkefni snýrað hverfið mitt. Algjörlega ólögbundi verkefni, þetta eitthvað hipp og hí og húllum, hvar eiga pálmatrén að vera, hvar eigum við að setja dönsku stráin. Þetta snýst þetta. Þetta bara djók. Þetta bara rekið svo skemmtistaður. Því miður, þessi Reykjavíkurborg, því miður. Enda snertir þetta taugar borgarfulltrúans og ég vona hún komi hér í ansvar við mig og bendi mér á eins og 2 hluti, þar sem að fjármagni borgarinnar vel varið. Þetta heill haugur af málum, þar sem búið að sólunda með fé borgarinnar og ég skil það ekki og segi það einu sinni enn, ég skil ekki hvernig borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir getur endalaust varið bullið, ruglið og fjársóunina sem hefur átt sér stað hér síðustliðin 8 ár. Hún tekur það að sér slag eftir slag að verja bullið og lögbrotin. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar, svara það ansvari. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, kæra borgarstjórn. Sami söngurinn, stjórnsýslan í mólum, illa farið með fjármögnuna, bragga, krónurna, frasarna, það vantar ekki frasana. Þetta allt saman komið. Við erum búin að heyra þetta svona á hverjum einasta borgarstjórnarfundi sem við byrjuðum. En við stöndum hins vegar bara fram fyrir staðrindunum. Bara vel rekin í borg, með góðum afgangi, algjörlega stabilitet í fjármálu borgarinnar, því miður fyrir borgarfulltrúan Miðflokksins, þá bara hér allt með kyrrum kjörum. Rekstu borgarinnar bara á áætlun. Heyriði friðinn. Þetta friður sem ríkir yfir Reykjavíkurborg. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Líklega í þessari viku birtist ný skýrsla frá innri endurskoðanda hvað varðar 4 framúrkeyrsluverkefni borgarinnar. Í þeirri skýrslu kemur fram að auk braggans þá borgin búin að fara rúma 2 milljarða fram úr áætlunum í 5 verkefnum. Þetta hinn góði rekstur Reykjavíkurborgar. Auðvitað svíður borgarfulltrúum meirihlutans það þegar við erum að tala þessi svokölluðu leiðindamál að þeirra mati þegar við erum að tala öll framúrkeyrsluverkefnin. Bara framúrkeyrslun í bragganum jafnvirði eins nýs leikskóla. Lái mér hver sem vill að ég tala þetta á hverjum einasta borgarstjórnarfundi. Lái mér hver sem þegar verið að eyða peningum. Sko það blóðsvit og tár á bak við útsvarið. Það vinnandi fólk sem búið að greiða þetta í borgarsjóð samkvæmt lögum. Og það verður að vera viss það að það sé verið að eyða þessi lögbundið verkefni eins og lög skattstofna ríkis og sveitarfélaga segir. Ég málsvari þessa fólks.
Ég málsvari þeirra sem eru hér að skila borginni útsvari, hæðsta útsvari sem að má greiða á landinu. Ég málsvari þess fólks. Ég að standa vörð þessa peninga. Hugsaðu hvað borgin væri langt betri rekstri ef hún væri ekki rekin á einskiptistekjum ári frá árs og væri búið að safna hér fjármagni í hlöður. Það eitt eins og enginn sem morgundagurinn og þar stendur uppi aðalega gæluverkefni. Hverfið mitt, áhrifavaldar, auglýsingar, kaupum svoleiðis. Það svo gaman í Reykjavík, það ekki krakkar? Gleymum bara þessu lögbundna hlutverki okkar. Gleymum þessari grunnþjónustu. Höldum bara áfram fjármálasökinu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, talandi frasa, þá vantar ekki frasana hjá meirihlutanum. Miðaldra kettlingar, miðaldra hvítir karlmenn höfum við heyrt hér í borgarstjórnarsal. Finnst borgarfulltrúum virkilega sæmandi að vera með fordóma af slíku tagi? Þetta eru fordómar, þetta eru aldursfordómar. Miðaldra kettlingar eitthvað sem púk og greinilega í hugum borgarfulltrúans sem nefndi það hér áðan. Það leitt til þess að hugsa. Borgarfulltrúin formaður borgarráðs og að gæta virðingu sinni og tala af meiri kurteisi til samstarfsfélaga sinna hér í borgarstjórn. Hér var til umræðu áhrifavaldar. Hér voru ráðnir 3 áhrifavaldar til þess að koma á framfæri umfjöllun hverfið mitt á Snapchat, á Instagram og á Facebook. Ég veit ekki hvort að borgarfulltrúum hér í þessu salir kunnugt það að Snapchat-færslur gufa upp á sólarhring. Þannig að erfitt getur verið að fylgjast með þeim. Og ég velti fyrir mér hver fylgist með þessum færslum sem eru settar inn á þessa miðla. Ég hef ekki orðið vör við þá, enda það kannski ekki beinlínis í mínum verkahring að fylgjast með því frekar einhvers tiltekins verkefnisstjóra eða auglýsingastofu, þó að ég sjái þessar auglýsingar, en mér ber að afla upplýsinga það hvernig haldið utan verkefnið og hvort að þarna fari fram einhver áróður. Það veruleg hætta á áróðri í gegnum einhverja áhrifavalda sem að starfa ekki á borginni, eru fengnir einhver staðar út í bæ af einhverju auglýsingastofu án þess að það sé skilgreint nánar. Hér hefur vantað alveg í umræðuna skilgreiningu á þessu verkefni og hvernig starfssamningar við þessa áhrifavalda eru. Nú við vitum það að Neytendastofa hefur gert athugasemdir við störf áhrifavalda og hefur bent á það að þeim beri að fara eftir ákveðnum reglum, þeim beri að merkja sína umfjöllun með ýmsum hætti og Neytendastofa hefur gefið út sérstakar reglur og leiðbeiningar hvað það varðar. Það ber að greina frá því hver kostar umfjöllunina eða hvort auglýsingu sé að ræða og við hvað samstarfsaðila rætt og hverjir borga þeim launin. Við höfum heimtingu á að vita það. Og Reykvíkingar eiga heimtingu á að vita það hvort að hér sé verið að ráða ungt fólk til þess að hafa áhrif á annað ungt fólk með einhverjum óskilgreindum hætti. Þetta verkefni greinilega vanhugsað og fyrir utan annað eru greiddir skattar og skyldur af þessari starfsemi. Það önnur spurning sem við stöndum frammi fyrir og ósvarað hér. Og við sem opinberir aðilar og við sem borgarstjórn, okkur ber að fylgjast vel með því hvort að lögum og reglum sé fylgt eftir. Og ég tek undir með Vigdísi Hauksdóttur, borgarfulltrúa Miðflokksins, að þetta kannski mál sem að persónuvernd þyrfti að skoða og Neytendastofa og jafnvel fleiri aðilar.
Við getum ekki leyft okkur að fara út í hvert verkefni á fætur öðru án þess að það sé athugað að það samræmist lögum og reglum þess samfélags sem við búum í. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sér og óskað fyrir eitt ansvar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Mér langar nú að biðja borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir afsökunar. Ég ætlaði nú ekki að kalla hana miðaldra kellingu ef að það er vont, en hins vegar er staðreynd að við erum á miðjumaldri og það er mikilvæg staðreynd í þessu tilliti því að það er einmitt aldursbilið eða hvernig við hegðum okkur sem er lykil þátturinn í því hvort að við auglýsingar ná til okkar eða ekki. Og þess vegna sá ég aldrei þetta snapp af því að ég er ekki inn í þessari krítíriu sem þessar auglýsingar voru sendar á. Og mér langar kannski bara aðeins að fara yfir það að svona snapp auglýsingar eru í rauninni ekkert öðruvísi heldur en bara leiknar auglýsingar. Og það eru alls ekki óskilgreindar. Það er einmitt mjög skilgreint í þegar verið að undirbúa svona. Það er skilgreint hvað snapparinn á að segja og hvernig hann á að gera það. Þetta er allt saman niður skrifað í ákveðin samning og ákveðin ramma sem auglýsingaskrifstofan heldur utanum. Og er einhver að fylgjast með því eða er einhver að vakta það? Já, það er nefnilega nákvæmlega það sem er gert. Og það er það sem er svo áhugavert við alla þessar stafrænu auglýsingar, að það er hægt að fylgjast með nákvæmlega hversu margir klikka, hvar þeir voru, hvar þeir eru gamlir, hverjir þeir eru og þetta á við líka ef við erum að auglýsa á Facebook. Og það er það sem er í rauninni svo mikið snilld við þessa stafrænu miðla, því þeir eru rauninni miklu meiri snilld heldur en að auglýsa heilsíðu opnu í Fréttablaðinu eða einhvers staðar neðarlega í Morgunblaðinu eða einhvers staðar annars staðar. Þetta á líka við auglýsum sem svona litla bannera á heimasíðum eða eitthvað. Því allt þetta, hvert einasta fótspor okkar á netinu er rekjanlegt, hvert einasta. Og það hefur lítið með persónuvernd að gera því að við erum búin að gefa allar þessar upplýsingar upp bara við hægri vinstri. Þannig að ég bara get fullvissað borgarstjórnum það að þetta er ekki einhver ótrúleg óráðsía. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér hefur umræðan einbeinst engum og sér í lagi að unga fólkinu. Ég velti fyrir mig hvort að hverfið mitt, þetta verkefni hverfið mitt sé ekki fyrir alla aldurshópa og að við sem ekki bara einblína á einstaka aldurshóp. Í því felast engin fordómar af minni hálfu, heldur frekar svona jafnræðishugsun á milli aldurshópa, þannig að við öll sem borgarbúar það sé einhver snerting við okkur. Ég velti fyrir mér þá eldri borgurum sem eru kannski orðnir sjóndabrir og eru ekki að fylgja tækninni eins hratt eftir og við hinn sem erum yngri, hvort að það sé þá ekki þörf á því að auglýsa í útvarpi og jafnvel að koma skilaboðum til þeirra með öðrum hætti úr því að við viljum snerta alla. Þá ættum við að huga að elstu kynslóðinni líka. Spurningin er hvernig höfum við verið að nálgast þann hóp? Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það ansvar öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, jú, það er nefnilega nákvæmlega, hér erum við bara að tala þetta snappa því að það var í borgarfulltrúi Miðflokksins ræddi það í upphafi. En í rauninni er allt undir og þegar það verið að auglýsa svona eins og hverfið mitt sem við skulum bara halda fram að taka sem dæmi að þá er það bara auglýst í mörgum miðlum. Þannig að ég sá það, af hverju sá ég það? Af því að því var beint að mér. Og hvernig sá ég það? Jú, ég sá það á Facebook. Það er beint af öllum aldurshópum af því að það er hugað að því hverfið mitt, það er fyrir alla. Algjörlega óháð því hvað við erum gömul, en það er sérstaklega verið að snappa fyrir yngra kynslóðina. Mín kynslóð er mjög mikið á Facebook, þess vegna koma auglýsingar inn á Facebook til mín. Sumir eru mjög mikið á Instagram, þá koma auglýsingar þangað. Það eru líka auglýsingar í blöðunum, það geta verið mjög gjarnar auglýsingar í útvarpinu.
En hver og ein auglýsing, hún útpæld og það lykilatriðið í þessu. Hún útpæld að setja krónuna þar sem einhver móttakari. Ekki bara orga í tómið. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Þórdís Þórhallsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni. Næstur óskar eftir máls Þór Egils Pálsson, borgarfulltrúi. Mér langar aðeins að segja nokkur orð orðræðuna. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa nefnir aðra borgarfulltrúa nöfnum eða svona lýsingarorðum sem kannski ekki sérstaklega viðeigandi. Ég kannski setja mig aðeins í stöðu kennarans. Þetta það sem þarf auðvitað að sýna, það að sýna öllum virðingu og ekki tala fólk niður. Við vorum í þessum sal fyrir viku síðan þar sem við vorum með ungmenni hér og allt fór mjög prúmaðlega fram. Við vildum sýna þeim gott fordæmi. Þá sagði forseti borgarstjórnar að þetta væri yngsta borgarstjórn sem hefur verið í Reykjavík. Og það kannski nefnilega það sem Það kannski dálítill ungæðingsháttur á hátterni meirihlutans, finnst mér stundum. Og að hafa náð aldri ekki slæmt. Að hafa náð aldri oft betra. Sá sem orðin eldri með reynsluna í farteskinu. Og kannski hefur náð aðeins að kontrollera sitt eiginskap betur. Þannig að það spurning hver á að tala yfir hausunum og hverjum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þór Egils Pálsson lokið máli sínu. Borgarfulltrúar beðnir að hefja ræðin sig á því að ávarpa forseta. Þá óskað eftir að veita ansvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Hér verið að tala hegðun borgarfulltrúa og aldursfordóma. Mér langar að benda á það að það kannski ákveðni aldursfordómar sem felast í því að halda að ungæðingsháttur eða yngra fólk eigi á einhvern hátt erfiðara með að stjórna skapi sínu eða orðum sínum. Ég held að það sé á engan hátt þannig og frábið mér slíkar ásakanir. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið að veita ansvar. Og borgarfulltrúi Þór Egils Pálsson hefur óskað eftir að svara ansvari. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa bað afsökunar á því að nota orðið kettlingar eða miðaldra kettlingar, já. Og en mér finnst ég ekki þurfa að beða afsökunar unggæðingur. Það bara, mér finnst það bara fallegt orð, unggæðingur. Og þannig að ég bið ekki afsökunar á því. Aftur á móti munu yngri borgarfulltrúar átta sig á því þegar þeir eru orðnir eldri kannski hvað ég átti við. Takk fyrir. Og enn biður forseti borgarfulltrúa að hefja ræðu sína á því að ávarpa forseta með orðum forseti. Þá óskað eftir að svara ansvari öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem upp vegna þess að mér finnst óásættanlegt að halda því fram að það eitthvað hér sem að ég muni ekki skilja eða ungir borgarfulltrúar munu ekki skilja, heldur munu þeir skilja þegar þeir verða eldri. Þetta viðhorf sem mér finnst óásættanlegt og
ef að það er eitthvað sem að einhver hér inni ætti að skiljast þegar hann verður eldri, þá finnst það bara komið fram hér og nú. Ég tel mig hafa fullan skilning á því sem að ég er að fjalla og í þeirri stöðu sem ég er í. Þannig að ég skil ekki hvert borgarfulltrúin er að fara með þetta. Þá er borgarfulltrúi Sigurbrós Óskarsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni. Nú ekki eru fleira mannsá og er umræðið lokið þetta dagskrármál. Eru einhver borgarfulltrúar sem ekki að lesa upp bókun sem hafa ekki lokið við það? Já, gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, hún er ekki tilbúin hjá, já, en borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, það ég ætla að halda hérna smá ræðu. Ég var búin að gleyma því að það er víst þannig að frummælendur mega hafa smá lokaorð, ekki rétt forseti, hér í lokumræðu, þannig ég ætla aðeins að fara hér yfir það. Þetta er skrítin umræða sem er búin að eiga sér hér stað og kannski farið svolítið víðan völl, en þetta náttúrulega snýr að því hvernig fjármunum borgarinnar er varið. Það er hérna mikil viðkvæmni gagnvart þessum auglýsinga útgjöldum sem að borgin hefur farið í á síðastliðnum árum, og eins og ég kem inn á í bókum minni þá er það athyglisvert að það sé með þeim hætti að aðal útgjöldin eru á kosningaárunum 2014, 2018 og svo að sjálfsögðu fórum við inn í þennan nýja veruleika sem að ég til að Reykjavíkurborg sé komin á mjög þunnan ís á með því að vera að kaupa auglýsingar af þessum áhrifavöldum eins og hefur verið farið hér yfir. Borgin verður að eiga það við sig, en það má vel vera að ég sendi smá línu til persónuverndar varðandi þessar snertingar, því það kom hér fram í máli borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur að það væri markmiðið að snerta ákveðna aldurshópa og að vísu líka hjá formanni borgarráðs Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir að það væri markmiðið að snerta ákveðna aldurshópa. Ég minna á það að þeir flokkar sem að aðhyllast Evrópusambandið sem dæmi hafa gagnrýnt það mjög hvernig Brexit baráttan var rekin. Hún var öll sömul rekin á samfélagsmiðlum og nú þykir það hið versta mál að þeim aðilum út af því að Brexit aðilar höfðu betur í þeirra atkvæðagreiðslu. Hins vegar þegar demokratinn Barack Obama hlaut kosningu sem Bandaríkjaforseti, þá var honum hampað og hyglað út allan heim hvernig þeir farið nýstárlega leiðir og nálgast kjósendur sína með nýstárlegum hætti, bara vel gert og allt þetta. Hvað gerir síðan? Jú, síðan eru nýjar kosningar í Bandaríkjunum og þá notar sá forseti sem hlaut kosningu sömu aðferðir, notaði samfélagsmiðla, kortlagði kjósendahópa. Þá var það algjör lögbrot og það var búið að blanda rússunum inn í þetta og jafnvel sko líka við meira segja Vigdísi Hauksdóttur sem allt er að kenna. Þannig að það er ekki alveg sama hver á í hlut, hver er að nálgast fólkið með þessum samfélagsmiðlum sem eru nú komnir í gagnið. Það er nú hráskinnungurinn í allri þessar umræðu. Það er nú hráskinnungurinn. Ég minna það að það var ólöglegt að snerta ákveðna aðila, ungt fólk, konur yfir áttrætt og annað eins og við munum hér fyrir borgarstjórnarkosningarna með SMS-sendingum. Þess vegna dreg ég ef að það sé mjög, hvort að þetta sé kannski leyfilegt því að Snapchat og sérstaklega Snapchat, það er beint til ákveðins aðila. Instagram er meira svona veita eins og Facebook sem að auglýsingar birtast á og annað. Snapchat er akkurat beint til ákveðins aðila. Svo er náttúrulega hægt að hafa Snapchat í story, en ég veit ekki hvort borgin sé að sóa peningu þar eða ekki, því að það er svo sem enga mælingar til með það eins og formaður borgarráðs fór yfir að þetta verði allt saman samkvæmt nákvæmum rannsóknum og mælingum en þetta myndi skila sem vel þetta fé borgarinnar. Það er önnur ella. Þetta mál verður áfram í umræðinu, geti sagt ykkur, ég kem til með að halda þessu máli lifandi, því að þetta er komið á slíka braut. En forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu, mér fannst æsingurinn full mikill á köflum en ætla hér að lesa upp bókun. Reykjavíkurborg hefur eytt rúmum milljarð í auglýsingar á síðastliðnu 9 árum. Athygli vekur að kosningaárin 2014 og 2018 standa upp úr hvað kostnað varðar. Hámarkinu var náð á árinu 2018 þegar auglýsingakostnaður nam rúmri 151 milljón króna.
Þetta eru ótrúlega háar upphæðir hjá einu sveitarfélagi. Auðvitað er eitthvað þessum auglýsingur lögbóðunar eins og til dæmis útboðslýsingar, auglýsingar og skipulagsmál og fleira. Hið opinbera á að halda úti þögulli þjónustu og forgangsraða fjármagni í lögbundna og grunnþjónustu. Hins vegar er Reykjavíkurborg rekin eins og skemmtistaður og nú er það nýjast að kaupa jákvæða umfjöllun svokallaðra áhrifavalda til að auglýsa upp ólögbundin verkefni borgarinnar. Borgin er komin út af vafasama brautir þegar slík þjónustu er notuð því bæði Neytendastofa og skatta yfirvöld hafa haft afskipti að slíkum aðferðum. Bókun lýkur. Nú er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við þetta máls á þessu bókun og eru fleiri bókanir tilbúnar til upplýstar? Já, bókanir áskildar og þá hyggst forseti gera hlé á fundinum vegna maklis til klukkan korter yfir 6. Fundi frestað.
Fundi framhaldið í borgarstjórn. Tekið fyrir 4. dagskrármál sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að lok Laugavegar og Skólavörðustígs verði frestað og viðhorf borgarbúa til lokunar kannað. Til máls tekur Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, aðrir áhorfendur. Á vormánuðum stendur til að nær allur Laugavegurinn frá Ingólfsstræti upp að Snorrabraut verði lokaður í áföngum og gerður að göngugötu og Skólavörðustígnum upp að Bergstaðastræti jafnframt. Borgarfulltrúi meirihlutans og formaður skipulags- og samgönguráðs Sigurborg Ósk Haraldsdóttir segir í fréttum RÚV nýverið að tillaga þess efnis hafi verið samþykkt samhljóða í borgarstjórn. En láðist ekki að geta þess að borgarfulltrúi Flokks fólksins og Miðflokksins sátu hjá. Að nota orðið samhljóða vægast sagt villandi. Í fljótu bragði skildi ég, borgarfulltrúi Flokks fólksins, að það hafi verið einróma sátt málið. Þannig hljómaði orðið og orðið samhljóða í mín eyru og margra annara. Það nefnilega falstónn á þessu. Ný yfirstaðin undirskriftasöfnun sem miðbæjarsamtökin stóðu fyrir og í dag var afhent borgarstjóra bendir til þess að 90% hagsmunaaðila við Laugaveg, Bankastræti og Skólavörðustíg séu lokuninni andvíg. Skoðanakönnun sem meirihlutin beitti fyrir sér og framkvæmd var síðastliðið sumar hljóðaði aftur á móti upp á tæplega 80% samþykki þeirra sem voru spurðir. Skoðanakönnunin var unnin af maskínu. En af orðum borgarfulltrúans má skilja að þessi könnun hafi verið lögð til grundvallar ákvörðun lokun. Við skulum sjá hérna, ég að fara vilt sátt. Borgarfulltrúin Sigurborg Ósk Haraldsdóttir svarar jafnframt fréttamanni þannig með leyfi forseta. Ég held að það hafi mjög jákvæð áhrif á lífið í borginni og svo stuttu síðar við vitum það að það að opna göngugötu í miðbænum það eykur verslun. Borgarfulltrúin heldur sem sagt að lokunin hafi jákvæð áhrif en segir svo vita að það auki verslun. Hvaðan hefur hún þá vitneskju? Það er greinilegt að borgarfulltrúi hlustar ekki á verslunaraðila sem hafa allt aðra sögu að segja af verslun við göngugötu í miðbænum. Nú býtum við hérna. Skoðum þessa könnun aðeins nánar. Í fyrsta lagi voru spurningarnar þannig orðaðar að svarendum var ekki ljóst hvað lá að baki þeim. Fyrsta spurningin, ert þú jákvæð eða neikvæður gagnvart göngugötum í miðborg á sumartíma? Önnur spurningin spurt tímabili frá 1. maí til 1. október, stutt, hæfilegt eða langt. Og þriðja, telur þú að göngugötur í miðborg Reykjavíkur hafi jákvæð eða neikvæð áhrif á mannlíf í miðborginni? Engin af þessu spurningum gefur til kynna að til standi að loka helstu verslunargötum í miðborginni fyrir bílum til frambúðar. Það til dæmis ekki spurt, viltu loka Laugavegunum og Skólavörðustígnum alfarið fyrir bílaumferð allt árið kring? Mikið miðað við hvernig Reykvíkingar hegða sínu verslunarferðum, þá tel ég afar ólíklegt að útkoman væri eitthvað í líkingu við þær niðurstöður sem hér eru settar fram, efst á blað. Við búum í landi þar sem oft geisa válynd veður og bíllinn oft okkur bjargvættur. Hann hefur breytt hegðun flestra okkar svo munnar. Það verður seint eða aldrei hægt að fá borgarbúa til að hætta að nýta sér þau þægindi.
leitum frekar leiða til að finna lausn sem nýtist sem flestum, bæði rekstraraðilum og borgarbúum sem vilja sækja þjónustu í þessar götur og auðvitað upplifa miðbæjarstemninguna. Að sjálfsögðu þarf að huga að mengunar þættinum og sem betur fer eru viðhorfsbreytingar að verða á innan Alþingis samfara vitundavakningu borgarana vistvænar samgöngur. Á ráðstefnu loftslagsmál í síðustu viku kom fram í fyrirlestri veðurfræðings að við Íslendingar mættu búast við mun erfiðari veðurfari en í nánustu framtíð, en við erum þegar farin að finna fyrir, sem og heimsbyggðin öll. Margt áhugavert kom þar fram og ég býst við að okkur öllum sé það ljóst að breytingar þörf svo lífalegt verði hér á jörðinni til frambúðar. Á málþingi daginn eftir var kynnt framtíðarsýn borgarmeirihlutans. Það má segja að margt í framtíðarsýn borgarmeirihlutans Reykjavík er áhugavert. En mér fannst þau samt ekki nógu frumleg. Það nefnilega gleymdist ein mjög svo áhugaverður faktor í öllu planinu og það sjálfrennireiðin. Þróun sjálfkeyrandi ökutækja einhver svo áhugaverðasta framtíðarsýn sem hægt að hugsa sér í borg eins og Reykjavík. Ég ætla ekki nánar út í það hér, margir hér inni vita hvað það þýðir, almenningssamgöngur sem gætu þjónað einstaklingnum og heildinni allt í senn að okkar mati hjá Flokki fólksins besta lausni. Borgarlínan líklega að setja nær allan Miklubrautina í stokk gæti verið óþarfa framkvæmd að minnstakosti stokkurinn. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir svarar einnig spurningu blaðamanns Vísis.is tengt sömu frétt með leyfi forseta. Blaðamaður: liggja fyrir tölfræðileg gögn hjá borginni sem styðja það að verslun geti aukist með þessu eða í hina áttina að hún sé að draga saman. Borgarfulltrúi: við erum ekki að rýna gögn hjá verslunareigandum. Sökum tímaskorts þá held ég ekki áfram með þetta, en þetta hægt að finna á Vísi.is 19. mars 2019. Hér kemur fram, svo ekki verður umvilst, að meirihlutinn hefur engan áhuga á að heyra afstöðu þeirra sem hafa í gegnum tíðina haldið lífinu í miðborginni. Hagsmunir þeirra í húi og þeir geti starfað þar áfram og veitt á þjónustu sem þeir bjóða. Ég vil taka það fram að ég ekki málsvari þessa hóps, heldur ég fyrst og fremst málsvari allra Reykjavíkinga, hvar sem þeir búa í borginni. Miðborgin okkar allra, miðborgin okkar allra, þar komum við saman, þar sækjum við þjónustu og þar skemmtum okkur saman og hittum mann og annan. Það eru allar líkur á að meirihlutinn ætli sér að hunsa þann undirskriftalista sem nú í dag var afhentur borgarstjóra, þar sem 90% rekstraraðila eru á móti lokun helstu verslunargatna borgarinnar fyrir bílaumferð árið kring. Það sætir furðu að þeir einstaklingar og fyrirtæki sem málið mest varða fá ekki hafa rödd í þessu máli. Miðborgin hjarta Reykjavíkur og hefur ávallt verið, alveg frá því að farið var að hrófla upp húskofum hér í landi Ingólfs Arnarsonar. Komið hefur í ljós við uppbyggingu síðustu ára og fundið fornleifa að hér á þessu svæði miðja Reykjavíkur. Síðustu áratug hefur því miður þetta hjarta okkar slegið mörg feilhögg og nú stefnir í að Reykjavík lendi í alvarlegu hjartaáfalli. Það kransæðastífla í uppsiglingu. Býtum við, hvað ég komin hérna? Já, ég fer í vitlasátt. Hérna, og hér getum við séð. Skoðum stuttlega söguna. Árið 1973 þá var ákveðið að loka Austurstræti fyrir bílaumferð. Ég, unglingurinn, man vel eftir þessum átökum og skildi lítið í því hvers vegna þyrfti að loka fyrir rúntinn og eyðileggja þessa æðislegu stemningu sem hafði orðið til hjá ungum Reykvíkingum og staðið yfir í áratugi. Þannig hófst þetta að farið var að meina fólki að aka aðalgötur bæjarins. Þessu var þvingað fram í mikilli óþökk
flestra borgarbúa og kæfði verslun við Austurstræti. En meirihlutin vildi ekki hlusta frekar en í dag. Við skulum ekki gleyma því að fólkið sem starfar á þessu svæði lifir á þeim viðskiptum sem þarna eiga sér stað. Það eru 242 rekstraraðilar sem starfa við Laugaveg og Skólavörðustíg frá Snorrabraut niður að Lækjartorgi. Samkvæmt því hér líklega vel á 2.000 manns sem hafa lífsafkomu sína á þeirri starfsemi. Mér spurn, hvað ætlar það fólk sem nú býr í miðbænum og vill helst ekki vera á eða yfir höfuð stíga inn í bíl að gera þegar öll þjónusta horfin úr miðbænum? Skoðum það aðeins nánar og förum í smá söguskoðun á ný. Á síðustu áratugum hefur verslun í miðborginni verið að breytast mikið og eru margir áhrifaþættir þess valdandi. Bygging Kringlunar átti sinn þátt í að fólk leitaði frekar í skjól Bygging Kringlunar átti sinn þátt í því að fólk leitaði frekar í skjól frá vondum veðrum yfir vetrartíman og gjaldfrjáls stæði. Bílastæðavandi hjálpaði miðbænum ekki sem á bílastæðagjöld. Við skulum gæta því að það eru verslunareigendur og þjónustuaðilar sem hafa haldið lífinu lifandi í miðborg Reykjavíkur. Og það ekki bara við höfuðborg Íslands, heldur það sama í öllum borgum heims. Verslun og þjónusta í miðborgum aðdráttarafl, svo kemur kúltúrin. Menning blómstrar þar sem fjölbreytnin sem mest. Flest okkar höfum við ferðast víða og eitt eigum við líklega öll sameiginlegt að við sækjum miðju hverjar borgar sem við heimsækjum, viljum sjá mannlífið, verslun og þjónustu. Við viljum helst hitta þarlenda íbúa en ekki einvörðungu túrista. Og ef við lítum bara á evrópska borgir þá eru oft göngugötur í þessum borgum frekar dauflegar, nema þá kannski strikið í Kaupmannahöfn. Eitthvað hefur tekist þar sem ég persónulega hef ekki séð eða upplifað annar staðar. Aðeins á suðlægum slóðum finnum maður margmenni og göngugötum eins og á Römblun í Barcelona. Hvers vegna skildi það vera? Svarið einfalt, breiddargráðan. Skoðum til dæmis hvað að gerast í Bretlandi, burt séð frá Brexit, en þar segir miðborgarfrömuðurinn Mary Portas að nauðsynlegt sé að grípa inn í fljótt vegna yfirvofandi dauða miðborga í Bretlandi. Ýmsar tillögur hafa verið kynntar að úrbótum en þær lúta meðal annars að bættu aðgengi að verslunum með fleiri bílastæðum, lækkun bílastæðagjalda. Álíka aðgerðum hefur þegar verið hrint í framkvæmd í dönskum borgum af svipaðri stærð og Reykjavík. Gleymum ekki einu, við erum öll á öllum aldri, ekki bara albestra aldri svona upp að 30 og rétt betur, í fínu formi hjólandi gangandi með enga líkamlega annmarka. Það á við ágætis hóp borgarbúa, en borgarbúar eru alls konar og það verður að taka tillit til þeirra líka. Það eru raunverulega bundið í lög varðandi ýmsa þætti hvað varðar aðgengi. Í Reykjavík búa eldri borgarar, fatlaðir og foreldrar með lítil börn. Hvernig á til dæmis fatlaður einstaklingur sem notar hækjur sér til stuðnings að ganga Laugaveginn ef til dæmis hann þolir ekki að ganga meira en 30 skref? Einstaklingur í hjólastól mun einnig eiga erfitt með að sækja þjónustu á Laugaveginum ef ekki verður hægt að leggja bílnum í sjálfri götunni. Allar þvergötur eru í halla. Þá kemst einstaklingurinn í hjólastólnum illa út úr bílnum hjálparslaust. Hvað á eldri borgari að gera sem orðin fótalúin ef hann þarf að ganga talsverða vegalengd til þess að komast til dæmis í gleraugnarverslun, sem nokkuð langt frá bílastæði sem hún gat lagt bílnum. Aðgengi fyrir þessa hópa verður að vera klárt. Eitt annað atriði sem við megum ekki gleyma og það window shopping, borgarbúa. Kannski reyndar aðeins minnkað, en það hefur ávallt verið vinsælt að keyra niður Laugaveginn og Skólavörðustíginn bæði til að skoða búðaglugga og sjálft mannlífið.
Með því að loka götunum mun þessum hegðum borgarbúa leggjast niður og tvímælalaust hafa áhrif á afkomu þeirra veita þjónustu við göturnar. Fólk mun sækja þessar þjónustu annar staðar líklega í verslunarmiðstöðvum. Að þessu sögðu þá einnig afar hæpið að ákveða þörf borgarbúa fyrir göngugötu með því að miða að aðsókn í verslunarmiðstöðvar eins og borgarfulltrúi Sigurborgar Ósk Haraldsdóttir lýsti í vísisviðtalinu. Ég átta mig ekki á þeirri lógík að betra sé að styðjast við aðsóknartölu varðandi verslunarmiðstöðvar heldur en að kanna viðhorf borgarbúa og rekstraraðila afstöðu þeirra til lokunar meðal verslunargatna borgarinnar fyrir bílaumferð. Að lokum langar mig að rýna aðeins nánar í niðurstöðu skoðanakönnunar frá Maskínu sem borgarfulltrúin virðist styðjast við. Þar má lesa ýmislegt sem ekki var dregið fram í dagsljósið. Eitt vekur strax spurningu. Svarendur voru 768, en það kemur hvergi fram hversu stórt úrtækið var. Ef litið á svörin eftir hverfum þá kemur ýmislegt í ljós sem borgarmeirihlutin virðist ekki ætla að taka mark á. Við skulum sjá hérna og hér sjáum þið, ég biðum þá að fá að halda áfram á eftir í næstu ræðu. En þið getið séð hérna núna munin á sem sagt hvar borgarbúar eru búsettir, hvort að þið styðji lokunina eða ekki. Takk fyrir í bili. Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágætan borgarstjórn, það ekki vilji minn að segja að borgarfulltrúi Flokk fólksins hafi gert eitthvað sem hann svo gerði ekki, svo sannarlega ekki. Hann verður einfaldlega að eiga það við sig sjálfur að hafa ekki stutt þetta mikilvæga mál, göngugötur. En í tillögunni talað að Reykjavíkurborg taki upp samstarf við háskóla eða reynslumikið fyrirtæki sem framkvæmir skoðanakannanir. Í þeim tilgangi að vinna viðhorf rannsókn ýmissa hópa í borginni gagnvart lokun umræddra gatna fyrir bílaumferð. Í því ljósi rétt að rifja upp þær viðhorfsrannsóknir sem þegar hafa verið gerðar af bæði háskólum og fyrirtækjum sem framkvæma skoðanakannanir. Árið 2011 gerðu nemendur Listaháskóla Íslands könnun undir nafni Borghildar hjá þeim sem voru staddir á göngugötum og var niðurstöðan sú að 91% þeirra væru jákvæðir gagnvart göngugötum. Árið 2012 var sambærileg könnun gerð og niðurstöðan var sú að 94% væru ánægðir með göngugötur. Árið 2013 gerði nemandi meistaraverkefni við Háskólann í Reykjavík þar sem fram kom að 75% þeirra sem tóku þátt sögðust verið tilbúnir að ganga meir en 5 mínútur á áfangastað. Rétt að vekja athygli á því að lengsti göngutími frá bílastæðahúsi í miðbænum 3 mínútur. Þar segja frá bílastæðahúsi í Verslun. Árið 2014. Þá gerði Gallup netkönnun þar sem úrtakið var mun stærri hópur og niðurstaðan var sú að 75% væri jákvæðir gagnvart göngugötum. Árið 2015 gerði Gallup sambærilega könnun og niðurstaðan var sú að 73% væri jákvæðir gagnvart göngugötum. 56% voru fylgjandi göngugötum allt árið. Árið 2016 var gerð könnun meðal rekstraraðila þar sem 78% voru fylgjandi sumar göngugötum. Árið 2017 gerði nemandi BS-verkefni við Landbúnaðarháskólann viðhorf til göngugatna þar sem fram kom að meirihluti þeirra sem koma á göngugötur komu gangandi eða með almenningssamgöngum og að 25% rekstraraðila töldu göngugötur hafa neikvæð áhrif á rekstur sinn. Árið 2017 gerði Maskína könnun þar sem 79% aðspurða voru jákvæð fyrir göngugötum. Árið 2018 gerði Maskína sambærilega könnun þar sem 71% voru jákvæðir gagnvart göngugötum og 77% telja að göngugötur hafi jákvæð áhrif á mannlífið í miðbænum. Viðhorf fulltrúa Flokk fólksins endurspeglast best í því að kalla opnun gatna lokun. Þegar verið að opna fyrir meiri fjölda af fólki,
opna fyrir öruggara umhverfi gangandi, opna fyrir betri vöruljósun og opna fyrir betra aðgengi þeirra sem eru hreyfihamlaðir, ljóst að Reykjavíkurborg, líkt og margar aðra borgir, stendur stolt að opnun göngugatna. En það er líka rétt að hafa í huga að göngugötur eru gerðar til þess að bæta upplifun og ánægju vegfarenda. Þær eru varanleg fjárfesting til þess að bæta ásýnd götunar og skapa betra verslunarumhverfi. Þær koma til móts við nýjar áskoranir í verslun þar sem upplifun og þjónusta er stór þáttur. Þáttur sem til dæmis netverslun getur ekki veitt. Og það er einmitt það sem við höfum verið að gera síðustu árin í miðborginni og það er þá sem að skemmtilegu hlutinni gerist. Á göngu borgina hitti maður mann. Kunnuleg andlit brosa til hvors annars og tilveran verður léttari. Á göngugötu færðu ekki krabbameinsvaldandi agnir ofan í lungun. Þú þarft ekki að hafa áhyggjur að litla sprettharða hlaupakikniðinum og í stað umferðaniðarins heyrið þú óm borgarlífsins, söng skógarþrastarins, spjall ferðamanna og tónlist unga fólksins. Göngugata er gata fyrir þau sem ganga. Sofa í vagni, ferðast í hjólastól og þá sem vilja haldast hönd í hönd á göngu sinni miðbæinn. Því göngugötur skapa öruggt umhverfi fyrir alls konar fólk af öllum þjóðernum og á öllum aldri. Ég ætla með leyfi forseta að lesa bókun meirihlutans við þetta mál. Flokkarnir sem standa að meirihlutanum höfðu allir þá stefnu að gera eigi Laugaveg að göngugötu. Sú stefna kom skýrt fram í kosningabaráttunni og rataði í samstarfssáttmála meirihlutans. Tillaga að skildi Laugaveg að göngugötu var samþykkt mótatkvæðalaust í borgarstjórn. Blásið var til víðtæks samráðsferlis útfærslu og mun brátt sjá fyrir endan á þeirri vinnu. Ekki þykir ástæða til að fresta málinu með þeirri óvissu sem það kann að skapa. Ég legg því til að tillaga þessi sé felld. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Veitir það andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég veit að kaupmenn og aðrir rekstraraðilar við Laugaveginn að fylgjast með þessum umræðum og þá vita þeir greinilega núna og sjá í beinni útsendingu hér hver hugur meirihlutans er til þessa verslunarsvæðis. Í dag vorum við hér í Ráðhúsinu að taka, eða réttara sagt borgarstjóri og við vorum vitna því að borgarstjóri tók við undirskriftum rekstraraðila 90% þeirra sem að starfa á þessu svæði og það á ekki að hlusta neitt á þá. Heldur er tautað hér upp skoðanakannanir sem engin fótur er fyrir og margoft hefur komið fram. Hér er líka verið að blekkja og ég tek undir það því að það birtist mjög óheppilegt við formann samgöngu- og skipulagsráðs varðandi það hvernig þessi atkvæðagreiðsla meðal annars hafi farið og líka þessi þögn og þöggun varðandi þetta svæði. Þess vegna skil ég það ekki og ég sagði við sessunaut minn hérna út í sal áðan, maður þarf líklega annarkvort að taka sveppi eða vera á okkur til þess að sjá þessa sýn sem að meirihluti sér af þessu svæði. Lýsingarnar hér voru slíkar að ég bara veit ekki hvaða veröld þetta fólk býr. Ég verð að segja það alveg eins og er. Talandi eitur, agnir og í lungun á börnunum og syngjandi skógarþrösti og ég veit ekki hvað það er bara nóga af skógarþröstum í Reykjavík. Hvaða drauma veröld er þetta? Með hvaða gleraugu er meirihlutin? Eitt sem víst er, það ekki þau sömu gleraugu og þeir aðilar sem að reyna að halda rekstri sínu gangandi þarna á þessu svæði þar sem að fjölskyldunar hafi lifibrauð af þeir rekstri sem þarna er í gangi. Ég skil ekki stefnu meirihlutans í þessu máli að vilja útrýma öllum rekstri á þessu hjarta Reykjavíkur þar sem að allir landsmenn eiga að hafa aðkomu að. Og hvað á að koma í staðinn þarna? Jú, lundabúðir og hótel. Þetta er framtíðarsýnin. Það er rétt að óska Reykjavíkum til allrar hamingju með þennan meirihluta sem er hér við völd eða hitt á heldur. Þetta er hræðilegt að hlusta á þessa ræðu og heyri þessi sjónarmið. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Svarar það andsvari Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi.
Kæri forseti, það er rétt að ítreka enn og aftur að ég hef engan hug til þess að segja að borgarfulltrúar hafi gert eitthvað sem þeir gerðu ekki. Það er alveg skýrt að fulltrúir flokkfólksins og Miðflokksins sátu hjá í þessara atkvæðagreiðslu. Þess vegna notaði ég orðið samhljóða sem merkir mótatkvæðislaust en ekki orðið einróma sem þýðir ef allir hefur samþykkt. Það er engin vilji hér til að blekkja, svo sannarlega ekki. Mér langar einnig að benda á að það er útblástur sem kemur frá bílum. Það er að segja mengandi útblástur og þá sérstaklega þann sem kemur frá díselbílum sem hefur hræðileg áhrif á lungu og þroska barna og er krabbameinsvaldandi. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, Laugavegurinn á bara að redda því. Þetta er svona eins og Ísland á að redda öllum loftslagsmálum heimsins og það er sífellt verið að setja okkur meira og meiri kröfu varðandi það þó að Ísland sé eitt hreinasta með hreinustu orkuna í heimi. Ekkert hér framleitt með kolum eða öðrum mengandi efnum eða olíu eins og í nágrannríkjunum. Þá var bara Ísland að taka svo alla skuldbindingar heimsins. Núna á Laugavegurinn og Bankastræti og verslunarsvæði þarna þessu svæði að taka á sig alla mengun sem að hlýsta því að ljótu fjölskyldubílarnir eru þar kannski á ferðinni. Hvar er samhugur meirihlutans með þeir sem komast ekki á Laugaveginn nema í bílum? Fatlaðir, gamalt fólk, eldri borgarar, fólk með lítið börn, ófríska konur, þeir eru svona vetur og svona dagur eins og í dag. Hvar er samhugurinn? Akkur er þessi meirhluti alltaf að vinna eftir valdboði síns sjálf í stað þess að láta bara markaðinn og viljan ráða för? Hvaða meinloka er hér í gangi? Hvað er að vera? Og úr því að borgarfulltrúin Sigurborg Ósk Haraldsdóttir á eftir eitt ansvar hér við mig, þá óska ég eftir því að hún upplýsi það hér úr ræðustól Alþingis í sínu seinna ansvari hvernig meirihlutin ætlar að bregðast við þeim undirskriftum sem voru afhentar borgarstjóra hér í dag, þar sem að skrifuðu undir 90% rekstraraðila. Á bara að brenna þessu á næstu brennu, stinga svo í skúffu. Ég sá ekki að borgarstjóri væri búin að setja svo á mælendaskrá, samt tók hann við þessum undirskriftum. En nú þarf formaður skipulags- og samgönguráðs að fronta þetta því að borgarstjóri er alltaf í skjóli fyrir erfiðum spurningum og erfiðum ákvörðunum. Það er nóg á konum fyrir hann til að svara fyrir sig. Það sannast hér. Það verður fróðlegt að heyra það. Hvað borgarfulltrúi sér fyrir sér með þessar undirskriftir sem voru hér afhentar í dag, 90% rekstraraðila. Hvað á að gera við þær? Á að hundsa þær? Að venju? Á ekkert að gera með þetta? Á að stinga svo í skúffu? Hvað á að gera við þetta? Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, já, það er talað hér samhug. Ég held að sé mjög mikilvægt að hafa samhug og samkennd með öðru fólki og með náttúrunni og öllu sem lifir. Við vitum til dæmis að 80 manns deyja ótímabært af völdum svifryksmengunar vegna bílaumferðar. Svo að samhugur er ekki eitthvað sem nær bara til þeirra sem að sitja í bíl. Það hlýtur að ná til allra sem eru hér á meðalvor. Varðandi þennan undirskriftalista þá hefur það allatíð staðið skýrt að þessi flokkar sem hér sitja voru kjörnir í borgarstjórn og eru í meirihluta núna að hafði það allir á sinni stefnuskrá að gera Laugaveg að göngugötu. Og við erum fjölskipað stjórnvald þannig að ég er ekki ein að fara að svara fyrir það en einfallega þetta er samvinnuverk og ég get ekki séð að það breyti miklu varðandi það að breyta Laugaveg í göngugötu en hins vegar hefur allt áhrif á útfærsluna. Hvernig við vinnum útfærsluna, hvernig göngugötur verða útfærðar, hvernig hönnunin verður, hvernig aðgengismál og vörulosun og annað sem er útfærslumál og það stóð
samráðið? Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næsta mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér langar til að byrja á því að gera athugasemd við fundarsköp. Hér var Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, sett á mælendaskrá á undan mér og öðrum sem hafði beðið að vera settir á mælendaskrá fyrir þó nokkru og allt í einu var henni skotið hér inn á milli einhverja hluta vegna. Gott að benda forsetanum á það og taka það til athugunar. En hér hefur komið fram í máli borgarfulltrúans Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur og hefur komið fram í máli fleiri borgarfulltrúa hér áður og látið í veðri vaka að við öll hér í borgarstjórn höfum samþykkt það að gera Laugaveginn að göngugötu allan ársins. Þetta er alrangt. Þetta er alrangt. Við samþykktum að fara í samráð. Við samþykktum ekki að fara bara í samræðum það hvernig bekkirnir ætti að vera litin eða hversu mörg blómakir ætti að vera á Laugaveginum og Skólavörðustígnum. Við samþykktum miklu víðtækara samráð. Við samþykktum það yrði farið í samráð við rekstraraðila, við Öryrkjabandalagið, við félag eldri borgara og við íbúa á þessu svæði. Jú, vissulega hefur verið farið í samráð. En það er takmarkað samráð. Það er samráð liti á bekkjum og staðsetningu blómakæra. Það er ekki alvöru samráð. Samráðið sem er alvöru samráð er að spyrja spurningarinnar: viljið þið loka Laugaveginum allan ársins hring eða ekki? Eða viljið þið loka honum að hluta til? Við skulum ekki gleyma því að miðbærinn er sameign okkar allra og má segja að hún sé einhvers konar starfsstofa borgarbúa. Og einmitt þess vegna viljum við öll geta átt gott aðgangi að henni. Þangað komum við saman á hátíðisdögum og dagsdaglega sækjum við þangað verslun og þjónustu. Hafa verið í huga að það geti ekki allir farið gangandi, hjólandi eða hlaupandi Laugaveginn og Skólavörðustíginn. Lokun þessara gatna kemur í veg fyrir að hreyfihamlaðir og þeir sem eiga erfitt með gang hafi gott aðgengi á götunni. Í stað þess að fara í einhliða aðgerðir eins og til stendur að gera í Reykjavík með lokun þessara gatna fyrir allri umferð, allan ársins hring, væri nær að meirihlutinn stæði við það samráð sem kemur fram í meirihlutasáttmálanum. Að haft verði alvöru samráð við íbúa og rekstraraðila í lykil ákvörðunum. Því miður hefur allt tal samráð meirihlutans við borgarbúa á tyllidögum verið innantómt orðagjálfur hingað til. Þá væri líka vert að hugsa aðeins út fyrir boxið, hugsa í fleiri lausnum og að skoða aðrar hugmyndir og ræða það við þessa aðila og skoða aðra möguleika sem að koma til móts við óskir og þarfir fleiri borgarbúa og gesti borgarinnar og þeirra sem stunda verslunarrekstur á Laugavegi og Skólavörðustíg. Það hafa önnur sveitarfélög gert með skynsamlegum hætti og góðum árangri. Má í því sambandi nefna svokallað Akureyrarmódel sem er ætlað að tryggja sátt íbúa og rekstraraðila hvernig er staðið að lokunum. Í samþykkt Akureyrar kaupstaðar verklagsreglur vegna lokana gatna er gert ráð fyrir sumarlokunum frá 11 til 5 á daginn, 4 daga vikunar í júní og ágústmánuði, en alla daga í júlí. Þá er gert ráð fyrir að lokunin sé háð veðri og fari hitastigið undir 5 gráður er sviðsstjóra skipulagssviðs heimilt að hafa götuna opna fyrir bílaumferð. Þá gerir samþykktin einnig ráð fyrir undanþágum til að mynda hreyfihömluðum með P-merki sem er heimilt að keyra göturnar þrátt fyrir lokun. Þá skal tilkynna þegar götur eru fyrir þá skal tilkynna lokun
umferðargatna með minnst 2 daga fyrirvara þannig að íbúar og hagsmunaaðilar viti af lokuninni. Forseti, sú einhliða og einstrengislega ákvörðun að ætla að loka Laugaveginum og Skólavörðustígnum fyrir allri bílaumferð allt árið kring kallar á að þeir rekstraraðilar sem hafa byggt upp sinn rekstur við götuna munu flýja annað og því miður sá flótti þegar hafinn og mörg verslunarhúsnæði standa auð. Eftir mun standa einhæfur rekstur með veitingahúsum og minjagripaverslunum fyrir ferðamenn í stað þeirrar fjölbreytni í rekstri sem hefur verið við götuna hingað til. Ef sá sjarmi og svo fjölbreytni í rekstri sem verið hefur á Laugaveginu hverfur, viðbúið að ferðamennirnir hverfi þaðan líka. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu. Forseti vill vekja athygli á því að það handskrifað mældaskráin hjá forseta sem gildir hverju sinni. Stundum næst ekki að uppfæra mældaskrána á netinu algjörlega í rauntíma og afsakar forseti það, en það sem sé þessi sem gildir hér fyrst og fremst ef að það ekki samræmi þarna á milli. Þá það 2 borgarfulltrúar sem óska eftir að veita hér andsvar. Fyrstur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi á mælendaskrá, borgarfulltrúi fyrir á mælendaskrá, og það þá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sem óskar eftir að veita andsvar. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég dálítið hugsi yfir þessari ræðu vegna þess að ég velti fyrir mér hvort að Sjálfstæðisflokkurinn hefði ella ekki samþykkt tillögu meirihlutans. Nú féllust við á breytingatillögu sem kom einmitt frá Sjálfstæðisflokknum og þar ekkert talað eitthvað tiltekin hagsmunafélög til þess að vera í samráði við og til þess að rifja upp þá breytingatillögu sem var samþykkt samhljóða, vegna þess að samhljóða þýðir það að hún samþykkt mótatkvæðalaust. Og það þá kannski ágætt að borgarfulltrúi átti sig á því að þetta eðlilegt tala fundasköp. Og ég gera þá fastlega ráð fyrir því að einhverju borgarfulltrúi komi upp og biðji Sigurborgu og Ósku Haraldsdóttur afsökunar á því. En með leyfi forseta, borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagsvið að gera tillögu og útfærslu Laugavegs Bankastræti sem göngugötur allt árið ásamt þeim götum í Kvosinni sem koma til greina göngugötur. Jafnframt verið sviðinu falið að útfæra endurhönnun umræddra göngusvæða með tilliti til öryggis og vellíðunar gangandi vegfarenda og vandaðra borgarhönnunar. Algild hönnun með aðgengi fyrir alla verður höfð að leiðarljósi við útfærslu í góðu samráði við notendur og viðeigandi hagsmunasamtök stendur. En fremur verður sviðinu falið að útfæra skilvirka og örugga vörulosun á göngugötum í samráði við verkefnastjórn miðborgar og hagsmunaaðila. Sviðið skili tillögum göngugötur allt árið til skipulags og samgönguráðs þegar útfærsla liggur fyrir. Tilvitnun lýkur. Og ég velti því fyrir mér, hér stendur skýrt að við erum að fara að ráðast í það góða verkefni að opna Laugaveginn fyrir gangandi vegfarendum og loka fyrir bílaumferð. Og þetta var samþykkt samhljóða að Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa og ég velti því fyrir mér hvort hún hefði samþykkt þetta eða hvort hún hefði viljað að við myndum hlusta á alla borgarbúa eða bara fáa borgarbúa og þá falla frá. En hér stendur mjög skýrt að hún hafi samþykkt að ráðast í þetta verkefni. En það kannski eitthvað nýtt í pípunni. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar, þá andsvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, eitt að gera tillögur, annað að samþykkja tillögur. Við samþykktum að sviðið mótaði tillögur sem við myndum síðan fara yfir og skoða og vera í samráði við þessa aðila sem ég nefndi áðan, rekstraraðila, íbúa og ýmis samtök, bæði hreyfihamlaðra og aldraðra, svo eitthvað sé nefnt. Eitt að skila tillögum sem að við tökum til skoðunar, annað að samþykkja þær. Ég hef alltaf litið svo á að svo samþykkt að vísa þessu til skipulagssviðsins til skoðunar og tillögugerðar
væri fólgin í því að við myndum fá þetta tilbaka til yfirferðar, síðan yrði tekin ákvörðun eftir að haft yrði samráð við alla þá aðila sem hér hafa verið taldir upp. Þannig að ég tel ekki að það sé búið að taka ákvörðun það að loka Laugaveginum allan ársins hring. Ég hef ekki tekið þátt í því og ég mun ekki taka þátt í því, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, svo því sé til haga haldið. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Og næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þeir eru örugglega margir sem eru að horfa á þessa beinu útsendingu og nú upplýsist hér alveg með beinum hætti hver hugur meirihlutans til þessa svæðis, þeirra aðila sem eru að halda úti rekstri á þessu svæði sem að telur Laugaveg, Skólavörðustíg og Bankastræti. Hreint og klárt, og þá liggur það fyrir, og hér vísað í eitthvað meirihlutasamkomulag og stefnu þeirra flokka sem að voru í framboði í síðustu borgarstjórnarkosningum. Ég vil minna á það að hér starfar fallin meirihluti með viðreistum stuðningi þegar viðreist gengur hér inn. Það virðist vera alveg sama hvað eru marga borgarstjórnarkosningar hér í þessari borg. Það alltaf sama fólki sem heldur völdum þó að hafi líka verið kosið í burtu 2014. Magnað. Það ekki að vona að það fólk séu undrandi á þeirri stefnumörkun sem og svo bara satt ég að þetta kusið yfir ykkur og nú eru 4 flokkar í borgarstjórn og bullið og vitleysan sem var keyrð hér á síðasta kjörtímabili heldur áfram. Þrátt fyrir alla þessa andstöðu. Ég minni á það. Hingað í Ráðhúsið í dag komu fulltrúar frá þessu verslunarsvæði sem telur Laugaveg, Skólavörðustíg og Bankastræti og afhentu borgarstjóra undirskriftir frá 247 rekstraraðilum sem telur 90% þeirra sem að standa þannig rekstri. Undirskriftir sem að snera því að biðjast vægðar og biðja meirihlutan að láta af þessu lokunum. Hvað þarf meira? Af hverju kýs þessi meirihluti alltaf stríð þegar friður í boði? Af hverju má ekki hlusta á sjónarmið þessara aðila sem eru þarna að halda þó lífi í þessu svæði? Hvað að? Hvaða meinloka þetta? Segir bara tölvan error eða hvað málið? Af hverju vill þessi meirihluti vera í stríði við þessa aðila? Það ein skýring, það hatrið á fjölskyldubílnum. Það hatrið á fjölskyldubílnum. Loka Laugaveginum fyrir einkabílnum, punktur. Það ekkert verið að taka tillit til eins og ég fór yfir hér í andsvar áðan að þarna starfa svona margir rekstraraðilar, 247 rekstraraðilar sem að biðjast vægðar. Á baku hvern rekstraraðila má telja 10-50 manns, jafnvel 100 ef allt talið. Þetta farið að skipta þúsundum fólki sem stendur á baku þessa rekstraraðila. Þetta snýst lífsafkomu fólks. Lífsafkomu fólks. En ég horfi hér til Viðreisnar sem að telur sig allavega í kosningabaráttu vera atvinnurekandaflokk og skilja þarfir atvinnulífsins og umgjörð þess. Og ég veit að það mikið af fólki sem í atvinnulífinu sem að kýs Viðreisn. Af hverju verið að ganga þessa kommunísku braut með Samfylkingunni Reykjavík? Ég veit að það stundum þannig að talað að það séu miðjumenn og hægrimenn sem að knýja atvinnulífið áfram með atvinnuþátttöku sinni og í rekstri fyrirtæki og annað. Og það eru þeir sem eru vinstramegin sem eru frekar að vinna hjá hinu opinbera og skilja ekki samhengi skatta og útgjalda. Ég veit að þetta gömul kenning. Forseti hér hlegið mikið og flissað og grett sig. Þetta byrjað. Forseti, þetta byrjað. Leiðum að kemur rök.
Sérðu? Það er ekki út af neinu sem að varaborgarfulltrúi Miðflokksins bað það að allir fundir væru teknir upp og til að það væri hægt að sanna hvað færi fram á þeim, til að það væri hægt að ná í upptökur eftir hegðun borgarfulltrúa meirihlutans, svona í framhjólaupi. Þetta er byrjað hérna í beinni útsendingu. Hjóli manninn, ekki málefnin, hjóli manninn þegar er rökþrot, rétt. Þá best ég halda áfram ræðu minni. En ég óska eftir því að forseti geri athugasemdir við hegðun borgarfulltrúa hér í salnum vegna þess að það er nú verið að reyna að smíða hér einhverja siðareglur, er það ekki, forseti? En svo við snúum okkur aftur á málinu sem er hér til umræðu. Ég kalla eftir því að borgarstjóri komi hér upp í ræðu, geri grein fyrir því hvað meirihlutin ætlar að gera við þær undirskriftir sem að bárust hér í Ráðhúsið í dag. Það var nú ekki látið svo lítið að svara þessum aðilum. Það var hringt hér á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara í morgun og beðið að borgarstjóri yrði viðstaddur hér klukkan korter í 2 þegar fulltrúar þessa aðila kæmu í Ráðhúsið og ætluðu að afhenda undirskriftalista. Við tókum hér í minnihlutanum á móti hérna niðri í Andir og þá var ekki búið að heyrast neitt og þeir vissi ekki hvort að þeir fengju áheyrn hjá borgarstjóra sjálfum. Nú ef að borgarstjóri myndi ekki koma og hitta það þá ætluðu þeir að afhenda okkur í stjórnarandstöðunni þessa pappíra til að við gætum farið áfram með þá. En ég sá að borgarstjóri var að blaða í þessum pappírum hér í dag fyrir á fundunum. Þannig ég veit ekki hvort það sé búin að stinga þeim hann í skúfu. En ég óska eftir því að borgarstjóri komi hér annaðhvort í ansvar við mig eða ræðu og útskýri fyrir þeim sem að áhorfa hér á þennan fund hvað á að gera við þessar undirskriftir, hvað á að gera í þessu ákalli frá þessum aðilum sem er í rekstri á þessu svæði. Því þetta er sannkallað ákall þegar 90% af þeim sem að hafa hagsmuna því að hafa Laugaveginn opinn til að sé hægt að halda út í rekstri, biðja það að það sé farið að vilja þeirra. Ekki einu sinni farið að vilja þeirra, heldur bara að halda status quo, að Laugavegurinn fá að vera opinn fyrir bílaumferð. Því eins og hefur komið hér fram, þá er ýmislegt sem að fylgir því að loka. Það er heft aðgengi fatlaðra og eldri borgara og þeirra sem er erfitt með gang. Þannig að það er verið að loka á svo mikið lífsgæði með þessari stefnu meirihlutans að loka þessu svæði fyrir bílaumferð. Það er verið að loka á svo mikið lífsgæði. Hefur meirihlutin ekki sett sig í samband við Öryrkjabandalag Íslands? Öryrkjabandalag Íslands setur sig alfarið á móti þessum hugmyndum. Alfarið. Alfarið. Og hvers á fólk að gjalda sem er að koma utan að landi sem þarf að koma í höfuðborgina sína þó hún sé orðin skítug og drullug upp fyrir haus undir stjórn þessa meirihluta. Hvers á þetta fólk að gjalda? Þegar öll stjórnsýsla ríkisins er í 101 og hverfist þarna í kringum Arnarhólssvæðið. Á þetta fólk bara að skutla sér og hjóla upp í Ártúnsbrekku eða býtu hvernig á þetta fólk að geta sinnt erindi sínum? Höfuðborgin nefnilega ber skyldur. Höfuðborgin ber skyldur í þessu landi, hún ber þær skyldur að það geti hver sem er komið niður í miðbæ, keyrandi eða gangandi eða hjólandi, komið niður í miðbæ á þeim fararskjóta sem að viðkomandi hentar án trafala. Stjórnsýsla ríkisins er öll á þessu svæði. Það þýðir ekki að segja að þetta fólk að taka strætó. Flugvöllurinn er hér í Vatnsmýrinni. Það er mikið styrkleika merki að hafa hann þar, sérstaklega í ljósi þess, og það landsbyggðar fólk segir það, sem þarf að sinna erindum sínum hér hjá stjórnsýslu ríkisins, að það sé mesti kostur þegar þarf að erindast í Reykjavík í stofnunum ríkisins sem snúa að eins og til og með ráðuneyti og öðrum stofnunum, að það sé svo stutt að farið þegar það er hægt að taka leigubíl í viðkomandi stofnun. Ætlar meirihlutin ekki að sinna þessu hlutverki sínu að vera höfuðborg landsins sem að hefur stjórnsýslu ríkisins á þessu svæði. Á bara að girða þetta af. Á bara að girða hér 101 fólkið af. Það sást á skoðanakönnunum sem að var varpa hér upp á það.
að þeir sem að byggu í 101, misnýtti 76% af þeim vildu loka Laugaveginum. Auðvitað vill þetta fólk hafa Laugaveginn sinn í friði fyrir þessu landsbyggðarliði og einhverjum efribyggðum sem að vilja koma ykkur á bílum. Það má lesa það úr skoðanakönnunni. En það ekki nema pínulítið brot af þjóðinni sem vill loka Laugaveginn. Það staðan. En þeir sem eru að stjórna borginni, þeir eru inni lokaðir í sinni kúlu og sjá ekki út fyrir 101. Þeir sjá ekki út fyrir tjörnina einu sinni. Og átta sig ekki á þeim skyldum sínum sem þeir bera að það að stjórna Reykjavíkurborg, það hefur í för með sér skyldur. Skyldur til þess að sinna landinu öllu. Ég ítreka það enn og aftur, forseti, það eru rekstraraðilar sem komu hingað og báðu áheyrn hér í dag. Ég óska eftir því að borgarstjóri komi hér í andsvar eða ræðu og útskýri það fyrir þeim aðilum sem sitja núna heima og eru að horfa á þessu útsendingu hvað meirihlutin ætlar að gera við þessar undirskriftir. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég veit ekki hvort að borgarfulltrúi gerir það gamni sínu að saka þá sem henni eru ósammála skipulags og helstefnur eins og kommunismin í mínum huga. En mér þykir svo ásökun ansi hörð að vegna þess að ég ekki sammála borgarfulltrúnum Vigdísi Hauksdóttur það hvernig umferð skyldi hátta á Laugaveginum, þá aðhyllist kommunisma. Og ég verð nú að segja að þú ætti nú að kynna sér aðeins skipulagssögu, ekki bara Vesturlanda heldur Evrópu almennt, og reyna þá að komast að því hvort að þessi stefna, göngugatnavæðing, hafi nú verið það sem að við ráði förin hjá Stalín og félögum þegar þeir réðust inn í þær borgir þar sem þau tóku völdin og skipulögðu landsvæði þar. En það var nú þannig að í flestum þeirra ríkjum og þessum svæðum þar sem Stalín fekk að endurhanna borgir, þá voru byggðar gríðarlega stóra breiðgötur fyrir skriðdreka og annað til þess að geta patrað Þannig að halda því fram að það sé einhver kommunismi að vilja göngugötur slík söguleg fáviska að það tekur engu tali. En síðan verð ég nú að segja það að því að Viðreisn var hér kölluð upp eins og alltaf þegar borgarfulltrúinn búin að kalla alla hina upp og þeir hafi ekki barið í borðið ennþá. Að Viðreisn hafi þá að síni stefnuskrá að gera Laugaveg göngugötu og það sem meira Viðreisn bjó til myndband það í hverju lék rekstraraðildi á Laugaveginum og það myndband því var dreift á Facebook og öðrum samfélagsmiðlum. Þannig að allir borgarfulltrúar sem áttu að kæra sig áttu að vita það hvað stefna Viðreisn í þessu máli var. Þannig að ég velti fyrir mér hvert borgarfulltrúar að fara með þessu og mér þætti samt að segja ekki slæmt ef hún myndi hér nota tækifæri í sínu ansvari til að biðja mig afsökunar á því að kenna mér við helstefnu einungis vegna þess að ég ósammála henni skipulagsmál í miðbænum. Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætt borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það nú ofta á hátíðisdögum kallað að vera kommunískur hér á Íslandi þegar þröngsinn að drepa mann en það nú þannig líka, ég var nú uppnefnt hér í ræðustól áðan, ég var kölluð blaðrandi miðaldra kettling og ég bað nú ekki eins að ég beðin afsökunar á því, þannig að ég ætla nú ekki að biðjast hér afsökunar á einu en einu og það var nú samflokkssystir borgarfulltrúan sem að gerði það en þetta virðist vera eitthvað rosalega viðkvæmt og þó að sko sjáu þið, svona gerist þetta. Hér held ég heila ræðu það sem að málefni snýst Það snýst það að 90% rekstraraðila á þessu svæði skiluðu hér undirskriftalistum í Ráðhúsið í dag og ég að kalla eftir því að það verði svara fyrir það hvað á að gera við það, einfaldlega. Þá tekið eitt orð úr 10 mínútna ræðu og það gert að ykkur aðalatriði. Þetta kallast rökþrot og þetta akkurat það sem að við erum að fást við sem að erum að færa rök fyrir mál okkar hér í þessum sal og út í samfélaginu að við suma ekki hægt að eiga málefnilegt samtal eða rökræður því það alltaf hjólað í mannin en ekki málefnið.
Ég hvet borgarfulltrúan að hlusta á ræðu mína á nýjan leik, setja hann í samhengi og ítreka það að ég er ekki það hörundsár að ég var ekki að fara fram á afsökunarbeiðni hér fyrir sjálfa mig þó að samflokkssystir hans hafði kallað mig blaðrandi, ég man ekki lengur einu sinni, hvað var það, blaðrandi miðaldra kellingu, af því að ég lít nú alltaf sjálfa mig sem 20-25 sko, en hörundsærindin eru slík að þetta náttúrulega bara smá fyndið. Kommunistar, kratar, hvað ég að kalla þetta, vinstrimenn, svona samheiti yfir þessar stefnur, sko, þetta allt mjög svipuð stefna, en ég er ekki að fara aftur á, sko, þar síðustu öld að leita að einhverju slíku, ef að borgarfulltrúar hefur haldið það að ég væri að vísa í helföruna, þá er það náttúrulega bara, sko, helber afsækið orðbragðið, djöfulsins dónaskapur við mig. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Páll Bartósek borgarfulltrúi? Forseti, það má vel vera að svona 85% af ræðu sinni hafi borgarfulltrúin ekki talað mig sem kommunista og kannski byrst ég afsökunar að hafi ekki gert meira úr þeim 85% ræðuna það sem ég var ekki sakar að aðhyllast á stefnu, en óneitanlega fór þessi partur kannski aðeins meir í brjósti á mér heldur en restin. Að öðru leyti mér kannski dálítið svaravant, maður auðvitað finnur kannski bara það í ræðunni sem að henni finnst ástæða til þess að gera athugasemdir við, sérstaklega, og þetta þótti mér mjög sátt að heyra, og hér lýsir borgarfulltrúi, hún notar bara orðið kommunismi sem eitthvað krúttlegt nýðri samborgara sinni borgarstjórn, sem á bara að fleygja kommunisti krati, skiptir einhver máli, bara gaman að því, allir nasisti sé bara eins orð sem maður getur bara fleygt fram eins og hvað annað. Ég spyr, ég meina væri það krúttlegt nýðri að nýta aðra? Nei, ég spyr borgarfulltrúan hvort hún finnst það sambarlegt orð að nýta aðra en ekki. Mér finnst það ekki. Og mér finnst að fólk ætti að vara sig hvernig það kennir aðra stefnur sem hafa kostað marga lífið þegar þetta sé ósammála. Að öðru leyti þá verður alltaf að segjast að borgarfulltrúi Miðflokksins kemur hér upp og lýsir alltaf mjög mikill andstöðu við þessar tillögur og gerir athugasemd það að það sé kallað að það hafi verið samtöluð það samhljóða sem það sannrar voru. En þá velti ég bara fyrir mér, fyrst að borgarfulltrúin var svona rosalega mikið á móti þessum tillögum til að byrja með, af hverju greiddist hún ekki atkvæði gegn þeim? Hún hefur jú það vald líka, heldur satt hjá, sem öllu mildari afstæða. Þannig að ef að borgarfulltrúin vill nota sinn hlutaræði sér til að skýra það fyrir okkur, þá henni velkomin að gera það. Páll Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar ágætu tilheyrendur. Hér var notað orð sem að ég kem aldrei til með að nota. Það var borgarfulltrúin sem sagði það hér sjálfur í þessum ræðustól. Og ég kem aldrei til með að nota þetta orð sem var sagt hér og hann situr sjálfur upp með þá skömm að nota þetta málfæri hér. Það er alveg hreint. Svo var sagt hér að þetta hefur verið það sem að hjó eftir í ræðunni, gott og vel, ef að það er þannig að meirihlutinn hefur ekki áhyggjur af því að það komi hér fólk í Ráðhúsið í dag, skilaði þessum undirskriftum frá 90% rekstraraðila á þessu svæði, þá er það þetta sem að skiptir máli. Af hverju er ekki svarað fyrir það sem að ég er að spyrja Hvað á að gera við undirskriftinnar? Hvernig á að svara þessu fólki sem að stendur þarna í rekstri á bara að grafa þetta ofan í skúffu? Ég er bara einfaldlega að biðja það. Þá er farið út og suður og verið með einhvern orðhengilshátt og rifjaður upp einhverjar atkvæðagreiðslur. Ég fór hér í atkvæðaskýringu, eða allavega í ræðu hér, þegar ég var nú málsefjandi á þeim tíma, að ég er nú einu sinni búin að hefja máls á þessu hér, staða Laugavegarins, en þegar þetta var samþykkt þessi tillaga að fara í þetta samráð á sínu tíma við rekstraraðila, þá satt ég hjá. Því að já, ég styð það að Laugavegur sé lokaður að einhverju leyti á sumrin. Ég er löngu búin að útskýra þetta bæði fyrir borgarstjórn og þeim sem að það vilja heyra.
Það vita það allir. En samráðið ekkert við þess aðila. Jú, það var haldin einhver vika hérna niðri á fyrstu hæði Ráðhúsinu, þar sem var einhver svona límmiðaleikur. Maður átti að koma, ef maður nennti að skrifa eitthvað orð á eitthvað límmiða og eitthvað post-it með og hengja upp á vegg. Hvað rugl þetta? Þetta ekki barnaskóli. Jú, stundum held ég það, að borgin sem stjórnar bara eins og hreinlega börn á leikskóla væru að stjórna borginni, þó jafnvel myndi gera það betur. Slíkt ruglið þetta. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvara öðru sinni. Næstur á mælendaskrá þá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum hérna að tala málefni göngugatna og það mikið sem gengur á í þjóðfélaginu. Það verið að reyna á kjarasamningum sem að mann sýnist ekki hafa tekist í kvöld, sem að frestast þá til morgundags, og við höfum séð að eitt mikilvægasta fyrirtæki landsins, næststærsta ferðaþjónustu fyrirtæki landsins, fór í þrot núna á síðustu dögum. Og ástandið víða erfitt, ekki síst hér í miðborginni. Það má segja bæði verslun, veitingastaðir og aðrir, kaffihús og aðrir, sé að berjast í bökkum út af svona sem við getum kallað perfect storm á ensku með leyfi forseta. Eða þeim fullkomnu stormur eins og þið munið kannski eftir í bíómyndinni. Það nefnilega svo margt sem að við erum að glíma við á sama tíma. Við erum með mótvind vegna þess að netverslun, hún nýtur margs konar forskotts. Hún þarf ekki að glíma við birgðahald. Hún með róbota. Hún borgar stundum ekki skatt og oft fær hún niðurgreiddan flutning, meðal annars frá Íslandspósti, sem dæmi frá Kína. Og íslensk verslun, meðal annars í miðborg Reykjavíkur, þarf að keppa við verslun af þessu tagi. Við sjáum að þetta svipað í öðrum borgum, þar sem að verslun á undir högg að sækja. En þetta ekki minna erfitt þegar við erum með fámenna þjóð, þar sem að erfitt fyrir lítil fyrirtæki að vera með fjölbreytta birgðir og keppa við Amazon. Amazon sem að skilaði 2 stafa tölu af $milljörðum í hagnað á síðustu árin borgaði engan skatt. Og Alibaba sem stærsta fyrirtæki í Kína sem að fær niðurgreiðslu frá póstinum bæði á Íslandi og í öðrum löndum, þannig að flutningurinn niðurgreiddur, á meðan að verslanir á Íslandi þurfa kannski að fara í gegnum nokkra milliliði til að ná í dót frá Kína, svo dæmis við tekin. Þetta eitt. Svo annað, að húsaleiga hefur hækkað á Íslandi því að það hafa verið uppgangstímar og fasteignafélög hafa farið á markað, keypt eignir upp á háu verði og þetta hefur allt skilað sér í hærri leigu. Og síðan kemur Reykjavíkurborg og leggur á há gjöld. Og við sjáum það að bara núna síðustu áramót hækkuðu fasteigna skattarnir að krónutölu að meðaltælum 15%. Og margir leigusamningarnir með þeim hætti að verðlaginu lóðbeint bara yfir á leigutakan og hann annarkvort þarf að hækka verðið eða gefast upp. Og þegar við löpum Laugaveg og Skólavörðustíg eftir stórustu staðina á landinu, þá sjáum við sífellt fleiri gluggar sem tómir með merkið til sölu eða merkið til leigu. Svo erum við með hitt að það kjör eru í deglunni, laun hafa hækkað 78% í evrum á nokkrum árum og kjarasamningar hafa verið erfiðir. Launaþátturinn þungur ekki síst vegna þess að stjórnvöld, meðal annars Reykjavíkurborg, leggja háa skatta á launafólk. Allt ber þetta sama brunni, að þetta mjög viðkvæmt ástand. Og sú staða sem hefur verið uppi, þessar deilur á milli borgarinnar og verslunareigenda í miðborginni, hafa síst verið að hjálpa. Við vonuðumst til þess, þann 4. september síðastliðinn, þegar við ákváðum að vera með í sameiginlegri tillögu, í staðinn fyrir þetta væri bara meirihlutatillaga göngugatur, að framfæri raunverulegt samráð við hagaðila, bæði verslunareigendur, veitingastaðaeigendur
og þá sem að eiga erfitt með að komast leiðar sinnar gangandi. Það var þeim ástæðan sem að við vorum alveg samstíga í sameiginlegri áætlun samráð, að það kemur fram tillaga sem var unnin í samráði. Svo sjáum við eins og í dag að hér koma fulltrúar rekstraraðila á Laugavegi og 90% þeirra sem eru þar leggjast gegn þessum tillögum og það tekið við þessum tillögum en á sama fundi strax sagt að við ætlum ekki að hugsa okkur við ætlum ekki að ræða málin, við erum búin að ákveða við ætlum að fara bara beint áfram með málið. Þetta viðhorf Reykjavíkurborgar er ekki þjónustulundað. Reykjavíkurborg á að vera fyrir fólki í borginni. Reykjavíkurborg er þjónustu stofnun með mörgum sviðum og deildum og hún á ekki vera til fyrir neitt annað heldur en íbúana. Ekki fyrir sjálfa sig. Ekki fyrir neina sérstök trúarbrögð eða neina sérstakar skotgrafir og ég sakna þess að það sé komið af svona ákveðinni auðmýkt gagnvart þeim sem er að reka verslun hérna í miðborginni. Alveg sama þó að menn séu ósammála og kannski ennþá frekar þegar menn er ósammála. Þá þurfa þær einmitt að sýna auðmýkt, hvort sem að ræði kjaraviðræðum eða þegar borgin virðist ekki gefa tommu eftir eða sentimetr eða millimetr. Og hérna, það er nú stundum talað og aftur með leyfi forseta sletta hérna aftur the devil is in the details. Smáatriðin og útfærslan skiptir öllum máli. Hvort sem að ræða þegar við vorum að færa út landhelgina, við fórum með að þannig það stóðst alþjóðalög, það gekk upp. Svo núna deilt orkupakkan og hvort að hann geti staðist eða ekki, en svo sjáum við önnur atrið þar sem að þetta hefur ekki gengið. Náttúrupassin sem að flesti voru sammála að þyrfti að gera, það þyrfti einhvern veginn að ná einhvern tekjum og fara í framkvæmdir, hann klikka á því að útfærslan lá ekki fyrir. Við sjáum að vegtollar eru ennþá að þvælast fyrir fólki, þó allir séu meira og minna sammála að það þurfa að fara í nýja gjaldtöku, sérstaklega þeir koma rafmagnsbílar og útlendingar eru hér. Ef útfærslan er ekki í lagi, þá klikkar það. Og nú erum við búin að vera síðan 4. september og núna er komin apríl og það er ekki ennþá komin tillaga að útfærslu. Við sjáum að á dagskrá skipulagsráðs á morgun er verið að tala um áfangaskiptingu á göngugutum. En það kemur ekki fram hvernig aðgengi er háttað. Það kemur ekki fram hvað áfangi á að vera og það vantar alla þessa útfærslu. Ég nefni sem dæmi, aðgengi hreyfihamlara, það var útfært í sátt við hagaðarlega í Oslo og gekk vel og þar eru menn sáttir. Hér eru umsagnir, bæðum umferðarlög og lokum gatna, en ekkert verið unnið að því að útfæra málið. Það liggur ekki fyrir nein útfært tillaga. Á sama tíma vitum við það að það er ekki heimilt að vera með varanlega lokun nema með breytingu á deiliskipulagi. Umboðsmaður Alþingis er búinn að segja það er ekki heimilt að loka bara götum varanlega án þess að það sé gert með deiliskipulagi. Og til þess að það sé hægt, þá þarf að vinna deiliskipulagstillögu. Ég hef ekki séð hann ennþá. Þannig að málið er óunnið og af þeim sökum sé ég ekki að það veri hægt að hefja varanlega lokun 1. maí. Það hlýtur að vera bara sumarlokun eins og fyrri ár og ennþá setja á þau langt í það að endalega til að sé komin hérna fyrir okkur, hvað sem er í skipulagsráði eða hér. Og þetta minni pínlítið á hverfisráðin sem að hafa horfið. Þau hafa verið niðri mjög langa tíma, átt að taka við hérna síðasta haust, fyrir áramóta sagt, en útfærslan liggur ekki fyrir. Og meðan útfærslan liggur ekki fyrir, þá er ekki hægt að fara af stað. En mér saknar líka svona ákveðnar samúðar og fólk skilji hvað þetta er erfitt að reka hvort sem er veitingastað eða verslun í miðborg Reykjavíkur. Sumir eru hættir að vera með mat í hátíðinu en borga háa húsalegu eða há fasteignagjöld. Þeir eru kannski mopið frá 6 til 10 með fastan kostnað í húsnæði og öllu mögulegu öðru og þurfa að borga útvarpsgjald og alls konar skatta en geta bara leyft sér af að opið 4 tíma af 24. Og svo eru verslanir, þær eru líka í miklu vanda og ég sakna þess að Reykjavíkurborg taki ekki utan um þetta vandamál. Ég man eftir því að Ingibjörg Sólrún Gísladóttir var hér, þá talaði hún mjög náið við þá sem voru á Laugaveginum og alveg sama hvað einhverju þykir eða þótti hana sem borgarstjóra,
þá sinnti hún svo vel. Bolli 17 var til þess einn af þeim sem hún leitaði til og málin voru unnið í góðri sátt. Þetta skotgrafa viðhorf sem við finnum hérna, að bara sama dag og hér koma 20 manna með nokkur 100 undirskriftir, þá í raun og veru ekki bara skellt skotleirunum við, heldur bara skellt á þá og sagt að þetta verður bara svona, þó svo að þeir vita ekkert hvernig útfærslan verði. Það bara loka, en útfærslan liggur ekki fyrir. Sama segir með aldraða. Ég veit ekki til þess að þar hafi átt sér stað það samtal sem við áttum von á. Sama segir íbúa, sem búa líka við þessu götur. Þannig að það getur við hendað í ákveðnum pólitískum deilum að búa til skotgrafir, en það hendur ekki ef við ætlum að byggja upp traust á milli borgar og miðborgar, eða ef við ætlum að efla fólki von og þor sem að berjast í bökkum hérna í miðborginni. Á sama tíma og við erum hér að sjá svona ákveð stríð við rekstraraðila, þá Hafnartorg að rísa með 1000 bílastæðum. Það verður ennþá erfiðari staða fyrir þessa rekstraraðila og ég hvet fólk bara til þess að grafa stríðsöxina og tala við fólkið eins og til hans sagði. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, já, borgarfulltrúin hvað er ég að segja? Eyþór Laxdal Arnalds kom hér inn á að það væri stormur í efnahagslífinu, mikið rétt. Það eru kjaraviðræður í gangi og flugfélag sem hefur því miður farið á hausinn, en það talað hér eins og lausnin á því sé bíllinn. Ég skil ekki þessa nálgun. Því Laugavegurinn ekki í samkeppni við verslunarmiðstöðvar, hann í samkeppni við aðra göngugötur í nágrannalöndum okkar. Og þess vegna erum við að gera miðbæinn einmitt spennandi, að gera meira aðdráttarafl í miðbænum og á göngugötum. Því að staðan svo í dag að Kringlan með rútur sem keyra fólk frá miðbænum og í Kringluna, og því að það svo mikið af fólki í miðbænum og þeir reyna að fá það til að koma í Kringluna. Þannig að það ekki samkeppni við Kringluna, hér er fólkið. Kringlan hefur líka tilkynnt breytingar á sínu skipulagi þar sem að þeir að breyta verslunarmiðstöð sem var introvert í að verða outrovert. Það að segja, hún mun tala við umhverfið og fólk mun vera utanum bygginguna og geta farið beint inn í hann og verslunir verða með opnar beint út á götu. Það sama má segja Smáralind. Hafnartorg gott dæmi sem að borgarfulltrúi nefndi hér, en þar voru uppbyggingaraðilar sem að bættu betur við skipulagi þar og bættu við göngugötu, en það voru einmitt sérfræðingar í verslun sem að rýndu það skipulag og sögðu komið með nákvæma forskrift af því hvernig best að hafa verslun. Það að segja, þeir sem þar sem eru göngugötur meiri verslun, en þar sem ekki göngugötur, þar sem eru stóri gluggar meiri verslun. Við viljum ekki hafa þaki slútandi yfir því að það geti skýrt á gluggan og alls konar svona hlutir sem voru hugsaðir úti í Hafnartorgi sem við vitum að virka, einfallega vegna þess að það virkar allan heim. Og eitt að lokum, ég sé að ég verið búin tíman, það getur bara ekki verið ástæða þess að ekki eigi að breyta Laugaveginum í göngugötu kjaraviðræður sem eru í gangi í dag. Það bara getur ekki staðist. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvarsvar. Það andsvari Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, nei, það ekki ein lausn að segja bara bíllinn á að keyra og eitthvað svoleiðis. Ég þetta langflestir séu sammála því að göngugötur eru mjög yndislegar, en það mikil sátt þær, sérstaklega á sumrin. Það talsverð sátt á Akureyri þar sem verslunareigendur hafa stjórnað, en þegar það farið í stóra breytingar á erfiðum tímum, þá þarf að eiga sér stað samtal. Ekki síst þegar að borgarstjórn hefur samþykkt með 23 aðilum inn í salnum, þar sem engi greiddi mótatkvæði, allavega, að það væri farið í samráð. En þegar að sagt að Laugavegurinn sé ekki í samkeppni við Kringluna, þá segi ég að þetta misskilningur. Laugavegurinn og þeir sem eru þar eru í samkeppni við alla mögulega. Þeir eru í samkeppni við Alibaba, sumir hverjir.
því að það er verið að selja vörur frá Kína. Þeir eru í samkeppni við Amazon, sem að líka er ekki að borga skatt og fleira. Þeir eru í samkeppni við Kringluna eins og kom fram, þeir eru í samkeppni við Hafnatorg, þeir eru í samkeppni við jarðhæðir á Marriott-hótelinu, Landssímareitnum, Íslandsbankareitnum, Landsbankanum, sem er verið að reisa núna næstu 2 ár, Vesturbuktina, Héðinsreitin, Hverfisgötuna og Kópavog. Það er samkeppni budduna og þegar það er minni í buddunni, þá er meiri samkeppni, ekki minni. Og þegar það kreppir að, þá verðum það að fara varlega og bara guðanabænum fara eftir því sem við samþykjum hérna, mótatkvæðalaust og virða hug allra, því að kjaraviðræðurnar er nefnilega gott dæmi. Þar eru menn að koma úr mjög ólíkum áttum, en þeir nálgast hvort annan með þeirri nærgætni að þeir til dæmis fara í fjölmiðlabann. Þeir fara ekki með stóryrði. Og meira að segja núna í nótt, þegar þessu frestar, þá eru þeir ekki að koma með afarkosti. Afarkostir er ekki góð leið til þess að ná sátt. Þannig ég spyr, er markmið að ná sátt og árangur hérna, eða er markmið að vera í skotgröfum? Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veit það andsvar öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, það er engin með stríðsexi hér og það er svo sannarlega viljið til sátta og hefur aldrei annað staðið til. En við skulum líka hugsa hvað felst í orðinu sátt. Sátt þýðir ekki að það geti allir borgarbúar orðið sammála sama hlutin, því við erum ekki sammála. Það eru mismunandi atkvæði og mismunandi einstaklingar sem kjósa mismunandi flokka og það sama á við Laugaveg göngugötur og það mun aldrei verða þannig að hver einasta manneskja mun vilja Laugaveg göngugötur. Þannig svo sátt er ekki til. Og ég veit að Sjálfstæðisflokkurinn hefur mikinn áhuga á því að geðjast öllum stundum, en það er ekki hægt. Mér langar að benda á að hér hefur farið fram víðtækt samráð. Það var opið hús hérna í Ráðhúsinu í heila viku, þar sem að íbúar og gestir og gangandi gátu komið með sínar athugasemdir, bæði efnislegar og líka skrifanir og blað. Það var í rauninni hægt að koma á framfæri á marga vegu. Það voru haldin fundir kvöldið, bæði með verslun, fyrir versluneigendur, fyrir veitingarekstur, fyrir þá sem að koma með vörur. Það hefur verið funda ítrekkað með Öryrkjabandalaginu og stendur til að halda því áfram, en það er mjög gott samráð þar. Og við höfum fengið til okkar íbúa sem skiptir mjög miklu máli að heyra þeirra raddir. Og já, í rauninni. Og það hefur líka verið funda með báðum samtökunum. Miðborgin okkar og hérna, ég rugla alltaf hvað þau heita bæði, en það er allavega 2 samtök og við höfum fundað ítrekka með þeim báðum og yfirleitt með þeim saman þannig að aðrar upplýsingar komist til skila jafnóðum og það sé ekkert sem misskilst. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar það andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það er grundvallarmunur á kynningu og samráði, því að kynning er þegar að vera að kynna hlut og þó svo einhverju geti komið með komment eða límmiða, þá er það ekki raunverulegt samráð. Samráð felst í því að það sé tala við hagaðila með markvissum hætti. Það er auðvelt í þessu tilfelli því að það eru til samtök flestar þessar aðila og nú í þessu tilfelli hafa verslunar og veitingarekendur sett sig saman og farið sjálfur í að koma samtalinu hingað inn í Ráðhúsið. Það er til dæmis í Kringlunni eignarhaldsfélag en ekki hérna, en því að það var nefnt hérna með fatlaða þá ætla ég nefna það, með leyfi forseta að lesa bara áherslur Öryrkjabandalagsins göngugötur. Hingað til hefur hreyfihamlað ekki verið með undanþágu frá akstursbanni göngugötur á Íslandi og því í raun verið meinaður aðgangur að slíkum svæðum. Þetta er eitt af því sem þið segja. Fatlað fólk vill fara göngugötur líkt og aðrir, sótthanga verslun og þjónustustunda-vinnu við þær og annað. Og síðan er talað Osló að þar var umferð hreyfihamlara ekki skert, bílastæðir hreyfihamlara fengu að halda sér, þó einstaka stæði að verið fætt til. Og það er dæmi samráð sem fatlaðir voru ánægðir með. Ég hef ekki séð útfærsluna, en ég hef á tilfinningunni að það sé ekkert
búið að fara eftir óskum Öryrkjabandalagsins eða annara, en við fáum bara að sjá hvernig útfærslan verður. En hingað til höfum við ekki séð útfærsluna og í umferðarlögum ekki hreyfihömluð veitt undanþága og þar með meinaðar aðgangur. Þannig að ég sé klárum þetta samtal áður en við förum af stað og ég trúi því ekki að það sé meiningin að loka endanlega hérna 1. maí því það ekki mögulegt samkvæmt umboðsmanni Alþingis. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur á mælendaskrá það Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi. Þá fá að klára ræðinu mína með leyfi forseta og þetta borgar já við ok, ég var hérna síðast það sem að ég að vitna hérna í könnuna og sem sagt þegar maður skoðar nánar þessa könnu og kemur ýmislegt mjög áhugavert í ljós sem virðist ekki hafa komið fram almennilega. Og hérna hefur skoðun þetta sem sagt í fyrsta lagi, jú, ég að velta fyrir mig, það ekki nema 768 mann sem að svara þessari könnun. Ég hef ekki fengið upplýsingar hjá hérna maskinu hvað úrtaki var stórt. Ég er búin að leita nokkur sinnum að því hjá þeim, ég er búin að vera í samband við ágætismann þar, en þeir ekki með úrtakið. Þannig að hvað erum við að mæla við? Aftur á móti vilja þeir meina að þeir vinnið könnuna þannig og vikti þannig að þetta eigi að vera marktækt. Ok, þá þetta marktækt sem við erum að horfa á núna og það þýðir það að við bara skoðið þetta að þá sem sagt þeir sem að hérna eru hlynntir göngugötum sem eru núna undir þessu bleika, þeir skora 8, en þeir sem búa fjær, eða sem sagt austan við Elliðaárnar, þeir eru ekki eins sammála. Þeim líst ekki eins vel á þetta. Ég ætla aðeins að fara þá í ræðina aftur. Ef litið á svörun eftir hverfum þá kemur ýmislegt áhugavert í ljós sem borgarmeirihlutin virðist ekki ætla að taka tillit til. Það sést berlega að því fjær sem íbúar eru búsettir frá miðbænum því andvígari eru þeir lokun verslunargatna fyrir bílaumferð. Kemur ekki óvart. Eina leiðin fyrir flestas sem búa utan göngufaris í miðbæn að koma á einkabílnum eða nýta sér strætó. En strætó annar kapítuli sem ekki verður farið út í hér. En því miður illa nýtt þjónusta. Og það af ýmsum ástæðum. Sanna kemur kannski að því á eftir. Borgarfulltrúi, fyrirgefðu. Það má eflaust til sanns vegar færa að fækka þurfi bílum í miðborginni. En þá ekki rétt að skoða leiðir til að draga úr magni þeirra heldur en að banna alfarið veru þeirra í götum sem borgarbúa á öllum aldri langar að sækja í. Það sést á þessum súlum að þeir sem búsettir eru austan Elliðaár eru alls ekki á sama máli og miðborgarbúar. Og ef við skoðum hversu fjölmenn þessi hverfi eru, þá spyr maður sig raunverulega meiri hluti fyrir þessari aðgerð í miðborginni. Hérna sjáum við annað súluritt þar sem það sé svo afgerandi munur á, og þetta marktækur munur. Ég hef borið þetta undir rannsakendur sem eru vanir að vinna með svona tölfræði og annað slíkt. Þetta mjög marktækur munur. Og við þurfum líka að skoða að í Breiðholti, sem stærst af hverfi, 25.000 manns, Grafarvogi, Grafarholti, hann með Kjalarnesi, það nú alveg bara alfarð á móti þessu öll saman, að þetta eru stærstu hverfin og þá ekki hugsanlegt, ég bara hef ekki þá tölfræði, að meiri hluti borgarbúa ekki sammála þessu. En að því sögðu að þá vil ég líka kannski koma í veg fyrir það misskilning að við erum ekki á móti hjá fólki flokksins
göngugötum, alls ekki. En það eins og aðrir hafa bent á hérna, það er ágætt og þægilegt og fínt yfir sumartíman, en yfir veturna á íslensku veðri getur það verið oft mjög erfitt. Og það þarf ekki annað en annarkvort að vera eldri borgari eða lítið hreyfihamlaður sem að það getur verið mjög erfitt fyrir fólk. Hitt sem að ég dálítið erfitt með að skilja, þegar verið að tala að opna göngugötur, opna Laugaveg og Skólavörðustíg fyrir gangandi vegfarendum. Gangandi vegfarendur hafa alltaf verið við þessar götur. Það eru fínar gangstéttir þarna og við sjáum það bæði á myndunum sem ég var með hérna núna og yfirleitt og þessar myndir sem er ofta að sína, það hefur aldrei verið svo örtröð sem að kannski uppir vera á Fifth Avenue eða eitthvað svolítið í New York. Það er ágætis hópur af fólki sem kemst þarna á milli og ég held að þetta gæti verið í sátt og samlyndi, en ég alveg sammála því. Það má verulega fækka bílum þessar götur. Það hlýtur að vera hægt að fara einhvern veginn þá leið. Og svo ætlum ég aðeins að fá að ljúka hérna ræðu minni. Og sjá, ég að fara tilbaka. Já, höfum hafa þessa uppi hérna. Eitt skulum við þó hafa í huga að meiri hluti fyrrverandi kjörtímabils var felldur í síðustu kosningum og þar með þeirra viðhorf til framkvæmda í Reykjavík. Það var því miður fyrir tilstuðlan Viðreisnar að hin raunverulega rödd borgarbúa var kæfð og nú stendur til að tróða upp í meirihluta Reykvíkinga einstrengingslega viðhorf borgarmeirihlutans. Borgarstjórn sem hefur ekki það atkvæði á bakvið sig sem þyrfti til að útfæra svo drastiskar aðgerðir sem að loka umræddum götur fyrir bílaumferð. Það stór hluti borgarbúa sem sækja mikið í þessar götur og mörgum þykir ákaflega vænt eins og ég gat í upphafi, það kransaðastífla í uppsiglingu. Og ég óska þess að þessi var ekki fellt heldur vísa til skipulags- og samgönguráðs. Takk. Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu. Næstur á mælendaskrá Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Borgarfulltrúin óskar ekki eftir því að vera á mælendaskrá og þá göngum við til næsta mælenda sem Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það margt búið að segja hér þetta málefni. Nú lokun Laugavegar og Skólavörðustígar. Nú, það alveg rétt eins og búið að koma hér fram að það náttúrulega var á sínum tíma hér samþykkt að vísa þessu til skipulags- og samgöngusviðs og náttúrulega fara í samráð við meðal annars verslunareigendur, íbúa og svo eins og Öryrkjabandalagið og eldri borgara eða samtök aldraðra. Og það held ég sé nú bara nokkuð ljóst að það hefur ekki verið gert. Og því miður, og það eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Eyþórs Arnalds að kynning náttúrulega ekki að sama og samráð. Reykjavíkurborg var með kynningar í Tjarnarsal og en það þarf að leita samráðs og helst fá það skriflegt frá þessum aðilum eins og við nefndum þarna í okkar samþykkt á sínum tíma. Það að fá skriflega umsögn þetta. Nú vissulega mótvindur aðeins í samfélaginu hjá okkur núna og það hjá verslunareigendum við Laugaveginn einnig. Þeir hafa mikla áhyggjur, búin að leggja þetta á sig að koma hér með undirskriftir og ég held að við verðum nú að taka aðeins mark á þeim og skoða það og þetta áhyggjumál. Og eins og einn sagði, hann sem með verslanir bæði hér í miðbænum eða á Laugaveginum og í báðum mollunum í Kringlunni og eins í Smáralind. Þá þetta orðið svo lítið hérna í miðbænum miðað við það sem gerist í mollunum hjá honum að hann hefur verulegar áhyggjur af þessu. Þetta hefur snúist til
verið vegarsagan í núna undanfærin misseri. Þannig að ég held að það sé nú bara þannig að við verðum að ná einhverju sátt þetta og fara þá í þetta raunverulega samráð. Það hefur ekki á sér stað og ég held að við ættum aðeins að staldra við og sjá líka útfærsluna á þessari lokun sem stendur til að koma með. En númer 1 og 2 og 3, það er að fara í samráð og ná í sáttum við aðila og þá erum meina samráð, hafa samband við aðila og fá helst skriflega umsókn frá þeim. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið mál sínu. Næsta mælaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn og áheyrendur. Já, göngugötur hafa vakið lukku hjá mörgum en það eru skiptarskoðanir á því og mér er bara mjög mikilvægt að tryggja aðgengi og þar má til dæmis sjá áherslur BÍ göngugötur sem má finna á vefsvæði þeirra og svona mér heyrist umræðan helst nú samráð og hvernig því hefur verið háttað og það hefur verið nefnt að samráðsfundir hafi verið haldnir lokun þessara gatna og haldnir hér og mér er mjög mikilvægt að sé unni úr þeim ábendingum sem þar komið framvarandi útfærsluna og mér er líka mikilvægt að við fáum yfirsýn og jafnvel kynning á því hvað kom fram í samráðsferlinu og hvernig verður unni úr því sem að framkom þar og það er svona það sem ég finnst skipta mestu máli við samráð er að sé fjalla það sem að kemur fram í því ferli og unnið sem best úr þeim ábendingum sem framkoma þar þannig að þetta þjóni hag borgarbúa sem best og ég treysti að umhverfis og skipulagssvið geti veitt okkur þær upplýsingar og það er mikilvægt að fólkið verði með í útfærslunni á þessum lokunum að það verði útfært þannig að það hendi þeim sem koma til með að nota göturnar og svona hér er ég kannski fyrst og fremst að leggja áherslu á þessa algilda hönnun sem var fjallað í tillögunni með aðgengi fyrir alla og ég væri svona til að sjá hvað hafi komið út úr þessum opnum fundum og fundum með hagsmunaaðilum og hvernig það verður unnið út frá því sem kom fram þar og hvernig það verður tekið tillit til þáttanna sem þarf að taka tillit til og útfærsluna tillögunni og einmitt bara þetta þarf að henta notendum götuna sem best og þannig að ég kannski helst hér að fjalla bara samráðsferli í þessu og hvernig var eða verður unni úr þeim ábendingum sem fram hafa komið og er ekki hægt að finna einhverja leið þannig að þessi göngugata hendi sem flestum, það er það sem ég spyr hér og svona það sem að þetta er að helsta sem ég vildi kalla hér eftir er að sjá hvað kom úr þessu samráðsferli og svo ef það kemur í ljós að þetta verðist bara, ef þetta mætir mikill andstöðu og verðist vera alveg ómögulegt að þá og gengur alls ekki, þá er alltaf þetta breyta til. En ég vil bara forvitin að vita hvað hefur komið út úr þessum fundum og kannski spyr einmitt hvort að það sé fyrirhuguð einhvers konar kynning á því að við fengum kynning á því hvernig samráðin yrði háttað. Það var sem sagt greint frá því einmitt að yrði þessi fundir og það var sem sagt í borgarráði, þannig ég er bara svona forvitin að vita hvort það sé komin einhver samantekt á því sem kom fram á þessum fundum og svo boðið bókun sem er ekki alveg tilbúin. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, já, það er rétt að taka fram að þetta mun að sjálfsögðu allt saman liggja fyrir. Allar athugasemdir sem að komi fram sem að tengdust staðsetningu viðkomandi athugasemda við Laugaveginn eða Skólavörðustíginn að þær eru merktar inn á svokallaða miðasjá sem að verði birt bara á allra næstu dögum þar sem verður hægt að skoða hverja einustu athugasemd og hvað þar var skrifað. Allar aðrar athugasemdir sem voru gerðar skriflega og munnlega voru líka teknar saman og verða einnig birtar á vefsíðu fyrir Laugaveginn þar sem að þetta mun allt koma fram ásamt öllum helstu atriðum úr samráðinu og þeim þáttum sem þar koma fram og hvort sem að þeir eru síðan ávarpaðar í útfærslu á opnun götunar eða endalegri hönnun en jú, þetta mun allt koma fram. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar.
Næsta mælendaskrá Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég verð að segja, ég furða mig verulega á þessari tillögu sem liggur þetta fyrir í dag og ég heyri að ég ekki ein. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds kom mjög réttilega inn á það að það sem að gerast núna 1. júní ekki varanleg lokun, heldur þetta sumarlokun. Að það alveg skýrt að það þarf að fara í deiliskipulagsbreytingu til þess að fara í varanlega lokun á Laugaveginum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom líka inn upp og sagði, heyrðu, gætu við fengið að vita hvað kom úr samráðinu. Það eðlilegt að fólk sé orðið frekar rugla hérna þegar það haldi að það sé allt búið við séum farið varanlega göngugötu núna 1. maí. Það erum við ekki að fara að gera. Þannig að hér erum við að ræða tillögu að fresta einhverju sem liggur ekki einu sinni fyrir hvenær verður gert. Það bæði furðulegt og tímasóun okkar allra. Það liggur ekki einu sinni fyrir deiliskipulagstillaga varanlega göngugötu á Laugaveginum en það liggur fyrir tillaga að fresta því. Það liggur ekki fyrir niðurstaðan úr samráðinu en það liggur fyrir að fara í frekara samráð og fresta því. Þannig að það ekkert skrítið að fólk komi hérna upp og spyrji niðurstöðu samráðsins sem liggur ekki fyrir, bendir á að það sé ekki verið að fara í varanlega göngugötur af því það ekki verið að fara að gera það, en samt erum við einhvern veginn hérna. Ég hef verið í viðloðan göngugötumálum frá 2010. Árið 2010 það var mjög mikið að rýmum auðum á Laugaveginum. Verslun var farin að dala, hún hafði verið að dala kerfisbundi síðan að Kringlan opnaði. Við höfðum val það að segja, ok, við gerum ekkert og krossum putta og vonum að eitthvað lægist, eða við getum sagt, við hljótum að þurfa að fara í breytingar af því við stöndum með miðborginni. Það er það sem við vildum. Það var komið inn á samræði sem Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, þáverandi borgarstjóri, hafði við kaupmenn. Úr því var bygging Stjörnuports bílastæðahús sem ennþá verst nýtta bílastæðahúsið í Reykjavík. Algjörlega unnið með kaupmönnum af því að svarið þá átti að vera fleiri bílastæði. Ég held við getum öll rætt göngugötur en ég myndi vilja óska þess að fólk gæti verið aðeins heiðarlegra stundum í sinni afstöðu. Sem fyrrverandi formaður ferlinefndar þá þoli ég ekki þegar fólk beitir fyrir sig fötluðu fólki. Við vorum með úttekt á Laugaveginum, unnin á skittunum 3, Áslaugu, Snædís og Helgu Dögg sem eru daufblindar, sjónskertar og hreyfihamlaðar. Hvað þær teldu til að mynda best fyrir Laugavegin, niðurstaðan þar var að þær vildi hafa göngugötur. Þær voru sífellt að klessa á skilti, fannst ónógt pláss. Við höfum ítrekað unnið útfærslu með Öryrkjabandalagi Íslands gegnum ferlinefnd og annað. Ef við viljum segja bara, mér finnst næs að rúnta niður Laugavegin, mér finnst það huggulegt, ég á ekki regnkopu, ég vil geta lagt upp við búðina sem ég er að fara í og helst ekki borgi bílastæði, þá það allt í lagi. Það má alveg hafa þá skoðun. En einhvern veginn segja það undir rós að óléttar konur þurfa að komast á Laugavegin. Þá get ég alveg sagt að ég er miðaldra barnshafandi ólétt kona hérna með gervimjöðum og ég finnst mjög gaman að vera labbandi á Laugaveginum. Og ég hjóla líka. Þannig við skulum bara tala hlutina eins og þeir eru, ekki beita fyrir okkur einhverjum hóp sem við erum ekki partur af. Það er líka mjög mikilvægt að muna það að það er allar verslunar á Laugaveginum óaðgengilegar, því miður. Það er svo gríðarlega mikilvægt að miðborgin sé hjarta og núna erum við að tapa keppninu svolítið við aðra verslunarmiðstöðvar. En við erum líka að tapa við netverslun. Það er bara staðreynd. Og það er ekki bara miðborgin sem er að tapa fyrir netverslun, það er líka Kringlan, það er líka auð pláss. En það sem að verslunarmenn í Kringlunni gera ekki þeir fara ekki að tala um það að það sé ekki hægt að koma í Kringluna. Við verðum líka að ræða það sem ég heyri núna helst á fólki sem heimsækir miðborgin það kemur þeim svo óvart að það er bara fengið stæði og það er bara verið ekkert mál að koma bíl. Það kemur því svo óvart að miðborgin sé í rauninni ekki í rjúkandi rústalli það séu skemmtilega verslanir. Út af hverju? Það er því fórum endalaust af fréttum að miðborgin sé óaðgengileg, lokuð, rjúkandi rúst, allt sé tómt og allt sé glatað. Og ég heyri ekki annað frá fólki sem er bara svo glatt þegar kemur þangað. Og þá erum við líka að skoða kannanirnar. Vitið þið hverju eru neikvæðastir gagnvart Laugaveginu sem göngugötu? Fólk sem fer ekki þangað. Og það fer ekki þangað í dag, samt getur það keyrt þangað. Þannig að það er búin að ákveða það að það vill ekki fara þangað keyrandi sem það getur gert í dag
En það vil alls ekki að það sé loka fyrir umferð af því að það ætla kannski mögulega einhvern tímann að fara og þá vill að geta farið. Þeir sem fara vikulega og oftar eru mjög jákvæðir gagnvart í að þarna séu göngugötur og það er fólkið sem er að versla þetta. Við getum ekki gert ekki neitt ef við viljum að miðborgin sé hjartað í borginni. Ef við viljum að miðborgin sé raunverulega miðborg, þá getum við ekki sagt bara, heyrðu, það er ásættanlegt og hún dali bara aðeins hægar. Af því hún er að dala, hún er búin að vera það því. Það sem við erum reyna að gera er að byggja miðborginu upp sem áfangastað með því að styðja kerfisbundi við hana, styðja bundina beint með fjárstyrkum, styðja við samtöki miðborgin okkur, miðbæði samtök sem hafa verið starfandi, styðja við jólaþorp, styðja við borgarhátíð, torgi biðstöðuverkefni, styðja við mannlífið í miðborginni. Af því að alla kannanir sýna það að göngugötusvæðin styðja við mannlíf í miðborginni. Það sem er líka vandamál sem við erum líka að horfast í augu við er að öll innflutt vara er dýrari hér á Íslandi heldur en alls staðar annars staðar í heiminum. Það er rosalega erfitt að selja Ray-Ban sólglerugu í glerugnabúð á Laugaveginum til útlendinga þar sem þau geta keypt á næstu helmingi ódýrara verði. Íslendingar hafa verið að fara í verslunarferði til útlanda síðan ég man eftir mér af því að verslun er bara mikið til erlendis. Þannig að hérna er oft verið að tala illa lundabúðir eins og einhvern veginn að þær séu einhvern veginn hið illa. Þar eru verslunarmenn að bregðast við með að selja einhverja vöru sem þau geta keppt við. Af því við eigum mjög erfitt með að keppa við með erlendum innfluttum vörum þegar við erum að selja til túrista. Það er að tala líka oft það að fólk sé svo agalega fótafúið þegar það er að keyra upp á verslun. Það gleymir samt að gönguvegalengd frá fjarlægustu bílastæðum í Kringlunni eru 100 metrar. Jólin, það mátti alls ekki fara í neinar götulokunar og Laugaveginum til að auka jólastemminguna, en Kringlan gat hins vegar verið með skilti sem stóð við bendum fólki á að leggja við hús verslunarinnar. Og það var 300 metrar gönguleið úti til að komast yfir í Kringluna. Það var allt í lagi. Og það fór engin verslunarmaður í fjölmiðla og sagði að Kringlan væri óumuleg jólin. Það dattaði engum í hug. Við erum eftir að fá niðurstöður úr samráðinu. Samráðið er ekki bara fundinni hérna niðri, það er búið að funda með ávaxtasölum, byrgjum, kaupmönnum, íbúasamtökum, ég veit ekki hverju. Niðurstöður liggja ekki fyrir. Það að leggja til frestun á tillögu sem er ekki komið fram, að leggja til að þessi unni öðruvísu niðurstöður sem hafa ekki verið kynntar, er eitthvað sem ég veit ekki eins og hvað að gera við. En ég bendi líka á, það er komin til 2 skýrslur, íslensk netverslun frá 2018 og íslensk verslun frá 2016. Það er verið að tala við þróun fataverslunar. Ef þið gerir control find og þið leitið að göngugötum, þá fáið þið ekkert upp. Af því að þeir eru með rannsóknarsetur verslunar, er að skoða hvernig verslunar þróast á Íslandi, þá virðist þetta ekki vera stærsti faktorinn. Og það telur það enginn. Ég legg að sjálfsögðu til að fella þessa tillögu, snarfellana. Það sem er að gerast núna er eðlilegur partur af árinu. Það er að koma sumagötur 1. maí eins og við gerst seinustu 8 ár og það er sjálfsagt. Í haust munum við fá deiliskipulagstillögu áfangaskiptingu hvernig verður farið í varanlega göngugötur. Það verður kannski ráð að biðja að fresta þeirri tillögu einhvern tímann í september þegar hún kemur fram. Ég veit ekki alveg hverju við ættum að vera að fresta núna. Og sem ég segi bara, ég ætla að ánað að heyra það að allir hérna inni vilja haga miðborgarna sem mestar og það skiptir gríðarlegu máli. Við viljum öll að þessi blómleg verslun og mannlíf í miðborginni og það er fyrir mikið. Nú þurfum bara að finna út nákvæmlega hvernig og ég held að sé engin nákvæmlega með lausnina á því. Takk fyrir. Kristín Sofía Jónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar og hefðu samkvæmt er það málshefjandi sem að byrjar í andsvarinu og er það Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi. Mér langar að byrja á því að benda borgarfulltrúa Kristínu Sofíu á það úr hvaða flokki eða fyrir hvaða flokki stend. Það er Flokkur fólksins. Hann var stofnaður af tveimur ástæðum. Við erum með 2 þingmenn núna inn á þingi og þau eru bæði fötluð. Annar er á hækjum á bágt með að ganga nema einmitt nokkra tugi metra.
Inga Sæland er 75% blind. Hann var stofnaður til þess að vera málsvari fatlaðs fólks og hann var stofnaður til þess að vera málsvari fátækra barna. Og svo það sé bara á hreinu. Það var nú svo mikið í þessari ræðu hjá borgarfulltrúa Kristínu Soffíu sem sem ég er svo gáttaður yfir að ég bara eiginlega veit ekki hvernig ég á að taka á þessu. Annað en það að hún minnist ekkert á það sem var að gerast hérna frammi í byrjun borgarstjórnarfundar í dag. Það kom hérna hópur manna sem á lífsafkomu sína af því að starfa við þessar götur. Og að það er ekki verið að flytja þessa tillögu að því að það er ekki á dagskrá. Það er á dagskrá að loka göngugötum og ég veit ekki betur en að borgarfulltrúi Sigurborg Ósk hafi sagt að það verði gert. Hvort sem það er núna sem er greinilega ekki hægt núna í vor eða þá á næstunni. Ég hef talað við nokkra aðila, hagsmunaaðila, rekstraraðila sem eru með fyrirtæki við Laugaveg og Skólavörðustíg og þeir fullyrða að það hefur ekki verið haft samráð við þá. Það eru aðeins aðilar sem eru ekkert á móti því að það verði, finnst þetta fáránlegt að vera mótmæla þessu og skrifa ekki undir þennan lista, eru þeir sem eru ofar á Skólavörðustígnum fyrir ofan Bergstaðastræti og lenda ekki í þessu. Þar á umferðin að vera áfram. Og tveir af þeim voru meðal annars með upphlaup hérna á blaðamannafundi sem að miðbæjarsamtökin voru með daginn. Takk fyrir. Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar þá andsvari Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseta ágæta borgarstjórn. Fatlað fólk er ekki einsleitur hópur með einslita skoðanir. Það eru skipta skoðanar á pólitík hjá fólki með fötlun eins og hjá öðrum. Það er haft samráð, hefur haft samráð við fulltrúa fatlaðs fólk gegnum tíðina. Við erum með sérstaka úttekt frá fötluðum hópi fatlaðra stúlkna sem fór Laugaveginn. Þannig ég var einfaldlega að segja frá því að það breyti því engu út frá hverju flokku fólksins á stofnaður. Það er einfaldlega rangt sem þú segir með staðsetningu verslana. Þegar ég fór yfir listan sem var í fjölmiðlum, þá er fjórðungur þeirra verslana sem skrifa undir eru staðsettir inn á göngugötusvæðinu. 3/4 eru utan þess. 3/4 eru á því svæði þar sem það er umferð núna, hefur alltaf verið umferð og verður umfram með Sufagötunum. Það er mjög skýrt. Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi hefur svarað andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi. Það er alveg rétt hjá borgarfulltrúa að 3/4 eru fyrir utan í dag. En það stendur til að loka Laugaveginum frá Snorrabraut niður að Lækjartorgi, fyrir ekki í Bankastræti, en niður að Ingólfsstræti. Það er það sem stendur til. Það vitum við. Það er verið yfirlýst stefna meirihlutans. Og reynið ekki að blekkja okkur. Það er búið að nota allt of mikið blekkingaleik hérna, meðal annars sem að borgarfulltrúi Sigurborg, þegar hún nota orðið samhljóma. Já, samhljóma. Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti vill minna á að nefna beina orðum sínum að forseta í upphafi máls síns og þá er það Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi sem svarar andsvar öðru sinni. Þá er það tillaga að fresta tillögu sem hefur ekki verið lögð fram. Það er blekkingaleikur.
að leggja til að fresta samráði sem hefur ekki eins og verið kynnt. Það er blekkingaleikur. Að standa hérna uppi og þykjast vita hvernig útfærslan áður en neinn hefur ekki kynningu og leggja til að þessu öllu fresta þegar útfærslan hefur ekki lögð fram, það er skilgreiningin á blekkingaleik. Þetta er einhvers konar popúlist upphlaup af því að jú, við fengum undirskriftarlisti afhenta í dag, við þeim verður tekið, úr þessu verður unnið, þeir fara inn í það formlega samráðsferli sem verður kynnt fyrir okkur að leggja til einhverja frestun í dag þegar liggur nákvæmlega ekkert fyrir til að fresta bara held í næstu orðabókaskýring á blekkingaleik. Og það skrifar algjörlega á þig, borgarfulltrúi Þór Elís Pálsson. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Forsetinn minnir á að ávarpa forseta í byrjun ræðu. Næst til að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, þá þetta skýrast svolítið vegna þess að borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir upplýsir hér að það sé ekki búið að leggja fram tillöguna eins og ég gat í máli mínu. Það ekki búið að taka ákvörðun hvort að loka Laugaveginum allan á sig hring. Það það sem við þurfum að fá á hreint. Hér var það sagt að allir flokkar hefðu ákveðið það, sem náttúrulega rangt og ég fór vel yfir það hér áðan. En ég var dálítið hissa á orðum borgarfulltrúans þegar hún segir að hér séu borgarfulltrúar beita fyrir sig fötluðu fólki í umræðinni. Við erum málsvarar fatlaðs fólks. Við erum að tala aðgengi fyrir alla. Munurinn á mér og borgarfulltrúanum Kristínu Soffíu sá að ég vinn að aðgengi fyrir alla en hún virðist ekki gera það, heldur bara fyrir suma. Því hún útilokar einn hóp. Hún útilokar þá sem að eiga erfitt með gang eða eru fatlaðir til að geta farið Laugaveginn og vill loka götunni fyrir allri umferð. Þetta ekki borgarfulltrúanum sæmandi. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Það andsvari Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseta ágæta borgarstjórn, munurinn á mér og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir enda mun víðtækari mínum mati. Ég ekki útiloka fatlað fólk með þessi tillögum. Ég búin að vísa ítrekkað í þær skoðanir sem hafa komið fram frá hópi fatlaðs fólk að það sé betra að fara í endurgerð götunnar, að það sé betra að sleppa við aðskilnað, að það sé betra að sleppa við skiltin, að það sé öruggara að losna við umferð, að það sé betra að rúlla á malbiki heldur en á hellum. Þetta veit ég því ég var formaður í ferlinefnd og átti að setja samtal ítrekkað. Sjálfstæðisflokkurinn setti reyndar engan borgarfulltrúa í ferlinefndina. Þannig að áhuginn var ekki meira en þar hjá Sjálfstæðisflokknum á sínum tíma. Þannig að þar satt ég. Þannig að ég ekki útiloka fatlað fólk, ég akkúrat að leggja til við hlustum á hópa fatlað fólk sem hafa ályktað, þá sérstaklega sjónskertir, að það sé mun betra að loka fyrir umferð. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir virðist hins vegar útiloka upplýsingar sem henda henni ekki. Og því ég tala það að það sé verið að beita fyrir sig fötluðu fólki, að það alltaf verið að segja það að það megi ekki loka fyrir bílaumferð af því að það sé vont fyrir fatlað fólk á sama tíma og næstu allar verslanir og óaðgengilega fyrir fatlað fólki sem verulegt vandamál og á sama tíma við höfum ekki skýrslu frá skiptunum 3 frá 2012 sem álykta sérstaklega að það sé betra fyrir fólki hjólastóla að vera með göngugötu, sérstaklega að það sé betra fyrir hópa sjónskertra að vera með göngugötu. Þannig að við getum ekki sagt að við viljum að það sé akstur fyrir fatlað fólk en ekki hlusta á það skýrslu sem liggja fyrir og það niðurstöðu sem að koma úr samræði. Það að útiloka upplýsingar. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, svona til upplýsingar fyrir borgarfulltrúan Kristínu Soffíu Jónsdóttur að þá var fyrrverandi formaður Samfylkingar og fyrrverandi borgarstjóri Reykjavíkur, Ingibjörg Sólrún, dálítið víðsýnni heldur sá meirihluti sem situr hér eða þeir fulltrúar Samfylkingarinnar sem sita hér. Því að á tíma Erlistans var Laugavegurinn gerður að Visgötu til þess einmitt að koma til móts við alla hópa, bæði gangandi, hjólandi og akandi.
og einmitt til þess að fatlaðir og aldraðir hefðu aðgengi að verslunum og þjónustu við götuna. Þessu hefur borgarfulltrúin eflaust gleymt eða kannski aldrei heyrt Og hún talaði hér áðan muninn á Kringlunni og Laugaveginum. Munurinn á Kringlunni sá þegar það þarf að vísa fólki í stæði við Sjóvá, handan götunar, að það hægt að aka þeim sem hreyfihamlaðir og fótalúnir upp að Kringlunni og fara sér og leggja bílnum við Sjóvá. En það illmögulegt að aka niður Laugaveginn og eða aka ef Laugavegurinn lokaður að þurfa að leggja á Hverfisgötu og fara síðan með þá sem hreyfihamlaðir eða fótalúnir upp á Laugaveg til að versla. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvar öðru sinni, Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ákveðna borgarsvæð Laugavegurinn ekki aldrei verið vistgata. Í vistgötum megi ekki verið nein bílastæði og það 15 km hámarkshraði. Þannig að það var farið í gatnabreytingar en hún hefur aldrei verið vistgata. Hinn viðsýn á Ingibjörg Sólrún Gísladóttir fór líka í það að byggja upp bílastæðahúsið sem ég sagði þér ennþá eitt verst nýtta húsið í borginni. Já, þú getur vissulega keyrt manneskju í hjólastóð upp á hurðinni í Kringlunni og þar taka við nokkura hundru vegalengdir í næstu verslun. En það rúlar að vissu á sléttum flöt, þú ert ekki að fara upp og niður gangstéttir. Á Laugaveginn þá getur þú klárlega komist alla hliðugötuna og hleypt manneskjunni út í það sem vont yfirborð götuna, það sem vont plássleysi, það sem vont kantar og ólögn hellulögn. Þannig að það sem væri mun betra ef við værum búin að gera Laugaveginn varlegri göngugötu, við værum komið slétt yfirbrögð, við værum komið góð sleppistæði við þvergötur, við værum komið góð bílastæði fyrir hreyfihamlaða á þvergötum eins og hafa verið og á að vera. Þá verður akkurat komið með aðgengi sem væri mun nær Kringlunni heldur en þeir í dag. Það sem fólk kæmist á milli verslana, bara ef það bara kæmist inn í þær. Takk. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir þá stutta athugasemd Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér útúrsnúninga að ræða. Útúrsnúninga hjá borgarfulltrúinu Kristínu Soffíu Jónsdóttur. Þetta mjög einstrengingsleg afstaða, borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Svo ég nefni nafnið eina ferðina enn hér í kvöld. Vegna þess að hér enga víðsýni að ræða. Það var þó víðsýni að ræða hjá borgarfulltrúanum Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur þegar hún gerði ráð fyrir því að allir hópar hefðu aðgengi að Laugaveginum. Og hún gerði ráð fyrir því að fólk geti byggt upp rekstur sinn á Laugaveginum og stunda sína atvinnu þar. En ekki lagt drauðin að því að kippa fótunum undan þeim rekstri sem þar og að allar verslanir flýi Laugaveginn og fari eitthvað burt í Kringluna, Skeifinn eða hvað eina. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Veitir það stutta athugasemd Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Stjórn, ég eins og held ég allir inni vill hag verslunar og hag miðborgarna sem mestan. Það ríkir samstaða. Ég held að ríkir líka fullkomin samstæðu það að verslun hefur verið á undanhaldið að parast í bökkum síðan Kringlan opnaði. Þannig við verðum að gera breytingar. Að sitja hérna inni og halda því fram að tillögur göngugötu sem verða lagðar fram í haust varlega göngugötu, útfærslu, séu það sem sé búin að vera eyðileggja fyrir verslun senustu 15 árin, eitthvað svona rökleysa. Það sem ég að segja við verðum að gera breytingar til að byggja upp miðborgina. Að því að auðvitað bregðustu ekki við með aðgerðarleysi þegar ástandið á þann hátt og okkur finnst það ekki boðlegt. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Forseti vill minna á að það á að ávarpa borgarstjórn úr pontu, ekki úr salnum, og forseti vill einnig biðja að borgarfulltrúar passi upp á kliðinn í salnum og taki sín samtöl hérna frammi. Þakkir fyrir það. Þá það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi.
sem að fellur frá orðinu og þá það Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú þakka fyrir þessa umræðu. En hér var vikið að því og spurt hvar málið væri statt. Í stuttumáli það þannig statt að eftir farsæla margra ára tilraun með lengri tíma ár frá ári með sumargötum og þá ákvað borgarstjórn síðastliðið haust með mótatkvæðalaust að útfæra varanlega göngugötur við Laugaveg en einnig huga að auknu vægi gangandi í Kvos. Útfærslan eftir og hefur staðið yfir síðustu vikur og mánuði. Það starf hefur gengið vel. 1. maí, venju samkvæmt eins og síðastliðin ár, munu sumargötur hefjast og vonandi kemur þá fljótlega fram formleg deiliskipulagstillaga á grundvelli aðalskipulagsbreytingarinnar sem að býsna góð sátt var útfærsluna sem að samráðið hefur gengið út á. Þess vegna tek ég undir það að tillögur frestun það ekki hægt að taka undir þær. Þvert á móti hefur mér fundist mikilvægt sú breiða samstaða sem hefur verið í borgarstjórninni þessa framtíðarsýn vegna þess að það sem að margflókin en mikilvæg verslunarsvæði og borgarsvæði þurfa á að halda skýr framtíðarsýn, langtímasýn á þróun svæðisins sem fjölbreytts áhugaverðs upplifunarsvæðis þar sem gaman að vera og gaman að versla, gaman að fara á veitingastaði og þar sem allt þetta blandast saman og þannig staður miðborgin að verða. Það oft svolítið nostalgískur tónn í umræðum miðborgina en þegar maður fer í gegnum umræðuna miðborgina síðustu áratugi að þá staða miklu frekar sú að í kjölfar opnunar Kringlunar var á brattan að sækja meðal annars alla borgarstjórastíð Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur sem hér var nefnd en þá var lögð strategían hvað? Hörpuna, samtalið. Síðar settum við þá dagskrá að gera eitthvað við Hlemm, fá matarmarkað og mathöll þar, lyfta því svæði sem hafði verið í leiði vanfjárfestingu og niðurníðslu áratugum saman, sumir töldu það of seint. Og síðan þessar dásamlegu tilraunir göngugötur sem hafa lyft svæðinu. Hér verið að tala eins og það sé óvenju mikið af lausum plássum við Laugaveg og nærliggjandi götur. Þau eru óvenju fá sem eru laus. Þau eru óvenju fá. Miðað við þróunina undanfarin ár. Eru breytingar í verslun? Já, sannarlega. Það sér fólk þegar það fer verslunarmiðstöðurnar. Því að þar var bara ekki til að það væri auð pláss í einhver tíma hér á árum áður en eru það sannarlega í dag og ef við horfum aðeins í kringum okkur þá verið að loka hundruðum og raunar þúsundum verslunarmiðstöða í Bandaríkjunum út af netverslun og hvað að koma inn í staðinn? Áhersla á lifandi miðbæi með göngusvæðum og fjölbreytni. Því á sama tíma og Bandaríkjamenn og kannski eru dæmi nefnt þaðan að því að þar eru gríðarlega mikla rannsóknir á þessu, þeir eru að verja minna og minna í að versla í verslunarmiðstöðum, þá eru þeir að verja meira og meira á veitingastöðum og í mat. Og þess vegna eru svona fjölbreyttir og flóknir miðbæir svarið. En þá þarf fólki að fá pláss og fá plássið. Og ég svolítið að reyna að ráða hérna í umræðuna. Mér finnst ekki sama samstaða var hér í haust þá framtíðarsýn að við viljum göngugötur og leggjum áherslu á þær séu vel útfærðar. Það erfiðara að rýna þann
breiða meirihluta sem var í þessum sal fyrir því í september. Kannski vegna þess að þetta færist nær og þá vitum við að stundum færist hitt í leikinn, meiri harka í umræðurnar, hún pólariserast. Andstæð sjónarmið hafa alltaf legið fyrir, líki öll þessi ár sem við höfum verið með þessar tilraunir, en stuðningurinn er miklu breiðar og miklu sterkari og þar liggur líka að baki framtíðarsýn sem að tónar við það sem framsæknar borgir, árangursríkar borgir, er að gera í sínum miðborgarmálum. Það er nefnilega ekki þannig að göngugötur séu á undanhaldi, það er í gríðarlegri sókn. Það er í gríðarlegri sókn og tengjast sín á lífsgæði, loftgæði, loftslagsmál, forgangsröðun þar sem fólk er sett í fyrsta sæti. Það fer hins vegar engin borg í gegnum svona breytingaferli án þess að eiga samtal, án þess að það sé andstaða og við eigum að hafa rými fyrir þetta samtal í ferlinu, við eigum að vanda okkur í útfærslunni og hér var spurt hvað á að gera við þessu undirskriftalista. Þeir verða að sjálfsögðu skjalaðir og fara inn í ferlið til umhverfis- og skipulagssviðs sem við fólum í haust að útfæra þetta og auðvitað að útfæra þetta vel. Hvað gerist næst var spurt? Jú, það verða sumargötur í sumar og síðan kemur fram útfærð deiliskipulagstillaga fyrir allavega fyrsta áfangan og kannski fleiri en einn. Því að þannig vinnum við og öllum stigum höfum við gefið færi á samtalinu og munum gera það áfram en það er líka skýrt og ég sakna þess að það sé ekki skýrara á fleiri flokkum hér í sölum borgarstjórnar að sýnin er á lifandi borg, lifandi götur, göngugötur, allt árið. Og það er mín hjartans sannfæring að það verkefni sé hægt að útfæra þannig að þó að ekki verða allir á eitt sáttir alveg í upphafi, þá muni það vinna á og að lokum sigra hjörtu allra, jafnvel þeirra sem að hafa áhyggjur og það er alveg rétt sem hér er sagt við að hlusta á þær áhyggjur og skilja þær. En við værum ekki í þessum leiðangri nema við höfum trú á verkefninu, höfum trú á miðborginni, unnum henni, viljum henni alls hins besta og þar vona ég að ég tali fyrir munn allra borgarstjórnar og veit það. Borgarstjóri hefur lokið mál sínu. Tveir borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar. Fyrst er það Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er akkurat dæmi firringuna sem á sér stað í þessu máli. Þegar borgarstjóri talar hér að hann sé að tala fyrir hönd allra og munn allra. Og hann vonist allavega til þess að svo sé því að það er einhver framtíðarsýn lengst inn í framtíðinni, einhver glansmynd, glærusýning sem að býður og það verði allir rosalega sáttir að lokum. Hér er líka verið að tala um það að ég fara að breyta Laugaveginum. Aftur, segi ég, hvað kostaði fyrri breyting? Hvað kostaði það kaupmenn og rekstraraðila á þessu svæði þegar Laugavegur var lokað meir og minna í fleiri mánuði þegar var verið að útrýma þar bílastæðum? Hvað er að vera hér? Þetta er svona svipað eins og umræðan var fyrir kosningar að setja Miklubraut í stokk þegar var bara steypuvinnuvélina voru að sem sagt endurgera hana. Þetta bara ekki verið neitt mál að breyta hér bara götum og gera allt upp og nýtt og alveg, náttúrulega vita allir, þessi meirihluti spáir aldrei neitt kostnað og ekki neitt, þannig að þessi firring sem á sér stað hér í þessari umræðu er alveg hreint dæmalaus og birtist ekki síst í því þegar borgarstjóri heldur því fram hér að þessi einungis örfá laus rými á þessu svæði. Örfá laus verslunarrými á þessu svæði.
Ég held að borgarstjóri ætti að taka sér göngutúrum hverfið sitt og skoða þá þróun sem á Laugaveginum og í Bankastræti og þann flótta sem brostin á þar núna síðustu undanfarnar vikur. Ég hef kallað hér eftir því og þakka ég borgarstjóra fyrir það að hafa komið hér upp og svara þeirri spurningu hvað á að gera við þær undirskriftir sem bárust í dag frá 90% rekstraraðila á þessu svæði. Jú, skjölum þær. Skjölum undirskriftirnar. Það eins gott að týnist þá ekki tölvupóstar á leiðinni. Það eins gott að þessar undirskriftir týnist ekki á leiðinni. Þannig að ég segi enn og aftur, þessi umræða hér lýsir sér í gríðarlegri firringu og einhverju óskiljanlegri framtíðarsýn sem enginn sér nema þeir sem að halda stjórnartaumana í dag, því miður. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Veitir þá andsvar Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ákvað að koma hérna upp í andsvar við ræðu borgarstjóra, en ég með spurningu til hans varðandi lokun á sumargötunum, þar sem að ferlinefndin hefur legið niðri síðustu vikur eða mánuði, að þá langaði mér að spyrja hvort að hvernig aðgengismálum væri háttað á sumargötunum og hvort að verði til dæmis farið í það að leyfa akstur p-merktra bíla göngugötur sem hefur verið þeim helsta svona ósk ÖBÍ þegar kemur að lokun gatna. Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar, svar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, aðgengismálin verða eins og áður og hefur gefist vel. Borgarstjóri hefur svarað andsvari. Næstur á mælendaskrá Þór Elís Pálsson borgarfulltrúi. Forseti, með leyfi forseta, það lokamyndin, má ég hafa hana þarna uppi á glæri sjóðum. Já, það þessi mynd. Takk. Sko, að snúa út úr með það að það sé verið að blekkja og þetta sé lýðskrum að koma með þessa tillögu, því það staðreynd að það var sagt að það yrði hafist handa núna með vormánuðum að hefja þessa framkvæmd að loka verslunargötum borgarinnar fyrir bílaumferð. Það þess vegna sem rekstraraðilar komu hingað í dag með undirskriftalista að því að þeir eru kvíðnir. Fólki kvíðir fyrir afkomu sinni og það líka ber önn fyrir, eins og ég talaði í ræðu minni, hjarta borgarinnar. Við okkur þykir öllum vænt miðborgina. Og það á ekki að miskiljast það sem ég sagði að við erum alveg á því að það er að minnka aðkomu bifreiða þessar götur og við erum ekki á móti göngugötum en það þarf að skipuleggja þetta þannig að það sé sátt við alla aðila sem eiga heimtingu á því að geta komist þarna að. Það var talað að það væri farið með rútufarmana upp í kringlu. Ef við Reykvíkingar erum að ferðast með rútum eitthvað á milli staða,
þá kannast ég ekki við það. En ég kannast aftur á móti við að ferðamenn séu að gera það. En hérna innan bæjar gerum við það ekki, við notum strætisvagna. Nema við séum að fara í rútuferð eitthvað út fyrir bæinn. Það þarf auðvitað að hugsa út í framtíðina. Og mér þykir það ágætt að heyra ýmislegt svona á vissuleyti það sem að Dagur B. Eggertsson borgarstjóri var að minnast á. Við þurfum að taka á þessu máli. Eyþór Arnalds minnist á breytingar í viðskiptum og við þekkjum það öll. En lausnin ekki að loka bara fyrir algjörlega umferð bifreiða og hleypa öllum sem sagt bara gangandi og sama hvernig viðrar. Þetta nefnilega ágætt til dæmis sjáðum á Akureyri og aftur í sambandi við Kringluna að þá nú þannig, það hægt að fá hjólastóla þar, það hægt að, sem sagt, það hvergi hægt að fá hjólastól á Laugaveginum eða Skólavörðustígnum og það kannski dálítið erfitt að vera að þvælast á hjólastól á Skólavörðustígnum. Þannig að við erum að tala allt aðra hluti og best var auðvitað að sjá þetta þannig að þetta væri hægt með einhverjum hætti, að það væri einhverju létt þess vegna vagnar eða eitthvað sem færi þarna göturnar. Það kostnaðarsamt, en það líka möguleiki. Og í lokum þá langar við bara að benda hérna á þessa síðustu mynd sem hérna uppi. Þetta hús að tæmast. Það tómt, fallegt hús á horni, einhverju vinsælasta horni Reykjavíkur. Þar mjög dautt núna. Þarna var veitingastaður kallaði Lemon, hann farinn og það eru fleiri að fara. Þarna fallegt hús á Laugaveginum, það tómt. Eigum við ekki frekar að reyna að setjast niður með öllum aðilum og reyna að gera þetta að fallegum miðbæ sem við eigum, það sem allir hafa aðgengi. Takk fyrir. Þá Elís Pálsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og talist umræðu þá lokið og verður gengið til atkvæðagreiðslu. Já, við klárum atkvæðagreiðsluna fyrst og svo verður boðið að lesa bókanir endilega. Gera það. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Fundarhlé þetta mál. Fyrir atkvæðagreiðslu. Já, fyrir atkvæðagreiðslu, já. Sjálfsagt að verða við því. Það verður tekið stutt fundarhlé.
Þá fundi haldið áfram. Borist hefur ein breytingatillaga og ætlar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi að lesa hana upp. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér með breytingatillögu sem að tekur aðeins á málunum í ljósi atburða dagsins, bæði þeirra áskorana sem komu til okkar hér í dag sem borgarstjóri veitti viðtöku og líka því að hér staðfestist í fundarsal að lokunin í maí verður hefðbundin sumarlokun og varanleg lokun tekur ekki gildi fyrir en að búið að ganga ára deiliskipulagi. En til þess að tryggja það að það veri farið eftir samþykkt borgarstjórnar frá 4. september samráð, þá erum við með þessa breytingatillögu sem tekur með þessu 2 þáttum. Borgarstjórn samþykkir að kanna hug borgarbúa áður en endanleg tillaga varanlega lokun göngu gatna lítur dagsins ljós. Auk þess verði haft samband við hagsmunasamtök öryrkja, aldraðra og verslunareigendum verði svarað. Tryggja það að þessum aðilum verði svarað og sem þetta verði sent til helgu. Þannig að þetta breytingartillaga frá sjálfstæðismönnum og tekur undir í raun og veru þar sem að Flokkur fólksins var með, en við áttum okkur á því að það ekki að fresta því sem ekki búið að tímasetja og breytum því að það verði haft samband við verslunareigendur sem við teljum mjög mikilvægt. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa breytingatillögu. Þá verður boðið upp á að ræða þessa breytingatillögu, sé óskað eftir því. Óskar einhver eftir því að taka til máls um þetta, gjörðu svo vel. Já, það væri óskandi ef að borgarfulltrúi geti sent breytingatillöguna á alla viðstadda og þá, borgarfulltrúin nú reyndar búin með ræður sínar í þessu máli en óskar borgarfulltrúin eftir því að, forseti skal leyfa ræðu í ljósi aðstæðna þar sem að þetta barst núna við lok umræðunar. Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi. Rétt að vegna þessara tillögu að þá hún að ganga akkurat í það áttina sem við lögðum til frá Flokki fólksins. Það kom fram í þessum umræðum að það stæði ekki til að fara í þessar framkvæmdir en það var búið að gefa yfirlýsingar það ætti að fara í þessar framkvæmdir. Og þess vegna kom þessi tillaga fram. Þess vegna fór þessi hópur hagsmunaaðila við aðalverslunargötur bæjarins í þetta átak að safna undirskriftum vegna þess að þeir ugga sinn hag og þeim annt miðborgina. Og það okkur líka og ég býst við okkur öllum. Það búið að koma fram og þess vegna finnst mér að þetta sé kannski lending sem við vonast til að við séum öll sammálum að fara í því að fólk hefur verið að tala, borgarfulltrúar hafa verið að tala akkurat í þessar áttir. Samráð og að gera þetta með góðum og varfærslegum hætti og það sem verður tími til að gera réttar kostnaðar áætlanir sem hægt að standa við. Takk. Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Óskar eftir stuttu fundarhlé. Og það óskað eftir stuttu fundarhlé og verður forseti við því. Það verður gert stutt fundarhlé núna.
Þá verður fundi haldið áfram og borgarstjóri óskar eftir orðinu. Forseti, ágæta borgarstjórn. Breytingatillagan lýsir hlutum sem eru eðlilegir hluti af deiliskipulagsferlinu sem framundan er. Það er að segja að kalla eftir hug borgarbúa áður en tillagan varanlega lokun göngugatna lítur dagsins ljós. Þetta er hluti af deiliskipulagsferli. Og síðan í seinni setningunni vísa til hluta sem eru þegar hafnir, það er að segja haft sambandi hagsmunasamtök og öryrkja aldraðra og að verslunareigendum verði svarað, það verður að sjálfsögðu líka gert. Þannig að ég legg til að þessari breytingatillögu verði vísað frá og í kjölfari verði greidd atkvæði tillögu Flokks fólksins. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Óskar borgarfulltrúinn eftir ræðu. Ansvar við þessu. Gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi kemur í ansvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, þetta er mjög undarleg hugmynd að vísa frá tillögu á þeim forsendum að hvað, hún sé ekki tæk eða hvað, hún sé óþörf. Það er nefnilega þannig að það að vísa frá nú ekki í takti við eðlileg fundarsköp. Þú þarft eingöngu í örþrifa ráðum, örþrifa aðstæðum að vísa frá. Þetta er kannski bara óþægileg tillaga. Málið er það að hún er ekki óþörf, hún er mjög þörf. Því að dæmi það að erindum hafi ekki verið svarað, punktur, erindum hafi ekki svarað lengi eða þeim hafi verið svarað. Ég nefni sem dæmi erindi til dæmis Bjargs sem að byggja leiguíbúðir. Það erindi kom inn í júní og ég veit ekki hvernig borgin hefur brugðist við því í fyrra. Þannig að ég sé ekki forseti að þessi tillaga borgarstjórum að vísa þessu frá standist. Allavega finnst mér það frekar subbuleg málsmeðferð að vísa frá í stæðan fyrir að taka fyrir tillögu. Tillögu sem gengur lengra því að hún kallar á að þessum verslunareigendum verði svarað. Það er ekkert í hendi og það er engin rök fyrir því að vísa málinu frá því teknilega er tillagan, ef eitthvað er, réttari en hinn. Þar sem að nú hafa komið fram nýjar upplýsingar það að það sé ekki farið að loka hér í maí og þess vegna hvet ég forseta og skrifstofustjóra borgarstjórna til þess að meta hvort að þessi málsmeðferð borgarstjóra sé bara yfir höfuð í lagi. Ég tel svo ekki vera. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta var sérstök útlegging. Ég var með rökstuðningi að vísa til þess að það sem er lagt til í þessari svokölluðu breytingatillögu eru þættir sem eru eðlilegur hluti af deiliskipulagsferlinu sem framundan er og því samráði sem er í gangi. Þannig að hún er fullkomlega óþörf og ég vísa frá. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Tillagan er ekki óþörf, hún er þörf og sú aðferð að vísinni frá vegna þess að það muni eitthvað verið gert, sá rökstuðningur stenst ekki í skoðun. Því að við erum einmitt hér að tryggja það að mönnum verði svarað. Við erum búin að sjá það í úrskurðum að borgin hefur oft vanrækt það að svara og meira að segja vanrækt það að svara sínu eigin fólki. Umboðsmaður borgarbúa hefur nú kvartað yfir því að fá ekki svör í langan tíma og við sjáum það að til dæmis umboðsmanni Alþingis var ekki svaraði mörg ár eða leyst úr þeim málum. Núna nýlega, bara í síðustu viku, sendi eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga spurningar vegna þess að borgin hafði ekki orðið við athugasemdum innriðendurskoðanda. Þannig að það er mjög eðlilegt og mjög þarft að við tryggjum það að þessum aðilum verði svarað og það er ekki sjálfsagt. Og þetta deiliskipulagsferli sem að borgarstjóri talar fyrir, það hefur farið að stað með rykkjum og verið frestað aftur og aftur.
En liggur ekki fyrir neina úrlausn, þannig að ég myndi vilja fá álit forseta á því hvort hann telji tækt sem fordæmi að vísa frá máli þar sem að á þeim forsendum að máli verði framkvæmt. Af hverju ekki að samþykkja bara það sem að liggur fyrir ef það sátt það? Af hverju að vísa þið frá? Eru rökin þau að þetta sé tæknilega göllu til að siðferðislega röng? Það verður að vera einhver rök fyrir því. Almennt á annað hvort að samþykkja eða fella eða vísa málum áfram, en að vísa þeim frá eins og dómstóll gerir ef að mál illa eða vanreifað. Ég sé ekki fyrir mér að það standist og þessi máls meðferðar aðferð sem beitt hérna að vísa einhverju út úr salnum á þess að taka afstöðu einstök á landsvísu. Sveitarfélög stundi ekki þetta. Reykjavíkurborg gerir þetta ítrekað. Þetta gerist líka á síðasta borgarstjórnarfundi. Og þetta ákveðin vanvirðing fyrir málunum. En ég kalla eftir áliti forseta og skrifstofustjóra borgarstjórnar hvort að þetta sé rétt. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur veitt andsvar öðru sinni. Forseti hyggst verða við því að skýra hvernig þessum málum skal háttað og les upp 26. grein samþykkta tillögur og afgreiðsla. Borgarstjóri og borgarfulltrúar geta borið fram breytingatillögu, viðaukatillögu, frestunartillögu eða frávísunartillögu hvert það mál sem til umræðu og borgarstjórna úrskurðarvald Slíkar tillögur skulu vera skriflegar. Mál má afgreiða með því að samþykkja það eða fella, vísa því frá með einfaldri eða rökstuddri dagskrá, vísa því til afgreiðslu borgarstjóra eða nefndar eða með því að samþykkja tillögu frestun. Forseti ákveður í hvaða röð og með hvaða hætti slíkar tillögur teknar til afgreiðslu í samræmi við almennar reglur fundarsköp. Forseti sker úr því hvernig atkvæðagreiðslum tillögur skuli hagað. Eru fleiri sem óska eftir því að taka til máls Það eru tveir afsakið. Það eru þegar komin tveir á mælendaskrá og það fyrst Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég svona velti fyrir mér út frá þessum umræðum hvort það sé allir meðvitaðir að þessi lokun ekki að fara taka gildi núna í sumar og svona velti fyrir mér hvort það þurfi kannski að vekja athygli á því svo allir séu meðvitaðir stöðuna og þetta sé ekki að fara að gerast akkurat núna og svo ég bara með almenna bókun sem fer undir þennan lið sama hvernig afgreiðsla málanna verður hér þær tillögur sem hafa verið setta fram og myndi vilja fá að lesa hann upp með leyfi forseta. Þegar unnið að því að gera götur á göngugötum allt ári umkring mikilvægt að samráð sé haft við notendur, mikilvægt að vinna vel úr þeim ábendingum sem fram koma í samráðsferlinu og að tekið sér tillit til þeirra þáttar sem þarf að taka tillit til, svo göturnar hendi þeim sem koma til með að nota þær. Þá einnig mikilvægt að tryggja samráðsfundir séu opnir og aðgengilegir öllum og unnið sé úr þeim ábendingum sem þar koma fram. Það nauðsynlegt að leggja áherslu á algilda hönnun með aðgeng fyrir alla líkt og fjallað var í tillögunum að gera Laugaveg, Bankastræti og þær götur sem koma til greina í hvor sinna göngugötum. Ef lokunin mætir mikill landstöður alltaf hægt að endurskoða hlutina. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þetta nú meiri svakalegi skrípaleikur sem á sér stað hér í kvöld. Hér verið að lýsa algjöru einræði. Hér meirihlutinn sem búinn að starfa hér nokkuð lengi, hefur að vísu fallið bæði í kosningunum 2014 og 2018, fengið tilstyrk nýrra flokka eftir báða kosningar, búinn að búa sér til sín eigin fundarsköp. Hér les forseti upp 27. greinina og það bara alræðisvald sem forseti gefið. Og það á ekki að fara eftir almennum fundarsköpum eins og til dæmis með frávísunartillögur. Frávísunartillögu, hér leggur borgarstjóri til frávísunartillögu á tillögu sem gengur lengra, heldur en tillagan sem búin að vera hér til umræðu í allt kvöld. Borgarstjóri hefur ekki forsetavald, svo mikið víst. En það get ég sagt og stend við það
að meirihluti borgarstjórnar Reykjavíkur hefur orðið sér að atlagi fund eftir fund á túlkunum þess hvernig á að fara hér með breytingatillögur og frávísunartillögur og annað slíkt. Hér ekki þorað með eitt einasta mál í atkvæðagreiðslu. Við hvað meirihlutin hræddur? Hvers vegna alltaf gripið á það ráð að fara með öll mál í þessi frávísunarferli, hvort sem það í nefndur og ráðborgarnar eða annað, og nú bara vísa þessari breytingatillögu við aðaltillöguna frá í stað þess að treysta sér til að greiðum hann atkvæði. Forseti, ég lýsi frati á þessi fundarsköp, ég lýsi frat á forseta borgarstjórnar að taka þátt í þessum skrípaleik, taka þátt í þessu einræði sem á sér stað hér í þessum borgarstjórnarsal, fund eftir fund sem betur fyrir fundunum sjónvarpað og þeir eru settir út á netið til að fólk sjáu hvaða fáralegi fíflagangur á sér stað í þessari borgarstjórn. Eru þið hissa á því hvað búið að vera í gangi í borginni og við erum búin að uppljóstra ásamt eftirlitsaðilu ríkisins þegar vinnubrögðin á borgarstjórnarfundum svona? Ekki ég hissa, maður áttar sig betur og betur á því hvað í gangi hérna í þessu stjórnkerfi og hérna hjá þessum borgarstjóra. Hugsa sér þvílíkt hneyksli. Svo setja hinum megin hérna við götuna 63 þingmenn og þar farið eftir fundarsköpum, þó ég hafi oft gagnrýnt málsmeðferðina þar og fundartíma og næturfundi og óbatvænan vinnustað, en þar þó allavega farið eftir fundarsköpum. Það meiri sér farið í þessu húsi og þá allt farið. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti vill ávíta borgarfulltrúan fyrir að bera forseta brigslum og ætlar að lesa 17. grein. Skyldi borgarfulltrúa lúta valdi forseti hvívetna varðandi það að gætt sér góðra reglu. Ef borgarfulltrúi ber aðra menn brigslum eða víkur verulega frá umræðuefnu skal forseti víta hann. Hefur forseti nú gert það? Ef borgarfulltrúi víttur tvisvar á sama fundi getur forseti lagt til við borgarstjórn að hann verði sviptur málfrelsi það sem eftir fundar, skal sú tillaga afgreidd umræðulaust. Ef borgarfulltrúi hlýðnast ekki úrskurði borgarstjórnar eða almenn óregla kemur upp á fundi skal forseti gera hlé stundarsakir eða ef nauðsyn krefur fresta eða slíta fundi. Og hefur forseti nú minnt á samþykktir og gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Þetta ekki búið. Brotin hér á fundarsköpum. Almáttugur hvurslags eiginlega veruleiki þetta sem maður komin í. Nú sem sagt ég að fá ávítur fyrir það að segja sannleikann hvernig borgarstjórn stjórnað og hvernig búið að breyta hér öllum reglum varðandi fundarsköp borgarstjórnar. Búið að breyta lýðræðinu yfir í einræði í störfum borgarstjórnar. Við getum alveg sleppt í framhaldinu að leggja hér fram nokkra einustu tillögu í minnihlutanum því það bara fundin staður þess efnis í 27. grein reglnanna að það alveg sama hvað við gerum að forseti hefur fullt vald til þess að fara með hverja þá tillögu nákvæmlega eins og hún sýnist. Þetta ekki atriði til þess að víta rétt kjörin fulltrúa. Þetta hneyksli, forseti. Forseti hefur orðið sér til skammar í þetta sinn og ber að biðja mig afsökunar. Ég hef aldrei heyrt annað eins rugl í fundarstjórn hjá opinberum aðila og við erum að tala borgarstjórn sem stærsta sveitastjórn landsins. Hvorki meirinni minna. Ætla borgarfulltrúar að sitja undir þessari fundarstjórn, ég spyr.
Þegar borgarfulltrúar lýsa frati á forseta þá fá þeir, svona meðferð. Næstur á mælendaskrá er Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla aðeins að bakka hérna, mér finnst umræðan að vera komin á svona frekar skrítinn stað og stemmingin hérna í salnum ekki sérstaklega góð og hérna þess vegna langar mig til þess að aðeins að útskýra málin og stíga hérna nokkur skref tilbaka. Fyrir liggur tillaga frá Flokki fólksins, tillaga sem var við erum búin að ræða hérna í einhverja klukkutíma. Það borgarfulltrúi, varaborgarfulltrúi Flokks fólksins, Þór Elís Pálsson, sem að ég held að sé að setja sinn fyrsta fund, allavega flytja sitt fyrsta mál í borgarstjórn og ég get svo sem alveg tekið undir það sem að hér hefur komið fram að þessi tillagans er hérna ekki gallalaus. Það eru á henni ákveðnir hnökrar og það hefur verið komið fram í þessari umræðu að það liggur ekkit fyrir og það eigi að loka Laugaveginum. Það hefur verið skýrt út. En hins vegar hef ég, og ég er ekki nýr hérna í þessum sal, ég er búin að sitja hérna það sem hafa verið þessu kjörtímabili og fylgst með umræðu á síðasta kjörtímabili þó nokkuð vel. Ég er þeirra skoðunar og ég hef þá tilfinningu og ég vona það að þið staðfestið það í meirihlutanum að það sé vilji ykkar. Þannig hef ég heyrt umræðuna að það sé vilji til þess af ykkar hálfu að loka Laugaveginum, breyta honum í göngugötu til lengri tíma. Og ég gerir svo sem enga athugasemd við það út af fyrir sig. Það er ykkar að taka þá ákvörðun. Hins vegar þá er minn skilningur að þetta sé það sem að borgarfulltrúi Flokks fólksins, Þór Elís Pálsson, er að meina að hann vilji slá þeim hugmyndum á frest á meðan að það fæst úr því skorið hversi vilji borgarbúa. Og mér finnst það að vera útúrsnúningur, orðhengilsháttur, að vera að færa tillöguna til út af því að hún gengur ekki fullkomlega upp tæknilega séð. Það er vilji meirihlutans skýr að breyta Laugaveginum í göngugötu. Það er vilji borgarfulltrúa Flokks fólksins að bíða með þá ákvörðun þangað til niðurstöður og hugur borgarbúa fæst í málinu. Mér finnst þetta ekki að vera neitt flókin tillaga. Mér finnst þetta ekki að vera flókin spurning. Ég treysti mig til að svara þessari spurningu. Mér finnst það bara að vera mjög eðlilegt að við leitum eftir hug borgarbúa og ég trú ekki öðru heldur en að þið séu sammála mér í sannlega mér. Líka þið í meirihlutanum. Þetta er ekki flókið. Það kann að vera að fyrsta tillaga borgarfulltrúa, varaborgarfulltrúa Þór Elís Pálssonar sé ekki fullkomin. Ég virði honum það að hann er hér í fyrsta skipti og ég ætla að greiða þessari tillögu mitt atkvæði. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, hefur lokið mál sínu. Borgarstjóri óskar eftir að taka til máls. Hvað segirðu? Fundarsköp. Líf Magnýdóttir, borgarfulltrúi, fundarsköp. Það er ágæti forseti og borgarstjórn, það er minn skilningur á fundarsköpum að við göngum rakleiðis til afgreiðslu tillagna í staðis að vera með umræður og ég legg til að við gerum það núna.
Forseti gerir örstutt fundarhlé. Það fundi haldið áfram og telst umræðu lokið nema að einn borgarfulltrúi hefur fengið leyfi til þess að lesa eina breytingartillögu. Svo verður gengið til atkvæðagreiðslu. Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, það er alveg rétt, ég er nýr, þetta er fyrsta borgarstjórnarfundi minn og reyndar hefði ég viljað ræðan sem að ég held undir þessu málaflokki hefði Jón frá ræða mín, en hún var svo sem undir ágætu máli líka, það var ekki það. En kannski voru annmarkar á þessari tillögu en það líka kom ýmislegt hérna fram í þessum umræðum sem að ekki var ljóst þegar af stað var farið. Það er ekki ástæðulausu að það bil 90% af hagsmunaaðilum í Laugavegi og Skólavörðustíg og Bankastræti og fulltrúar þeirra hafi komið hingað og afhent borgarstjóra undirskriftalista það vegna þess að þeir eru uggandi sinn hag. Og við hinir borgarbúar hér hefum líka áhyggjur að það sé hafði átt að fara í framkvæmdir núna í maí. Það var búið að gefa yfirlýsingu það en ekki hafðu fullu samráði. Þannig að þess vegna kemur þessi tillaga. Ég kannski og auðvitað af vanþekkingu minni þá var hún kannski ekki alveg rétt mótuð en ég hef gert smá breytingar á tillögunni og ég ætla að lesa hana bara alla upp hérna aftur með leyfi forseta. Flokkur fólksins leggur til að framfari víðtækara samráð en nú hefur átt sér stað áður en ákvarðanir verði teknar lokun Laugavegar og hluta Skólavörðustígar til frambúðar. Lagt er til að Reykjavíkurborg taki upp samstarf við háskóla og eða reynslu mikið fyrirtæki sem framkvæmi skoðanakannanir í þeim tilgangi að vinna að viðhorfsrannsókn ýmissa hópa í borginni gagnvart lokun umræddra gatna fyrir bílaumferð. Lagt er til að leita verði viðhorfa hagsmunaaðila við þær götur sem á að loka.
jafnframt samtökum eldri borgara, samtökum fatlara og breiðshóps borgarbúa sem búa við víðsvegar borgina. Nauðsynlegt er að úrtakið endurspegli þýðið og sýni þannig sem best raunverulegan vilja borgarbúa og einstakra hópa. Nauðsynlegt er að móta spurningar þannig að skýrt sé hvað spurt er og þáttakendur gert ljóst hvað í vændum varðandi lokun þessara gagna í framtíðinni. Takk fyrir. Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Forseti minnir á að það þarf að senda inn breytingatillöguna og senda á annað fundarfólk svo fólk sé upplýst. Borgarstjóri óskar eftir því að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta allt saman býsna merkilegt. Hér komin löng og ítarleg breytingatillaga sem í raun algjörlega ný eða allavega útfærð tillaga sem greinilega var vanreifuð og vanhugsuð í upphafi og tók ekki mið af stöðu málsins, því miður. Þannig að við erum búin að ræða hérna tillögu sem var vanreifuð og vanhugsuð í upphafi í nokkrar klukkustundir. Allavega ber breytingatillagan það með sér og þar sem að meira eða minna allir eru búinir með sín ræðutíma hér, þá væri nú kannski nær fyrir Flokk fólksins bara að draga sína upphaflegu tillögu tilbaka og koma bara aftur seinna þegar að deiliskipulagsbreytingin er komið fram eða eitthvað slíkt, fram með þetta mál frekar en að bjóða fundinum upp á það að koma með svona ítarlega breytingatillögu í restina. Ég bara verð að segja það. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Verður það gert örstutt fundarhlé til að fara yfir þetta mál. En umræðu telst lokið.
Þá verður fundi haldið áfram hér í borgarstjórn og ætlar borgarstjóri að fá að bera fram sína tillögu. Forseti ágæta borgarstjórn, með sömu rökum og áður lagt til að breytingatillögunum verði vísað frá en fyrirliggjandi tillaga síðan felld. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Borist hefur ein breytingartillaga sem að liggur fyrir. Eru allir borgarfulltrúar meðvitaðir breytingartillöguna sem liggur fyrir eða er óskað eftir því að forseti lesi hana upp? Hún er frá fulltrúa Flokks fólksins. Já, það er sjálfsagt að verða fyrir því. Flokkur fólksins leggur til að framfari víðtækara samráð en nú hefur átt sér stað áður en ákvarðanir verði teknar lokun Laugavegar og hluta skólavörustýrs til frambúðar. Lagt er til að Reykjavíkurborg taki upp samstarf við háskóla og eða reynslumikið fyrirtæki sem framkvæmir skoðanakannanir í þeim tilgangi að vinna að viðhorfsrannsókn ýmissa hópa í borginni gagnvart lokun umræddra gatna fyrir bílaumferð. Lagt er til að leitað verði viðhorfa hagsmunaaðila við þær götur sem á að loka jafnframt samtök eldri borgara, samtök fatlaðra og breiðshóps borgarbúa sem búa víðs vegar borgina. Nauðsynlegt er að úrtakið endurspegli þýðið og sýni þannig sem best raunverulegan vilja borgarbúa einstakra hópa. Nauðsynlegt er að móta spurningar þannig að skýrt sé hvað spurt er og þáttakendum gert ljóst hvað er í vændum varðandi lokun þessara gatna til frambúðar. Hér liggur þessi breytingartillaga fyrir. Það er lagt til að vísa henni frá og verður greitt atkvæði það. Þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki. Þeir sem á móti kunna vera. Og er það samþykkt með 12 atkvæðum ein hjáseta. Þá liggur fyrir ein málsmeðferðartillaga sem að borgarfulltrúi Flokks fólksins bar upp að vísa tillögunni inn í samgöngu- og skipulagsráð. Er það ekki rétt að sú tillaga stendur? Var sú málsmeðferðartillaga? Þá málsmeðferðartillaga. Afsaki? Dregur borgarfulltrúi upphaflegu tillögun. Svo borgarfulltrúin ætlar að draga tillöguna tilbaka, upphaflega tillögu. Já, þá er tillagan dregin tilbaka og það þarf að berast skriflega að tillagan er dregin tilbaka. Þá er tillagan dregin tilbaka, augnablik. Er þetta bóka tillögu sem dregið tilbaka? Já, ef það eru bókanir þessa málsmeðferð er sjálfsagt að lesa það núna. Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Forseti, ég verð bara að segja ég ákveðin vonbrigðum með það að ágætur borgarfulltrúi Þór Elís Pálsson við ákveð að draga tillögu sína baka. Ég hafði hlakkað til að greiða hana atkvæði allan dag, rétt eins og aðrir fulltrúar meirihlutans sem ólíkt því sem stundum á okkur lagt voru skýri frá fyrstu mínútum með hvað hætti við höfum greiða atkvæði viðkomandi tillögu. Við ætlum að fella hana og það voru engir
engin launungmál hvað okkur varðar, hvað okkar afstæðilegs var, síðan hefur verið farið hérna í ýmsar tilraunir til þess að búa til aðrar tillögur á hlaupum, og forseti hefur mínum að sett mjög mikla biðrundi því að leyfa þeim að berast upp og taka tíma frá fundunum sem ég held stundum að sé gert til þess að breiða yfir einhvern ágreining sem má ekki koma í ljós. En eins og segi, ég myndi helst bara leggja til að borgarfulltrúi myndi hætta við að draga þessa tillögu sinni baka, svo borgarstjórn fengi að greiða atkvæði, svo að vilji borgarstjórnarlegi fyrir og svo þeir aðilar sem hér eru talað að þurfa að vita hvernig okkar hugðismáli fengi að vita það með skýrið atkvæðagreiðslu borgarstjórnar. Þannig ég bara hvet borgarfulltrúi til dáða að halda tillögunni til streitu svo að við í borgarstjórn getum greitt atkvæði. Pavel Bartosek, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Eru aðrir borgarfulltrúar sem óska eftir að... Já, bókunin tilbúin? Hún alveg að vera tilbúin. Ég legg til að þið klárið að vinna í því og að það veri gengið til næsta liðar á dagskrá. Bókunin tilbúin? Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, með bókun. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, bókun mín í þessu máli svofarandi með leyfi forseta. Borgarfulltrúi Miðflokksins orðlaus við framvindu og fundarstjórn í Ráðhúsinu í kvöld en hvetur til þess að fólk skoði upptökur af fundinum. Bókunin verður því ekki lengri. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókun tilbúnar þetta? Já, Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, með bókun. Já. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að lesa bókun okkar og sem varðar á frávísun meirihlutans á tveimur breytingatillögum sem komið hérna fram við fyrstu tillöguna. Og bókunin svona, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gera alvarlegar athugasemdir við vinnubrögð meirihlutans þar sem tillöguflytjanda gert ókleift að breyta eigin tillögu. Sá plagsiður að vísa tillögum frá án rökstuðnings eins og gert er ráð fyrir í 27. grein samþykkta stjórn Reykjavíkurborgar dæmi vond vinnubrögð. Þegar tillagan samþykkt inn í dagskrá borgarstjórnar í forsætisnefnd og sem gengið til dagskrár hún tæk til afgreiðslu, þar með talið að gerðar séu breytingatillögur hana. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands samráð við notendur strætó vegna leiðakerfisbreytinga og það Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, sem hefur leikinn. Áheyrendur, samráð, ég veit ekki hversu oft ég hef heyrt það orð hér í Ráðhúsinu eftir að ég tók til starfa sem borgarfulltrúa og ég heyri rosalega mikið að borgin vilji hafa samráð við notendur og það sé mjög mikilvægt, en hvað raunverulega átt við með samráði? Ég líti ekki á samráð sem svo að hugmynd sé kynnt notendum þjónustunnar sem geta síðan tjáð skoðun sína á því eftir að umræddar breytingar hafa átt sér stað og kannski verið tekið tillit til skoðanaðra en kannski ekki. Ég líti á samráð sem svo að þeir sem koma til með að nota umrædda þjónustu taki þátt í skipulagsvinnunni frá upphafi, að hugmyndi þeirra, væntingar og þarfir móti þjónustuna, en ekki að ákvarðanir komi ofanfrá þar sem ákvarðanir tekin á fámennum stjórnarfundum, þar sem notendur þjónustunar fái síðan að vita eftir á hverju sé búið að breyta
þegar er að ræða breytingar sem hafa oft mikil áhrif á hversdagslíf margra borgarbúa. Í lok árs kom til dæmis fram að leið númer 14 ætti að taka breytingum. Í upphafi árs voru þær breytingar kynntar. Þar stóð meðal annars með leyfi forseta: leið 14 hefur átt í miklum vandræðum að halda áætlun á annatímum seinni hluta dags og telur Strætó að þessi breyting muni auka áreiðanleika leiðar 14. Tilvitnun lýkur. Það er jákvætt að sjá að þær breytingar eigi að koma í veg fyrir seinkanir, en ef við síðan skoðum viðbrögð fólks inni á fésbókarsíðu Strætó mátti sjá mikla óánægju þar sem vagnin fer ekki lengur á staði sem farþegar þurftu að komast á. Þarna hefði til dæmis verið hægt að láta reyna á það að bæta við fleiri vögnum svo að hann væri ekki alltaf seinn, og þó að það kosti viljum við ekki gera allt til að veita sem bestu þjónustu í takt við það sem notendur hafa að segja. Það er hægt að finna lausnir með notendum. Þeir þekkja þetta einna best og ættu að fá vera með í skipulagsvinninni, og það er það sem þessi tillaga gengur út á. Það er skiljanlegt að stundum þurfa að breyta leiðakerfum vegna framkvæmda við götur, en í þessu tilfelli virðist leiðakerfisbreytingin á vagni númer 14 hafi verið tilkomin vegna annarra þátta. Helsta breytingin snýr að því að nú ekur leiðin ekki lengur úr Langholts- og Laugarneshverfi að Landspítalanum á Háskóla Íslands sem eru stórir vinnustæðar og skóli. Eins og ég segi þá skilja eitthvað að þessu sé tilkomið vegna óhjákvæmilegra þátta, en margir eru óánægðir með að Strætó fari ekki lengur upp í Háskóla Íslands. Strætó bendir á að þetta sé til að koma í veg fyrir að leiðin sé alltof sein, en þessi breyting virðist ekki hafa fallið vel í kramið hjá Strætó notendum, og þarna spyr maður sig af hverju samráð hafi ekki verið haft. Af hverju átti þetta samtal sér ekki stað áður en breytingar voru tilkynntar? Þá hefði verið hægt að finna aðra lausnir til að leysa vandann. Þá hefðu íbúarnir verið með á nótunum. Þá hefðu þeir geta tjáð sig aðrar útfærslur áður en til breytingarna kom. Þarna til dæmis einfalt sjá hvaða hópar muni fyrst og fremst finna fyrir breytingunum, og svona samtöl og samvinna væri kjörin til dæmis fyrir hverfisræðin til að taka upp þegar þau taka til starfa. Ég trúi því að við getum komið góða lausnir þegar þeir sem eiga í hlut komast að borðinu þar sem ákvarðanir eru teknar. Strætó er félag íbúanna, þeir nota það og treysta á það, af hverju ættu þeir ekki að fá sitt að segja mögulegar breytingar á þjónustinni. Og öfugt ætti ekki að vera til einhver vettvangur þar sem Strætó notendur geta komið skilaboðum áleiðis þar sem að þeir telja mögulega þörf á leiðakerfisbreytingum. Nú tók faghópur leiðakerfisbreytingar nýverið til starfa, en hlutverk hópsins er að koma með tillögur að heildstæðu leiðakerfi sem taki tillit til uppbygginga borgarlínu og hámarksskilvirkni kerfisins. Strætó BS hefur greint frá því að fulltrúi notenda sitji í faghópnum, en hér er lagt til að samráði verði aukið við Strætó farþega almennt þær leiðir sem nú eru starfandi og þær breytingar sem mögulega kunna vera gerðar í náinni framtíð. Mér skilst að það sé líka notendahópur sem vinnur með þessum faghópi, en það kom fram á hagsmunafundi sem Strætó hélt núna nýverið, en hvar getur maður fengið nánari upplýsingar slíkan hóp og geta áhugasamir skrá sig og verið með, og hvar geta þeir þá gert slíkt? Það er mjög mikilvægt að upplýsingar slíkt séu aðgengilegar þeim sem hafa áhuga á þátttöku. Ég á erfitt með að finna eitthvað þennan notendahóp á vefnum og spyr mig þá fyrir hverja hann sé ef almenningur sem að notar Strætó hefði kannski ekki færa því að sækja og fá að vera með, og það hefur það alveg farið fram hjá mér. Viljum við ekki móta okkur þá stefna samráð sé haft við notendur þjónustunar allar viðamikla breytingar, og Strætó breytingar geta haft heilmikil áhrif á hversdagslíf fólks og daglega rútínu þeirra. Almennt samráðsferli mætti til dæmis gera með hverfaskiptum samtölum í nær umhverfi Strætó notenda, til dæmis í hverfisráðum og með því að senda hagsmunaaðilum líkt og ungmennaráðum mögulegar leiðakerfisbreytingar til umsagnar og öllum þeim ráðum sem mikilvægt er að fái að fjalla breytingarnar. Auðvitað gæti að verið misjafnt eftir því hvaða leiðir er að tala. Í sumum tilfellum er kannski nóg að nokkur hverfi fái tækifæri til að tjá sig, í öðrum tilfellum þurfa kannski fleiri að koma að borðinu. Og ég nefndi hér ungmennaráðin sem dæmi umsagnaraðila, og ef við lítum til dæmis á tilgang
þeirra, þá kemur fram að hann sé, með leyfi forseta, að þeir sem eru yngri en 18 ára geti tekið virkan þátt og haft áhrif í samfélaginu þó þeir hafa ekki kosningarétt. Starfsemi ungmennaráða gefur unglingum tækifæri á að láta í sér heyra og vinna málefnum ungs fólks. Markmið að skapa vettvang og leiðir til þess að gera þeim sem eru yngri en 18 ára kleift að koma skoðunum sínum og tillögum að framfæri við viðeigandi aðila. Að veita þáttakandi fræðslu og þjálfun í lýðræðislegum vinnubrögðum og vettvang til að þjálfa sig í þeim. Og ég geti trúa því að mikið af ungu fólki noti strætó og vilja fá tjá sig þessi mál og ég tel þetta til dæmis vera dæmi alveg kjörið tækifæri til þess og það er náttúrulega mikilvægt að heyra raddir þeirra sem að treysta á strætó. Þannig að markmið með þessari tillögu að enga leiðakerfisbreytingar geti farið í gegn ef að meiri hluti notenda mótfallin og að breytingarnar komi strætónotendum ekki að óvörum og að það sé unnið að því að finna bestu leiðirnar þegar það þarf að breyta kerfinu. Auðvitað eru fleiri sveitarfélög sem þarf að taka með inn í myndina og hvernig samráðinu verður háttað, en ég trúi því að stjórn strætó geti útfært þannig samráðsferli og sem stærsta sveitarfélagið í þessu byggðasamlagi sem strætó að þá finnst mér mikilvægt að við vinnum að því að fá raddir strætó notenda meira inn í ferlið á bakvið strætó skipulagninguna. Og þegar samráð á sér stað mikilvægt að stjórn greini frá hvað hugmyndir hún fékk inn á sitt borð og hvernig unnið hafi verið úr þeim. Þannig aukum við gagnsæi og almenningur sér að það tekið mark á því sem það hefur að segja og unnið sér úr þeim ábendingum sem framkoma. Þannig byggjum við upp ennþá betri þjónustu og í lokin ætla ég að lesa upp tillöguna með leyfi forseta. Lagt til að borgarstjórn beiti sér fyrir því að samráð verði haft við strætónotendur áður en leiðakerfis breytingar strætó BS eiga sér stað. Þá er einnig lagt til að tekið verið tillit til þeirra þarfa og væntinga sem framkoma í samráðsferlinu. Hér er að ræða alla leiðakerfisbreytingar að undanskildum þeim sem eru óhjákvæmilegar, til dæmis vegna framkvæmda við ákveðnar götur. Í þeim tilfellum það mikilvægt að strætó BS eigi samráð við strætónotendur til að veita sem besta þjónustu þegar ferðir ákveðnar götur liggja niðri. Þá er einnig mikilvægt að stjórn strætó BS eigi virku samtali við strætófarþega, skyldu þeir sjálfir telja þörf á ákveðnum leiðakerfisbreytingum eða bætingum á leiðakerfinu. Faghópur leiðakerfisbreytingar tók nýverið til starfa en hlutverk hópsins að koma með tillögur að heildstæðu leiðakerfi sem takir tillit til uppbyggingar borgarlínu og hámarksskilvirkni kerfisins. Strætó BS hefur greint frá því að fulltrúi notenda sitt í faghópnum en hér lagt til að samráð verði aukið við strætófarþega almennt. Slíkt mætti til dæmis gera með hverfaskiptum samtölum í nærumhverfi strætónotenda, til dæmis í hverfisráðum og með því að senda hagsmunaaðilum líkt og ungmennaráðum mögulegar leiðakerfisbreytingar til umsagnar. Takk fyrir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúa Sunnu Magdalenu fyrir ágæta tillögu og ég í grundvallaratriðum alveg sammála þessari tillögu. Þetta samráð mjög mikilvægt og það ekki bara mín persónulega skoðun, heldur hafa mál þróast þannig að samráðið hefur aukist síðastliðin missir og ég nefndi dæmi hér áðan rauninni svolítið róttækar breytingar á þjónustu strætó sem koma til vegna óska notenda strætó. Og þá það fyrst til að telja nætustrætó og það ekki síst ungt fólk sem í rauninni kom mjög sterkt fram með þær óskir og eins líka þegar var verið að íhuga hér í haust hvað leiðir væru færar til hagræðingar og það var svona opið hvort að ætti hreinlega að leggja niður, það voru skoðun ýmissa, leggja niður næturstrætóin af því að notkunin á öllum leiðum var ekki eins og vonir stóðu til en það var fallið frá því, það var reynda tekin út 1 eða 2 leiðir þar sem að notkun var eiginlega engin en það mikilvægast að strætó gengur á nóttinni á ákveðnum leiðum, því var ekki breytt og það til komið vegna óska notenda.
Sama má segja sem að var varðandi breytingar sem að urðu þegar var feldur niður sérstakur sumartími strætó, ég gat það áðan. Strætó fór miklu strjálar á sumrin, heldur hún á veturnar. Það var ekki ánægja með það meðal notenda og það var sem sagt komið til móts við þær óskir og þessi sumartími var feldur niður. Eins og einni leið, ef mann rétt, var ekki talið fært að gera það, en það ein leið af mjög mörgum strætóleiðum. Og það mætti kannski telja líka að strætó keyrir lengur á kvöldin og eitthvað svoleiðis. Með þessu ég ekki að halda því fram að þessi búið að gera allt sem að hægt sé að gera. Ég reyns að árétta það að strætó tekur alveg alvarlega sem sagt, óskir notenda sinna. Nú, svona líður í því líka að það var haldinn nýverið í síðustu viku því miður átti ég ekki heimangengt og komst ekki það fund. Það var sérstakur hagsmunaaðila fundur með notendum strætó sem að fór framjá held í síðustu viku og ég held að hann hafi tekist ágætlega. Ég veit að borgarfulltrúinn Sunna Magdalena var þar. Og það sem sagt svona viðleitnisstrætó til þess að opna svona vettvang þar sem að málinu rædd, notendur geta komið fram með sínar hugmyndir og það þó tekið nótis á þeim og væntanlega skrifa niður hvaða óskir koma það fram. Þannig að það annað dæmi slíkar óskir eða það að sé tekið sem sagt fullt mark á þörfum notenda. Nú varðandi þessa sérstöku leið 14 sem var nefnt hér áðan að þá sem sagt borgarfulltrúinn fór svo sem yfir rökin með því að það var mikil óánægja með þessar miklu tafir sem að urðu á leiðinni og eftir að það var okkar fagfólk var búin að skoða þá leið mjög gaumgæfilega að þá kom í ljós að voru tiltölulega fáir sem að fóru úr eða í strætó við Landspítalann og við Háskólann og þess vegna var farin svo leið í rauninni að rétta úr leiðinni þannig að hann færi þá beina leið og það rétt að það voru margir sem voru óánægðir með það en það líka að hafa þau í hug og það kannski svolítið dæmigert að hagsmunirnir fari ekki alltaf saman að það voru líka ýmsir sem að tjáðu sig sem að töldu þetta hefði verið til bóta því að það væru þá líkur á minni töfum og menn kæmust hraðar yfir og það engin launing á því að það stefna strætó og ég held að mér sé óhætt að segja að það sé líka stefna í eigendahópi strætó og þá ég að tala bæjarstjórana og borgarstjórana okkar að efla það kerfi sem hefur verið kallað svona rætirship, það að segja að efla strætó sem að keyrir á megin stoppleiðum og hafa ferðir sem að tíðastar á slíkum leiðum og eins og við gátum áðan að þá Ásinn og 6 gott dæmi það sem að strætó farin að keyra á 10 mínútna fresti á háannatímum og það mun sennilega verða bætt í betur, leið 3 bætt við og hugsanlega og það liggur fyrir tillögum það að tíðnin fari niður í 7,5%. Nú, borgarfulltrúinn gat einmitt þennan sem sagt faghóp sem er búið að skipa og það var í lok janúar og það ástæðan fyrir því að það var farið út í þá vinnu einfaldlega þetta sem við erum að ræða næstum því á hverjum borgarstjórnarfundi og hverjum fundi skipulags- og samgönguráðs, nefnilega að umferðarþungin á höfuðborgarsvæðinu eykst og það mjög mikilvægt að efla vistvæna ferðamáta til að létta á vegakerfinu. Þetta eru punktar sem ég lesi hér upp með leyfi forseta úr erindisbréfi faghópsins og það kemur fram að það sé mjög mikilvægt að efla samvinnu sveitarfélaga, ríkis og strætó með það markmið að auka notkun á almenningssamgöngum ásamt því að styrkja sameiginlega heildarsýn og skilning á almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Og það eru lagðar til, sem sagt, það eru í 7 þættum, ég ætla ekki að lesa því, 7 þættir sem að í erindisbréfinu stendur hvað leiðarhópurinn eða leiðakerfishópurinn á að leggja sérstaka áherslu á. En síðan segir í erindisbréfinu að það er lagt til að hópurinn verður skipaður stjórnenda samgöngumála í hverju sveitarfélagi fyrir sig ásamt sérfræðingum í leiðakerfismálum frá strætó, fulltrúa frá SSA og framkvæmdastjóra strætó BS, en að í hópnum sitja einnig fulltrúar frá vegagerðinni, fulltrúar frá notendum og samgöngu og sveitarstjórnarráðinu. Nú, hópurinn á að skila greinargerð til stjórnar strætó tillögur að verkefninu
verkefni og vinnuhópum fyrir lok nóvember 2019. Og það akkurat þessi undirbúningsvinna í gangi núna. Það á að fara fram könnun meðal almennings í maí og sem sagt síðan ætti þessi drög og þá hefur sem sagt almenningur sem sagt færi á því að koma að sínum athugasemdum og eftir því sem ég best veit þá meðal annars í þessum hópi hvort það áheyrnarfulltrúi eða ekki þurfi ekki alveg að fara með fulltrúi frá samtökum bíllausan lífstíl. Og þannig að ég held að það sé nokkuð tryggt að þessar leiðakerfisbreytingar sem eru hugsanlega í farvatninu að þær verði ekki gerðar á nokkuð víðtæks samráðs. Þannig nú það, en ég ætla að endurtaka það sem ég sagði hérna í upphafi máls míns að ég held að þetta sé grunn mjög góð tillaga. Og ég legg til að tillögunni verði vísað til stjórnar Strætó sem hún verður þá tekin til umræðu að fullri alvöru þar og þá leitað enn frekari leiða til þess að efla þetta samráð sem borgarfulltrúin að óska eftir með tillögu sinni. Hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Já, þetta var ekki kannski alveg hugsað með ansvar, vildi bara aðeins bregðast við. Ég fagna þetta bara öllum þeim jákvæðu breytingum sem hafa átt sér stað á síðustu misserum hjá Strætó og þessi tillaga hún svona fjallar aukið samtal og samvinnu með notendum þjónustunnar og það sé þá kannski gert með meira svona skipulagslegum hætti en að við sjáum með svona opnum hagsmunafundum sem náttúrulega allir geta komið á en já, ég vildi bara spyrja hvort það væri hægt að fá að vita meira þessa könnun meðal almennings eða verður eitthvað fjallað hana kannski á næstu dögum eða vikum, það bara forvitni sakir og svo bara finnst mér gott að þetta verði tekið fyrir í stjórn Strætó og bara fagna því, þannig að takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar og þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi óskað eftir því að veita svaraandsvari. Já, ég ætlaði bara að geta þess að þessi faghópur leiðakerfisbreytingar akkurat að vinna því og það í þessum fyrsta áfanga stendur það að hann skuli útbúa eða undirbúa drög að því hvernig þessi könnun meðal almennings fari fram. Þannig að ég vænti þess að hópurinn sé að bara smíða einhverja fína tillögur það svo að þetta samráð eða þessi könnun öllu heldur verði sem best úr garði gert og ef ég maður rétt að það á það að fara fram í maímánuði. Þannig að það rétt rúmur mánuður í að þessi könnun fari fram. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta mér líst bara ágætlega á þessa tillögu Sósíalistaflokksins. Ég bara sammála því og að samráð sé haft við notendur Strætó vegna leiðakerfisins og eins og við búin að tala mikið oft samráð í kvöldurindar og í dag, þá held ég að það sé nauðsynlegt að klingja á því. Við verðum að hafa samráð og þau náttúrulega það var í hverfisráðunum hittnum getur maður sagt, vonandi þau komist aftur á legg en þar var þó rætt alltaf mikið leiðakerfi á Strætó í þessum hverfum og það sem ég þekki nú til hann upp í útkverfum að þá var þetta oft mikið og stórt mál og ekki á allir eitt sáttur með það og fenginn jafnvel aðili frá Strætó á fundi og það var nú misjöfn útkoman út úr því. Þeir voru misjafnlega vel tilbúnir þá að jafnilega laga sína áætlun eftir hugmyndum notendanna. En þetta bara, þetta nauðsynlegt. Þarna þarf ungmennaráðin koma oft sterkt inn í þetta og sérstaklega held ég í Austurborginni þar sem þau eru nú að sækja skóla hingað í nyrdir og eiga lengri við að fara. Þetta var mikið mál hjá þeim og þetta hefur komið upp á
borgarstjórnarfundum með ungmennaráðum, þessi strætómál. Og þess vegna er mjög mikilvægt að samráðið sé gott við notendur og ég vona nú bara að þessi hverfisráð fari að komast á laggirnar, þar sem hægt er að, þar er vettvangurinn til þess að ræða þetta og það verður tekið tillit til þess og þarna á þessum, þetta verður líka rætt við skóla og íþróttafélög, að það sé hægt að krakkarnir geti farið á milli á réttum tímum. Þetta var mjög erfitt að fást þetta mál við strætó, svo það sé nú sagt. Og og það er menn bókstaflega gáfust upp á því, en þetta eru nokkur ár síðan, ég veit ekki um það. Og þetta eru lagast, heyrist mér, sem er bara gott. En aðalatrið að það sé haft samráð við notendur þessa leiðakerfisbreytingar og leiðakerfið í heild. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls, þannig að við tökum tillöguna til afgreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Hér hefur borist málsmeðferðartillaga, tillaga að vísa tillögunni til meðferðarstjórnar Strætó. Þeir sem eru samþykkir því gefi merki. Tillagan er samþykkt með 22 atkvæðum og 1 hjásættu. Eru einhver mótatkvæði við tillögunni? Hjásættu. Þá er tillagan samþykkt með 22 greiddum atkvæðum og 1 hjásættu. Þá göngum við til næsta liðar á dagskránni sem er umræðum stöðu hverfisráða beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi tekur til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Mér var nú skapið næst að leggja það til hér að þessu máli yrði frestað til næsta borgarstjórnarfundar vegna þeirra atburða sem átt sér stað hér í Ráðhúsinu fyrr í kvöld og framkomu forseta borgarstjórnar við mig. Forseti borgarstjórnar ávíti mig og ég ætla að lesa hér upp 17. grein varðandi vald forseta áður en ég hef ræðu mína hér varðandi hverfaráðin, sem að, ótrúlegt en satt, sami aðili ber ábyrgð á og er búinn að klúðra þeim málum eins og fundurum hér í kvöld. Með leyfi forseta, 17. grein, vald forseta. Skylt er borgarfulltrúa að lúta valdi forseti í hvívetna varðandi það að gætt sé góðra reglu. Ef borgarfulltrúi ber aðra menn brigslum eða víkur verulega frá umræðuefninu skal forseti víta hann. Ef borgarfulltrúi er víttur tvisvar á sama fundi getur forseti lagt til við borgarstjórn að hann verði sviptur málfrelsi það sem eftir er fundar. Skal sú tillaga afgreidd umræðulaust. Engar vísunartillögur þar, umræðulaust. Svo held ég áfram. Ef borgarfulltrúi hlýðnast ekki úrskurði borgarstjórnar eða almenn óregla kemur upp á fundi skal forseti gera hlé stundarsakir eða ef nauðsyn krefur fresta eða slíta fundi. Ef áheyrandi á borgarstjórnarfundi raska fundafriði getur forseti látið vísa honum út, leyfi forseta þar til, myndatöku í fundarsal borgarstjórnar, tilvitnun lýkur. Forseti, það var ekkert hér í máli mínu í kvöld sem að réttlætir það að forseti borgarstjórnar ávíti mig, svo það sé satt. Og nú hveti þá sem að sjá þennan fund og eru að horfa hér á að fara yfir upptöku fundarins og sjá hvílíkt rugl var í gangi hér í kvöld og hversu illa. Forseti minnir borgarfulltrúan á að hann hefur tækifæri til þess að tjása þetta mál í lok fundar undir fundarsköpum og við höldum okkur nú við hverfisráðin.
Ég að fara akkurat inn í hverfisráðan, þakka þér fyrir forseti, en ég sé að þetta ekki æskilegt að ræða þetta hér undir þessum lið, en ég var að útskýra mál mitt því ég var að hugsa að óska eftir því að fá þessu máli fresta til næsta fundar á grunni þess sem að gerðist hér. En þá skulum við ræða hverfisráðin. Hlutverk Pírata allt síðasta kjörtímabil var að koma hverfaráðunum í nýtt hlutverk og skapa ramma í kringum þau. Það var sú dúsa sem Píratar fengu til fyrir það að ganga inn í fallin meirihluta eftir borgarstjórnarkosningarnar 2018. Það var búið til heilt ráð undir Píratana sem hét stjórnkerfis- og lýðræðisráð. Það vann en ekkert gerðist. Öll ljós kveikt og engin heima. Ekkert gerðist og þannig var farið með hverfaráðin inn í kosningarnar 2018. Ekkert að frétta með öðrum orðum. Nú það þannig að á borgarstjórnarfundi snemma síðastliðið haust þá voru hverfaráðin raunverulega lögð niður af núverandi meirihluta. Og bókun sem að meirihlutin lét hafa eftir sér þá svohljóðandi með leyfi fundarstjóra: borgarstjórn samþykkir að fresta kosningum í öll hverfaráð Reykjavíkurborgar til áramóta 2018-2019 og jafnframt leysa sitjandi hverfisráð frá störfum. Skýrslu framtíðarsýn fyrir hverfaráðin hefur verið í vinnslu á vettvangi stjórnkerfis- og lýðræðisráð til umsagnar hjá hverfaráðum og fagráðum og til umræðu í borgarstjórn. Endanlegar tillögur verða unnar á vettvangi mannréttinda- og lýðræðisráðs og lagðar fyrir borgarstjórn í lok þess árs. Þar segir lok árs 2018. Þetta var samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Hvað gerist? Búið til erindisbréf, ábyrgðarmaður Dóra Björk Guðjónsdóttir, formaður mannréttinda- og lýðræðisráðs, sú hin sama sem að stjórna hér fundi í kvöld þegar ég var ávítt. Hvað hefur gerst? Ekki komin apríl? Þetta ekki 1. aprílgap, það ekkert búið að gerast. Ekkert búið að gerast. Samt átti vinnuna að vera lokið fyrir síðustu áramót og ykkur mynd komin á hverfaráðin. Núverandi meirihluti heldur því fram að þessi ekki búið að leggja niður hverfaráðin. Samt kemur það skýrt fram hér í erindi umsögn frá fjármálaskrifstofu 18. febrúar 2019 þessu ári að þau hafi verið lögð niður 1 ár árið 2018. Það sem sagt ekkert að frétta. Það ekkert verið að græja neitt, það ekkert verið að endurskipuleggja, það verið að kjafta á einhverju fundum út í bæ eitthvað sem ímyndað hverfaráð. Auðvitað eru þeir aðilar sem sátu í hverfaráðunum þegar þau voru svæfð og lögð niður í sumar, ósáttir við þetta fyrirkomulag. Þetta nú enn eitt stjórnleysið sem birtist hér þessum meirihluta, enn eitt stjórnleysið. En það birtist það hér nú fyrir vikunni þegar Dóru Björk Guðjónsdóttir ásamt okkur borgarfulltrúum var sendur póstur þar sem var ályktað. Það voru íbúasamtök Miðborgar, íbúasamtök Vesturbæjar og íbúasamtaka þriðja hverfis, Hlíðholt og Norðumýrar ályktuðu á sameiginlegum fundi stjórna þessa íbúasamtaka að þar var rætt hverfisráð og arftaka þeirra, borgarhlutaráð samkvæmt tillögum stýrihóps endurskipulagning og framtíðarskipan fyrir hverfisráð frá því í nóvember 2018. Fundurinn lýsir furðu sinni á því hve hægt gengur að koma þessari skipan á og skorar á borgarstjórn að ljúka þessari vinnu sem fyrst, sem hefur það að leiðarljósi að auka skilvirkni, eflingu, lýðræðis og bætt samstarfs við íbúa. Fundarstjóri, hvað mikið eftir að tímanum? 8 mínútur. Með þessu fylgdi greinargerð sem ég ætla að lesa með leyfi forseta. 10 hverfisráð hafa verið starfandi í Reykjavík frá árinu 2008 og hafa þau verið skipuð pólitískt en íbúar og aðra hagsmunaaðilar hafa setið í þeim sem áheyrnarfulltrúa. Á seinni árum hefur sú gagnrýni orðið hávær að hverfisráðin gerði ekki það gagn sem þeir var ætlað að gera fyrir hverfin og að þau kæmu málum hverfisins ekki fram og væri litlu samband við grasrótina. Eitt af verkefnum
stjórnkerfis- og lýðræðisráðs sem starfaði 2014-2018, muniði gulrótin sem að Pírata fengu fyrir að setjast inn í fallin borgarstjórnarmeirihluta 2014, var að koma með tillögur úrbætur og eflingu hverfisráðana og drög að þeim skiluðu sér í lok kjörtímabilsins. Þann 19. júní 2018 frestaði borgarstjórn kosningu hverfisráð til áramóta 2018-2019 og ákvað jafnframt að leysa upp sitjandi hverfisráð og engin hverfisráð hafi verið starfandi síðan. Stofnaði var stýrihópur endurskipulagning og framtíðarskipan fyrir hverfaráð og hélt stýrihópurinn opna fundi með íbúum í öllum hverfum borgarinnar þar sem íbúar og aðrir hagsmunaaðilar voru hvattir til að tjá sína upplifun af hverfisráðum og starfsemi þeirra. Fundirnir voru haldnir á tímabilinu 3. október til 7. nóvember og fljótlega eftir það voru drög að skýrslu og tillögum hópsins birt og hagsmunaaðilum gefin kostur á að koma með umsagnir til 30. nóvember. Síðan hefur ekkert gerst, stendur hér í greinagerðinni og skora íbúasamtök miðborgar, Vesturbæjar og 3. hverfis Hlíða, Holta og Norðumýrar á borgarstjórn að koma tafarlaust á þeim mikilvæga samráðsvettvangi við borgarna sem borgarhlutaráðin hafa alla burði til að vera, tilvitnun lýkur. Þarf fleiri vitnana við. Það komin apríl árið 2019. Það komið fram á vor og ekkert að frétta. Samt fer fyrir þessum stýrihópi og ábyrgðarmaður fyrir því að koma þessum málum í gegn borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég ætla rétt að vona að hún taki kannski hér til og útskýri þessi mál hér undir þessar umræðu. Út af því ég að vekja máls á þessu því að tölvupóstinum beint að okkur öllum í borgarstjórn. Þetta var réttur vettvangur hjá þessum aðilum að beina þessu erindi hingað inn og að því tekið það upp hér í þessu fjölskipaða stjórnvaldi. Það annað meirihlutinn gerði við erindi frá eftirlitsnefnd sveitarfélagana sem var stílaður á borgarstjórn. Hann var falinn inn í embættiságreiðslum borgarstjórn og borgarráðs á síðasta fundi og erindi sent til fjármálastjóra borgarinnar og borgarfulltrúar eru ekki enn farin að sjá þetta. Þið vitið ekkert hvað stendur í þessu erindi, ekki neitt því sem ekki setið í borgarráði. Hugsið ykkur vinnubrögðin, samt erindi stílað á okkur öll 23. Svona eru vinnubrögðin hjá borginni. Þetta ekki hægt að sætta sig við þetta lengur. Út af því tekið þetta upp, forseti, hér í borgarstjórn, þetta erindi varðandi hverfaráðin. Það stæk óánægja með þetta út alla Reykjavík. Það voru haldnir gervi samráðsfundir hér í haust. Ég til dæmis fór á einn fundinn og það var nú svo merkilegt að sjá hvað var að gerast þar. Það var allt í einu komin ykkur aðili sem hafði það að áhugamáli sínu að skipa hverfaráð með ykkurum hætti. Pólitíkin átti ekki að ráða því. Þannig að þetta enn eitt sjónarspilið og mér segir sá hugur að það kannski eigi nú einhvern tímann í framtíðin eftir að koma í ljós að Píratarnir hangi nú inn í þessum borgarstjórnarmeirihluta bara á því að fá að stýra þessu stjórnkerfis- og lýðræðisráði og með hverfaráðum sem ykkur að gulrót, því það alveg það sama. 4 ár á síðasta kjörtímabili, ekkert gerðist. Og þessu var bara frest fram yfir kosningar. Og nú eru að verða komnir 10 mánuðir af þessu kjörtímabili og það bara ekkert að frétta. Bara 1/4 að verða búin á kjörtímabilinu. Öll ljós kveikt, engin heima. Á meðan líða hverfin fyrir það að hafa óstarfhafa meirihluta í Reykjavík og með þessum orðum segi ég það að það mikið vonbrigði en auðvitað ætti ég að vera því fegin. Þetta náttúrulega bara bitnar á meirihlutanum en þetta algjör hundsun á öllu því sem heitir lýðræði. Enda hefur það alltaf verið á skornum skammti, bæði þessum sal og svo gagnvart þeim sem búa í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Ég vil byrja að þakka borgarfulltrúa Miðflokksins kærlega fyrir þessa umræðu þetta mikilvæga málefni.
bara frábært að fá tækifæri til að tala aðeins þetta hér, málefni sem skiptir mig persónulega miklu máli og okkur Pírata eins og borgarfulltrúinn þekkir vel. Og ég tek þessari áskorun að klára þetta mál sem fyrst, bara fagnandi, ég bara hjartanlega sammála, það bara komin tíma að klára þetta, en eins og við þekkjum þá eru þetta kerfið svolítið þannig að það þarf að vinna mál vel og það tekur tíma og við lögðum af stað með það markmið svona fyrir okkur í meirihlutanum að reyna að klára þetta núna í kringum áramótin. Það hefur ekki alveg staðist að klára þetta á þessum skamma tíma en þetta fer nú að sjá í land, þannig að það er bara gleðilegt og verður gaman að kynna þetta þegar þetta liggur fyrir. Þessi ný hverfisráði eða nýr lýðræðisvettvangur íbúa hverfana hafa verið í undirbúningi núna, já, síðan í haust eins og farið hefur verið yfir. Metnaðarfull samráðsvinna fór á stað þar sem við í stýrihópnum heldum fjölmarga og gríðarlega góða samráðsfundi út alla borg til að heyra það frá íbúunum sjálfum hvernig þeir vilja hafa þennan lýðræðisvettvang sinn. Og við unnum svo úr öllum þeim ábendingum og samtölum sem við áttum við borgarbúa og skiluðum frumdraugum að breytingu til borgarráðs núna fyrir jól. Þeim draugum að breytingu var svo vísað í samráðs og umsagnaferli og þar bárust ýmsar mjög fínar athugasemdir sem við tókum svo inn í okkar vinnu. Upphaflega var hugmyndin að keyra á stað með ráðin eins fljótt við gætum og að við myndum móta verkefnin ráðana áfram samhliða vinnu ráðana. Og við hugsuðum það svo aðeins betur og sáum að það gæti verið dálítið ruglandi og jafnvel óheppilegt og óþægilegt fyrir nýtt fólk í nýjum ráðum sem og fyrir stjórnsýsluna ef það væri látið hanga svona í lausu lofti nákvæmlega hvernig verkefnum ráðana yrði háttað. Gæðin skipta kannski meira máli en að klára verkefni innan tímaramma ef hann reynist mjög þröngur, sérstaklega tímaramma sem við höfum sett okkur sjálf til þess að reyna að vera mjög metnaðarfull og klára þetta eins hratt og við gátum. Þannig að við hljótum að vera sammála það að það sé mikilvægt að geta bara mjög vel fyrst við erum í þessu verkefni. Og betra er að breyting á ráðunum takist vel og raunverulega skýringu hlutverk og valdeflingu ráðana og íbúa verða að ræða þegar þau verða tilbúin, frekar en að við keyrum einhvern veginn á stað með jafnvel sjálfdautt prógram sem var ekki nægilega vel undirbúið. Það var svo tekið fyrir næstu rispu að skýra verkefni ráðana. Það nú í vinnslu og það hefur verið gert í samráði við sviðsstjóra og embættismenn og sú vinna á lokastigi. Samráðið við þessa vinnu hefur því verið mjög víðtækt í rauninni og góðar niðurstöður munu endurspegla það að við höfum hlustað. Ég hlakka bara til að kynna okkar vinnu núna á næstunni. Það verður ánægjuleg stund en þangað til að lokahnútur hefur endanlega verið hnýttur ætla ég ekki að fara inn í smáatriði vinnunar í stýrihópnum. En samstarfi innan stýrihópsins hefur verið mjög gott og ég kann þessum ágæta stýrihópi bestu þakkir fyrir flotta og góða vinnu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta var nú meira innihaldsleysið í þessari ræðu sem er kannski alveg í takt við verkleysið í þessu máli. Undanfarin tæp 5 ár undir forystu Pírata. Það verður bara að segjast alveg eins og er. Ætlar sér ekki að fara ná smáatriði út af því að það sé ekki tímabært. Ég meina þetta bara lýsir yfir fullkomnu uppnám á þessu verkefni og stjórnleysi. Það er að verða ár liðið að kjörtímabilinu. Það átti að klára þetta síðustu áramót. Það var nú bara þannig. Þetta er í svo mikill upplausn eins og annað hér sem er hjá þessari Reykjavíkurborg og það eru engin svör. Þetta eru afsakanir, gott samráð, spjalla saman, opið, lýðræði og allt þetta. Svo er ekkert að marka neitt af þessum frösum, ekki nokkuð skapaðar hlut. Á meðan er fólk úti í hverfunum, sérstaklega hérna hverfunum sem eru 401 Reykjavík, að kalla eftir því að á það sé hlustað. En
með því að draga þetta svona og draga, núna bráðum í 5 ár að koma skikki á þessi mál, þá smám saman verið að láta þessum hverfum blæða út. Hverfin hafa ekki aðkomu að stjórn borgarinnar eins og þau gerðu áður en þessi meirihluti bráði niður. Smám saman verið að lama þessi hverfi og það örugglega það sem aðal markmiðið. Að láta röddir íbúana ekki heyrast. Þetta fólk á bara að vera heima hjá sér, vera ekki að skipta sér af hinu heilaga starfi sem á sér stað hér í Ráðhúsinu og það bara alveg augljóst hvað í gangi. Enda ræðst ekki neitt við neitt. Stýrihópurinn átti að vera fyrir löngu búin að skila og það átti fyrir löngu að vera búið að kynna þetta fyrir okkur kjörnum fulltrúum, enda kom ákall frá borgurum þessara borgar þar sem það verið að benda okkur á lapsusinn í stjórninu á þessu og hvers vegna þessi dráttur á þessum málum. Það kom ákall sem betur fer. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að fá að svara andsvari. Forseti, ég skil áhyggjur borgarfulltrúans og mér þykir í raun vænt það að honum þykir svona vænt hverfisvæn. Það bara frábært, en mér langar til að leggja áherslu á það að sýndarsamráð tekur engan tíma en alvöru samráð tekur tíma og við höfum ákveðið að standa hér í alvöru samráði. Þess vegna hefur þetta tekið dálítið meiri tíma. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og ég veit ekki hvernig alvöru samráð í huga borgarfulltrúans. Það stendur í því erindi sem var sent til okkar í borgarstjórn nú fyrir þessari viku eða í lok síðustu viku að það hefði verið haldinn einn fundur í október eða nóvember og síðan hafi fólkið gufað upp af yfirborði jarðar. Ekkert samráð, einn fundur. Ok, það alvöru samráð? Það ekki alvöru samráð í mínum huga. En það alvöru samráð víst í huga Pírata. Greinilega. Það greinilegt. En það ekki alvöru samráð. Hefur borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir ekki lesið tölvupóstinn sem henni barst frá formanni þessara hverfaráða sem ég las upp? Það virkilega svo? Það sem nákvæmlega kvartað yfir því að fólk hundsað, ekki haft samband við það, ekkert. Heyrist ekki neitt. En það víst alvöru samráð. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Ekki hafa fleiri óskað eftir því að veita andsvar og þá tekur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ætlum að ræða aðeins stöðu hverfaráða og ég tel mig vera bara þokkalega vel í stakk búin til þess að ræða það mál. Á síðasta kjörtímabili þá sat ég sjálfur í hverfaráði Hlíða og kynntist ágætlega þeirri starfsemi sem þar var. Ég fékk sömuleiðis að kynnast starfi hverfaráða í öðrum hverfum og ég sat í nokkrum vinnuhópum og stýrihópum sem gerðu úttektir það fóru yfir hérna stöðu mála í hverfaráðunum. Og það alveg ljóst og var ekkert launungarmál á síðasta kjörtímabili að staða hverfaráðanna var nokkuð óljós og sú staða var undirstrikuð í skýrslu sem innri endurskoðandi gerði á síðasta kjörtímabili. Það skilaði sér á síðasta kjörtímabili þar sem hann komst að þeirri niðurstöðu að það mætti margt betur fara. Það sama gerði formaður stjórnkerfis og lýðræðisráðs, Píratinn, sá sem veitti því ráði formennsku, Halldór Auðar Svansson.
og mjög meðvitaður að það þyrfti að gera hérna úrbætur á stöðu mála. Mér fannst sú tillaga sem að Halldór Auðar, fyrrverandi borgarfulltrúi, vann meira og minna allt síðasta kjörtímabil býsna góð. Þar voru ágætis ábendingar hvað mætti betur fara og það var að sjálfsögðu tekist á það og skipta skoðanir það. Síðan hins vegar gerist það núna í upphafi kjörtímabils að á fyrsta fundi borgarstjórnar tekið ákvörðun að fara í nýja endurskoðun og leysa jafnframt sitjandi hverfisráð frá störfum. Tillagan gekk út á það að það ætti sem sagt að skerpa á hlutverki hverfaráða og koma aftur í starfhæft horf frá og með síðustu áramótum. Strax í byrjun september þá var sent út erindisbréf og skipaður stýrihópur til þess að vinna að tillögum framtíðarskipan og stöðu hverfisráða. Og ég var að segja það, hafandi verið þátttakandi í þeim stýrihópi að sú vinna sem fór þær í gang var nokkuð góð. Verkefnin voru vel skilgreind, flestir voru þokkalega vel meðvitaðir hvaða lagfæringar þurfti að gera á hverfaráðunum. En þau voru helst bæði úr hverfisráðsfulltrúar voru sammála það þurfti að gera hverfisráðin skýrari innan borgarkerfisins og skýra valdsvið þeirra og efla þau sem vettvang staðbundinnar valdeflingar. Sem færa valdið nær íbúunum í hverfunum og gera þeirra hlutverk stærra og aðkomu ákvarðanatöku veigameira. Með þetta fórum við á stað og stýrihópurinn setti strax í gang vinnuna. Bara stuttu seinna, sömu viku, þá er farið af stað og í stuttumáli þá fundaði þessi stýrihópur 14 sinnum og þar, ef maður rennir í gegnum minnispunkta af þeim fundum að þá voru þetta skiptar skoðanir nákvæmlega hvað þetta leggja til. Ekki bara skiptar skoðanir eftir flokkslinjum, heldur voru skiptar skoðanir bæði í okkar baklandi, stýrihópsins, innan stýrihópsins og ég var nú alveg að viðurkenna það að oft á tíðum voru skiptar skoðanir innra með okkur. Við tókum marga snúninga á þessu máli, ræddum það fram og tilbaka. Við áttum mjög gott samstarf við lykilaðila, við áttum fundi með íbúum og íbúasamtökum í öllum hverfum borgarinnar og fengum þar ágætis hugmyndir og maður skynjaði það tiltölulega fljótt að það var vilji til þess að halda þessum hverfisráðum áfram. Í mínum huga gekk, eða mitt upplegg var kannski líka ekki bara það að auka íbúalýðræði, heldur líka halda okkur innan kostnaðarmarka eða að breytingi myndi ekki þýða kostnaðarauka í rekstri. Það er ekki dýrara fyrirkomulag sem við myndum leggja fyrir. Þá voru skoðaðar alls konar leiðir að sameina hverfi og stækka þau og fækka fulltrúum og fleira í þeim dúr að þetta var rætt fram og tilbaka og mjög skiptar skoðanir hvernig ætti nákvæmlega að útfæra málin. En ég ætla að segja það hér að við færðumst alltaf nær og nær einhverju niðurstöðu og sú niðurstaða sem vorum að færast nær var sú að þessi tillaga sem við ætlum að leggja fram og verður vonandi kynnt innan tíðar, að hún gekk alltaf meira út á það að færa hið raunverulega vald til borgarbúa, til íbúa út í hverfunum og fela þeim veigameiri verkefni. Þannig að það væri í raunverulega verið að takast á við stjórn og ákvarðanir í sínu nærumhverfi þeir sem veldust til í forsvar fyrir þessi hverfisráð.
Það voru skiptaskoðanir hvernig þetta skipa í hverfisráðan, það voru skiptaskoðanir hvað það ætti að vera, hvað þetta að vera mörg, hvað þetta að vera stór, hvað þetta að vera margir í þeim og hvernig þetta skipa í þau. Lendingin, já við færðumst alltaf nær því að vægi borgarfulltrúa hlutverk borgarfulltrúa í hverfaráðunum væri fyrst og fremst það að vera, eins og maður segir, augu og eyru hverfana. Augu og eyru að hlusta á það sem að gerast út í hverfunum og vera síðan munnur eða málpípa inn í borgarstjórn. Að hverfaráðin, að íbúarnir út í hverfunum gætu komið sínum málum að framfæri og fært þau inn í borgarkerfið. Það var eitt af því sem var kvartað undan á síðasta kjörtímabili og með hverfaráðin hingað til að þau voru ekki nógu skilvirk og það var ábótavant hvernig þær ákvarðanir sem þar voru teknar, hvernig þær rötuð inn í borgarkerfið og síðan til framkvæmda. En á þessu vorum við að skerpa og við vorum bara þó nokkuð sammála það. Við fengum mjög gott innlegg frá sviðsstjórum og forstöðumönnum eða framkvæmdastjórum þjónustumiðstöðvanna sem þekktu mismunandi aðstæður í hverfunum og ég ætla að halda því fram að við höfum verið að færast bara nokkuð vel og örugglega í átt að einhver ásættanlegri niðurstöðu, vitandi það inn í stýrihópnum að það er aldrei einhugur eða allir sáttur þá tillögu sem við myndum leggja til. En við vorum alltaf að færast nær og nær einhvers konar sátt. Nú sem gerist það í nóvember að það farið að sjá fyrir endan á þessu á einhverju leyti. Við erum búin að halda þó nokkuð marga vinnufundi. Við erum búin að hitta íbúasamtökin og íbúa í dreifðum hverfum borgarinnar og eiga ágætis samtal við þá. Og það mér minnistætt að þegar að fara að færast nær þessum, já það er sem hún nú sennilega komið því fram borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir að við ættum að skila niðurstöðum okkar fyrir borgarráð 13. nóvember 2018. Það auðvitað gekk ekki eftir en ég var samt býsna bjartsýnn og langar að lesa vitna í tölvupóst sem að ég sendi í stýrihópnum með leyfi forseta. Þannig að ég segi 5. desember, sælöll, mér finnst nokkuð mikilvægt að við skilum niðurstöðu sem fyrst. Að það verði hægt að standa við fyrirheitum að hverfisráð fara af stað á 9 ári. Það er allt of mikið að mál dragist og ákvarðanir frestist. Ég styð skilverka stjórnsýslu en vandaða og að staðið sé við loforð. Stýrihópurinn hefur alla burði til að standa við sitt og með vönduðum hætti. Ekki láta þetta dragast og ekki mikið. Ég vil því að við séum til fyrirmyndar og boðum breytta tíma. Við getum það er allavega mín skoðun. Og þá fannst mér við að vera komin þó nokkuð langt. Vitandi það að það þurfti að fínpúsa ýmislegt. Við héldum nokkra fundi. En það sem að gerist síðan í framhaldinu sem að kannski vekur mína gremju er að strax bara í byrjun febrúar, við höfum síðasta fund 8. febrúar og þá lít ég svo á að við séum í rauninni bara rétt á lokametranum. Þannig að við vorum alveg við það að klára mál og þess vegna grems mér að við skilum ekki hafa klárað mikið fyrr. Ég ætla að fá að lesa bókun hérna, koma aftur upp á mælendaskrá og fá að klára málið og lesa upp þessa bókun sem við erum með, en gott í bílið. Þá borgarfulltrúi Þórðarson lokið mál sitt og þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef haldið hér nokkrar tímamótaræður mikilvægi hverfisráða. Ég veit að þær eru ykkur öllum í fersku minni og því ætla ég ekki að tefja þennan fund lengi. Ég vil bara ítreka mikilvægi hverfisráðana. Ítreka mikilvægi þess að klára þessa vinnu. Núna til dæmis að koma vorhátíðir í mörgum hverfum og það eru hverfisráðin sem hafa úthlutað þeim styrkjum. Þannig að þær eru svolítið í lausu lofti. Mitt innlegg, þau eru mikilvæg og eftir þeim beðið með mikilli spennu, jafnvel meiri spennu en eftir að þessum fundi ljúki. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu. Enginn hefur óskað eftir að veita andsvar
og þá tekur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Viltu færast aftar á? Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Ég treysti því að nú séu að fara að koma að leiðarlokum í þessu ágæta samstarfi. Ég get tekið undir með borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttur að þetta hafi verið gott starf sem hafi verið unnið þar. Það var alls ekki átakalítið eða einfalt en við færðumst alltaf nær og nær einhverju sátt sem við gátum fallist á. Ég hins vegar ger enga kröfur það að það séu allir sáttir að sammála það sem við sendum frá okkur. Gerum ekki grein fyrir því að það eru skipta skoðanir þetta í öllum flokkum og hjá í öllum hverfum. En ég ætla að fá að lesa upp þessa bókun. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks harma þann drátt sem orðið hefur á því að skipa hverfisráð og gera þau starfhæf að nýju. Á fyrsta fundi nýrra borgarstjórnar í júní á síðasta ári samþykkti meirihlutin að fresta kosningum í öll hverfisráð Reykjavíkurborgar til áramóta og leysti þá jafnframt sitjandi hverfisráð frá störfum. Í september var skipaður stýrihópur endurskipulagningu og framtíðarskipan fyrir hverfisráðin undir stjórn formanns mannréttinda og lýðræðisráðs. Í erindisbréfi stýrihópsins honum ætlað að skila niðurstöðum fyrir borgarráð 13. nóvember 2018. Stýrihópurinn hélt fjölda vinnufunda ásamt því að halda íbúafundi í öllum hverfum borgarinnar, kalla verið til umsöfnum íbúasamtaka og funda með forstöðumönnum og sviðstjórum. Vinna stýrihópsins tók mið af því að hægt yrði að standa við fyrirheitum að gera hverfisráð borgarinnar starfhæf síðustu áramót. Það tókst ekki, en stýrihópurinn lagði fram drög á lokaskýrslu sinni í byrjun febrúar. Síðan þá hefur ekkert spurst til hverfisráða, engar upplýsingar verið gefnar stöðumála né skýringar gefnar á þeim óásættanlega drætti sem orðin á endurskipulagningu og framtíðarskipan hverfisráðanna. Þessi vinnubrögð eru harðlega átalin enda í hróplegri mótsögn við stefnu meirihlutans og fara gegn fyrirheitum aukið íbúalýðræði og endurskoðun hverfisráðanna með skilvirkni, eflingu lýðræðis og bætt samstarfs við íbúana að leiðarljósi. Svo orðið lesið upp úr meirihlutasáttmálanum sem kynntur var í sumar. Takk fyrir þetta. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu. Enginn hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Þá tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það löngu komið fram tillögu það hvernig á að koma fólki hér heim fyrr á kvöldin í borgarstjórn. Það hefja fundi klukkan 9 eða 10 á morgnana. Þannig að það þurfi ekki að tala hér langt inn í nóttin og það náttúrulega forkastalega vinnubrögð eins og annað að hefja borgarstjórnarfund hér klukkan 2 á daginn þegar eru komin 8 flokkar í borgarstjórn. Erindi mitt hér upp undir þessari umræðu að þakka ítarlega og faglega yfirferð borgarfulltrúans Arnar Þórðarsonar hér þegar hann fór hér yfir þetta, hvernig þetta búið að ganga eða eigum að segja ganga ekki eða ganga brösulega vinnan við þetta því hann situr í þessum margum talaða stýrihópi. Mér finnst vera nokkuð mikil þögn þetta mál hér í þessum sal hér í kvöld og mér finnst nú heldur lágt risið á formanni stýrihópsins og formanni mannréttinda og lýðræðisráðs og borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttur að koma ekki hér og verja þetta meir og koma með rök og ræða þetta því að nú hefur þetta algjörlega verið afhjúpað hvernig þetta allt vaxið en ég segi það aftur, við þurfum kannski 4 ár í viðbót til þess að það sé hægt að fá okkur botni í þessi hverfisráð eins og ég fór yfir ræðumenni hér í kvöld að það var sett á stopp þetta lýðræðisráð sem hafði það aðal hlutverk á síðasta kjörtímabil undir stjórn Pírata að koma skikk á þessi mál. Það verið skanga illa verkstjórnin á þeim bænum en þetta víst það sem á hátíðastundum talað að það sé eitthvað lýðræði gegnsæi og eitthvað faglegheit því miður á ekkert við og En ég treysti borgarfulltrúanum Arni Þórðarsyni fyrir því að standa áfram vaktina þarna inn í þessum hóp og reyna að koma skikki á þessu mál
og ég segi nú til hvers eru erindisbréf og til hvers þeir verða að setja sér tímamörk ef það er engu haft, bara ekki nokkuð hlut, komið 3 eða 4 mánuði fram úr skilafresti sem var gefið og býtu það hefur ekki verið gefið neinn skilagrein varðandi þessi málinu borgarráði, þó að hefði átt að skila tillögunum löngu fyrir áramót til borgarráðs til að sýna hvernig framtíðar skipunin yrði. Það er ekki eins og haft fyrir því að upplýsa borgarráð málin. Það er nú kannski eitt varðandi þessi slæmu vinnubrögð sem eru hér í borginni. Það er bara öllu haldið í lausu lofti, allt galopið, engin veit neitt, ekki þeir sem eru að bíða eftir framtíðarskipan hverfaráða, ekki borgarráð, nú ekki borgarstjórn, ekki fyrir en það skýrðist hér með ræðu borgarfulltrúans Arnar Þórðarsonar. Þannig að þetta er nú svona, forseti, en þetta var fín og þörf umræða og ég vona að þeir aðilar sem að sendu borgarstjórn þetta erindi séu ykkurs vísari hvar málin standa, því þetta var sannkallað ákall að biðja borgarstjórn hjálp í þessu máli, því þarna eru greinilega mikið af sviknum loforðum og röngum upplýsingum og eins og kemur fram í tölvupóstunum í erindinu að þá er samráðið ekkert nema það að var haldinn einn fundur 20. október eða nóvember og síðan hefur ekki sést né spurst til formanns ráðsins eða formanns stýrihópsins sem er sama manneskjan. En það verður spennandi að fylgjast með þessu, hvort að þetta náist fyrir næstu jól, kannski verður ársdráttur á þessu, við skulum sjá til, en það væri þá kannski ágætt forseti, að forseti myndi hlutast til það að borgarráð fengi skriflega greinargerð, skriflega skilagrein frá formanni stýrihópsins, þannig að við höfum nú eitthvað í höndunum, við sem sitjum í borgarráði, því að þátt að skila þessu til borgarráðs, svo við getum svarað þeim fjöldamörgu Reykvíkingum sem að spurja afdrif þessa mála og fer ég hér fram á það formlega og ef það þarf að koma skrifileg óskum slíkt þá skal ég verða við því, en ég held að það sé orðið tímabært að borgarráð fái skriflega skilagrein það hvernig málin standa raunverulega, því eins og kom fram hér áðan í umræðunum Laugaveginn, þá öllugnin haldið þannig að það eru margar flökkusögur í gangi hvar hitt og þetta málið statt, eins og til dæmis málefni Laugavegarins og hvenær til dæmis hann átt að loka, hvort að hann átt að loka núna í vor, eins og var búið að tala eða hvort hann á að loka eftir ár eða hvað, og þetta ruglar mjög umræðuna og fyrst að þetta ruglar borgarfulltrúa í rýminu eins og þetta til dæmis með þessi hverfaráð. Hvað haldið þið þá að en almenni borgari sé ekki ruglar á því hvað sé í gangi hér og hvar mál eru stödd? Fyrst að borgarfulltrúar ekki eins með á hreinu hvar hinn ýmsu mál standa, því meiri hlutin tví- og þrísaga í hver einasta máli. Það verður bara að skýra þetta út betur. Og kannski það bara framtíðin, forseti, að það þurfum að fara að fá skriflega greinargerð frá meiri hlutanum, þannig að það séu allir staddir á sömu blaðsíðu. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Forseti mun koma á framfæri ósk borgarfulltrúans að skilagrein verði send borgarráði þetta mál. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls. Vilja borgarfulltrúar ganga frá bókunum núna eða í lok fundar? Í lok fundar. Þá hafa borgarfulltrúar óskað eftir því að fá að ganga frá bókunum í lok fundar og þá verður gengið til næsta liðar sem kosning í aðgengis- og samráðsnefnd fatlaðs fólk. Og þá tekur Dóra Björt Guðjónsdóttir forseti við fundarstjórn.
Þá komið að því að kjósa í nýja aðgengis- og samráðsnefnd fatlaðs fólks. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera. Og verður það gengið til atkvæðagreiðslu. Lagt til að Dóra Björt Guðjónsdóttir, Ellen Jacqueline Kalman og Egill Þór Jónsson taki sæti í aðgengis- og samráðsnefnd fatlaðs fólks og að Aron Leví Beck, Alexandra Brím og Þórdís Pálsdóttir taki sæti sem varamenn í ráðinu. Einnig lagt til að Ellen Jacqueline Kalman verði formaður nefndarinnar. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Þau ykkar sem samþykk eru sýni þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Bestu þakkir fyrir það. Þá verða endurtekið atkvæðagreiðsluna samráðs- og aðgengisnefndina. Ég var að endurtaka atkvæðagreiðslu. Jú, öllum. Já, það var með öllum, já. Þá lagt til að taka fyrir lið 9 áður en að liður 8 verði tekið fyrir. Það að lagðar verði fram fundargerðir borgarráðs frá 14., 21. og 28. mars. Og það verður að samþykkja sérstaklega 22. lið fundargerðar 14. mars. Það ábyrgð á lántöku félagsbústaða hjá Lánasjóði sveitarfélaga og verður nú að kjósa þann lið. Þau ykkar sem samþykki eru sýni þess merki. Samþykkja sérstaklega ábyrgð á Lánasjóði. Nei, það var samþyktur 19. mars, hann lagði fram 9 til að leggja fram svoleiðis bókun. Ok. Nei, það ekki að Þá bara þetta fyrst. Á ekki að kjósa þetta sérstaklega. Nei, næstu fórstæðastend. Þetta var samþykkt síðast. Við glemdum að leggja fram bókun. Þannig að leggja fram leiðin aftur og að leggja fram bókun. Já, svo spyrðu bara hvort að við viljum lesa bókunum eða ekki, en hún hafi fylgt með gáðum. Já, afsakið forseti ruglaðist. Þessi liður sérstaklega tilgreindur vegna þess að hér verið að leggja fram sérstaklega bókun undir þessum lið. Það að segja að það þarf ekki að samþykkja hann sérstaklega, en við þurfum ekki að klára þessa atkvæðagreiðslu, en það verið að leggja fram bókun og forseti getur lesið bókunina sé óska eftir því. Bókun undir þessum lið. Já, það sjálfsagt. En á forseti að lesa bókunina sem hér liggur fyrir það bókun borgarstjórnar sem heild. Forseti lesa hana svo allir fylgi með í því sem hér fyrir fram. Sem sé, 22. lið fundargerðar frá 14. mars ábyrgð á lántöku félagsbústaða hjá Lánasjóði sveitarfélaga var samþykktur á fundi borgarstjórnar 19. mars síðastliðinn. Hann nú lagður fram að nýju til að leggja fram svohljóðandi bókun borgarstjórnar. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir hér með að veita einfalda ábyrgð vegna lántöku félagsbústaða HF hjá Lánasjóði sveitarfélaga og HF að nafnvirði 3.000 milljón krónur til 36 ára í samræmi við samþykkta skilmála lánveitingarinnar sem liggja fyrir fundinum. Ábyrgð þessi veitt samanber heimild í 1. málsgrein 69. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011 og veitir sveitarstjórnir Lánasjóðnum veð í tekjum sínum til tryggingar þeirra ábyrgð samanber heimild í 2. málsgrein 68. grein sömu laga. Ábyrgðin tekur til greiðslu láns þessa ásamt vöxtum og verðbótum auk hvers kyns innheimtukostnaðar. Lánið tekið til að fjármagna kaupa félagslegu húsnæði og til uppgreiðslu óhagstæðra lána félagsbústaða HF sem tekin voru til að kaupa og viðhalds á félagslegu húsnæði sem fellur undir lánshæf verkefni. Samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags Lánasjóð sveitarfélaga nr. 150/2006. Borgarstjórn Reykjavíkur skuldbindur hér með sveitarfélagi sem eiganda félagsbústaða HF til að selja ekki eignarhlut sinn í félagsbústaðum HF til einkaaðila í heild eða að hluta fram til þess tíma að lán þetta að fullu greitt. Fari svo að Reykjavíkurborg selji eignarhlut í félagsbústaðum HF til annarra opinberra aðila
Augnablik. Skuldbindur Reykjavíkurborg sig til þess að tryggja að samhliða yfirtaki nýr eigandi ábyrgð á láninu í hlutfalli við eignarhluti sinn í félaginu. Jafnframt Birgi Birni Sigurjónssoni kennitala 20.02.49.2169 veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess að samþykkja fyrir hönd Reykjavíkurborgar veitingu ofangreindar ábyrgðar og veðsetningar og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast veitingu ábyrgðar þessarar. Og hefur þetta nú verið lagt hér fram. Já, þannig að þetta var undir fundargerð borgarráðs frá 14. mars og það fundargerð borgarráðs frá 21. mars sem lögð fram, fundargerð borgarráðs frá 28. mars sem lögð fram. Og svo þá gengið til liðar 10 nema einhver óski eftir því að taka til máls, svo vilst ekki vera, það gengið til, en bókun hefur verið boðið. Má bjóða borgarfulltrúanum að lesa bókunina? Er hún tilbúin? Já, gjörðu svo vel. Það sjálfsagt mál og borgarfulltrúanum að gjarna tilgreina undir hvaða fundargerð þetta gildir og hvaða lið. Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Þetta bókun Sjálfstæðisflokksins við fundargerð menningar og íþrótta- og tómstundaráðs frá 25. mars, 3. lið og fjallar ferli og niðurstöðum samkeppni með útilistaverk í Vogabyggð. Og bókunin hljóðar svo: Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja áherslu á að raunhæfni mat og athugun á viðhalds- og rekstrarkostnaði verksins fari fram, líkt og samþykkt var í borgarstjórn samanber 7. lið fundargerðar borgarstjórnar frá 7. febrúar síðastliðnum. Eins væri hugsanlega æskilegt að Reykjavíkurborg skerti á skilmálum í samningsmarkmiðum borgarinnar hvað varðar ráðstöfun þess fjármagns sem eyrnamerkt listsköpun í almenns rými, til dæmis hvort því skuli almennt vari til kaupa á einu verki eða fleirum á hverju uppbyggingarsvæði. Lokið, takk. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur klárað að lesa bókun og það bókun boðið varðandi þetta mál. Svo bókun tilbúin? Já, allt í góðu lagi. Já. 9. lið undir fundargerðum borgarráðs. Já, gjörðu svo vel. Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Til að tilgreina undir hvað fundargerð? 9. fundargerð borgarráðs frá 14. mars 20. liður. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins vara við því að verið sé að veðsetja tekjur borgarsjóðs en og aftur fyrir dótturfyrirtæki borgarinnar, í þessu tilfelli fyrir 3 milljarða króna. Lánið á mun betri kjörum en félagsbústöðum býðst annars staðar og léttir á vaxtakostnaði félagsins. Rétt áréttað að fjármálaskrifstofa borgarinnar vekur athygli á því að í umsögn sinni að aðgengi borgarinnar að hagstæðum lánum lánasjóðs sveitarfélaganna lækkar 1/3. Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, hefur lesið sína bókun. Eru fleiri bókanir tilbúnar undir þessum lið? Það hægt að klára það. Við göngum til næsta liður á dagskrá sem 10. liður. Þar lagðar fram. Bókun tilbúin? Já, þá klárum við bókunni vegna liðans á undan. Páll Bartosson, borgarfulltrúi. Listaverk í Vogabyggð skyldi afkvæmi einkaréttarlega samninga sem borgin gerði fyrir nokkrum árum við lofað að hafa á svæðinu byggingu innviða. Samningarnir snerust meðal annars kostnaðarþátttöku við gerð listaverka. Fyrir rúma ári var sett af stað metnaðarfull alþjóðleg samkeppni listaverk fyrir þetta nýja borgarhverfi. Þetta var 2 þreka samkeppni undir verkstjórn formstöðumanns Listaverks Reykjavíkur og farið í einu öllu eftir samkeppnisreglum Sambands íslenska myndlistamanna. Dómnefnd var skipuð myndlistafólki að meirihluta. Borgarfulltrúar meirihlutans fagnar því hve myndlist mikið smetni í skipulagi og hönnun hins nýja Vogahverfis. Páll Bartosson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir undir máli 9?
Eða eru þær allar tilbúnar og búið að lesa þær? Svo virðist vera, þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem mál 10. Það er lögð fram fundargerð forsætisnefndar frá 29. mars. Þar eru 2 liðir sem verður að samþykkja. Fyrst tekin fyrir fyrsti liður tillaga að falla niður reglulegan fund borgarstjórnar 16. apríl 2019 og verður gengið til atkvæðagreiðslu þá tillögu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki. Það er að samþykkja fyrsta lið til að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 16. apríl. Og það er kosning þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki. Og er það samþykkt einróma, bestu þakki fyrir það. Þá verðum við að taka fyrir næsta lið á dagskrá sem annar liður breyting á viðaukum vegna fullnaðar afgreiðsluheimildar skipulagsfulltrúa. Og það hér liggur sem sé fyrir tillaga að vísa þessu til seinni umræðu borgarstjórnar. Einhver sem óskar eftir að taka til máls þetta eða í lagi að taka þetta til atkvæðagreiðslu? Ég lít svo á það sé í lagi, þá verður gengið til atkvæðagreiðslu þessa tillögu að vísa þessu í aðra umræðu. Þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki. Og er það samþykkt? Bestu þakki fyrir það. Það er samþykkt einróma. Þá eru lagðar fram fundargerðir mannréttinda og lýðræðisráðs frá 14. og 28. mars. Fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 25. mars, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27. mars, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 20. mars og fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 15. og 27. mars. Óskar borgarfulltrúinn eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég að taka til máls annars vegar undir fundargerð skóla- og frístundaráðs 27. mars. Ég sé að hérna tillaga okkar sósíalista gjaldfrjálsar félagsmiðstöðvar var felld og það er engin bókum með, þannig að hérna ég væri til að fá eitthvað svona rökstuðning með ef það er hægt, en það er alltaf leið þó það gerist ekki núna, en það væri frábært að það væri hægt að fá smá innsýn í af hverju tillagan var felld. Og svo ætla ég líka að tala undir liðnum fundargerðir umhverfis- og heilbrigðisráðs. Þetta kemur svo sem fram í báðum fundargerðunum, en þegar ég var að lesa yfir þá svona brá mig dálítið að sjá að fulltrúi frá samtökum atvinnulífsins væri fullgildur fulltrúi í ráðinu, umhverfis- og heilbrigðisráði, þannig ég grennslaðist aðeins fyrir málin og komst að því að þetta er þá vegna samþykktar heilbrigðisnefndar og meginlöggjafa ef ég skilur rétt. Og svona út frá því þá skil ég alveg að hann þurfa að sitja þarna, en það svona breytir því samt sem aður ekki að mér finnst alltaf sérkennilegt að þeir flokkar sem að voru ekki kosnir inn í ráðið fái ekki einu svona áheyrnarfulltrúa. Þannig ég vildi svona aðeins vekja athygli á þessu. Já, takk fyrir. Þá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi klára mál sitt og þá vill Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi taka til mál. Já, gjörðu svo vel, best að lesa bara í hérna. Já. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð mér hljós undir fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 25. mars. Það er vegna bókunar sem að nú þegar hefur lögð hér fram vegna raunhæfni mats og athugun á viðhalds- og rekstrarkostnaði pálmatrjána á verkinu Pálmatrí í Vogabyggð. Mér finnst náttúrulega mikilvægt að þetta raunhæfni mat og fari fram sem fyrst. Og við sjáum hvort að það sé einhver skynsemi í því að við séum að leggja í allan þennan kostnað í þetta eina verk á þessum stað. Þetta eru hvorki meira en minna en 140 milljónir og mín spurning er sú til formanns ráðsins hvort að þetta raunhæfni mat muni fara fram og hvenær því muni þá ljúka
og hvort að það verði tekið til endurskoðunar eða hvort að menn eru bara að stefna á það að verja þessum 140 milljónum í þetta verk. Mér finnst það ekki ásættanlegt og ekki skynsamlegt í ljósi þess að við stöndum núna frammi fyrir mörgum úrlausnar verkefnum eins og til dæmis í skólum Reykjavíkurborgar sem að eru sumir hverjir allsettir myglu og börn hafa þurft að flýja húsnæðið eða það hefur þurft að loka heilu álmánum. Mér finnst mikilvægt að við forgangsröðum rétt og við forgangsröðum í heilsusamlegu húsnæði fyrir börnin okkar í borginni. Það er skólaskylda og þeim er gert að mæta í skólan. Þau hafa ekkert val það og foreldrar hafa ekkert val það hvort þau senda börnin sín skóla eða ekki, en við höfum val það hvort að við setjum upp rándýr listaverk á meðan við höfum ekki efni á því að viðhalda skólanum okkar og bjóða börnunum okkar upp á heilsusamlegt húsnæði. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá eru enn komin að þessari röksemd. Við höfum ekki efni á listaverkum að því það er svo margt annað sem við þurfum að gera. Borgarfulltrúin var með nákvæmlega sömu að mér finnst, vondur rökin gegn því að borgin sagði sóma sinn í því að kaupa þetta ásamlega verk eftir Jóhann Eiffels, Íslandsvörðuna. Þá var það, held ég, að það þyrfti frekar að setja þann pening í að hreinsa götur. Og mér finnst það dapurt að setja hlutina svona upp að það sé ekki hægt að gera bæði. Ég veit ekki betur en að við byggjum hér mjög góða skóla. Það er verið að byggja 1 stykki skóla, sundlaug og menningarmiðstöð í Grafarvogi fyrir ca. 15 milljarða. Og ég bendi líka á það að þessar 150 eða 140 milljónir sem að fara í þetta verk og þetta samkeppni ekki nema agnarlítið brot þeim 6 milljörðum sem að koma inn fyrir verkefni. Og ég minni líka það þegar að kirkjuvöld tók sér til og ákvaða fjármagna nýtt og geggjaðslega flott orgel í Hallgrímskirkju. Það heyriðist okkur þessa ratti líka. Við þurfum að setja peningan í eitthvað annað. Það er fólk sem þarf meira á þessu halda en kirkjan. Mér finnst þetta ofsalega svona döpur og menningarsnauð umræða og ég er svolítið hissa á borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur og komið þessi rök í hverju málinu á fætur öðru. Varðandi raunhæfni málsins að þá er það einmitt í skoðun en ég teka fram að því ég satt í dómnefnd að dómnefnd fékk sérstakt álit hjá sérfræðingum raunhæfnina við þetta verk og í báðum tilvikum sem sagt er hægt að gera svona glerturna. Var svari já, er hægt að rækta pálmatré við þessar aðstæður, var svari já og nú fáum við enn frekar væntanlega niðurstöðu það og ég er viss að þessir glerturna með þessum pálmatrém að þeir verða geggjaðir og menn verði algjörlega standandi bit á því að þessi umræða skildi að fara þann farveg sem hún fór eins og maður skilur það ekki í dag að einhver skildi hafa verið á móti því að kaupa orgelið í Hallgrímskirkju, já eða Íslandsvörðuna eða mósaíkverkið hennar Gerðar Helgadóttur og þannig mætti mjög lengi telja. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar þá andsvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég minni borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson á það að sú sem hér stendur lagði fram tillögu í lok síðasta kjörtímabils það að fjármagn yrði varið í viðhald á útilistaverkum. Vegna þess að hér voru þau að grotna niður allan bæ og lágu undir skemmdum. Sú tillaga var samþykkt og það var skynsamlegt að verja fjármunum í það að viðhalda þeim verkum sem þegar er búið að koma upp. En á sama tíma og skólarnir okkar eru að grotna niður og að göturnar hér eru ekki þrifnar og valda miklu svifryki sem er heilsusamlegt, þá eigum við að verja peningunum frekar í heilsu borgarbúa og í heilsu barnanna okkar heldur en að kaupa ný listaverk.
Ef að borgarfulltrúinn getur ekki skilið þessa röksemdafærslu, þá veit ég ekki hvað hann skilur. Vegna þess að það er ekki vond röksemdafærsla að vilja setja heilsu barna og setja heilsu borgarbúa í forgang. Það er ekki ótakmarkaði fjármunir sem við höfum yfir að ráða og þá verðum við að forgangsraða. Ég vil forgangsraða í heilsu borgarbúa og barna, en gott og vel, einhverjir vilja frekar forgangsraða í einhverjum gæluverkefnum. Það er gaman að gæluverkefnum ef við höfum efni á þeim, en við höfum ekki efni á þeim og þá skulum við sleppa þeim á meðan. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, jú, ég skil þessa röksemd mæta vel en mér finnst hún afleitt og mér finnst það eiginlega út í hött að stilla málunum svona upp. Þeir sem að vilja verja einhverju broti af þeim 6 milljörðum sem kom inn í Vogabyggð í listaverk, en svo var alltaf búið ákveða, þeim er einhvern veginn alveg saman heilsu barna. Þetta er algjörlega ótæk rök og þannig að mér finnst það eiginlega séu ekki borgarfulltrúum til sóma, satt best að segja. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar það andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúar, ég ætla ekki borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni það að honum sé sama heilsu barna. Það eina sem ég er að segja er það, förum betur yfir málið, förum yfir það af skynsemi og forgangsröðum rétt, forgangsröðum í þágu barna, forgangsröðum í þágu heilsu borgarbúa. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá stuttu athugasemd Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég stendst ekki mátið að gera það athugasemd að geta forseti og borgarstjórn að það var einmitt forgangsröðað í þágu barna í Vogabyggð. Það er nefnilega verulegt fjármagn frá lóðarhöfum í að byggja upp leikskóla fyrir börnin, í að gera útivistarsvæði fyrir börnin og grunnskóla fyrir börnin. Þannig að skólabörnin eru svo sannarlega í forgangi í skipulagi og öllum samningum sem hafa voru gerðir varðandi úthlutun eða réttara sagt deiliskipulag á þessu svæði. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Næsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Nei, svo er þetta ekki vera. Ef borgarfulltrúin óskar ekki eftir að nota það, þá gengi til næsta sem er Þórils Pálsson, borgarfulltrúi. Já, gjörðu svo vel. Forseti, ég get ekki annað en notað hans tækifærið. Þetta kom hérna, ég gæti ekki tala hérna á sínum tíma, því að þá satt ég sem varaborgarfulltrúi. Það er nú þannig að ég er nú sammála Hjálmari að mörgu leyti. Ég hef alltaf haft sem motto að kínverskan málstað sem segir ef þú átt 1000 krónur, við skulum segja okkur það, ef þú átt 1000 krónur þá kaupir þú mat fyrir 500 og blóm fyrir 500 því að sálinn þarf líka næringu. En aftur á móti finnst mér óvegandi að Hjálmari Sveinssyni, borgarfulltrúa fyrirgefið, að að fyrir að líka þessu við eitthvað okkar verkari listaverkum eins og á tollbyggingunni og ég tala nú ekki orgeli líka, því að þetta val, og ég veit ekki hvort allir vita það, að ég er starfandi bæði myndlistamaður og kvikmyndagerðarmaður ásamt því að kenna og hef gert margar heimildarmyndir myndlist og er ansi vel að mér í þessu.
að þá ég óbúslega undrandi á mínu kollegum í myndlist að hafa valið þetta verk, því að þetta bara eitthvað ótrúlegt fyrirbæri. Ég sko átta mikið á því að fara út í eitthvað svona sem að við vitum að stenst ekki tímans tönn, en við vitum að verkið hennar Gerðar Helgadóttur stenst tímans tönn og mörg önnur verk, og það líka rétt hjá borgarfulltrúa Mörtu að það þarf heldur betur að viðhalda verkum hérna, en við megum ekki hætta við að kaupa verk. Við eigum að kaupa verk af listamönnum, og það vil ég helst að það skert af íslenskum listamönnum. Íslenski listamenn eru ekki efnað fólk. Þeir lifa yfirleitt enginn af þeim á list sinni. Þannig að mér finnst að þetta mætti koma fram, en ég ætla að vona að þessi athugun verði til þess að það veri hætt við þetta verk, og mér fannst í rauninni hún Gurri, garðyrkjumeistarinn okkar hérna, sem við erum með nokkra sjónvarpsþætti sem er mjög gaman að fylgjast með ef maður hefur áhuga á garðrækt, og það að reisa frekar svona bótanískan garð og glerhýsi yfir það sem við getum farið inn og notið þess, og þar inn á milli suðrans gróðurs notið lista sem að listamenn gætu þá fengið með sýningum og öðru slíku þarna inni. Það finnst mér miklu sniðri hugmynd, þetta getur þá lifandi endalaust en ekki að horfa á lifandi tré sem líklega á þetta deyja vegna þess að það á ekki erindi á þennan stað á jörðinni. Takk fyrir. Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst umræða þá lokið, og þá er málum 9 og 10 lokið. Það hefur náðst samkomulag að taka kosningu í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur á dagskrá, og það þá lagt hér til og því upplýstur það hér að það hefur verið gert. Og þá liggur ekki meira fyrir þessum fundi, á eftir að lesa bókanir undir einhverjum liðum. Já, gjörðu svo vel. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Það við mál 3. Auglýsingar og kynningar eru mikilvægur þáttur í rekstri borgarinnar og snúa líka að aðgengi að upplýsingum. 9.000 manna fyrirtæki þarf að auglýsa til fólki, auglýsa til skipulagi, auglýsa þjónustu svo sem sundlaugar, menningarstofnanir og fleira. Afar mikilvægt að þeim fjármunum sem varið í kynningar sé vel varið og notaðar séu auglýsingar sem ná til þess markshóps sem borgin vill ná til í hvers skipti. Mikilvægt líka að gæta jafnræðis og upplýsingar kaupin séu aðgengilegar og gegnsæjar. Öll umræða kaup og jákvæðri umræðu og að borgin sé rekin eins og skemmtistaðir eru vísað til föðurhúsanna. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Eiga fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa bókanir? Já, gjörðu svo vel. Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi. Ég nú ekki alveg með þetta í röð, en það er vonandi forseti sé í lagi, þó að ég sé ekki eftir dagskráliðum. Bókun Flokkflokksins vegna umræðu hverfaráð Miðflokksins. Borgarfulltrúi Flokksins sagt að þess að sjá hvað hægt gengur með að koma hverfaráðum í gang og að nýju. Starf stýrishópsins hefur dregist von úr viti. Það er mjög mikilvægt að í hverfaráði geti setið aðrir en borgarfulltrúar og þá verið að meina og þá verið að meina að þarna ætti að geta átt sér sæti fólk sem á listum allra flokka og vel ætti að vera. Tengsl við borgarfulltrúa má tryggja með ýmsum hætti. Mikilvægt að sá sem
á sæti í hverfaráði hafi tengsl við viðkomandi hverfi og hafi brennandi áhuga á verkefni ráðanna. Drífa þarf í að koma hverfaráðunum aftur í gang, helst í þeirri sömu mynd og þau voru. Bókun vegna auglýsingakostnaðar Reykjavíkurborgar 2010-2019. Auglýsingakostnaðar Reykjavíkurborgar frá árinu 2010 og fram til febrúar ársins 2019 rúmur milljarður króna eða alls 1 milljarður 016 segir 520. Sjá má að kostnaður hefur aukist töluvert frá árinu 2010 og hefur aukist undanfarin ár. Eftir því tekið að Fréttablaðið fékk stærstu steiðina. Það ekki óeðlilegt að hugsa hlutleysi og hlutdrægni í þessu sambandi. Allir vita að í gegnum tíðina hafa fréttablöð verið tengd flokkum og flokkspólitík. Hlutlausir fréttamiðlar draumur allflestra. Það að geta treyst á að fjölmiðill hampi ekki stefnu eða málflutningi ákveðins flokks það sem við öll viljum. Ef fjölmiðill á fjárhagslegan vikið undir því að stjórnarflokkur eða flokkur auglýsi hjá þeim fyrir stór fjárhæðir, þá telur Flokkur fólksins alveg eðlilegt að hafa áhyggjur af hlutleysi þess miðils. Það ekki bara að halda áfram? Jú, bara tilkynna undir hvaða máli? Já, ég geri það alltaf. Það bók Flokk fólksins vegna tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands samráð við notendur strætó vegna leiðarkerfisbreytinga. Notendur almenningsþjónustu gjalda þess oft að ekki hlustað á rödd þeirra, heldur kemur skipulag þjónustuna oft ofan frá. Núverandi strætisvagnakerfi borgarinnar gæti verið svo miklu skilvirkara. Sú staðreynd blasir við að lítil sem engin aukning hefur orðið á farþegafjölda. Það segir ákveðna sögu. Þetta óþjált kerfi sem þjónar illa þörfum neytandans. Því styður Flokkur fólksins tillögur Sósíalistaflokksins Íslands samráð við notendur þjónustu strætós BS. Það mikilvægt að ræða við notendur og ekki síður að mikilvægt að kanna þarfir þess hóps sem notar ekki strætó. Hvað þarf til að fá fleiri inn í notendahópinn? Þetta þarf að kanna með það að markmiði að stækka þann hóp sem notar almenningssamgöngur. Og svo hérna við fundargerð. Bókun Flokks fólksins vegna 4. liðar í fundargerð skóla- og frístundaráðs í borgarstjórn. Tillaga Flokks fólksins að öll börn sem sækja félagsmiðstöðir geti tekið þátt í ferðum eða viðburðum á þeirra vegum án tillits til efnahags foreldra var felld í skóla- og frístundaráði. Meirihlutinn verður að fara að horfast í augu við að hópur barna elst upp hjá fátækum foreldrum og að fátækt hindrar sum börn í að taka þátt í viðburðum sem kosta pening. Hér ef til vill ekki stóra upphæð að ræða en 1000 krónur mikill peningur hjá þeim sem ekki á. Flokkur fólksins veit að starfsfólkið gerir sitt besta til að enginn verði út undan. Söfnun liður í því og fjáröflun góð og gild og oft einnig mikil skemmtun. En það má aldrei vera þannig að þáttaka aðeins sumra barna en ekki annara eigi að vera háð því hvernig til tekst að safna fé. Það afar slæmt að ekki hægt að greiða fyrir þáttöku í starfi félagsmiðstöðva með frístundakorti Reykjavíkur. Að sjálfsögðu eiga félagsmiðstöðvar ekki að hafa upplýsingar hvað foreldrar undir framfærsluviðmiðum eins og rétt sagt í svari og enginn að fara fram á það heldur. Fyrirkomulag gjaldfría þjónustu hægt að hafa með ýmsum öðrum móti en að upplýsa félagsmiðstöðvar beint erfiða fjárhagsstöðu foreldra. Og svo það hérna bókun borgarafulltrúa Flokks fólksins varðandi frávísun meirihlutans á breytingatillögu
á framlagðri tillögu Flokks fólksins og var rædd á fundi borgarstjórnar 2. apríl 2019. Það með ólíkindum hvernig borgarmeirihlutin ætlar að hunsa óskir hagsmunaaðila við aðalverslunargötu borgarinnar með því að hunsa undirskriftarlista þeirra sem bárust borgin í dag, þar sem allt að 90% þeirra er mótfallnir lokunum á þessu svæði. Það sýndi meirihluti með því að vísa frá breytingatillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins á eigin tillögu. Hér skortir alla auðmýkt hjá meirihlutanum. Hér sýndur ótrúlega ósveigjanleiki og barnaleg þrákelkni borgarfulltrúa meirihlutans. Vilji rekstraraðila skal bara tróða ofan í kokið á þeim og undirskriftarlistar fara ofan í skúffu skjalasafn hjá borgarstjóra. Borgarbúar hafa verið beittir blekkingu með ranglegri orðaðri skoðanakönnun meðal annars. Verði haldið áfram með þessar lokanir verið að misbjóða borgarbúum gróflega. Hér á að valta yfir fjölmarga. Hver samráð við hreyfihamlaða og eldri borgara? Hvert samráð við hreyfihamlaða og eldri borgara? Talum að samráð bara hljómið eitt og sannarlega hvorki verið að huga að þeim sem glíma við hreyfihömlun né eldri borgara. Flokkur fólksins gerir kröfu að haft sér fullt samráð þegar kemur að þessum lokunum. Annað ólíðandi og lýðræðislegu samfélagi. Og þakka fyrir. Þór Elís Pálsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókanir. Þá ætlar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, að lesa bókun. Já, það undir lið 4 varðandi frávísunartillögu. Það miður, með leyfi borgarstjóra, það miður og sóun á tíma borgarstjórnar að eftir 3 tíma umræðu og fjölmörg fundarhlé hafi tillöguflytjandi ákveðið að draga tillögu sína tilbaka og ekki gefið borgarstjórn færi á að greiða hana atkvæði. Nokkrir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýstu yfir stuðningi við tillögu Flokks fólksins sem hefði falið í sér að fyrirhugaðri lokun Laugavegar yrði frestað. Gott hefði verið að sjá hvort allir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins tækju undir þau sjónarmið. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, ætlar nú að lesa bókun. Bókun undir lið 6, umráðanstöðu Hverfisráð hafa starfað við góðan orðstýri langt skeið. Ákveðið var í upphafi kjörtímabils að fresta kosningu Hverfisráð meðan vinnu við endurskipulagningu þeirra færi fram. Þeirri vinnu að ljúka og verður hún kynnt á næstu vikum og mun kosning fara fram þegar niðurstaða vinnunnar liggur fyrir. Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir tilbúnar? Eru allar það er búið að lesa allar bókanir, ger ég ráð fyrir. Það mjög ánægjulegt og þá ekki fleira sem að liggur fyrir þessum fundi ef mér skjáttlast ekki. Ótrúlegt nokk dagskrá því tæmd og hyggst forseti lesa smá ljóð sem heitir Morgun eftir Þorstein frá Hamri úr bókinni Ljóð í leiðinni skáldum Reykjavík. Einn stálbjartan morgun gengur Guð strætin og heyrir einungis tölvunar tif í turnum hljóðum. Vistleg borgin, vélmenni hafa sópað leifum fólksins í luktar þrær. Samt Guð ekki glaður, hann gengur staðinn, líkt og hann óski að geta þó sagt síðir, enn hjarta hér og slær. Og þá fundi slitið klukkan 23:34.
Honna. Borgarstjórn. Hver kemur skrifari? Er það Marta eða Vigdís? Ár 2019, 3. 2. apríl var haldið fundur í borgarstjórn Reykjavíkur. Fundur var haldinn í Ráðhúsi Reykjavíkur hófst klukkan 14:04 voru þá komin eftirtaldir borgarfulltrúar Dóra Björt, Heiða Björg, Líf Magnúsdóttir, Gunnlaug Pavel, Sigurborg, Ragna, Kristi Sofía, Hjálmar, Sabíne, Guðrún, Eyþór, Hildur, Vigdís, Þórelís, Sanna, Valgerður, Egill, Marta, Jórunn Pála, Örn og Björn Gíslason. Fundarritari var Helga. Lögð fram svohljóðandi tillaga, borgarfulltrúar Samfylkingar